I Llanelwedd nawr ar S4C ac mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available for our live broadcast from the Royal Welsh Showground. Sky Plus Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Felly, dewch gyda ni I faes y sioe. Mae'r sioe yma yn uchafbwynt ac yn wyliau blynyddol I ymieithwyr a phobl cefn gwlad, ac mae'n adlewyrchiad o'r diwydiant amaethyddol sy'n sail I economi cefn gwlad, y gymdeithas wledig a'r iaith Gymraeg. Politicians will come, politicians will go, but farmers and the show is here to stay. Ar wahân i'r arddangos a'r cystadlu, y trafod a'r gwleidyddau, un o'r elfennau pwysica'r digwyddiad wrth gwrs ydy cyfeillgarwch. Cyfeillgarwch, cymuned a chefnogaeth, geiriau mawr yn y sioe yma a dod. A ni wedi cael dechrau da I sioe Sir Gaernarfon. Bore da I chi gyd a chroeso cynnes iawn I chi I ail ddiwrnod y cystadlu yma. Mae hi'n fora dydd Mawrth a da ni'n barod am ddiwrnod prysur arall heddiw yn ddiwrnod y tîm o 5 y gwartheg bydd. Pa fryd ysgwni fydd yn cipio cwpan coffa dau Llanilar. Wel, mi fydd na hen edrych ymlaen at y gystadleuaeth honno, ond nifer o gystadlaethau eraill i'n cadw ni'n brysur bore yma a'r prynawn yma hefyd. A dwi'n gobeithio fod yn tîm ni wedi cael noson dda o gwsg. Dewch yn I weld sut mae pawb bore yma edrych yn ddigon o sioe. Gyfeillion Ifan, gysgus ti'n iawn neithiwr? Do, fel babi, diolch I ti Nia. Fel o ti'n sôn, cyn y bencampwriaeth tîm o 5, yn hawlio'r sylw bore yma ynghylch y gwartheg, bydd y gwartheg godro'r jerseys, y Holsteins, yr Ayrshires ac yn y blaen. Heb anghofio dosbarthiadau y beef masnachol, y commercials, fydda nhw hefyd yn brysur iawn, a maen nhw wrth I fan hyn yn brysur iawn yn paratoi'r gwartheg hynny ar gyfer y cylch. Felly mae'n mynd I fod yn ddiwrnod llawn dop o gystadlu brwd ynghylch y gwartheg unwaith eto, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Arferchog, diolch I ti Ifan. Wel, yng nghanol y defaid, fel da chi'n gwybod yn ôl I harfer, ac oedd un o'n reit hwyr neithiwr hefyd, Meinir, yn dod â'r ti wedi cael noson o gwsg iawn wedyn? Do, mae wedi cael noson arbennig o gwsg. Fi ath I bach yn hwyr, achos oedd gyda'r gymdeithas y Defa Balwen noson eithwr i'r trynwyr ifanc, a oedd yn wledd I weld yr wynebau y gyd yn mwynhau mas draw yng nghanol y cylch ac yn cael profiad i'w gofio. Ond unwaith eto, ail ddiwrnod y sioe, yr arddangoswyr wrth I nawr yn prysur paratoi, a draw fan hyn, mae'r cylch, reit, dyna lle I ni trwy gydol y dydd. Mae fe'n wag nawr, ond fel chi'n gallu gweld, mae wedi cael ei rannu mewn I 10 rhan, ac fe fydd y cylchoedd yna'n llawn trwy gydol y dydd o wahanol fridiau. Ac fe fyddwn ni eto yn dangos amrywiaeth eang, gan gynnwys un bryd sy'n dathlu canmlwyddiant y gymdeithas, sef y defed Clyn Forest. Felly, digon o goffro unwaith eto fan hyn yn cylch y defed. A'r cwestiwn nesaf ddisgwni be fydd yn cyffroi a be fydd hanes Eiron Pyw heddiw yma. Sut wyt ti, Ron? Bore de, Nia, ti'n o reit. Dwi'n cael bore prysur, dwi'n cael brecwast on the go bore yma, achos mae gennau angen hastio draw I ganol y blodau eto. Ardal arddwriaeth, mae'n brysur iawn heddiw, mae'r ffermwyr ifanc wedi bod yn brysur iawn yn creu. A mae'n ardal newydd na, y cwch gwenyn, a mae'n fel na mae'n debyg. Dwi wedi gwisgo yng Nghrys Melyn fel gwenyn, byddai yn y pot mel cyn droiwch I rownd, ond gorffen y smoothie gyntaf. Iechyd e. Iechyd da, ia, gobeithio wir bod pawb wedi cael brecwast ac yn barod am ddiwrnod prysur, a gobeithio wir y cawn i'ch cwmni chitha hefyd yma ar S4C. Ar ben hyn I gyd hefyd, da ni yn darlledu o'r prif gylch yma ac o'r sied gneifio. Mae dydd Mawrth yma yng nghanolfan gneifio Meirion yn golygu pencampwriaethau iau a chanolradd
A hefyd mi gawn ni wybod pwy sy'n y person lwcus sy'n mynd i ennill ysgoloriaeth Louise Owen a'r cyfle i fynd yr holl ffordd i Llanelwedd am ddim a gweithio gyda carfan o gneifwyr allan y fanno. A mae'r bobl sy'n mynd yno wastad yn dod yn ôl yn cneifio'n well. Felly, diwrnod potensial ydy heddiw. Bore da ac yn ôl y traddodiad ar y ddydd Mawrth, y prif gylch wedi'i rhannu yn dair ac ni'n edrych ymlaen at groesawu y stoc ifanc heddi. Ie, gyda'r cobiau Cymreig, y merlod mynydd Cymreig a'r merlod Cymreig teip cob. Ac eto eleni, mae modd dilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn ei cyfanrwydd drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol a'r de. Mae'r manylion i gyd ar yn gwefan ni, s4c.cymru/sioe. Y cyfan yn fyw o 8 y bore gyda Heledd Cynwal, David Oliver a'r tîm ar Facebook, YouTube a Clic. Ac ar gael yn fyd-eang. Cofiwch, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on this programme and our main ring webcast. I hope you get a chance to join myself and our team of experts. We're also offering live subtitles throughout the day. Now, by the way, if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. TiVo Box or Sky Q Box viewers go into settings and use the audio selection option. If you're having any trouble whatsoever, then please ring S4C's viewers hotline. They are there to help you. Y cwestiwn nesaf di sut mae'r tywydd am byhafio heddiw, Mami. Gawn ni'r ateb rwan dwi'n gwybod am i ddydwn ni bore da wrth Alex Humphreys. Diolch, Nia. Bore da i chi. Wel, mae'n hyfryd yma ar hyn o bryd. Mae'r haul yn twyni, mae'n bach o awel, mae'n teimlo ffres yn hyfryd. Ond dros yr oriau diwetha, mae rhai cawodydd wedi bod yn lledu ar draws y wlad a'r cymylau yna yn parhau gyda nifer hefyd. Wel, gweddill heddiw felly, efallai byddwch chi'n gallu gweld y cymylau tu ôl i mi. Mi fydd y cymylau yn adeiladu ambell gawod yn bosib, ond cyfnodau braf hefyd. Felly, yn eitha tebyg i ddoe, haul a chawodydd, ond fydd na ddim cweit cymaint o law i'r de o'r llewyn a fel welson nhw yn ddoe. Y gwyntoedd yn gymhedrol heddiw a'r tymheredd ar ei ucha 22 gradd Celsius yn y de ddwyrain. Bach yn is na hynny i'r gogledd ac ar hyd y glannau. Felly heno, mi fydd y cymylau yn parhau gyda nifer ohonyn ni, y risg o gawodydd unwaith eto, ond mi fydd na gyfnodau sych rhyngthyn nhw a'r tymheredd. Wel, fydd i ddim cweit mor gynnes a neithiwr, y tymheredd yn disgyn i rywun ar 10-13 Celsius dros nos, ac mi fydd y gwyntoedd yn ysgafnhau rhywfaint. Ond fori, wel, mi fydd y cymylau unwaith eto yn aros gyda ni am gyfnod ond rhai cyfnodau braf, ond i'r de, mi fydd hi'n stori wahanol, mwy o gyfnodau braf, ond cawodydd trymion o bosib ac ambell daran gyda'r rhain hefyd. Os dim lot o newid yn y tymereddau, ond y fori, efallai fydd hi'n teimlo chydig yn oerach gan fod y gwyntoedd yn fwy gymhedrol yn chwythu o'r gogledd. Felly dyna sy'n digwydd heddiw a fori, Nia, ond ar hyn o bryd, mae'n hyfryd, tydi? Mae'r haul yn gwenu arno ni, a mae gweld person sy'n deitha ni pa dywydd sydd am fod mewn llewis cwta yn argoedi'n arbennig o dda, yn dydi? O, di, mae gwres yr haul i deimlo yn ein dwyr. Ti'n edrych ymlaen at ddwrnod bach arall? Ydw, dwi'n gwybod bod chdi'n gweithio'n galed hefyd. Ydw, a mae fe chwiorydd yn dod heddiw, a dwi ddim yn gweld nhw lot, achos mae'n byw yn y gogledd, felly dwi'n edrych ymlaen i grwydro'r maes gyda nhw'n hwyrach heddiw. Wel, mae'r maes yma'n fan cyfarfod da rhwng de a gogledd, yn dydi? Ar fath o mae'n had y ddwrnod gawn ni sgwrs eto nes ymlaen. Mae'r cystadlu wedi dechrau yn y prif gylch ers 8 y bore, felly dewch i ni fynd i'r fan honno rwan i fwynhau y cystadlaethau cynnar. Braf gweld yr haul yn disgleirio ac yn dangos yr ebolion blwydd ar ei gorau. Yng nghanol y prif gylch, mae'n i'r merlod mynydd Cymreig yr adran A. Dyma fydd eu cartre nhw drwy gydol y dydd heddi. Pob un o'r merlod mynydd Cymreig wedi cael ei beirniadu yn unigol bellach, ac Owen Kitty Bodley wedi bod yn neud ei gwaith yn eitha cyson ac yn eitha chwym. Chwym iawn, wedi bod yn gyflym iawn dwi gyda'r beirniadu yma. Mae'n taro golwg ar y rhestr sydd gyda'i ar y bryd, ar y brig brydfa Thistledown Jungle Book, Gareth Lapping sy'n arddangos ar ran y perchenog Sandy Anderson. Mandy Higgins yn ail, Simon Charlesworth yn arddangos, Pinewell Hegarty.
Pennech Gypsy King, wy'n credu sy'n drydydd. Dyna fe, dyna'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae'n cerdded i lawr y llinell. O edrych ar y tri sydd ar y brig, wyt ti'n gweld y patrwm? Ie, mae wedi bod yn gyson iawn yn ei theipi byddwn ni'n dweud. Mae'r tri cyntaf, ti'n gweld bod yna ben llinyn, y cyntaf yn cario i gorff yn dda, mae ben yn uchel yn dweud, ti'n gweld ceffil, mae'n browd iawn yn dweud yr ceffil cyntaf yna, mae dipyn o ben llinyn iddo fe hefyd, ond dwi ddim ar ben eto, gellith pethau newid yn gyflym iawn. A dyma'r eiliadau, dyma le dyn nhw ddim, wel, yn amlwg yr un sydd ar y brig, ddim eisiau bethau newid. Maen nhw'n neud popeth o fewn i gallu yn dyn nhw fel y trinwyr i ddal sylw'r ceffil i ddangos ar ei gorau. Ie, ond mae gyda ti ambell i geffil wedyn sydd yn gwneud y gwaith yn hawdd iawn. Byddwn ni'n dweud bod y ceffil yma'n dala i ben yn naturiol yn uchel, yn dwe? Odi. A natur eitha tawel i weld. Ydy, mae natur yn bwysig iawn gyda'r adron na, oherwydd bydd angen i nhw fod yn geffylau marchogaeth i blant. Felly mae'n bwysig iawn bod nhw yn geffylau tawel a bod y temperament yn un da, wrth gwrs. Fi'n credu bod y cardiau yn dechrau dod allan ydyn. Ond dwi ddim ar ben eto, Heledd. Na, wy'n gwybod. Ti'n ti bron yn timlo nhw'n dylai anal yn dwyt ti? Wyt ti yn wyt. Hawdd iawn i ni sy'n eistedd fan hyn. Hawdd iawn, dwi. Ond Kitty, wel, yn hamddenol iawn, yn mwynhau'r diwrnod byddwn ni'n dweud. Ond dwi ddim ar ben eto. A fydd Thistledown Jungle Book yn dal gafel ar y safle cynta. Kitty, y beirniad yn y siaced lwyd, a mae'r het i ffwrdd. Ardderchog. Y stiward Edwin Prosser wedi diosg yr het ac yn dangos mae'r enillydd yw Thistledown Jungle Book yn fab Ilar Dakota a'r fam Thistledown Jungle Queen. Felly pob clod i'r enillydd Sandy Anderson a Thistledown Jungle Book. Da iawn nhw. Come for a walk, come on. Nid ar chwarae bach mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr, ond dyna'n union nath Thistledown Jungle Book ar ben i ddigon. Llon gyferchedau mowr iawn fyny i Gareth Lapping hefyd. Well, Gareth Lapping, the producer from Hereford, I imagine you've got a very busy week, but what a start winning this Section A colt class. Yes, it's unbelievable. I couldn't believe it. Definitely didn't expect it, to be honest. Showing on behalf of Sandy Anderson, I believe, of the Thistledown stud. How many of his have you got up here this week? I think we got 4 of his this week. Yeah, so a couple of Section Bs and a part bred on Thursday as well. Well, a very busy week for you, and of course your wife, Kerry. I'm sure you're all here with lots of ponies. You've got the Yearling Championship coming up. Good luck for the rest of the day, and I'm sure I'll be seeing a lot more of you. Perfect. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau.
yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y dyfed ar gyfer ail ddiwrnod y sioe. Mae bryd sy'n aml yn syrenu yn ein cystadlaethau carcas ac gwyn tew ni. Ie, y bryd siapus a chyhyrog y Beltex. Ac yma wrth fy ochr i mae cynfeiriad y gystadleuaeth hon, Hefyd Hughes o Tynno Hir Machynlleth. Croeso ato ni. Ie, so mae'n mynd, Iawn, diolch. Wel, ti wedi beirniadu'r gystadleuaeth hon, so fi'n credu bod ti'r person dylfrydol i'n tywys i trwy'r cystadlu. Do, mae sawl blwyddyn ys pam nasu gysur anrhydedd i ferniadu, ond pan ti'n dod i ferniadu mewn lle fel un, mae yna'n anrhydedd aruthrol ac mae'r diwrnod ni'n yn aros yn ynghofi a mi neitha am blynyddoedd lawer. Nes ti fwynhau e? O, do, mae straw, diwrnod ni, do. Ac yma nawr yn y dosbarth yr herddod blwydd, mae yna gwbl i gael, mae'n dos yma rhyw 80 dwi'n meddwl yn y gystadleuaeth. Oes, a herddod blwydd, oes, mae rhaid da iawn i gael yma, a pan ti'n dangos defed yn y sioe yma, mae'r safon wastad yn uchel iawn. Ac ydy dechrau o'r pen draw fan Cofale, Growcot, mae'r safon drwyddyn nhw i gyd yn rhaid da iawn o'r y teigr nhw. Ie, ti di llagadu'r hwrdd yma, i ti? Do, mae'r hwrdd yna i fi, mae fe'n sefyll allan, ti'n bod, mae size power a mae fe'n sefyll a fi'n rhywun sy'n licio pen dau ar greadur ac i fi mae'r pen glas yna'n dod trwyddo ar yr hwrdd yna. Mae fe'n rhywbeth dwi definitely'n edrych amdano. A hefyd, mae'n rhaid cael y siap ar y pen arall yn ysau. Yn amlwg. A mae Aled Grocod o Swffrwd fyna Glamorgan, mae wedi bod wrth i esblynyddoedd maith. A mae wastad yn gwybod sy'n mae troi nhw mas, ond hefyd i harddangos. Achos edrych arno fyna, reit? Mae wedi rhoi rhyw fath o ongl yn diwedd, bod y beirniad yn gallu gweld o bell. Mae'r gweddill yn wynebu'n syth ymlaen, ond mae wedi rhoi rhyw ongl yn diwedd. Mae Aled yn showman hebi ail. Mae'n gwybod yn iawn sy'n mae dangos creadur. A drycha fel mae'n rhoi ei sefyll fyna nawr. Mae'r sefyll a'i ben yn pwyntio fyny rhyw ac yn sefyll allan ar ben ei hun, dydy, look at me type o beth. Ydy, tricks of the trade. A mae hwn yn naturiol i weld yn dylai ben yn uchel. Ydy, mae o. Mae'r Beltex yn gallu dieddol o roi pen lawr weithiau, yn nhw. Ydyn, mae hynny'n tynnu achos mwyaf mysli ydyn nhw. Maen nhw'n dieddol o fynd sefyll bach yn ei crwb, falle, ond mae'r hwrdd na'n sefyll yn dda iawn o'r teg. A Aled wedi ennill pencampwriaeth yr adran yma sawl gwaith yn y gorffennol. Ydy. Ond wrth edrych ar hyd y cylch, ni'n gallu gweld, mae'n amrywiaeth o liw yma hefyd, yn ysaf. Mae'r lliw yma wastad yn bwnc trafod, yn dweud, mae rhaid wneud yn dywyll, mae rhaid wneud yn ole. Oes. Beth yw'r pwysigrwydd y lliw yma? Wel, dyw e ddim pwysigrwydd o fe, really. Mae'n preference be mae'r bridiwr yn licio, really. Mae rhai bobl licio rhoi y lliw, mae rhai eraill ddim yn lliwio dim o gwbl. Ond mae tamau bach o liw yn neud y creadur sefyll allan. Newedig pan mae'r beirniad yn dod rownd, mae'n gweld, mae hwnna sefyll yn y co wedyn, pan bydd o'n mynd lawr y lein. Mae'n cofio fi nôl at rhywbeth sydd â bach o liw yn falle, ti'n bod? Bach o fake tan, fel ni'n licio rhoi arno weithiau. Ie, ti'n iawn, ie. Ond mae fe, mae paratoi yn ifel ar gyfer y sioe, fel mae priodferch yn paratoi ar gyfer ei ffriwnas, neu fe mas i ryw barti yn dweud. Ydy, ysdi, chi gawn bod e. Y make-up i gyd. Anyway, ar y pwynt yna, nhw'n i adael i fan hyn o gylch y defed. Tra bod y beirniad yn mynd trwyddyn nhw, Mr Jock Macmillan o'r Alban. Ac fydden ni'n ôl i weld pwy fydd e'n gosod ar y brig yn hwyrach mlaen. Wel, dwi wedi cyrraedd y blodau a mae yna wledd i'r llyged yma. A sôn am wledd i'r llyged, mae gennau gwmni arbennig iawn. Bore da, Ann Jones. Bore da, chi. Chi wedi godi cyn brecwast heddiw? Ri gynnar lywyr. Iwd yn y garafan oedd i? Do, oedd rhaid rhywbeth i gadw fynd trwy'r dydd, yn dweud? Digon reit. Wel, dwi'n gweld badge steward, ond mae gennych chi deitl ar ôl arbennig arall. Esboniwch i ni wan, be di'r swydd ma sydd gennych chi? Wel, uchel syrif o Dyfed. Swnio'n bwysig. Dwi'n fod i foes yn grymu i chi? Dim bod Ann i fi. Oce, Ann, ie. Ond fi yw cynrychiolydd y brenin yn Nyfed. Mae dych chi'r arglwydd raglaw, sy'n bersonol iddo fe, sori, mae'n beth i mynd. Fe sy'n yr arglwydd raglaw sy'n edrych ar ôl y brenin pan mae'n dod i'r le, ond fi yw'r ail yn y rhys. So pan mae'n dod i'r beth fel yr heddlu ac yr brigadan, hwnna yw'n rôl i. Swnio'n ofnadwy o bwysig. Wel, dim ond y flwyddyn yw e. So pedwch yn cael syniadau gwych, dim ond yn chydig yw e. Ond wy am mwynhau fe, wy'n cwrdd â bobl diddorol tu hwnt,
A wy moyn canolbwyntio ar bobl ifanc a llongyfarch bobl ifanc ar y gwaith da maen nhw'n wneud, yn hytrach na, na gyd ni'n clywed yw am bobl ifanc yn neud pethau gwael yn y cyfryngau ac yn y blaen. So felly, wy'n falch iawn bod chi wedi dod fan hyn heddi i weld beth mae bobl ifanc gallu wneud. Ac yn addas iawn, da chi wedi cael y sgript yn iawn achos y ffermwyr ifanc sydd wedi bod wrthi fan hyn, ynddo? Ie, ac yn diwrnod fendigedig. Mae hwn wedi gael ei wneud am erchos Sir Gyfarwydd, Einir George, a mae hi wedi mynd ar y trywydd, wel y thema yw teithio. Teithio dy'r thema trwy'r ffermwyr ifanc. Ie, a teithio yw'r thema i'r blodau hefyd. A mae hi wedi mynd ar y trywydd o'r gondola, a wedyn y blodau coch, mae'r romans a'r fans ac yn y blaen. A mae fe yn wir fendigedig a mae'r cyfan wedi dod at ei gilydd yn dda iawn. Mae'n hyfryd. Awn ni ar gondola ymlaen chydig ffordd un. A chi'n gweld, mae yna tipyn o wahaniaeth yn siwt maen nhw'n dehongli teithio. Rhai yn meddwl amdano fe fel mynd o gwmpas y byd. Rai eraill yn meddwl amdano mynd ar daith o amgylch Cymru a Prydain Fawr. A wedyn, rhywun arall yn mynd lan i'r yrru efallai. Ac yn mynd yn ei sgidiau gwaith a sgidiau cerdded. Mae'n thema eang iawn a mae'n rhoi dychymyg ydi o wedyn. O di, yn gwmwys. Yn anodd a gweud y gwir, achos falle bod ychydig ry agored, a mae'n anodd i tynnu fe lawr i fod yn rhywbeth chi'n meddwl, o mae hwn yn ffito'n iawn. Mae wedi bod yn anodd i wneud e, ond maen nhw wedi llwyddo. Dwi'n gweld sawl cerdyn ma, a mae'n lot o eiriau calonogol neu annog-noedd ar ati hefyd sydd yn hyfryd i weld. Chymod, mae sylwadau adeiladol i gael yma, a hefyd oedd y beirniad yn teimlo bod y safon mor uchel gyda plant mor ifanc. Mae'r gystadleuaeth mae dan 11, a felly o'n nhw am roi cymeradwyaeth uchel iawn a cymeradwyaeth. Felly mae nifer o gardiau, mae dim ond cynta, ail a trydydd. Ie, nollol. Ond hwn ydy'r un buddigol, a mae werth i weld, nid yw? Mae fe yn werth i weld, ac y gweud y gwir, dyma ni yn y tent blodau, a mae fe yn eistedd yn ei le, yn dwe. Achos lle chi feddwl ta un o'r rai bron proffesiynol sy'n yma, oedd wedi wneud hwn, mae e wir yn fendigedig. Llawn ydi angen o'r garden goch. Da chi wedi bod yn cystadlu? Odw, nes i rith, a mi ges i garden, a wy'n hapus iawn. Camoliaeth, da chi'n brysur iawn, rai gamol chi, diolch am y sgwrs. O, diolch i chi. A pob lwc efo'r swydd. Diolch yn fawr. Diolch. Mae app y sioe ar gael unwaith eto eleni o Google Play neu'r App Store. Cyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd a gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. Ac yn well na dim, mae o am ddim. Wel, bore da i chi a croeso cynnes iawn i chi ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg bore yma ar fore dydd Mawrth y sioe fawr ac i ni yma yn osbarthiadau y gwartheg godro'r heffrod ifanc sydd o'n blaenau ni peth cyntaf fan hyn a mae'r gwartheg bif masnachol yn y cornel pellai ni'n gobeithio dal fan ifo nhw yn hwyrach ymlaen a dwi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarthiadau cyntaf yma. Becca Reid Downs wrth gwrs ydw eisiau dwi ti bore da braf i weld ti yma a Rhys Orian Evans dwi ti Rhys ti'n iawn? Wyt ti wyneb cyfarwydd i ni gyd Rhys ar Hans ag ati wyt ti'n cael wthos brysur mae rhwng popeth? O, digon brysur, so fod, ond falle bydd pobl yn cael digon o fi erbyn diwedd wrthnos. Dim o gwbl. Yn dod o Dinas Cross wrth gwrs, yn Sir Benfro, yn gweithio ar ffarm odro fawr yn dwi ti? Wrw, tua 500 o wartheg odro fyna, yn godro 2 gwaith y dydd, dwi'n bod fyna ddar i fi gadael ysgol nawr. Dim ond cwpl o beef a defed sy'n gyda, so wy eisiau mynd mas i brodno'r horizons. Yn union. Pa wartheg godro sydd da nhw ar y ffarm, ti'n gweithio wedi? Wel, wen o brido da Holstein cryf, ond nawr maen nhw wedi mynd i Flying Herd, just o ran problemau NVZ a bethau fel asi da ni nawr, ond still mae quality mawr o da yna, so chi'n mynd rownd a pwrni bethau teidio ar mart, so dwi'n gweld lot o gwahanol fathau o da yn fy mywyd o dydd i ddydd. Ie, da ia wir, a Becca wedi enni a dyfagu ar ffarm odro fyna, ddim ymhell o Aberteifi, a wedi priodi ffarmwr godro wedi weth, a wedi symud lan i Geredigion erbyn hyn. Ie, wedi symud lan i Llangeitho, so byw gyda Richard y Gŵr, ar Spring Calving Farm yn Llangeitho yn godro crossbreds. A siwt maen nhw'n godro ar hyn o bryd? Ydyn, maen nhw'n godro'n dda iawn. Wedi benni lloia, wedi benni syrfo, sganno fydd nesaf. Da iawn, wel pob lwc i chi gyda hynny wrth gwrs. Mae'n gret i gael eich arbenigedd chi a'ch cwmni chi bore yma boes fan hyn ar gyfer un o dosbarthiadau cyntaf yn y jerseys i'r heffrod ifanc o dan 19 mis yn dyfe a Robert Hunter o Swydd Lanec yn yr Alban sy'n beirniadu a dyna fe fan hyn nawr yn ei dei a'i siaced a'i siwt ac dosbarth
cryf cystadleuol iawn fan hyn, Rhys, yn dos e nawr i'r heffrod bach ifanc. Odi, hwnnw, mae'n galed, chi'n modd, i'r undrein dau, os ydyn mae'n galed gweld gwaniaeth, ond na, mae certainly safon uchel o stoc mae heddi. Chi'n modd, mae sawl, dar jersey, mae eisiau anner feminin iawn, rhywbeth bach sleit, rhywbeth sy'n mynd i fod yn grif a gallu gofalu'r ôl un yn dwi'n teimlo fel dar jersey. A'r hyn yn heffrod ifanc, Beco, dan 19 mis, mae'r ffaith, mae'r pwysigrwydd te o sut maen nhw'n symud yn do fewn iddi yn dywen grif iawn fan hyn. Odi, chi moyn rhywbeth ar gyfer y dyfodol yn y fe. Hwn yw fyches y dyfodol, so chi moyn bod hi'n cerdded yn iawn, chi moyn, amser mae'n cerdded mewn i ring, chi moyn bod hi'n dangos style, presence, mae derynus yn ffactor bwysig arall wedyn, a fi yn lyco gweld depth, dwmder y corff yn llo sy'n dod mewn i'r fyches. Wyt ti'n sôn am ddymder fyna i bobl adre wedyn, os gewn ni lun o ochr un o'r heffrod yma nawr, wyt ti'n sôn am y dymder wedyn bod yr dymder y corff dymder o top yr asgwrn cefn lawr i wilod y bola fyna, ynddo fe? Ie. Fes, mae safon dda iawn ma, Lenny. Mae pob un yn dydyrfo'r lle yma. Dosbarth cryf yn dweud, mae yna 7 heffer dda fan hyn, a fel wedys ti, Rhys, i'r llygad falle ac i rhywun sydd ddim mor brofiadol â chi yn y maes yma. Does na fawr iawn rhwng y 7 heffer fach yma, agos, maen nhw'n 7 neis iawn. Na, mae 7 neis iawn. Wel, i fi, byddwn ni'n gweld ni'n galed i bigo rhywbeth mas yn gynta fan hyn. Chymod, mae'n lawr i'r pethau bach, amser mae pethau mor agos yma. Mae pobl wedi bod yn brido ers blynydde i gael yr anner gorau, yr anner jersey gorau. Maen nhw'n lli cael, fel y Beca'n gweud fiches y dyfodol, mae eisiau rhywbeth sy'n gallu cadw lan gyda'r fiches. Mae'n anodd gwybod weithiau, mae bob beirniad falle a ffordd i hunan o feirniadu, ond mae fe'n dechrau tynnu nhw fewn i linell erbyn hyn, a dwi'n ame falle mae'r un 3744 sydd yn y safle cynta, dwi'n meddwl Jubilee Engineer Ceres yw i o'r Jubilee Jerseys. Dwi'n meddwl falle mae hon sydd yn y safle cynta ag hyn o bryd yn dy fe, Beca? Odi, mae'n heffer very stylish iawn. Mae'n dangos unan yn dda. A mae'n gael gwybod pwy teip mae'r beirniad yn hoffi. Yw e lyco rhywbeth mwy traddodiadol neu yw e lyco rhywbeth mwy modern. Gawn ni weld beth mae pigo. Beth wyt ti'n weld, Rhys, o hon sydd yn y safle cyntaf ag hyn o bryd? Ie, wel dwi'n meddwl ar ôl edrych, gweld nhw fyna i gyd yn llinell, mae'n amlwg taw hi ddyle fod gyntaf falle yn llyged y beirniad. Mae presence da i dwi'n meddwl, mae'n sefyll yn dda. Mae'n dylai ffen yn uchel, mae'n sefyll mas. Ydy, mae'n dangos un yn y dda iawn, ond edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch na mynd yn dyfe, felly dowch na lato ni fan hyn i gylch y gwartheg, mae yna lot fwy o gystadlu i ddod. Beirniad Mr Jock Macmillan o'r Alban yn mynd trwyddyn nhw'n arfer Cathy Gythrel yn nosbarth yr chwrddod blwydd Beltex. Ie, a mae'n rhaid da, mae'n does Meinir. A wrth i mynd trwyddyn nhw wan, ac o hynny nhw as. Ie, mae'r hwrdd sydd o'n dewis i dal i fod yn top y lein fan co, so gwni weld sydd bydd i. Nes ti llygadi'r hwrdd yma o'r cychwyn cyntaf yn rhywbeth. Oedd o Aled Grocot, Soffrwd Glamorgan. A wedyn, yn ail, ydyn ni hwrdd o'r Ynys Môn. Ydy, fe fa Alun Evans fanna. Wel, Alun Bodwrdyn fel mae pawb yn ei nabod o. A wedyn yn drydydd, wedyn mae gen ti... Tyxels Griffin. Ie, na ti. O Penybryn Conwy. Ie. Mae'n edrych fel petai wedi gwneud i benderfyniad. Wedi gwneud i benderfyniad, Meinir. Wel, hefyd, ti yn feirniad o frif. Fel anes i dy gyflwyno ti'n wreiddiol. Ie, na ti, wel na fo. Ie, ydy. Wel, oedd yr hwrna yn sefyll allan, doedd. Sdim dawt am ni. Ti'n gwybod y gynnal iawn pan ti'n dod i fernadu mewn sioe fel hyn. Pan ti'n gwylio nhw'n dod fewn i'r ring, ti'n pigo nhw allan fel maen nhw'n dod fewn i'r ring. Yn aml iawn, mae rhywbeth yn aros yn dylygadu. Naw gwaith allan mas o ddeg, hwnnw sy'n endio fyny ar y top, ti'n gwybod? Wastad dilyn dy gut feeling, mwyn nhw'n gweud, ynddo fe? Ie, wastad, ie. Diolch yn fawr iawn i ti hefyd. Na, i fynd i gael sgwrs gyda Aled Grocot, sydd yn dipyn o gamster ar yr arddangos. Mae wedi cael llwyddiant ysgubol mewn sawl bryd yn y gorffennol. Well, Aled, congratulations! Thank you. Well, this is an annual event, isn't it? But it depends which breed, because you're showing a few breeds. Yeah, we've got a few that we bring out, so it's always a
good challenge. And what's this tup you've got? There's a homebred shearling ram. I'm quite proud of this one. Hope he's got a big future ahead of him, so we'll just see what happens. He's sharp and stylish, isn't he? Very flashy, very modern for the breed, very upright, mobile, so everything I was hoping to breed. And you've won the Champion of the Baltics a few times. You're a step closer this year again. Twice before, so we've been very lucky, so we'll see how the rest of the day goes now. Thank you. Da iawn. I ni eiliadau wy'n credu I ffwrdd o ddod o hyd pa ebol fydd yn mynd ar wobr gynta yma yng nghystadleuaeth cynta gyda'r adran dy y cobiau Cymreig. Mr John Kirk, Brydfa Donis, wedi bod yn beirniadu'r gystadleuaeth hon, a fe fydd, wrth gwrs, yn beirniadu yr adran dy drwy gydol y dydd. Dyma fe. Dyma'r dyn holl bwysig yn ei siwt las a'i bowler llwyd. Cemais Evans wedyn, y steward wrth ei ochr ar y chwith. Felly Llamorlais, Buster sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Christian Harris sy'n arddangos ar ran Mark Swiston o'r gwyr ger Abertawe. A mae yna enwogrwydd fan hyn allan o'r march casgob Brenin Dafydd. Brenin Dafydd yn gyn bencampwr yma yn y sioe frenhinol. A gwych clywed yr enw yma yn codi pen yn aml ar hyd y blynydde. Ti'n gweld yr un llinach yn codi pen yn aml iawn. Bosib fydd John Kirk yn driw iawn i'r teip hynny, felly bosib fyddwn ni'n gweld yr enw Casgo Brenin Dafydd yn ymddangos mwy nag unwaith yn ystod y sioe yma.
Ond a fydd Llanmorlais Temptation yn dal gafel ar y safle cynta. Mae'n edrych yn fanylach hyd at ddiwedd y rhes. A mae hwnna gystal â dim pan wyt ti'n newid lleoliad tuag at ddiwedd y rhes hefyd, yn dwi? Mae hwnna gallu golygu dipyn I ti fel rhywun sydd yn bridio ac yn dangos. O, mae pawb yn hoffi symud lan safle neu ddoen, dyn nhw ti'n gwybod. Edi ffwrdd. Mae wedi diosg. Mae'n swyddogol. Mae'r morthwl wedi cysgyn. Ie, Llanmorlais Temptation sydd yn hawlio'r dydd. Christian Harris yn arddangos ar ran Mark Swiston. A mae'r siglo llaw yn hynod gadarn. Cadarn iawn, dyna'r gair oedd yn mynd trwy men hi hefyd ar pan nes I sôn. Felly, ochrau gwyr? Ie, dyna fe. Mark Swiston yw'r bridiwr. Bridfa Llanmorlais. Eiliad i'w thrysori I Llanmorlais Temptation a Christian Harris yn arwen ac yn gwasgu pob diferyn o'r profiad unigryw yma a llongyferchiadau mowr iawn ar ddod yn fuddigol yr ebol blwydd gyda'r adran dy. Well, Christian Harris, you're a little bit out of breath here after running around the main ring, but I think it was worth it. It's our dream when we showing ponies, isn't it? It's what it's about. I'm chuffed for Mark Swiston. Michelle, who does them every day, is that's awesome. It's brilliant. What makes the Royal Welsh in winning here so special? Well, look at it, isn't it? Well, it's unbelievable, isn't it? You know? Second every year, but to win the Royal Welsh is the best, isn't it? As you say, every breeder's dream. I'm not going to keep you because I know you've got another one in the next class. You're already sweating. There's more sweat to come, I'm sure. Pob lwc gyda'r dyfodol a llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you very much, John. Wel, croeso ato ni yma I ganolfan gneifio meirion ac mae'r gwres yn cynyddu ac mae curiad y galon rhyw chydig bach yn gyflymach y bore yma ar ôl diwrnod da o cystadlu gyda'r gwellheifiau a thrin gwlan y ddoe. Da ni'n edrych ar hyn o bryd ar gymal o'r bencampwriaeth Iau, y rhagbrawf, y Fflir Jones o Ddachynlleth sydd ar 1, ar 2 Iwan Thomas, ar 3 Ilan Hughes, ar 4 Iwan McParland o Loegr, Alexander MacDonald o'r Alban ar 5 ac yn y pen draw ar 6 mae Mena Jones ac mae'n ddifyr I nodi bod yna lawer iawn mwy o ferched yn ymgeisio I gneifio ar lwyfan y sioe fawr yma dros y blynyddoedd diweddar yma ac mae hynny'n cael ei adlewyrchu o'n un ddiweddar mewn ymweliad â choleg Glyn Llifon. Oedd yna 80 o fyfyrwyr yno yn canolbwyntio ar amaethyddiaeth, oedd nhw gyd yn dod o ffermydd, oedd nhw gyd yn siarad Cymraeg ac oedd eu hanner nhw yn ferched yma hwnna yn ddatblygiad cyffroes iawn, dwi'n meddwl, ac yn dangos sut mae amaethyddiaeth wedi symud ymlaen o oes gwraig y tŷ, does a mor fath beth erbyn hyn, mae gwraig y tŷ allan y cneifio, fel y gwelwn ni yma ar lwyfan y sioe fawr. Felly, sut mae pethau'n edrych ar hyn o bryd? Mae nhw'n cneifio rwan yn bwyllog dros ben. Mae yna 3 owyn I mewn yn y gorlan. A'r pwrpas ar hyn o bryd yn gynnar yn y bore fel hyn ydy sicrhau bod nhw'n gallu mynd trwodd i'r cymal nesaf ac felly taclusrwydd ydy popeth i'r adran Iau yma rwan. Un lawr y fanna gan Alexander Mena Jones yn y pen draw yma, Alexander MacDonald wrth I ochr hi o'r Alban. A wedyn dyma ni olwg ar Ilan Hughes yn mynd dros yr ochr ddwytha na fan hyn rwan. Cneifio gofalus dros ben gan bawb ar hyn o bryd achos dyn nhw ddim isio aildori, ddim isio mynd yn ôl dros yr un darn o wlan ac maen nhw isio gwneud siŵr bod bob trawiad yn ei le ac isio rheoli'r wyn yma. Da ni wedi gweld cneifio defed yn digwydd ddoe, heddiw cneifio wyn fyddwn ni. Ac felly mae rhain yn cael eu cneifio am y tro cynta ac felly maen nhw'n eitha nerfus a fel maen nhw'n deud, cneifio'r nerfus, defed nerfus. Dyma ni ar 2 fan hyn, Iwan Thomas I mewn am ei drydydd ar oen diwetha.
Bydd o rwan yn cymryd ychydig bach o drawiadau i lawr y bol, i ddechrau glanhau'r bol, a mi welwch chi bod gwylod y bol wedi decluso yn barod. Maen nhw'n tocio yr wyn, mae I gyd yn y cefn i'w paratoi nhw o'r un, sa mae bob un oen wedi cael tocio rownd I gymffon ar ychydig bach o flaen y pwrs, fel bod na ddim peryg o dorri tethu. Ac mae hynny falle'n bwysicach efo'r criw iau yma sydd yn adeiladu profiad y fan hyn, nag fe bydd I nes ymlaen yn y cystadlu efo'r bechgyn a'r merchen mwy profiadol. Dyma ni felly golwg ar Fflir Jones y fan hyn, ddoth yn drydydd yn trin gwlan agored ddoe, a llongyfarchiadau mawr I ar hynny, ac rwan mae'n dangos I sgiliau wrth gneifio hefyd, a mae'n wych I weld hynny, mae'n wych I weld y menter, y dewrder sydd yna ymysg yn pobl ifanc ni yn mentro I roi I enwau ymlaen I gystadlu yma yn y sioe fawr, ac yn wir I sefyll ar y llwyfan yma o blaen pawb, a mae'n griw niferus iawn o gynulleidfa allan yma yn ei gwylio nhw hefyd. Mae'n gynnar yn y bore hyd yma, yn y lawer mwy o gystadlu I ddod. Nawr lle golwg yn y pen draw na ar Mena Jones y fanne, yn ofalus I lawr y goes diwetha na efo'r trydydd oen, ond mae Alexander MacDonald o'r Alban eisoes wedi dirwyn I gystadleuaeth o I ben, felly fod i'r cyfle yma, a'i fod i'r taclusa ty ben. Dosbarth i'r heffrod o dan 19 mis sydd o'n blaenau ni Robert Hunter wedi bod yn beirniadu. A dwi'n meddwl bod e am stico gyda'i I drefn cynta, sef 3-7-4-4 yn y fe Jubilee jerseys yn y safle cynta, Beca. Dwi'n meddwl bod e'n mynd I newid pethau nawr, yw e? Na, fi'n credu mae wedi pigo nhw mas. Mae jyst yn cael falle final look rown nhw nawr. Gawn ni weld beth mae fe'n pigo. Ond am ddosbarth dda I fe, I ddechrau I feirniadu y bore yma, ynddo fe. Bod 7 yn y dosbarth Maris, a dosbarth yn o'r gri, yn gret I weld nhw fel un, ynddo fe. Ori, 7 bert fyna, maen nhw gyd mor agos, mae Bonfo'n job i'n caled I ddewis un yn gynta, ond mae Bonfod yn bendant o 3-7-4-4 fyna. Fel ni'n gweud, mae presence da a steil, a mae am jersey, mae power da am jersey. Os, mae fe, ti'n iawn. A Beca, wedys ti rhywbeth ddiddorol wrthau, mae yna wyneb newydd yn cystadlu mae eleni, y teulu Evans. Mae gyda nhw 2 anner fachta nhw yn y dosbarth yma ti'n sôn wrthau. Eiros, efe? Eiros, Evans, Biches Ceirfan, jerseys, Bwysbryn Gwyn fyna fi'n meddwl, maen nhw'n byw. So mae 2 da fe yn y clas fan hyn nawr. Mae'n neis cael gweld brydwyr newydd yn mentro lan i'r siow a pob lwc iddyn nhw. Ie, glei, yn bendant. A lot o amser a gwaith mewn I paratoi stoc ar gyfer y sioe. Ydy, mae fe'n neis cael dangos nhw bant wedyn, ynddo fe? Ydy, mae fe. A dyna ni, fel wedon ni, dim newid i'r drefn. 3-7-4-4 wedi hawlio'r garden goch a llongyfarchiadau mowr iawn I Jubilee jerseys, felly yn ennill y dosbarth cynta bore yma ar ddydd Mawrth y sioe. Arbennig, a diolch I chi'ch dau am y tro. I chi Dafi drwy'r bore, felly pidwch yn mynd yn bell, reit? Diolch yn fawr. Does dim rhaid I chi fod yma I deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus I ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch I S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wel, dwi'n gyfarwydd efo Pys Gwyrdd, dwi'n gyfarwydd ar band Pys Merlin, ond be di Pys Per dwi'n clywed pawb yn gofyn? Wel, mae yna un dîm yn un, dîm pwysig iawn, sy'n gwybod yn union be di Pys Per, Alan Evans. Beth yw'n gwarad? Iawn a chi. Da, iawn. Be, mae Pys Per yn bwysig iawn yn y mywyd I, a di bod ers dwi'n blentyn ydy gwir. Ar un y coes, ie. Ac da ni dathlu lenni 125 o flynyddoedd o Gymdeithas Pys Per Prydain. Gymaint a hynny? Ydy, da ni'n dros y cant, dydan. Ysgob chwarae teg, ac yn mynd o nerth I nerth. Ia. Da chi'n gymdeithas brysur iawn, mae yna lwyth o bethau'n gyrru ymlaen. Felly, does, esboniwch chydig o hanes beth sydd gynnon ni yma, achos dwi'n gwybod dim am Pys Per, Alan. O, da chi'n gwybod am ffarmio? Dwi'n gwybod chydig am ffarmio, ynddo? Ie. Mae gennym ni wahanol fatha o Pys Per yma. Be da ni'n drio wneud efo yma, di dangos i'r cyhoedd wahanol fatha o Pys Per. So mae gennym ni fatha rei mwy diweddar, mae fatha y Spencer Mix, mae gennym ni rei perennials sy'n hawdd I tyfu yn yr adra, mae gennym ni rei hen ffasiwn sydd arygol dan yn nhw,
A wedyn mae gennym ni un newydd yn y top sydd wedi ennill yn Chelsea, Amy Dowden, gath i gynta yn y sioe yn fanno. A wedyn da ni'n dangos sut mae pys per yn tyfu yn y cefn efo rei mwy perennial yn fanna. A wedyn mae gennym ni dipyn bach o hanes y gymdeithas hefyd i'r cyhoedd gael cyfle i dysgu dipyn bach mwy am y pys per. Ie. O, mae'n arogl hyfryd yn nhw'n does? O, maen nhw werth chweil, maen nhw werth chweil. Dwi'n hawdd i'w tyfu te? Mae'n lenni wedi bod dipyn bach o her, achos mae wedi bod yn sych, ac wrth gwrs mae'r tywydd, da ni'n cael lot o law, ond wedi dweud hynna i gyd, da ni wedi medru llwyfannu dipyn i arddangos yn y sioe yma. So mae hynna wedi bod dipyn air, ond rhan amla mewn blwyddyn dda, fysa'n lot mwy o bobl yn cystadlu ac fysa'r bench yn llawn fel tai. Ie. A oeddech chi'n sôn yn gynharach bod gennych chi ardd go arbennig. Ydych chi wedi bod yn agor i'r cyhoedd i godi pres i'r Sir Nawdd fyd? Do, a da ni wedi bod yn gwneud dros y blynyddoedd i gymdeithasau sydd isio angen pres, fatha mudiadau gwirfoddol ac yn y blaen. A wedyn da ni'n gwneud hynna dros 12 mlynedd rwan. A wnaethon ni godi, wnaethon ni 120 o bobl yn dod i'r ar mis Mehefin, a wnaethon ni godi dros 1000 o bunna teg at y sioe. O'ch chi'n mofyn i bobl sefyll ar y blodau 120 yn yr ardd, so ni wedi dechrau... Dach pan maen nhw'n dwad am y panad o de ag acen wrth gwrs. Os a baned hefyd? Oes tad, bob tro. A da chi wedi bod yn cystadlu, a mae gennych chi waith brolio chi unwan, achos da chi wedi cael gwobr arbennig iawn lenyn, do? Do, mi ges i gymdeithas pys per medal am y 6 cawl gorau o pys per yn fama, lle. Ac mae'n fraint ennill honna, dwi wrth y modd ennill honna. Mae'n golygu lot i mi fel Cymro, i ennill honna. Dwi'n siŵr bod i dipyn o'n ddrydedd, a mae yna roset yn fan hyn. Oes, mae roset yna am cymysg yma, mae 3 cawl wahanol yn dathlu 125 o flynyddoedd o gymdeithas pys per Prydain. So chi sydd wneud y 3 yma hefyd? Ia. Wanwyl, mae'n o werth i gweld gynnech chi'n dydyn nhw? Wel, diolch yn fawr iawn chi am ddeud hynny. Diolch yn fawr iawn. A dylai bod chi'n gwisgo hwnnw, achos maen nhw'n bethau prin iawn a maen nhw'n bethau gwerthfawr iawn. Ynddi, sa mon 5 yn y wlad fel dwi'n dallt. So, dwi wedi cael un, a mae hynna yn ffantastig. Ac un Alan Evans. Ia. Diolch am y sgwrs. Diolch i chi. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch yn fawr iawn chi.
Wel, dyma fy ymweliad i ar fore dy Mawrth a'r neuadd fwyd. Oedd hi'n siand i ffang yma amser cinio a Prynhawn ddoe. A'r stondinwyr i gyd yn deithio ni bore yma i bod nhw wedi cael diwrnod ardderchog yn y sioe, a dwi'n siŵr bydd heddiw yn brysur hefyd. Rwan bob blwyddyn yn y sioe, dwi'n cael sgwrs efo'r lady yma, Gwen Morris, cyfarwyddwr cenedlaethol Merched y Wawr. Da ni wedi gofyn i ti'n cyfarfod i tro yma yn y neuadd fwyd, achos fi'n gwybod mae fyma'n lle pwysig iawn i ti. Yn eithriadol o bwysig. Mae'n mor braf gallu cefnogi cynnyrch o Gymru a cydweithio dy nifer fawr o'r cwmniodd. Dyn ni'n paratoi hamperi sawl gwaith yn ystod y flwyddyn. Dyna yw'n gwobre raffl ni yn cynno Llywydd y De a'r Gogledd. Dyna hefyd i ni'n paratoi erbyn yr wyl haf i roi'r siaradwyr gwadd ac i'r beirnied. Felly rhyw wastad yn chwilio am gyflenwyr a chwilio am beth fedrai brynu i wneud yr hampers yma. A mae'n bwysig bod ni'n dechrau. Efo'r be wyt ti'n ei galw nhw? Wel, picer y man yw'r enw mwyaf cyffredin, ond dwi'n dal yn gweud Welsh cakes yn reit aml efo rhyw acen fach Gymraeg. Ie, Welsh cakes. Ac am Welsh cakes, pwy sy'n fan hyn ta? Fat bottom Welsh cakes. Rhian sy'n fyma? Gaethoch chi ddwrnod da ddoe? Do, o'n i'n fysi ddo, gwerthu Welsh cakes ma a savouries i gyd hefyd. Felly, mae gennych chi bob math o wahanol flasau i weld yma. Beth sydd gennych chi ar y stondin? Mae traditional, wrth gwrs, a wedyn mae orange dark chocolate. Yr un gorau fi yw chocolate orange. Mae'n dwlio hwnna, mae'n fein. A wrth gwrs, mae rhain wedi cael y great taste, y lavender a hynny. Mae bob math o blasu ma, da ni. Beth sy'n apelio os ti te, Gwen? Lavender yn hynny? Na, yr chocolate orange. Coffee o walnut, mae hwnna'n swnio'n neis hefyd, ynddi? Ond dwi yn meddwl bod yr ymrywiaeth yr nod hyn yn ffantastig i weld bod cynnyrch traddodiadol Cymraeg wedi esblygu gymaint mewn ffordd. A dwi hefyd yn hoff iawn o'r rhai sawrus. Oeddech chi'n neud rhai sefyri eto? Hadyn, ia. A lle mae'ch cwmni chi tan? Lawr am Bancyfelin, just mae'n bell o Gyfyrddin. Wel, a mae logo bach bert yn ni, a fat bottom. Oes, mae logo bach bert. A ydych chi'n gwisgo'n bert iawn, crysau bach lliwgar gyda chi? Wel, mae fe'n wisgo am mwy na fi. Wel, gobeithio gewch chi ddwrnod da. Diolch i chi am y sgwrs. Felly, fydd hein ar y rhestr siopa, mae'n siŵr? Yn sicr bydd hein ar y rhestr siopa erbyn blwyddyn nesaf, fyddan. Sut wrth beth ddwrnod gyda chi Merched y Wawr, ddoe? Oedd hi'n wallgo o brysur a yng ngwych mae rhanbarth dwyfor wedi mynd a gwobr Radi Thomas efo cwpan mawr. Llongyfarchiadau. A maen nhw hefyd yn helpu ni wrth gwrs ac mae Carnarfon sydd wrthi yn noddi'r sioe a lawr yn y babell arddwriaethol neu yn yr adran newydd y lawr fyny. Lylwen Thomas o Sir Gyfyrddin yn fuddigol da ni lawr fyny hefyd, felly diwrnod arbennig. Pawb wrth i bod yna, mae rhaid gweud. Paned rwan te? Mae paned yn bwysig iawn. I ni'n neud miloedd o paneidiau bob wythnos. Lot wedi wneud yn Steddfod yr Urdd, lot fawr yn cael ei wneud fan hyn, a wrth gwrs ni'n paratoi hefyd ar gyfer fynd i'r Wrexham wythnos nesaf. Ydy'r paneidiau neu'r tea bags yn mynd i'r hamperi? Odyn, yn sicr. Yn digwydd bod dwi'n lle prynu nhw'n yr archfarchnad yn lleol. Mae'r Welsh Brew yn cael ei werthu gan nifer fawr o gwmnioedd erbyn hyn. Ond beth sy'n braf iawn i weld yw maen nhw hefyd yn gwneud lot o wahanol bethau. Gallwch chi gael chocolate poeth, coffi, mae amrywiaeth mawr. A'r labeli'n Gymraeg. A labeli'n Gymraeg, mae hwnna'n hyfryd yn ydy. A'r decaf? Y decaf yn bwysig a mae lot mwy'n gofyn am hynny dyrnodau hyn. Dwi'n credu bod e'n bwysig bod ni'n cynnig amrywiaeth o wahanol. Mae hon yn ei newydd i mir? Yr un gorau, ond ti fe? Ie. Yr air. Yr air. Paned o'r air. Hello, how are you? Hello, I'm good, thank you. Did you have a good day yesterday? We had a fantastic day. It's our 32nd Royal Welsh show that we've been attending for 32 years. And we met loads of customers yesterday. It was lovely to meet everyone. And lots of people tried our teas. Yeah, well, we're very familiar with the Welsh brew, aren't we? Yeah. This is our goal. So that's sort of our everyday Welsh brew everybody loves, but we've also got our premium gold range as well. For special occasions? For special occasions, yes. Have you got a taster? I have, yes. Yes, and we've also got a lovely instant coffee, which is a new product for us. So that's quite exciting. Lots of people are giving us good feedback on that. So yeah. Excellent. Yeah, mae hwn yn gyfle da. I'll come back for a paned in a minute. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Mae'n gyfle i'r cynhyrchwyr yma hefyd, yn dydi, i weld beth mae pobl yn hoffi. Yn sicr odi. I flasu. I flasu wahanol bethau. Sa'n falle ble chi rioed wedi trial o blaen, ond pan i chi'n dod i'r rôl fel hyn, mae cyfle i gael rhyw wydred bach a blasu a gweud, na'r un dwi'n hoffi.
Odi. Pethau fel hyn yn mynd i'r rhamperi? O, odi'n yn sicr, mae rhaid cael ambell i beth a tyma bach Bach o gic iddo fo. Gic iddo fe'n sicr oes. Welsh Lady Preserves. Da chi'ch dwi'n abod eich gilydd yn dda. Mae Carol y fyny yn abod yn gilydd os blynyddoedd erbyn hyn. Go back a bit, yes. A pan o'n i lan yn Eisteddfod Dwyfor yn Pen Llŷn, o'n i'n gofyn i bobl fy mewn i blasu bwydydd y fro, i ni'n neud hynny bob blwyddyn ym Mhabell y Dysgwyr, bod dysgwyr yn gallu cyfarwyddo efo iaith lleol, ond hefyd efo blasu bwydydd lleol. A ware te, Carol oedd un o'r rhai. A geithon ni gyd pot bach i fynd adre dan, oedd pawb wedi gwirioni. Wel, mae yna botia galore fan hyn, does? A dwi'n gweld y gair newydd yma cacw, felly beth sy'n newydd tro yma? Reit, mae gennym ni burger relish, so fel mae'n deud, mynd efo burgers, ond gret efo halloumi, so mae gen ti gherkins a dill yn hwnna, so chdi bach o New York sort of deli flavours yn hwnna, so mae hwnna reit neis. Ond mae hwn yn mynd lawr yn amazing, tomato jam. Ei, ti'n drin o fel jam, so ta ti toast menyn, os a ti'n rhaid haen o hwnna, a wedyn scrambled egg neu wedi ffrio, neu caws, a mae o'n codi y pryd i lefel amazing. Next level. Next level, go iawn. A di'n byd mewn tomato a pupur gwyn. Does am byd arall yna fo, so mae'n finag, ond mae'n just yn wych o blend, mae'n weithio dda iawn. So mae hwnna, mae pobl yn licio hwnna. A wedyn yr un nesa ydy'r red pepper and shallot. A mae hwnna'n rhywbeth fyswn i ddweud sydd y dda efo cwsgwrs neu bulga wheat, rhywbeth sydd ti'n gallu droi mewn i rhywbeth i godi reis neu rhywbeth fel la. Lyflu fo salmon. Wel, gwych. A dwi'n dall bod yna daith cyn bo hir i... O ie. Ben braw byd? Na chdi, da ni wedi cael gwahoddiad i fynd i Hankyu, sef mae department store yn Japan, mae yna 2-3 ohonyn nhw, a maen nhw eisiau fi werthu'n cynnyrch ni am 10 diwrnod, ond mae rhaid mi wisgo i fyny mewn gwisg traddodiadol Gymreig. Efo'r het. So dyna'r challenge. Dwi'n gobeithio erbyn diwedd wythnos nesaf byddai wedi llwyddo i gael gwisg i Carol. Pryd ti'n mynd? Hydref flwyddyn nesaf, so mae gennym ni amser. Gymryd y fawr, ni gan amser i wneud un. Yr het sy'n anodd, dwi'n yn gwybod, mae siŵr o fod rhywun yn medru wneud yr heti hefyd. Sy'n gallu mynd yn fflat, ydda? Na syniad da. Flat pack hat. Excess luggage. Welsh hat. Rown ni lonydd i chdi ti yma i werthu, ond mae'r cyfan yn edrych, a dwi'n siŵr mi rown ni blasu yn y man, yn blasu'n da fel arfer hefyd. Diolch yn fawr. Sioe dda. Diolch yn fawr. A Tegwen, nawn ni barhau i grwydro? Hyfryd, amdani. Diolch. Wel, erbyn hyn, ni wedi symud o adran y jerseys lawr at yr Holsteins ac i ddosbarth yr heffrod sydd wedi geni cyn Awst llynedd, Awst 2024. A Beca, unwaith yn rhagor, mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn yn dod e? Oes, mae dosbarth dda iawn fan hyn nawr. Wes, mae nhw gyd yn eitha tebyg. Mae cwpl yn sefyll mas fan hyn. 3708, so Churchville. Mae hwnna'n hanner pwerus iawn. Mae cerdded yn ffantastig. Rhywbeth, treit byddech chi'n edrych ar heffen dy mewn i'r fychech, chi'n mwy bod hi'n cerdded yn iawn. A wedyn, mae dau ddwmder wedyn. Odi, maen nhw gyd yn edrych yn dda iawn. Ydyn, mae nhw, mae rai gweud. Mae yna 5 pethau dda iawn fan hyn, Rhys, yn dod e? Fel wedodd Beca. Odi, mae nhw. Ni'n gweld Rhys Jones fyna yn y cawn gyda Wilter Bullseye Cheers fyna, mae hwnnw'n gret dwfnder yn dau, a top line cryf fyna hefyd, mae'n sefyll yn ardderchog, mae good power yn hwnnw, so mae nifer fawr o anifeiliaid da yn y clas yma hefyd. I'r top line fel wedys ti, ni'n gweld yna yn amlygu yn arbennig yn hon hefyd, fel o ti'n sôn, y llinell yna o'r gynffon yn y cefen mlaen at yr ysgwydd yn dyfer asgwrn cefnau, ti'n moyn fel bwrdd yn wyt ti'n mynd agos i fwrdd ag wyt ti'n gallu. Mae ti eisiau wario snwcer arno, os wedi rhywun yn disgwyl wrthau. Yn union. Hwna'n ddisgrifiad da. Dwi'n meddwl bod e. Yn digon fflat i wario snwcer arno fe. Da iawn wir. Ond 5 pethau arbennig o dda fan hyn, a mae yna effer gan Wilson Tregibi yma fyd. Odi, mae Ifan yn arwen honna 3705. Mae hwnna'n heffer neith iawn fyd. Very correct. Mae'n cerdded yn dda dy fe. Odi, clas eitha galed i'r beirniad fan hyn heddi. Ni'n gweld y dymder anwaith eto nawr ar yr ochr fyna nawr yma. So dymder da. Effer dda yn dywi. Odi, effer mae femininity dda. Mae'n sefyll mas. Mae'n just yn reit os fod nhw. Saw Tregibi yn gwybod beth maen nhw'n neud yn bryd o da. Ydyn.
a Mr Richard Lucas o fferm Middle Shorrock sydd yn beirniadu ar fraint o feirniadu eleni yn y sioe fawr, a dyna fe fyna, y dyn yn y canol ac yn crafu pen yn llythrenol fan hyn nawr, yn cael gres i drad yn gynnar ar fore dydd Mawrth y sioe wrth i'r haul ddisglurio ar yr heffrod Holstein yma nawr yn y cylch gwartheg. Tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs. Ac edrychwn ni mlaen at ganlyniad, felly da chi, pidwch mynd y bell, dwch nôl ata i a Beca Rhys yn y man. Yn rhan ddeheuol y prif gylch, dyma le fydd cartre y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec drwy gydol y dydd heddi. Y dosbarth cyntaf yw'r ebolion blwydd. Yn beirniadu yr adran ec, mae Mr Stuart Morgan o'r Gŵyr. Wy'n credu, Owen, bod yna newidiaeth wedi bod rhwng y safleoedd, os? Ie, yn sicr. Y cynta'r ail wedi newid rown, dwi'n meddwl. I ni'n gweld Kelly Gibbons glynwyn Austin Powers wedi dod fyny'r brig. Mam y ceffyl yma glynwyn Annie Power. Nath hi fynd ar brif bencampwriaeth yma rhyw 2 flynedd yn ôl. Dwi'n mynd siŵr os ti'n cofio Heledd. Ond yn amlwg, y llinach yma yn dod i'r brig unwaith yn rhagor fel hifen yn diwe. Ydi. A dyna bwysigrwydd pan maen nhw yn cael eu beirniadu yn unigol, os nad yw'r beirniad yn hollol siŵr y cyfle ola i gerdded, i gael y symudiad a'r llun cywir cyflawn o'r ceffyl. Ie, a mae'n bwysig bod y ceffyl yma'n cynnal ei hunain i hyd y diwedd oherwydd mae'r beirniad yn medru newid pethau ar y funed ola fel i ni wedi gweld yma nawr. Does dim eiliad i ymlacio agos. Ond mae'r het dwi'n credu ydi wedi ddiosg. A ganadlwn. Eiliad arbennig fyny. Glynwyn Austin Powers yn mynd â hi, a braf gweld y gyfeillgarwch hefyd rhwng y cystadleuwyr. Ie. Scott Gibbons yn arddangos. Glynwyn Austin Powers. Glebdale Ding Dong yw'r tad. Brydfa Glebdale yw Brydfa Kitty yn yr adran A, wrth gwrs. A Kitty sy'n beirniadu heddi. Yr adran A, wrth gwrs, ie. Felly dyna ni, mae'n derfynol. A Stuart Morgan o'r Gŵyr wedi wneud i benderfyniad. Mae'r holl waith paratoi ar ymdrech wedi talu ar ei ganfed, a glynwyn Austin Powers yn sicrhau'r wobr gynta yn y prif gylch heddi. Llon gyfarchiadau mowr iawn i Scott a Kelly Gibbons. A dyma ni yr ebol blwydd gyda'r adran ec yn mynd â hi. Well, Scott Gibbons, you are here with the Royal Welsh Red Rosette. How are you feeling? Fantastic. It was worth, we set off, well, alarm clock went off at 11:45 this morning in Yorkshire. Set off about 2 o'clock, so it's been a long journey, straight in. Got here for about 6, so amazing, it's fantastic. So That is a very long journey, isn't it? Is this the only pony you've got competing up here? Section HO filly later on, a junior Gowden and a senior Barrow mare tomorrow. So lots of running over the next few days? It is, yeah, it is. This one's real special because it's out of Annie Power. It's her first foal and she was Supreme Champion here in 2022. So, and I also noticed he is by, there we go, we'll get there in the end. He is by a stallion bred by Kitty Bodley, who is of course judging the Section A. So there's a lot going on in this ring, isn't there? Many congratulations. I hope you get some rest today after that long journey, but I think this is going to keep you awake for a while. Yeah, thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni, unwaith yn rhagor fan hyn I ni yn gwylio un o'r dosbarthiadau cynta yn adran y gwartheg godro Holstein y bore yma'r fore dydd Mawrth y sioe. Mae Rhys Sorian Evans o Dinas Cross gyda fi o hyd a Beca Reid Downs o Langeitho erbyn hyn yn gwmni wedi bod gyda fi'n gwylio'r cystadlu yr heffrod wedi geni cyn Awst llynedd sydd gyda ni fan hyn, heffrod sych ac I ni'n credu bod y beirniad Mr Richard Lucas o fferm Middle Shorrock wedi wneud I benderfyniad nawr Beca a wedi mynd am 3-7-8 yn y dosbarth yma, di'n dosbarth 696. Ie, Churchville, Lee Magic Rappers fi'n credu mae wedi tynnu mewn yn gyntaf yna nawr gyda Tregibi yn dilyn wedyn yn ail. Dwy heffer
pwerus iawn fan hyn. Sim lot ringo nhw. Fframi'n dar hon, ys e. Hon yw'r heffer fwyaf yn y dosbarth yn dyfe. We, sy'n eisiau edrych yn bellach chi chi gweld. Wrth taldra ranner, chi chi gweld mae sefyll mas yn gwmyd yn dylach na'r lleil, gwmyd mwy o bower dau. A bydd un dda yn fiches y dyfodol, ond hefyd chi'n mynd draw ar un trygibu anner fach ffeminin neis, pert, yn sefyll yn dda. Mae'n glas dda fan hyn. Ond dwi'n gweld pwer hon falle wedi cario'r dydd heddi yn dyfe, Beca, wedi... Odi. Mae'n dala'r llyged yn straight away, cerddodd i mewn i'r clas dalodd i llyged fi straight. Arbennig iawn. Wel, ni'n edrych ymlaen at y dosbarthiadau niferus sydd i ddod. Wrth gwrs, mae'n lot o ddosbarthiadau rheffrod yn y brydiau i gyd. Y peth cyntaf bore yma, wedyn mi fydd y gwartheg wrth gwrs mewn llath yn dod o'n blaenau ni. A wedyn yn llythrenol, fydd y llath yn troi'n gaws boes ydy fe. Bydd e'n poethi ma wedyn ac ni'n edrych ymlaen y fawr iawn at gystadlu brwd iawn yn adran y gwartheg godro. Felly, dowch nôl ato ni yn y man. Bryd sydd wedi ennill tipyn o boblogrwydd ers cael ei ddarganfod yn yr iseldiroedd yn y 70au yw'r Texel Glas. Ac yma wrth ochr mae'r arwerthwr adnabyddus Derfel Harris o Llanelwedd. Croeso ato ni, Derfel. Diolch. Nawr te, y Texel Glas yma, maen nhw'n fryd sy'n dal y llygad ac wedi cynyddu mewn boblogrwydd yn gyflym iawn. Odi, maen nhw wedi. Mae na Lenni nawr i feddwl, ta dim ond brydwyr o Gymru sydd dan i ma Lenni yn y sioe. A oedd 18 o wynhwrdod yn y dosbarth hyn, ni'n edrych arno fan hyn nawr.
eleni. Maen nhw wedi tyddu a mae'r safon yn ddafyd. Mae'r tafod glas wedi effeithio ar y niferoedd eleni yn amlwg, achos y bridau cyfandirol sydd wedi cael eu taro mwyaf. Ond fel arfer, dyma bryd mwyaf niferus y sioe, ynddo fe? Ie, oeddi, mae'n un ohonyn nhw. Maen nhw'n fryd sydd wedi cydio yn fawr iawn i'r brydwyr. Maen nhw'n rhwydd iawn i cadw. Maen nhw'n ddefydd a siap a phopeth a wneud o'n tew da. A hefyd maen nhw'n famau da iawn. Clive Richardson o Ogledd Iwerddon sy'n beirniadu. A bydden ni'n gwe fe fydd canlyniad gyda ni ym Mhendym? O bydd, mae wedi wneud i linell dwytha, dwi'n meddwl, nawr. Mae wedi bod wrthi'n drylwyr yn mynd trwyddi nhw. Mae wedi wneud i cytyn, mae wedi tynnu rein lawr nawr i gael yr ribannau. A gwynebau adnabyddus ar y brig wrth yn rhagor, Dylan Jones a'r teulu, Beli Bedw, Sir Gar. Sir Gar yn un a dau. Caryl Hyweld na'n Gwynedd ail. Odi. A maen nhw wedi bod ar y brig ers y cychwyn age. A mae wedi gael i fyd. Dylan wedi cael i Dylan Jones, Beli Bedw, Beli Blues. Ar ddau enw yma, Caryl Hyweld sydd yn yr ail safle yn ennill pencampwriaeth y llynedd fan hyn, a wedyn y flwyddyn cyn hynny, Dylan yn ennill y pencampwriaeth. Mae dongos, mae dwy ddiadell ffantastig gyda ddau o'n nhw. Maen nhw'n penny gamp ar cynnyrchu defyd o safon bob blwyddyn gyda phob parch nhw. Wel, Derfel, diolch o galon i ti, a mae'n harwen i trwy yr dosbarth yr wy'n hwrddo dau drawn ar ei gael sgwrs gyda Dylan. A'r tro diwethaf fe ennill y dosbarth yma yn 2023, fe werthodd yr o'n chwrdd am 20,000 o bunnoedd yn dofe, Dylan. Iawn. Good. Tro diwethaf ennill y dosbarth hyn, gysdi arian da amdano fe? Ie, do. 20,000 o bunnoedd? Do. So hwnna'n gweithio bob tro, do fe. A mae carden coch yn helpu. O, di glei. Be sy'n gwneud ennill carden yn y sioe mor bwysig? Wel, hon yw'r sioe pryden fawr, rili fe. Hon yw'r sioe chi moyn ennill. Mas o unrhyw un sy'n... Mae'r statws i'r sioe. Odi. A fan hyn mae'r bydd y gorau'n dod i. A beth yw hanes hwn? Homebred yw e. Mas o Etric Firefly, hwr prynon ni nôl 2 mlynedd yn ôl. Wel, yr un tad ar un 20,000. Yr Hulk? Ie, yr un tad. A hefyd, mas o dafa prynes i yn sel Poltepets. Arbennig iawn, de. Felly, 20,000 arall am hwn nawr to? Parti bach wedyn e. Na i ddymuno ti. Llagwrchiadau ti. Da iawn. Da. Dyma ni yng nghanol y cystadlu yma yng nghanolfan Gneifio, Meirion. Ie, ar hyn o bryd, da ni'n bwrw golwg dros yr adran iau. Da ni dal yn yr rhagbrofion ar un mae Sioe Jones o Drawsfynydd, ar 2 o'r Rhyn Lewis, ar 3 Thomas Ifan Jones, ar 4 o Seland-newydd, y Tana Maguire, Daniel Williams ar 5, a draw yn y pen draw na wedyn Tom Park Evans. Dyna chi'r line-up ar gyfer y cymal yma. Maen nhw'n mynd i bod yn cynifio 3 o wyn, ac mae Tana Maguire fan hyn, y bachgen o Seland-newydd, a mi welwch chi yn ddifur iawn y cymal corlan iddo fe, Eddie Maguire, llynedd oedd e'n cyrrychioli Seland-newydd yma yn cystadlu fel un o'r garfan ar dîm mercher mawr na. Ond mae o wedi setlo ers talwm yn ardal y Dre Newydd ac wedi cynifio lot o ddefed o gwmpas Sir Meirionydd a Sir Gaernarfon. Gwyneb cyfarwydd iawn yn fanna ydy Eddie Maguire, a braf iawn gweld yr enw Maguire a'r teulu yn dod draw yma i gystadlu, a dwi'n siŵr braf o fe wedi gweld un o'i blant o hefyd yn cystadlu dan faner Cymru, Tein Maguire, Tana Maguire sydd gyda ni ar hyn o bryd, ond ar 6 mewn a Tom Park Evans ar gyfer i drydydd oen. Felly mae pethau'n cyflymu yma. Mae'r safon yn gwella, mae'r cneifio yn daclus dros ben yma'n hyn rwan. Maen nhw'n canolbwyntio ar bod mor daclus as y bosib i sicrhau bod nhw'n mynd trwy i'r cymal nesaf. A'r posibilrwydd o'n i'n crybwyll Zeland yn newydd yn fanna. Mae'r bechgyn yma, un o'i uchelgeisiau nhw allai sicrhau chi ydy treulio yn gleiaf ni yn haf Seland-newydd yn cneifio. Mae pawb sydd yn mynd allan yna yn dod yn ôl yn well cneifwyr. Maen nhw'n cneifio'n bwys yna. Maen nhw'n cychwyn 5 o gloch y bore tan 5 o gloch y nos cneifio am 2 awr ar y tro, ac wedyn cael egwyl o ryw hanner awr, a mae yna drefen yna, a maen nhw'n dysgu wrth yn ymlaen, adeiladu profiad mewn â ni fan hyn ar 5, Daniel Williams ar gyfer i oen diwetha, Sioe Jones ar 1 hefyd allan efo'r oen diwetha. Felly, reit lawr y lein rwan, ond fel ydyn ni'n crybwyll
Bachgen o Llanelwedd, mae Tana Maguire sy'n mynd â hi a pwyso'r bot goch gynta. Wel, wedi ffindio stondin newydd sbon, ond wedi ffindio gwyneb cyfarwydd iawn hefyd. Caris Edwards mae'n rhai'n galw, ond ddim llawer, achos Caris Tractors wyt ti'n, de? Ie, tad, Caris Tractors i bob. Ond ddyle bod ti'n cael newid wan i fod yn Garis Gwenyn, achos mêl dyd y bethau, dyn, de? Neu Brenhines, de. Brenhines de Gwenyn. Ie, wel, ti wedi dechrau troi, mae gen ti jumpar, yn ei matcho bron. Ynda, bron, ynda. Mae gen i drôn sti, a mae gen ti stripes sti a melyn. Ie, ti'n gwrio'r fi man, ie. Wel, mae hon yn stondin. Sgwrs ma'n i'n berig, a ni fan ofalus efo hon. Arwen y ffordd Caris, mae wedi mynd yn barod. Yna lon lle o fel ma. Oes. Ti dechrau bod yn hir yn dilyn ni. Be sy'n gynno ni mae gyd te? Reit. A da mynd yn bell. Do'n ni fanna i orffan cychwyn fan hyn. Ie, rai. Reit. Hefo cerdyn coch i gychwyn, de. Rai. Fan hyn, ges i ennill efo'r bara bris. So, os ti eisiau colli pwysa, dim siwgr. Bara brith, a ni mae mel o ti? Mel, dim siwgr. O, reit. So mae gen ti bob math o beth yn y cystadlaethau mel yma, a mae hon yn babell newydd lenni. Yr unig broblem dwi wedi weld so far ydy gormod o giacwm o gwmpas. Ironic, ynddo? Ie. Ie. So mae gen i bob math. Mae hyn yn cyfle i'r plant cystadlu i wneud garddi newydd. Cystadluedd ifanc dan 16. Ond dwi'n mwy at dy ddant di, o'r ochr arall fan hyn, mae medd. So mae gen ti gymaint o wahanol fedd. Ac wyt ti wedi bod ar y medd ma, neu be? O, tad. Yn ambell i drydydd yma. Di o'n boblogaidd y medd ma? Yndi. Fedd ddwol iawn. Gallu bod. Medd ddwol, ie, da iawn. So, a hefyd mae gen ti'r jam mel, chutney mel, a... bob math o bethau? Bob math o bethau. Mae gen ti wedyn y cystadlaethau dwys o fel gola, canol, tywyll, granynog, i ganwyll. Hold on a munud. Be sy'n neud y gwahaniaeth rhwng un golau a tywyll te o ran mel? Bloda. Bloda? Bloda. Mae bloda gwahanol liw, maen nhw'n hel o'r bloda. So mae gen ti mel gola yn mel, wedi cael o dandelion, afala, tywyll, neu canol gyntaf fieri, coed, a wedyn mae tywyll yn dod yn fwy o fel bel heather i gelyn. A mae gen ti gystadlaethau fan hyn sy'n mond yn cael ei berniadu am y blas. So mae'r un sydd wedi cael yr arbennig yna, mae honna dod o lwy lawr o Yorkshire, Swydd Efrog, a mae honna yn fel, mae wedi cael fwy o bloda sgawen ddo fo. Ges i ail yn hwnna, hefo'r mel y bel heather. So mae o'n... Ysgob? Gymaint o anol liwia. Lwc ydi o gyd te, lle mae'r gwenyn di bod. O na, mae rhaid i ti gael y blas gora. Ond i ti gael y blas gora, be am i ti ddod draw i drio gwahanol fel yma'n hyn? O'n i'n meddwl sydd wedi beth yn cynnig, Caris. Wel ie, mae gennym ni fel o bawb yma'n hyn, sydd a jamel, mae pawb yn gallu blasu. So, os ti eisiau trio, mi gyd i drio, mae yna 3 fan hyn. Tria un o'n nhw. Pigad i'r un gorau, Iwan. Un ti di hwnna? Of course. O'n i'n meddwl o braidd. Lleol i chdi un o lew, dydy? Bada wthio o'r i bell. Tagu rwy'n. Hwna'n neis. Da iawn. Just fi tagu. Reit, i ni gael plug wan. Wyt ti'n gwerthu'r mel ma yn y sioe? Ond o tad, mae i gael yn fan hyn. Mae o i gael yn y Neuadd Fwyd ac yn Neuadd Glamorgan. Gwych iawn. Ac os da chi ddim yn dod i'r sioe, diolch gael ar mail order? Yndi tad. Da iawn. Caris, diolch am y sgwrs. Ti'n brysur, cer nôl at y waith. Ti'n colli sales. Well fi fynd. Mae sawl ffordd o ymuno â'r sioe ar wefan S4C. O 8 bob bora mae holl arlwyr prif gylch efo heledd cynnwyl ar tîm a'r holl gyfrifon cymdeithasol S4C a Click. And English commentary is also available. Yn y fan honno hefyd, mi fedrwch chi ddilyn cystadleuaeth benodol drwy ddewis gwylio naill ai cylch y gogledd, y canol neu'r de. Ac am y tro cyntaf eleni, ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd ar Click gan fynd yn ôl i fwynhau'r cystadlu a hynny am dridiau. Y cyfan ar gael yn fyd-eang ar wefan S4C.
Yng nghanol y prif gylch y merlod mynydd Cymreig sydd dan ein sylw ni yn y blwch sylwebu ac yr eboles neu adferch blwydd sydd o'n blaen ni. Wrth gwrs y beirniad Kitty Bodley o'r fenni Brydfa Glebdale sydd wedi bod yn gyfrifol am beirniadu'r adran yma. Ac Rob Jones yn cadw cwmni i fi fan hyn. A dyn ni'n gweld ar olygfa fan hyn, Rob, mae Kitty wedi tynnu'r ebolesu yma i fewn. Ac yn gyntaf, mae Popsters Jelly Tot gyda Rebecca France. Yn yr ail safle, mae Mark Alice Kilby, i dilyn gyfynnes ac yn drydydd dwi'n deall oedd, wel, yn ffefru ni yn dyfe, Sandy Anderson gyda Thistledown Sugarloaf. Rebecca France, wrth gwrs, fi'n siŵr bydd hi wrth i bodd. Wrth i bodd yn dyfe, wrth y march yr ebolesu, wrth y march Pendrock Page Boy ac allan o Rookery Culture. Wyt ti'n nabod y perchynog? Rebecca a Jonathan, maen nhw, ddillon nhw llynydd gyda gasig fach adran A yn y Cysi Gweigion. Ond mae Jonathan diddordeb yn yr adran ec. Wrth partner hi ac wedi bod wrthi yn arddangos ar ran Jonathan Batt eleni gyda y march Abergavenny Oscar. Fi'n gweld, o bwy barto'r byd maen nhw'n dod? O ochre, yn agos iawn i Jonathan Batt, ochre y fenni. Y fenni fyna, ie, dim yn bell, dim yn bell. Odi, mae hon yn yr enillydd. Wel, mae'r tri gyntaf gwrs yn batrwn i Kitty wedyn ni. David, os yw ti'n cytuno fel o'n i'n sôn, mae'n digon o sgôp, ti'n bach o uchder. Mae'n asgwr yna hefyd yn dod. Odi. Ac yn mynywaidd hefyd. Ie, mae hwnna'n bwysig fyd yn dweud. Ti ddim yn moyn gweld rhywbeth sy'n rhy blaen. Mae eisiau rhywbeth bach. Rhywbeth pert ar yr oedran hyn, boles blwydd. Llon gyfechiadau gresog i Rebecca France yn ennill y dosbarth yma i'r ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran A gyda'r eboles Popsters Jelly Tots. Yn rhan ogleddol y prif gylch yn yr adran D. Dyna ni'r beiriad gyda'i het wedi diosg Mr John Kirk Brydfa Donis. Wrth gwrs y Lambert y Miallt ac yn cyflwyno'r gwobre yn yr adran D. Yr enillydd, dyna ni Brydfa Rhydeilian, Alun Hughes, gyda'r eboles Rhydeilian Emerald Queen, wrth y march Llanaf Fiery Jack ac allan y Rhydeilian Queen Ruby.
Wel, i ni wedi gadael y gwartheg godro am y tro a wedi dod draw at y gwartheg beef masnachol, y commercials sydd yn cystadlu frwd fan hyn yng nghornel ucha cylch y gwartheg, a dwi'n cael cwmni Phil Reid o fferm Rhos y Gader gyda Berteifi. Siwr ti, Phil? Iawn, diolch. Chi'n cael bore prysur fel teulu, mae'r ferch Beca gyda fi'n gwylio'r gwartheg godro a tithe wedi dod atai ar gyfer y commercials, y beef masnachol. Odi, na, ges i bach o sioc, jyst dod i weld y ferch i net, a ges i wneud y swydd ma. Ond gewn ni neb gwell na ti, Twel, achos sonia am beth sydd ach ar y ffarm erbyn hyn, gwartheg beef fwya, a wy'n stor wrth gwrs hefyd. Ie, a defe magu. Wel, benno ni'r fichus godro, bydd hi'n tair blynedd nawr. A wedyn ni wedi dasigno a prynu dasor a prynu buwchod mewn i dwy. Digon o waith? Odi, na, ond mae'n waith gwahanol, ti'n modd? Ie. Dim mor teid. A mae'r dosbarthiadau beef masnachol yma, Phil, maen nhw mor gystadleol bob blwyddyn yn dyn nhw. Mae'r safon yn arbennig o uchel. O, mae'r safon yn, wel, bob blwyddyn, chymod, mae mor gymaint o dda o'r ansawdd gorau yn dymas nawr. Chi'n meddwl bod un dad a chi gytres bod chi'n dod i'r siow? Yn union. Mae yna 3 eidon fan hyn nawr. Y dosbarth 667 sydd â ni o'n blaenau ni i eidonau 425 kilo neu lai. A mae dyn ni John Smith Jackson o Northumberland yn beirniadu, a dwi'n meddwl bod e wedi wneud penderfyniad, wedi mynd am yr eidon o'r enw Rocky, eidon Penny, y teulu Penny and Sons. Eidon pert fyd yn dweud. A sy'n meddwl beth yw e, ond mae lliw coch, ond mae fe'n tynnu i gadi straight. Mae fe. Wel, y cwarter ôl na fyna nawr. Mae 3 o'r ansawdd gorau anyway, chmod, ond mae'r un coch yn tynnu i gadi. A twyd, mae yna jans golew, welwn ni lot o'r gwartheg yma yn yr adrannau beef masnachol, nôl yn Llanelwedd gobeithio nawr, os fydd lwc yn caniatau ac ar ei ochr nhw, nôl y mis Tachwedd yn y sioe yn y ffairia hefyd. Bydd oherwydd y pwysau hyn, bydd rhain yn dymas nadolig nawr, y pwysau maen nhw moyn, dim ryd rwm. Mae hwnna'n neud o'na. A hyd dechrau'n yna. Yn dwse. A'r siap na ti Cefen hefyd, na llongorchiadau mowr iawn i'r teulu Penny. Wedi dod i'r brig yn osbarth 667, ond mae'r pwysau mynd i gynhyddu nawr yn ystod y bore, ac ni'n edrych mlaen at ddosbarth arbennig o gystadleol unwaith eto nawr, dosbarth yr heffrod. A dyma'r eidon buddigol yn osbarth 667, Wendy yn arwen yr eidon yma. Wel, llongfarchiadau, mae'n sbesial yn dwi. Diolch yn fawr iawn o di, mae cael carden goch yn y sioe frenhinol yn pawb yn breuddwydio amdano fe. Dosbarth cystadleuol iawn hefyd. O di, mae adran y baby beef, fel maen nhw'n galw fe, yn boblogaidd iawn. Mae dyfodol, rhain yw'r lloi dyfodol at y ffair eiaf. A mwy o gystadlu i ddod? Na, dim ond y pencampwr y babis nawr. Pob lwc i ti. Diolch yn fawr iawn. Hyfryd i weld ti wedi. Diolch yn fawr. Diolch. Parhau i grwydro amgylch y neuadd fwyd, a braf di cael lle, dim yn aml mae rhywun yn cael y neuadd fwyd. Mae werth o'r man gynnar y bore yna di. Tegwen Mawrth efo fi rwan, crwydro'r stondina, ac yn dod â fi rwan at y cosynau. At caws Cenarth. Ac am ddetholiad o gaws. Mae gymaint o wahanol flasu ei gael erbyn hyn. Nos o sinsir, i frandi a bricill, chili a tomato. Mae'r caws yn anhygol. A'r ddafad fi'n un ddiddorol. Pwy di'r ddafad di? Dwi'n mynd deud dim byd. Carwyn Adams ywn. Helo, Shwai. Iawn, diolch yn fawr. Sy'n sio i chi gael? Eith ni lo dda, mae'n ffantastig ma bob tro. Ie. A'r teulu'n helpu? Mae rhaid nhw ddysgu rhywbryd, so yr ail flwyddyn nhw gyd yn dod â fi nawr, so mae'n good chance nhw i cyfarfod hen cwsmeriad a cwrdd rai newi a dysgu ffordd i siarad y cwsmeriad y bethau, so mae fe'n good chance yn nhw. A da chi'n pasio'r baton ymlaen iddyn nhw mewn ffordd, a mae'n gymaint o sôn am hynny, does o genedlaeth i genedlaeth. O, definite. A da ni'n cofio am eich mam hefyd ac yn cyd yn deimlo efo chi'n da, Thelma, mae rhywun yn cofio gweld i fan hyn yn ei het wen. Wel, i wasto ddic wisgo lan, so a oedd y sioe yn peth really pwysig i fi, so arin. Hefyd, gan bod ni yn fan hyn, da ni'n edrych i fyny fan hyn, mae'r lolfa fusnes yma mae Carwyn yn dydi, a mae hwn yn gyfle ferchog i chi fel cynhyrchwyr. O, mae fe'n agweddol i ni fel busnes. Ni'n cael cwrdd ar masachwyr mas na bob fath o cwsmeriad. A mae fe'n nhw'n rili pwysig i ni, achos ni am gwerthu tu allan o'r sioe yn y siopau a'r archfachnadod y bethau fel i. Mae fe'n tyfu yn amazing bob blwyddyn. Mae eisiau mwy o le iddyn nhw, fi'n credu. Ie. Oedd rhywun deithio bod yna 300 o gynrychiolwyr o'r archfarchnadoedd
y diwydiant arlwyo, felly lletygarwch yn galw mewn. Felly cyfle i chi i wneud busnes. Odi, yn definite. Ni'n cwrdd a lot doi, ni'n cwrdd a sawl un heddi. A pan mae criw da fi'n helpu, dwi'n chi'n mynd ac a siarad rhain i'r un a dod i'n attention i'w gyd at yr un i'r un. Mae yna fwy hyn na di ond y gwerthu yn does. Mae'n rhan eitha pwysig yn y fe. Wel, ymlaen â chi, mae'r stondin yn edrych, os ga i ddeud. Arbennig yn ydi. Chweithus iawn. Top notch. Ac arwyn wystad y gwyn ar ei wyneb. O ie, ti'n nabod y ferch ifanc hon ers sawl blwyddyn? Sori, nabod i ers sawl blwyddyn? Yr un, dyddiau ffermwyr ifanc. Ie. 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Ti'n iawn, yr un. Sut yw'n oed i'n ifanc? Tipyn o deryn. Gadawon i fanna. Di hwnna ddim yn unrhyw syndod i neb, ddim yn meddwl teg. Sa'n gwneud bod lot wedi newid os na. A beth amdano fo? O, strap a hanner. Ie, dwi'n siŵr. Felly fydd y caws yn mynd i'r hamperi hefyd? Bydd, yn sicr, yr hamperi sydd ddim yn... Wel, mae'r caws cynnar yn wych, sa'ch mae'n dod mewn cosyn beth bynnag. Efo wax amdano beth mae'n cael para. Anrhegion... O, maen nhw'n hyfryd. Dolyg ac yn y blaen, yn sicr. Carolewedd o'n yma. Ond o sgiwiau bendigedig dyn nhw. Gobeithio gweld rhain yn sioes i'r benfro hefyd, sa'ch dwi'n mynd lawr fyny bob blwyddyn a mae'n braf iawn cwrdd â neilodau ni lawr yn y fan honno. A rwan ta? Mae'r ogle hyn yn anhygol. Mae o'n denu rhywun dydi? Mae ogle'r coffi mwyaf bendigedig yma. Y coffi goron dre di hwn? Coffi dre. Felly o Carnarfon dwi'n cymryd? Dwi'n cymryd, wel, y Sir Nawdd ydi Sir Carnarfon. Y Sir Nawdd, Lenny. Sgasi rhyw baned bach? O, fydde paned yn hyfryd. Ie. Carwyn yn fan hyn. Siwr i chi heddi? Helo, boys. Gai dorri ar eich traws ti, mae'n drwg i ni am fyny bach. O, na chdi. Efo, handi. Mae'n da. O, wastad cael par o ddilo arall wastad yn handi. Ydy. Mae wedi bod yn anhygol. Mae yn y lle bwyd dros wsos. Mae'n rili brysur. Dros wsos diwrnod ydyn ni bod yma. Mae'n teimlo fatha wsos. Mae'n teimlo fatha wsos a hanner, i fod yn onest. Ydy. Sawl panad nes ti ddoi? Bydden, sawl panad, o just o dan fil o ficw panad a allan ddoi. Ydy hanes y busnes ta? So, coffi dre, gychwyn yn 2021, oedden ni eisiau bod yn siop goffi yn Gaernarfon, a wedyn o hynny dyma ni'n ffein rhywun oedden ni'n methu fforddio lle, basically. So dyma ni'n convertio y hostbox mewn i dreilar coffi, a wedyn o fewn 3 mis oedden ni wedi gwerthu dros 1000 o fagia o coffi. Mae'r bagiau yn anhygol yn ydyn nhw, mae'r lluniau ar y bagiau, jyst mor drawiadol, maen nhw'n denu ti. Da ni'n defnyddio tair illustrator gwahanol lleol i ni, mae gynnu steil eitha tebyg, ond da ni'n licio defnyddio pobl lleol. So beth oedden ni'n siarad oeddech chi o stondin cywain? Oedden. Lle mae'r cwmnia bach ma, fel dwi'n deud, rhoi di troed yn y dŵr? Ydy bendant. Mae y profiad gathon ni ar y stan cywain, dyma fo. Dwi'n meddwl sa'n ni wedi considero dod i'r sioe fawr heblaw fod ni wedi wneud yr gwaith efo cywain, a wedyn blwyddyn yma oedden ni iawn, da ni'n rhoi gwaith papur fewn, gan i weld, da ni'n llwyddiannus, a wel, dyma ni. A chi ma fe'n hogio mawr o'n? Ydan. Gar i fynd i ofyn am panad o sgawni? Wrth gwrs. Beth fel ti tegwen? O, coffi. Coffi. O, rwan, mae'r byd i newid, tegwen ti'n gorfod... Latte amdani. Latte. A cappuccino i mi. Cappuccino, dim problem o gwbl. Di caff i fi ysgol dyn dda. Problem, na ni hynny chi fan. Reit, panad i ni. Paned i ni a mwynhau. Ie, a sioe dda i chi fel mae'n chydig Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch am dy ddwmni di. Diolch o galon. Y ddafad fynydd fwyaf sy'n denu'n sylw ni nawr ynghylch y defed a sifiot tiroedd y gogledd. Ac yma, wrth fy ochr i, mae rhywun sydd wedi bod yn cadw nhw ers blynyddoedd maith bellach, Elen Gwen Williams o Ynys Môn. Croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Wel, am fore heddi yn dweud. Mae'r hael wedi dod mas, a mae'r rhain yn mynd wedyn yn ei gwyn yn sgleinio yn yr hael yn dyn nhw. Mae'n dosbarthiadau briliant di bob o'r yma. A mae'n neis iawn cael gweld gymaint sy'n cystadlu yn wedi efo'r cymuniadau sydd wedi dod i fewn. So, ynddi, mae o'n da iawn cael gweld. Wel, erbyn hyn, dyma'r trydydd bryd mwyaf niferus cylch y defed, a mae hwnna'n gweud llawer am y bryd yn dweud? Yn bersonol, os da i ddweud pam, ydych chi'n gallu gweld mae'r gwyneb a'r pen yn boblogaidd iawn. Maen nhw'n edrych yn smart iawn i gael edrych ar, a maen nhw'n bryd hawdd iawn i gallu... Swn i'n dweud easy going, ond maen nhw'n bach o waith am nhw, ond maen nhw'n smart i edrych ar, a... fatha honen, hwnna mae o'n sefyll allan, dydyn. Yr un sy'n cerdded o gwmpas yn rydd. Mae nhw'n fywiog, yn nhw? Yndyn. Mae o'n reit doniol cael gweld pryd mae'r meheryn mae gyd allan y dosbarthiadau mawr yma.
bach o hwyl cael gweld pawb yn dal nhw, gan maen nhw mor wyllt. Fi'n joio gweld nhw'n rhedeg yn rhydd, achos dyna pryd chi'n gweld nhw'n naturiol, Yn ond mae'r union. sbri mwyaf fel ti'n gweud yw pan maen nhw'n tref dala nhw wedyn, un o'r ddyn, mae hwnna yn cynnig fwy o adloniant, ydw e? Yn union. Dwi'n bod neb yn gael doler? Ia, na di sefyll ochr yma. Ond mae'n bwysig iawn gweld nhw'n rhydd, dyma, achos ti'n gallu gweld wedyn yn union y corff sy'n mae'r pen yn ista, ti eisiau'r coesau'n gywir. A dwi'n meddwl di weld yna mor dda pan maen nhw'n sefyll yn llonydd. A fel ti'n deud, maen nhw'n alert, so dyn ni'n deud, maen nhw'n rhedeg o gwmpas. So. Ni'n gwybod nawr pam mae ffermwyr yn gwneud chwaraewr rygbi da iawn, achos dyna fe ni'n neud drwy di, bob dydd yw rygbi taclo defed. Dyna pam nes i fynd i fewn i rygbi dyma, os oedd gennau brofiad. A pam ti'n gweld Meherin bydde ti'n gweud hwrdd bydde ni'n dweud yn dod i gwrdd â ti. Mae eisiau bod yn grif wedyn, yn bydde? Yndi. Di Owain ym Mhardner wedi arfer me efo'r Baltex, a dyna ni, Floyd. Brilliant. A dyna ni, mae'r beirniad wedi wneud i benderfyniad y gyflym iawn, Mr Alan Smith o Ynysoedd Erch yw'r beirniad, a fydd e ddim yn hir ydw e? Na, dwi'n meddwl, ti'n gwybod beth ti'n chwilio am, yn wedig mewn dosbarth mawr, rhaid ti just pigo be allan yn dylygu pryd maen nhw'n rhydd, a wedyn, mwy fanwl wedyn a gweld beth sy'n neud orau i, yn wedig efo hein i facu, ynde, so. A i ddosbarth yr wy'n hyrdod, mae fe'n, hwn i'r hein yw dyfodol y ddiadell, y fe? Ia, yn union. So ti'n sbio ar y glân a ti eisiau gwybod bod nhw'n y danedd cywir, y traed cywir, y corff cywir i facu diwedd y dydd. Os dyn nhw'n mynd yn byr neu i diwythus masnachol. Yndi, llongyfchiadau. Wel, chwarae teg i'r beirniad. Mae wedi gosod Floyd, Lloyd, Bryn Owen, Powys yn gyntaf. A nawr, na i fynd i gael sgwrs gyda fe. Diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Diolch o galon. A dyma ni, yr enillydd. Wel, llong gyfarchiadau. Croeso. Croeso! A Cymraeg arbennig. Dwi'n dysgu Gymraeg. Wel, ti'n neud yn dda iawn, wrth gael dweud. Ond wedi neud hyd yn wyll yn y dosbarth yma. Dosbarth cryf ar i ennill. Ie. Beth sy'n mor arbennig am yr hwrdd? What's so special about the ram? He's just been a cracker since the start, to be honest. He's got great skin, conformation, got a leg in each corner. He's really done me proud today. And he's actually quite tame compared with the others. Oh, you spent a bit of time with him to get him there, but yeah. Brilliant. Llongyfarchiadau mawr iawn. Da iawn. A parhau dysgu Gymraeg. Mynd dda dy ti. Thank you. Diolch ti.
croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Dwi wedi dod at y bandstand fan hyn. Mae band y gwarchodlu Cymreig newydd orffen chwarae ma'n rwy'n i ni. Mae'r amser wedi bod i fi'n bach yn wael, ond mae yna bob math o adloniant ar y bandstand yna, ac wrth gwrs lawr yn gwledd hefyd, atyniadau bob math o weithgaredda, heb sôn am y cystadlu. Rwan, dewch i ni weld sut mae pethau wedi bod yn mynd efo'n criw ni yn ystod y bora. Dyma ni, yn ffenast ni ar y byd yn Llanelwedd yr wythnos yma. Ifan, sut mae pethau'n mynd efo ti? Wel, bore prysur ond pleserus tu hwnt. Wedi bod yn mynd o un adran i'r llall. Mae'r gwartheg godro wedi bod yn cadw ni'n brysur drwy'r bore. Mae'r jerseys dal wrth i'n cystadlu ar hyn o bryd. Ac hefyd yn ogystal â'r gwartheg godro yn y cornel bella draw fyna, mae dosbarthiadau y beef masnachol, y commercials wedi bod yn cystadlu. Safon arbennig o uchel unwaith eto, ond i ni hefyd yn edrych ymlaen at prynhawn. Mae'r tîm o 5 wrth gwrs gwobr goffa Dai Jones Llanillar i ddod. Felly mae'n mynd i fod yn ddiwrnod arbennig iawn a chofiadwy unwaith eto yn y cylch gwartheg dia. Ie, fydd hi'n dramatig iawn. Edrych ymlaen i ymuno fo ti ddiwedd y prynhawn ar gyfer y gystadleuaeth fawreddog a gystadleuaeth fawr honno hefyd. Reit, at Meinir nesa, yng nghanol y defaid, sut mae'n mynd Meinir? Wel, Nia, dwi'n mwynhau mas draw i neidio'n llythrenol o un cylch i'r llall ar hyn o bryd. Fe ddechreuon ni gyda'r Beltex, y pen ucha'r cylch, a wedyn yn syth lawr i'r gwaelod gyda llifio tiroedd y gogledd, a nawr wrth gwrs texel glas. Dylan Jones, Billy Bedw Sir Gar wedi ennill gyda'r oen hwrdd yn gynharach, ac fe fydd yn mynd ben prawn ma nawr yn erbyn Geraint Williams o Tynllyn Ceredigion am y bencampwriaeth. Felly tipyn o brysurdeb a hefyd pawb yn edrych ymlaen neidgar i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y texel glas ym Mhen Dim. Arferchog, diolch Meinir. Rwan ta, mae rhaid ni'n mynd i'r ola o'r bocsys bach. Mae Eiron Piws yn y sgwar yna. Eiron, ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Dwi wedi cael bore yng nghanol y blodau ni, a dwi wedi gweld y pys per, arddangosfeydd gwych, ac o'n i bron a gwreiddio na digwyr, o'n i'n hapus reit na. A hefyd, mi ges i lwyed o fel gan Caris Tractors, a mod roed rhyw nerth ofnadwy fi, dwi'n teimlo'n gri ac yn ffit, felly rwy'n mynd i fentro draw i'r ardal goedwigaeth, a falle gai dro ar rai o'r cystadlaethau, dangos o sy'n mynd wneud. Ie, na fo. Mae o wedi addo, felly pwy a wyr bydd o'n mynd i ben Napoleon, pwy a wyr, o'r gorau ta. Diolch i Eiron. Pawb yn brysur, da ni'n brysur ym mhob cwr a chornel o faes y sioe. Mae'n darlledu hefyd o'r prif gylch ac o'r siad gneifio. Peidiwch yn hoffi am hynny, mae'r manylion i gyd ar y wefan ac ymwiri'r prif gylch yr awn ni nesa i fwynhau mwy o gystadlu o'r fan honno. Dyma ni yn adran merlod mynydd Cymreig gwobr Robert Owens, Brydferth Freyers. A mae'r eboles neu adfarch gorau yn yr adran A. So enillydd y cyntaf a'r ail o'r naill dosbarth yn yr adran A sydd yn dod i gystadlu Rob. Ie, wir. Ac i atgofio, y ceffio ti blaen i ni, Thistledown Jungle Book, yr ebol gorau. Hwn yn ail, Pinewell Hegarty. Yn dwylo profiadus Simon Charlesworth. Am y perchenog, Mandy Higgins. Wrth gwrs mae'r ail yn gallu cystadlu. A wedyn fe oedd eboles. Popsters Jelly Tots. Enillydd yr ebolesu, neu adferch blwydd. Ac fel o ti'n gweud, David, am tlws Robert Owens, Freyers. Ni'n clywed yn ddiweddar, David, oedd Sian Morris, merch Robert Owens Freyers, a'i gŵr wedi cael cic a torri gos, so fi'n siŵr bydd y ddoi nhw ffili bod yma i'r rhoi'r wobr hyn, so cofio ato ti Dafydd, gobeithio bod ti'n gwella. Am y ceffil blwydd gorau. Dyna beth yng ni'n cystadlu am wedyn. Yr eboles y blwydd fuddugol. Popsters Jelly Tot gyda Rebecca France. Oeddi wir yn gweld i eto, mae'n felys iawn yn dwi. Yndi. Amser wyt ti'n edrych arni ddi. Dyma enillydd yr ebol gorau, ebol blwydd gorau, Thistledown Jungle Book i y perchenog Sandy Anderson yn dwylo Gareth Lapping.
Mae hwn yn anodd ar ôl gweld y dewis cynta, yr ebol a'r eboles y blwydd. Mae yna batrwn a character yn agos iddi gilydd, ond eto mae'r eboles yn anferth, yn dywi. Yndi. Falle'r yr eboles bydd well da Kitty, gawn ni weld. Wel, yr eboles sydd yn mynd â hi, a'r eboles sydd yn ail gyda Liz Kilby yn mynd ar gil y wobr. Fel o'n i'n gweud, oeddi mae yn felys fyd i Kitty, i Rebecca. Popsters Jelly Tots yw'r eboles. Enillodd y dosbarth y flwyddyn hyn a wedi cael ei garoni gyda wobr Robert Owens Fryers am yr ebol neu ebores gorau. Wel, llon gyfeilliadau mawr i Rebecca France yn ennill y gwobr arbennig yma i'r eboles neu adferch blwydd gorau yn yr adran A, gyda'r eboles Popsters and Jelly Tots. Well, Rebecca France, you're a little bit out of breath, but all for the best reasons. You have just won the best yearling in the Section A's at the Royal Welsh 2025. I know you're out of breath, but how is this feeling? Oh, just surreal. Like, these things don't happen every day, so to have a filly like her and be able to do this is just unreal. What makes the Royal Welsh so special? Just the atmosphere and how big it is. It's like the Olympics of the horse world, isn't it? And the atmosphere is just a buzz here, so everyone's behind you, supportive. It's been a blast. It helps the running, doesn't it? Oh, definitely. Look at my face, yeah. So what are the plans with this filly now? I've not done much. I rided Lampeter this year. She got third. Tucked her away a little bit, let her mature, and I don't really know now from here because I wasn't expecting this, so... Well, you can go away now, digest this amazing result. Good luck for the rest of the week, and we look forward to seeing more of this one in future. Thank you. Llongyfarchiadau. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. I ni dal yma gyda dosbarthiadau'r bif masnachol ynghylch y gwartheg ar hyn o bryd. Mae Philip Reid, fferm Rhos y Gader, gyda fi'n gwmni o hyd hefyd. Ac i ni wedi symud mlaen nawr i ddosbarth 668 i'r heffrod dros 426 kilo ac am ddosbarth sydd gyda ni fan hyn, Phil. Boes bach. O, ma fe'n. Wedi meddwl oedd y clas cyn i'r bistechu yn dda, ti'n modd. O, mae'r clas hyn. Oh my god. Mae John Smith-Jackson o Northumberland yn beirniadu. 8 nhw. A maen nhw i gyd... Wel, maen nhw i gyd fel peas mewn pod, fel maen nhw'n gweud. Fi di bigo i fi'n barod. Do fe fyd? Odo. Wyt ti di mynd am 3-2-9-8 tybed? Na ro. 3... Ysam bach beth oedd hi. 3-3-4. Yn y canol yr un coch tywi. Hwna fi. Weles i o'n afyd pan oedd hi mewn. A 3-3-2 na, ddwy fi'n bwrw mewn. Mae yna safon dychryn yn hyn. A Phil, wyt ti'n tewhau gwartheg dy hunan wrth gwrs nawr yn dyfe ar raddfa fawr hwnna'r fferm Rhos y Gader. Wyt ti'n gallu gwerthfawrogi faint o waith sy'n mynd fewn i gynnyrchu stoc fel hyn? Wel, so nhw'n dod yn ymal iawn, dwi'n meddwl o'r safon hyn. Ond sa'n meddwl beth yw pam chi'n berniadu, yr un sy'n cymeryd y ligad i straight away, mae'n clicod y ti. Pam sa'n bod, gan i weld nawr, falle bydd ni'n fydd dweud na glasol. Fi bob un yn gweud, so ffyrn di arno. No, na, i ni'n gweld yr un wyt ti di ddewis, fyna nawr yr un goch tywyll yn y canol, cohi 3-3-4. Ac o'n i'n gweld y cwarter ôl na fyna eto nawr ar dymder ar pŵer yna. Ond mae'n eitha siowi, dwi'n meddwl, mae'n ffenni lan, cliste, dwi'n edrych, dwi'n pwynto'n iawn. Na, mae'n, sa'n bod, gan i weld nawr. Mae'na effer arbennig o dda fan hyn ar y pen wedyn 3-3-3-4 Elfed a Sam Williams, Spice Girl yw enw hon. Ni'n gweld y beirniad gyda'i, mae jyst yn symud chydig bach fan nawr sef lli setlo am eiliad, ond mae hon yn effer dda fyd. O, bod bach. A ti'n bod, mae rhan fwyaf dryshedu ma'n cael ei gadw mlaen i fagu. Ydyn, maen nhw. A werth arian o dryshedu. O, ydyn wir yn wedig, fel mae'r diwydiant ar hyn o bryd, y diwydiant bif, mae'r tred yn dda yn dwi. Wel, chymod,
mor gymaint wedi mynd as o ffarmwriaeth, chymod, mae rhaid i, mae llai o stoc i gael, a pan mae safon yn dod wedi, mae boes mae'n prynu nhw i fagu. Ydyn, yn union, a mae hwnna'n niffer a hanner ar y teg. A mi fydd lot o rein hefyd gobeithio yn dychwelyd i gystadlu yn y ffair edrych ei fyd o, gwboi. Pwy sy'n berchen o'na sy fi de? Mae hwnna'n awr 3-3-4. Mae hwnna unwaith eto gan Elfed a Sam Williams. Felly yr un perchenog ar hyther goch ar y pen fan hyn. Ond gwybod sio ti droi stoc da allan y teulu Williams. Oedden wir. A Betsy yw enw hwnna. A mae'n edrych ar y ddwy na yn y canol yn dywe ar un ar y pen. Ac wrth gwrs mi fydd eisiau gwybod sut mae'r hyn yn handlo hefyd yn bydd. Fydd eisiau gweld le mae'r cyd y gati. Ei weld o'n nhw'n galed, ti'n modd. Ac tod da ifenc i nhw, ti'n modd. Trisiedi bach ifenc iawn i nhw, ond ma nhw'n edrych fel... Wel, sy'n mysio nhw edrych yn well, fel ma nhw'n gweud, they look 12 o'clock do'n real yn barod. A nôl gyda 3-3-2 nes di... Nath hwnna ddal dylygad i fyd pan nes di fewn heffer gan Owain Roberts a Lee Hopwood. Ai mi assess yw enw hwnna. Ond na, drycha. Dwi'n meddwl, o'n i'n meddwl bod e wedi tynnu 3-3-4 mewn am funud, ond nes i bach yn excited fyna ffil. O'n i'n meddwl bod e wedi galw i mlaen. Felly o'n e tynnu ddi nôl. A mae'n nôl gyda 3-3-4 hefyd. O'r teg, a mae'n ddiddordeb anhygoel yn y gwartheg bif masnachol. Mae'n ni'n gweld y dorf sydd o gwmpas yr adran yma ar hyn o bryd. A'r hael yn gwenu, mae'n dywydd perffaith i Sioe. Awel braf yma. Dim rhaid wy'n i'r da. Ti lun da hwnna yn anodd. Hwnna'n effer dda, dwi. Fi hon nôl yn Nadolig nawr, bydd hi'n edrych. Mae'n siowi iawn, dyl oedd hi. Yn dwi. Yn gweld i fyna nawr yn y pen y lan, cluster ymlaen. Sefyll y sgwar. A mae'n cael ei dangos yn ddafyd, yn dwi. A mae'n dywel, a nhw wedi bod yn arwen i. Mae lot o waith yn mynd i gael ddod i'r... O, swir. Mae'r arddangoswyr yma yw camol. Y godro, y bif masnachol, y gwartheg fi. Mae'r oriau waith sy'n mynd fewn yw paratoi nhw i ddod i'r sioe yn gyntaf. Yn anhygoel. Mae nhw wedi pigo'r rhain nawr yn loi bach. Ydyn, mae nhw. O na, mae misiodd o waith a dim ni pigo'r tarw i fam nhw. Bod i cael i connecto'n iawn. Ond edrychwn ni ymlaen i weld pwy mae'r beirniad. John Smith-Jackson yn mynd i dynnu ymlaen. Mae yna dipyn o ddrama ar hyn o bryd a mae'r dosbarth yma yn eithriadol o gryf. Felly am y tro, adwn ni beth ele ma nhw. Dewch nôl ato ni i gylch y gwartheg yn y man te. Elen Gwen Williams yn parhau da fi nawr yn nosbarth y sifio. Tiroedd o gogledd y ddafad 2 flwydd neu hun, Elen. Mae yna bwer, mae yna egni, mae yna urddas yn y cylch ar hyn o bryd, yn dos e? Mae'n stoc de, so nhw'n start a flock da iawn i rwy'n sy'n gychwyn efo'r chefius, dwi'n meddwl. Mae gwerth arian yn y cylch nawr, os e? Oes, a maen nhw'n sefyll allan yn dda iawn. Bob un yn nhw'n chwarae teg, mae yna waith caled yn mynd i fewn iddyn nhw i ddod i fewn i Sioe. A mae'r beirniad yn gwybod union be mae'n chwilio am. Yn wedi gyfod dafod sy'n magu, ti eisiau dafod cadar yn does yn cario ei hun a bod hi'n gallu di efo'r traed cywyd, anedd cywyd, a bod hi'n gallu magu diwedd y dydd, dyna di'r job hyn de. A mae rhain yn magu o un ar hyn o bryd, neu maen nhw wedi eleni, yn dyfed, dyna beth yw gofynion y gystadleuaeth. Ydyn. Felly wedi bod yn gweithio'n galed? Do. Ond mae'r y 3 cyntaf fanna yn dangos pwer y bryd yn dydyn. Mae fatha beirniad, mae gen fod dipyn o job ddewis yma, dwi'n meddwl. Maen nhw gyd yn edrych yn dda iawn o'r gwylod yma i'r top a mae'n glod mawr i'r gymdeithas. Ac wrth sôn am weithio'n galed, ti'n gweithio'n galed hefyd. Wedi cael babi bach, mae 2 o ferch yr fath. O'n i'n mynd i ddeud, os yw'r defed yma'n edrych mor dda magu, gobeithio bod fi'n edrych mor dda magu. Ti'n edrych yn arbennig, achos faint i'w oedran Casi bach? 7 wythnos oed. Mae awel neu fi gyrraedd yma'n yn codi llaw. So mae awel a Casi, yma yn y sioe, yn dechrau nhw'n gynnar. Mae'n rhyfedd iawn bod ochr arall i'r ffens Lenny ddim yn dangos, ond eisiau brec. Ti'n ffynu popeth? Na, sy'n ni'n licio, ond na. Fy'n ni'n ôl fy bang fwy nesaf gobeithio. A ti newydd ddechrau bryd diadell bach dy hunan hefyd? Do. Dwi wedi prynu chydig o ddefeg am dat. Dat i fod efo'r bryd ers blynyddoedd. So, mae'n neis gallu. Dwi wrth y modd efo'r bryd a maen nhw'n
cadw fi'n hapus, so... Chwarae teg, achos mae'n dipyn o gamp yn dweud i gael popeth at ei gilydd ar gyfer sioe fel e'n gweithio teulu ifanc. Mae fe'n wythnos lawn dop. Da ni bach ar goll yn ni, heb station fel arfer, mae gen ti pen i fynd i. Box yn llawn o popeth. Penderfynu ar bobl eraill i dympio pram yn nhw'n tro yma. Ond ar hyn o bryd, ydych chi'n rento chydig o erwe o amgylch y lle, ond yn chwilio am fferm? Ia, dal i chwilio. Dwi'n meddwl dyna sy'n bwysig efo cadw bryd fatha'r trefios yma. Maen nhw'n hawdd i fod allan. Dyn ni'n gwybod os dyn ni hefo shed i wyneb o flwyddyn i flwyddyn. Maen nhw'n bryd hawdd i fod allan, a dyna sy'n bwysig o gweld yr defed yma yma. Ti eisiau nhw fod yn digon da i fod allan i fagu, da, ben eu hunain. So os rhywun yn gwybod am ffarm i'w rentio? Give me a call. O pob lwc i chi, achos chi'n heiddi fe, chi'n gweithio galed titha o wain a'r teulu'n ifanc dys i hefyd. Wara teg i chi, a pob lwc gobeithio gewch chi rhywbeth cyn bo hir. Ond ar y nodyn yna, newn ni adael i o gylch y defed, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth defed 2 flwydd neu hun y sifiot tiroedd y gogledd.
Wel, i chi'n ymuno ni unwaith eto fan hyn nawr ynghylch y gwartheg yn nosbarth 668 i'r gwartheg beef masnachol. Dosbarth arbennig iawn fan hyn, mae'r mor gystadleol, a dwi'n cael cwmni Phil Reid o fferm Rhos y Gader. Y beirniad John Smith Jackson, Phil wedi cael gwres i drad, a mae e jyst wedi helan o gwmpas unwaith eto nawr, jyst i weld nhw'n cerdded ac i gael cyfle falle i wneud i feddwl fyny yn iawn. Wyt ti'n stico gyda'r un ddalodd y sylw di'n syth bin 3-3-4? Odw, fi still yn mae'n ddwy'n agos ati, ond am yr un fi wedi pigo, mae'n cerdded yn dda. Falle bach yn bring o gig, falle, ond am potensial i yn y dod mas i Nadolig, a mae'n aner byddwn ni'n neith i fywch. Neith. O, neith. Neith i fywch. O, na, ys. Mae wedi tynnu... O, yr un ddi. Yr un ddi, mlaen 3-3 dim 8. Felly fi, bac o fags fi'n credu ni. Efe 3-3 dim 6 mae'n ddrwg da fi. Y teulu Owens a Echo wedi tynnu fewn i'r safle cynta. Wedyn mae dyn ni heffer Owain Roberts a Lee Hopwood mewn i'r ail safle ar hyn o bryd. Fi sydd yn cerdded rownd. Ifan. Dwi'n lefydd wedi... O, eisiau wedi tynnu mewn? Odi. Mae'r twaffil. Mae'n mor gystadleol, a mae rhaid ti weid, mae'r safon yn y dosbarth yma yn anhygoel, war e teg. Mae wedi tynnu yr un o ni wedi ffensio'n bumed. Falle ddim cweit yn symud cystal ag ambell un arall. Mae hwnna'n bwysig iawn hefyd ar y pwynt yma. Ie, 3-3 dim 6 yn y safle cyntaf ar hyn o bryd te. Wel, Ifan, sa'n credu bydd y siow yn gofyn i ti a fi bedniadu'r un jo. O, dylen ni gweud dim, dyl. Na'n fai i. Yr heffer ddi... Ond dyna pam ti ma? Ie. Yr heffer ddi... Angos mae'n sy'n deall. Ond gadwaid yr andi chydig bach. Cofio, mae rhaid ti gael dy ddwylo arnyn nhw fyd. Odi. Efo'r gwartheg masnachol, mae e'n neis. O, fi still yn lygo, mae'n edrych fan o'r, ti'n modd. A mi fydd y gwartheg mae'n altro siwt gymaint hefyd yn y misoedd nesaf mae'n arwen fyny at ffeiriau'r y geia a'r ffairiau ac yn y blaen. Maen nhw'n mynd i altro lot yn dyn nhw. A'r sioes lleol un o... Ie, na ti. O. Ond... Na, mae wedi wneud i farn, siwt. Dim 6 dwi'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi. A 3-3 dim 2 yn yr ail safle. Heffer Owain Roberts a Lee Hopwood yn ail ar hyn o bryd. A heffer y teulu Owens yn y safle cynta. Y beirniad John Smith Jackson yn mynd ôl unwaith eto. Jyst yn cael ei law ar yr anerfach i wneud yn siŵr bod y cig yn y mannau iawn ar hyn o bryd. Yw e'n mynd i newid, gwed. Mae'n edrych yn fanwl ar y ddwy man, dwi e? Sa'n credu ni. Yw e'n newid nhw o gwmpas? Yes. Odi, dwi'n meddwl i fod e. Neu gofyn i nhw symud o gwmpas. Yw nhw'n cerdded to, siwad? Wel. A fydd na newid munud olaf yn hyn nawr. Mae mwy o bwer gyda'r un ddi yma, chydig bach. Yndw i, mae bach fwy o led yn di. Yr hanner goch yn hanner... O, mae'n hanner hardd. Mae'n hanner dda. A fydd na newid. A well trad ar hanner goch, cofio, mae'n cerdded mwy sgwar. Ond wedyn mae fwy o bwysedd ar hanner ddi i gario. Dwi ddim yn siŵr, yw e? Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn 100% ar hyn o bryd. O, mae yna
le da, ni'n gweld nhw'r tu ôl fyna, boes bach, ma nhw'n heffro da. O, dyn. Jyst trenu bod yr un goch ma ddim yn setlo cystal ar un ddyn. Mae'n bach mwy... Bach mwy ynys mwyn ffili. Ydy. Sa'n gweld am ni. Bydd y bip o ti fel anw nawr, Jod. Un pip ola. Ie. Pwy sy'n mynd i ddal i lygad efo ni nawr? Na, mae'n hapus i feddwl. Oedd hi'n agos. Falle sy'r un goch na di dangos un am bach well na pwy o wir. Ond na, yr heffer teulu Owens, eco wedi mynd â hi mewn dosbarth arbennig o dda. Phil, am y tro, diolch i ti. Diolch yn fawr i chi. Wel, Dafydd, llongarchiadau mowr iawn i ti na beth oedd chwysad fyna i ti. Oedd hi'n dwy'n mas na, wel, oedd hi'n clywed i beth o judge yn mynd ar un bryd, so gofyn i mi rownd o dwy'n, lor i dwy'n. Cael a chael oedd hi, pam ti'n meddwl thoni'r brig? Mae'n eitha really nice, stylish, mae'r dyn dal allu gyrfyd i'r bach o shine. A be mae cael carden goch, tywod yn y sioe fawr yn feddwl te? Mae'n meddwl y byd, mae da gorau gwlad i gyd yn dod fan hyn, a troi gael carden coch yn fan hyn, beth gorau gallu gael, really. A teulu Owen Glan Tres i berchen hon, maen nhw wedi gwneud gwaith dda ni nhw ar y teg. War y teg yr un. Ond dim cystal a tîn arwen ni? Ie, wel, gen i weld nawr. Da iawn, Dafydd, llongarchiadau chi. Da iawn. Dyma ni te un o'n i lawr yn fanna i'r cefn i gael ei ferniadu a da chi'n ymuno ni yng nghanol cymal rhagfrofol yr adran ganolradd rwan. Mae bob peth y cynyddu, y dwysedd, y cystadlu, y cyflymdra, bob peth yn mynd yn gynt yma'n hyn rwan. Ac Ryan Powell oedd hwnna, welson ni gynta. Yn rhoi'r oen na i lawr, mae yna 4 oen yn Gorlan yn disgwyl i'w cneifio. Yn anffodus, mae'r criw o Gogledd Iwerddon wedi methu cyrraedd o Iwerddon. Mae'n drwy gynnau Kieran Lawless ac Adam Cilin ar 2 ac ar 6. Felly ar 3 mae gennym ni Teifion Morgan, Owen Lloyd Jones ar 4 a Molly Gittings wedyn ar 5. Dyna ti y line-up ar gyfer y gystadleuaeth y cymal yma ac mae'n mynd y dda iawn yma. A mae yna dipyn o hanes. O'n i'n clywed yr enw Ryan Powell yma ar sondin 1 a da ni'n cael golwg ar ymwneud gwneud y stodiau hirion yma fan hyn rwan. A dwi ddim yn gwybod ydi o yn perthyn i'r un Powell ac nôl y 1975 gododd y shed gyntaf ar gyfer y cneifio yma yn y sioe fawr. 10 o ffermwyr wedi bod yn ystyried pan bod nhw'n dal i gneifio mewn pabell, felly penderfynu codi shed 100 o bunnau a dyna ddechrau ar y traddodiad sydd erbyn hyn yn creu spectacl anferth yma yn y sioe fawr. Newedig ar y dydd Mawrth fel hyn a'r dydd Mercher. Mae'n eitha llawn yma yn y gynulleidfa yn barod. Ryan Powell oedd hwnna. Wedyn golwg y fan hyn rwan ar Teifion Morgan. Diolch, cadwch chydig bach o gyd cyfanag yn y ddafod. Wyn, mae'n ddrwg gennym yr eiddo fod y fanwl gywir y fan hyn. Wyn maen nhw'n gneifio fan hyn. Mae'r rhain wedi cael ei cneifio o'r blaen. A dyna'r gwahaniaeth. Mae Defed wedi cynefino a cael ei cneifio am flynyddol. Ond mae'r wyn ma yn cael ei cneifio am y tro cyntaf. Rhain wedi cael ei geni felly mis Mawrth eleni. Felly, mae'n brofiad newydd iddyn nhw. Dydy o ddim yn brofiad newydd i'r cystadleuwyr yma. Mae'r rhain yn hen lawiau. Rhain ydy'r bobl ifanc sydd yn mynd o gwmpas o wlad yn cneifio Defed o ddydd i ddydd yn gwneud yn siŵr fod y Defed i gyd yn iach. Mae rhaid cael y gwlan a'i ffwrdd o ran i iechyd nhw. Da ni cael golwg fan hyn ar cneifwyr chwydd iawn Owen Lloyd Jones fan hyn ar stondin yr rhif 4. Mae hwnna fo ar gyfer i oen diwetha. Ac wedyn golwg lawr y rhes rwan. Ddim mae 4 oen allan gan fawb erbyn hyn. Cynnwys Molly Gittings fanna yn y pen draw. Ni gael golwg fan ylach ar y crawiadau diwetha. Ai, hwn Teifion Morgan neu Owen Lloyd Jones. Teifion Morgan yn mynd ar y stodiau hirion, ond Ryan Powell ar stondin 1 rwan yn mynd lawr y trawiadau diwetha. Cael ychydig bach o drafferth setlo'r oen y fanau, ond mae o yn gyfarwydd. A hynny dwi'n siŵr ac yn gallu rheoli yn dda. Defnyddio'r dwylo a'r coesau i sefydlogi'r oen ac wedyn ychydig bach o drawiadau fydd o'n troi wedyn i bwyso'r fotwm coch. Ryan Powell yn mynd â hi o ran cyflymdra yn y cymal yna. Mr Alan Smith yn ysoedd erch nawr yn, dwi'n meddwl, gwneud i drefn terfynol Elen yn nosbarth y ddafod 2 flwydd neu hun sifiot tiroedd y Gogledd.
Mae o dal wrth ni'n symud yr ei o gwmpas. Mae hynny'n peth da, so mae'n rhoi sylw i bob un dafad yn dydi. Ar hyd y llinell? Ia, yndi, chwarae teg. A dwi ti'n gweld yna pryd maen nhw allan rhydd yma, ti'n neud mwy fanwl yn dweud, ti'n chwilio am y blew, ti eisiau blew gwyn drwddi, llygyd du sy'n sefyll allan. Mae hwnna'n yn gawr o ddafad, yn dwi? Ac o, edrych ar y clistiau yna? Dal hwnna. Na. Ond ia, mae'r pen a'r clistiau maen nhw'n ddel i edrych ar, dwi'n hoff iawn o'r bryd. Ond ni yn meddwl mae'r pen o mam y fe yn cychwyn o ran i safle cyntaf ail a thrydydd, y pen sy'n agos ato ni. Ac ar hyn o bryd fel mae'n sefyll, Ben Baker o'r Sir Fynwy sydd yn sefyll yn y safle cyntaf, a fe enillodd pencampwriaeth yr adran yma y llynedd. Ia, stoc da iawn gyda fo. Maen nhw'n glod i'r bryd. Mae'r defyd ma'n edrych, yr gwaith sy'n mynd i fewn iddyn nhw i edrych fel mae'r trimio a'r holl. Maen nhw'n berffaith sy'n ni'n dweud. Wel, edrych hwnna nawr yn sefyll, mae'n sgwar. Yr un blewyn yn sefyll fyny. A cos ym mhob cornel yn dysas. Oes. Chwarae teg. Dafod fagu iawn di hwnna yn da. O, digli, mae'n ffit hefyd yn dwi. Swn i'n licio gweld i'w hwyn i, gael gweld beth fath hwyn sydd. Ie. A nesiodd dim ond y bencampwriaeth llynedd, ond yr is hefyd. Do. Dipyn o gamster arni yn arddangos. A wedyn, wyneb cyfarwydd iawn yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ifan Hughes, y Bryn Eithinog Gwynedd, hwn wedi ennill y bencampwriaeth hefyd digon o weithiau yn y gorffennol. A mae'n ddagod, mae'n dod â dipyn o stoc yma pob blwyddyn. Mae bobl fel un yn bwysig i gadw'r bryd i fynd, a enwedig efo'r cyfyniadau da ni dal yn gallu dangos be mae Cymru efo'r gael yn dydyn. Sioe'r Cymru yw i eleni. Ia. A mae'r Cymru yn cael cyfle i syreni. Yndyn. Ac yn y trydydd safle wedyn, David Griffiths o fferm Rhydywel Cydweli. A fi'n credu mai fel yna mae am fod. Ia, dyna ni, Ben Baker. Ben Baker o Sir Fynwy yn ennill y wobr gynta. Ac am ddafad yw hwnna. A ni weld Steve O'Seil. Ti am ei ffrynu hi? No. Pob lwc da hwnna. Fe eisiau ti fynd yn ddwm iawn i'r boced. Diolch yn fawr iawn i ti. Ben, congratulations. Amazing. Thank you very much. And winning the championship last year and the reserve. Yeah, it's a bit nerve-wracking coming back in now this year, yeah, but here we are. You're ready for it? Yeah, that's kicked us back into a bit of a gear anyway, so we'll see now. She's stunning, isn't she? Lovely, yeah. She's got a really good skin on her. She's very sharp, legs in each corner. Yeah. No, we're really happy with her. We thought we struck a bit of money with her coming into a bit of form, and well, there we are. That proves that bit anyway. Well, good luck to you later on. Thank you very much. Thank you.
Mae'r daith yn y neuadd fwyd yn parhau, mae yna fedd, a mae yna enwa hyfryd, telor y coed, barddonol iawn. A wedyn mae yna goffi a siocled poeth i'r llewod, bosach chi gael cyn y gêm nesaf, efallai. A fydda i ddim dod i'r neuadd fwyd heb ddod i gornel cywain sydd yn brysur wastad efo'r stondina newydd yn arddangos i cynnyrch. Mae Ynyr yn fan hyn, Ynyr Brigyn. Ie, ynddo. A dyma di'r gwaith o ddydd i ddydd. Gwaith o ddydd i ddydd, y 9 till 5 fel maen nhw'n dweud yma. Efo cywain dwi'n gweithio. My baby takes the morning. Ti'n gallu canu wella fi bore yma. Mae llais i'n gryg ar ôl bod yn sesiwn fawr dros y penwythnos. Gwych. A oedd o'n le mor arbennig i berfformio. A wel, gret bod yn ôl a bod yn rhan o wyl mor arbennig. Ond dyma, fel na ma'r rha, ti'n mynd o un wyl i llall. A gwan dwi'n, fel o'n i dweud, yn rhinwedd fy swydd. Ar y ffordd lawr o Ddolgella. Ie, ar y ffordd lawr o Ddolgella, efo stondin cywain wrth gwrs. A mae'r gornel yma, dwi'n symodd efo'r gornel yma, a mae'n gornel bwysig iawn, dydy? Yndi. Mae hwn fel launchpad mewn ffordd ar gyfer lot o gwmnïa newydd, a dyna beth yw'r cyfle mae cywain yn rhoi iddyn nhw mewn ffordd drwy nawdd y Llywodraeth, ydy gallu dod yma i, wel, prawf fasnachu, da ni'n gael o, sef trio sut beth ydy dod i fasnachu mewn gwyl mor fawr a hon mewn ffordd lle. A dyn da ni roed y cyfle yn fan hyn i Pembrokeshire Cheesecake a Clare. Mae gennym ni wrth gwrs wacw'r Wyddfa, Snowdonia Wacw. Nhw yn arddangos i rym arbennig yma heddiw. Dwi am fod yn ôl i sgwrsio'r bobl yma munud i ni gael mynd drwy'r cynnyrch i chi gyd. A wedyn Usk Valley Cheese Company, mae o Gasnewydd, a Ethan a Steve y fan hyn sydd ar y stondin. Ie, mae'n bleser roed y cyfle i'r cwmnïa newydd yma, fagu hyder, cael yr adborth a cael gen bobl sy'n dod yma. A hefyd, wel, just trio gweld magu hyder, achos gobeithio bydd nhw mewn amser yn dod i berchnogi stondin i hunain. Mae rhywun yn gweld hynny'n digwydd sy'n stori o lwyddiant yn dydi. Un cwestiwn, pa mae'r cwmnïa yma'n dod atoch chi? Os na rhywbeth, os na fwlch yn y farchnad yn rwla? So be, oes, a dyna beth sy'n braf ydi, da ni'n gweld yr holl gwmnïa yma'n dod ato ni, a mae yna wastad bylchad oes, a mae yna bobl yn meddwl mae pethau inspiring a innovative ma lle yn aml. A wedyn dod ato ni cywain i gael y cymorth busnes yma ffordd, be dwi isio mwyn dechrau busnes, so gan cywain fydych chi gael help i redeg business plan, fydych chi gael help efo dy farchnata, fydych chi gael help efo bob math o agweddau busnes. A wedyn, dyna sut maen nhw'n manteisio mewn ffordd lle. Nhw sy'n dod cnewyllun syniad. A wedyn, falla bod cywain y le i feithrin hwnna lle. Ti'n mynd i ddeithio fi beth i'r bylcha felly, mi gael dod yn syniad busnes. Ie, hollol de. Ethan, ti'n deud sy'n fan hyn, ie? Hi, Ethan. Nice to meet you. Well, you too, yes. Well, it looks very impressive. Oh, thank you. So we're Usk Valley Cheese Company. And we've kind of developed our cheese over the last couple of years. And we wanted to kind of bring it to the show, introduce our new packaging, and tell the story of the Usk Valley through our cheeses. So what is so special about your cheese? Well, so we're bringing the story of the Usk Valley. So we want to really try and bring out not only the Chartist heritage, the Roman element, but also every little landscape that is across southeast Wales. And it's infused with different flavourings, which makes it a little bit more unique. So the Roman gold... Roman gold's got saffron in it. Saffron? So it's actually laced with saffron, which makes it really unique. And it's got a... blasu hwn yn it? Wel, dwi ddim di cael bore yma. Is that the middle one? Yes, it is. Give it a go. Oops. So the saffron gold. Yes. And then you have the... You've got the 6-piece, which is a garlic and mixed herbs. The Brecon Beacons. That's the Brecon Beacons, exactly, yeah. And then we've got the plain version, which is the Chartist heritage. And what's the texture like? Texture, it's really soft. So once you put it in your mouth, it's got a really creamy edge to it. And then you get that kind of like really soft undertone then, which becomes quite tangy. So yeah, hopefully I'm selling it. He's got the gift of the gab. He has indeed. I hope you have a great day. Thank you very much. Ar blas? Mae o yn felfetaidd fel ydw, mae o'n hyfryd. A mae werth dod yma i'r stondin, os da chi... Cychwynwch wan lawr am y sioe, os da chi'n gwylio adra. Dewch draw, dewch draw. Ych chi? Dwi'n mynd i draw at yr rhain ysda i gael gwybod beth sy'n digwydd. Dewch yn ôl ato ni'r neuadd fwyd. I ni eiliadau
o ddarganfod pwy fydd yn mynd â hi yn y dosbarth i'r ebolesu ar adfeirch blwydd o'd yr adran ec. Stewart Morgan yn edrych fel sef yn cerdded yn benderfynol tuag at y steward. Mae wedi, fi'n credu... O, os na newidiaeth eto? O, paid. Mae na newidiaeth, oes e? Na. Nagos. O. Mae gormod o excitement i fi ar bore di Mawrth. Wir. A mae'r het i ffwrdd. Odi, mae fe wedi penderfynu a cael aros ar y brig. Copathon, glitz and glamour. Enw da am eboles gorau y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. A ti gweld yr ryddhad ar yr wyneb yn dwyt ti unwaith mae'r het yna yn do bant. Ie, a bygafennu Proud Mary yn ail i Jonathan Batt. Odi. O parch i'r ail i fod mor ffein. Bydden ni'n pwdi, fi'n credu. I wedi gweithio ti. Bydden ni'n pwdi. Be ti di mynd mas o'r prif gylch? O, tantrum mowr. Na, dim da. Na, mae'n braf i weld y cydweithio a'r llongyfarch yn dywi rhwng y cystadleuwyr. Yn diwe. A na ni'n gweld Lowri Reid yn y trydydd safle. O, trydydd. O, da iawn, Lowri. Da iawn. Fe gawn ni glywed to. Y stori na. Ac os gofiwch chi, ac os ych chi'n gwrando gyda ni ddo, mi oedd Lowri yn ymuno gyda ni yn y blwch sylwebu am y tro cynta leni, a braf iawn oedd cael ei chwmni hi hefyd. O Brydfa Tyn Gwndwn. Na ni, Lowri. Benni digon mae'n siŵr wedi cael rhosglwm a charden. Newyddion gwych. Ond ar y brig, Copathon, Glitz and Glamour. O'r march Donis Dick Turpin a'r gaseg Copathon Special K. Copathon, Glitz and Glamour. Followed and second by 5-8. Lle buodd y nerfau bellach mae gorfoledd a Copathon, Glitz and Glamour yn cympio'r safle cynta. Newyddion gwych i deuluodd Charman a Fuller. A dyma ni yr ebolesu ar adfeirch blwydd o'd adran ec yn dod i ben. I ni'n ôl gyda'r gwartheg godro. Mae yna bencampwriaeth yma yn barod fan hyn nawr yn adran yr Ayrshires. A dwi'n cael cwmni Beca Reid Downs o hyd a Rhys Orian Evans. A Beca, mae'r bryd yma'n agos iawn at y galon di wedi tyfu lan ar fferm Rhos y Gader. Dyma o ti'n gweld bob bore yn y parlwr? Ie, yn gynt dwi'n byw yn Rhos y Gader gyda mam a dad a oedd gyda ni'r prefix Rhos Ayrshires yn godro 400 o Ayrshires pedigree a gath reinau dysbyrso yn Hydref 2022. So ie, mae'r Ayrshires yn agos at y calon. Ac ni'n gweld y bencampwriaeth fel wedys i fan hyn nawr. Mae'n fryd ddim mor boblogaidd ar Holstein a'r jerseys, Rhys, ond mae'n fryd mor bwysig i'r ddiwydiant, yn dwi? O, mae'n fryd bwysig i'r wlad, dwi'n meddwl ni fyd. Mae'n un o'r hen brydiau yna. A mae'n fryd hardi iawn, mae'n fryd bert, sa'n gwybod lot iawn beth Ayrshires, mae'n fryd bert iawn i weld. A rhywbeth gwahanol i weld, ni wastod o hyd yn gweld yr Holsteins dros y wlad, ond mae'n neis i weld bod still presence os wedo'r sais gyda'r Ayrshires yn y wlad. Yn bendant, y teulu Fletcher fan hyn nawr sydd â hon. Dwi'n deall bod gwad hon yn mynd nôl i'ch gwad chi efe hon sy'n mynd nôl i'ch? Ie, cafodd y hanner ma prynu fel llo bach yn y dispersal, so mae wedi lloi lawr nawr, a fi credu dath hi'n ail yn y clas fyna Hefferin Milk. Ddim cweit falle digon o lath ar y dydd heddi, i gymaru ar un ar ei phwys i fan hyn. So Geraint Treglws wedi dod i'r frig fyna gyda Gwynog Hawaiian Linnet 2. Effa'n neis iawn fyna, llondi o llath. Treni bod ddim bychod ma Lenny, sy'n byd no cows in milk ma Lenny yn ffodus, ond ni'n gweld y dymder na unwaith eto, ond o'n i sôn am yn gynharach bore yma, a pwysigrwydd yr ochr a'r pwer na ynddo fe. Odi. Mae'n gwrdd dyfnder da yn y cader, a mae'n gwrdd connection gyda'r ffordd mewn i'r dan y bola fyna, finition dda, a gwrdd lled am Ayrshire, chymo. Cysau'r wythien a sy'n rhedeg o'r gader nôl o dan y bola. Tisau honna i fod yn amlwg iawn yn dwi ti'r un sy'n cario'r llath a neu'r gwad te nôl ymlaen yn dyfer pwrs mae siewna bod yn llawn, yn amlwg iawn ac yn llawn. Na, mae hon yn hyffer neis iawn, yn fywch neis iawn yn dwi.
Ond tybed, pwy sy'n ni fynd â hi, boes, ynddo fe? Honna am hwn ni, ynddo fe? Bydden ni'n meddwl, rhywbeth sy'n llath i. Ie, a dyna ni, wedi cael wedi cael i. y garden goch 3742 y teulu Thomas Gwynog Hawaiian Linnet wedi mynd a pencampwriaeth yr Ayrshires, arbennig. Wel, dwi'n dal i fynd am dro yng nghanol y blodau, a mae yna gystadleuwyr o bob oed ma lenni yn cystadlu, a dwi wedi ffindio un sydd wedi bod yn brysur iawn. Non Dafydd, Ion. Ti'n iawn, On? Ynddo, diolch. Dych chi'n iawn? Dwi'n champion, diolch yn fawr, ti'n ofyn. Llai blynedig na ti, fyswn i feddwl, achos ti wedi bod yn brysur iawn yn paratoi. A mae dy waith di o'n blaenau, mae yna sawl, mae gen ti amrywiaeth o bethau. Cer drwy bethau wan, dangos beth sydd gen ti. Mae gen i westig chwilod yma'n hyn, wedi wneud allan o hen beipen. Reit. A wedyn cactus di hwn. Gen i mynd nôl i'r cychwyn i gychwyn. Be oedd yr ysbrydoliaeth i hwn, a be oedd y gystadleuaeth i hwn te? Gwneud gwestig chwilod. Cwestiwn gwirion, a dwi'n cael ateb cywir. Ond be sydd gen ti mae gyd te? Wel, amrywiaeth o bethau? Hen beipen di hwn, ag hwn o'n wedi torri'r beipen i hanner, hefo, ag rhoi doili ag efo. A mae gwenyn yn drychfilod mor bwysig yn yr ardd, o'n i'n meddwl sef o'n syniad da gwerthfawrogi nhw. Wel, fel hyn. Call iawn, call iawn. A wedyn ydy gwenyn yn glanio ar gactws yn aml iawn te? Wel, sy'n i'n meddwl fod coll bigen na da. Achos, lle mae adra i ti? Yn Pemachno. Oes na gactws yn Pemachno? Na, mae'n bwrw glaw gormod. Ti'n bwrw glaw. So, lle ges ti afel hwnna, a be di hanes y cactws yma te? O fatha siop flodau a cactuses ges i hwnna. Ac o hwnna rhyw 5 mlynedd yn ôl. Ond, a dyd y gwir, babi cactus o hwn gynta. Achos mae gen i fam cactus adre. A mi nes i ail blannu hwn o pot y mam. Dipyn o job efo'r pigen na. Ges ti pigen dy fysedd? Rhaid fi wisgo menig. Dwi'n siŵr. A mae yna Non Dafydd a carden goch yn y fan hyn. Be sydd gen ni fan hyn te? Tysiw o flodau o'r ardd, mae cain. A mae'n chwaer i wrth i bodd yn tyfu blodau. Felly blodau hyd i. Ti wedi bod yn dwy'n blodau dy chwaer? Do ddim yn hapus iawn, da. Na, ddigon ar ôl, dwi'n siŵr. Oedd, maen nhw ddel iawn gen i chwarae teg. Ers fain ti wedi bod yn neud y gystadlu yma te? Oes, blynyddoedd. Ond, o'n i'n licio neud pan o'n i fach, fyd. A dwi'n licio neud mewn sioe bach lleol. Ti'n meddwl yn sioe lleol hefyd, wyt ti? Ynddo. Sioe Llanelwedd ag dwi'n neud sioe sir Meirionnydd, weithiau. A di cyrraedd y top wan, ti wedi bod yn sioe frenhinol. A dych chi'n deulu cystadluol, achos mae dy frawd yn cystadlu? Ang hefnder i. A dy gefnder. A mae dy gyfnither wedi bod yn cystadlu hefyd. Yndi. Ac os dwi'n iawn i ddweud, mae yna ddau bachgen eger iawn yn hyn. Pwy di'r ddau yma? Ti'n abod nhw? Ynddo, fy nghefnder i Gwynfor ydy hwn. Iawn, Gwynfor? Ynddo de. Da, iawn. A pwy wyt ti? Gita. Dych chi wedi bod yn cystadlu yma? Do. Reit, dangoswch beth sydd gennych chi yma te. Gita i gychwyn, beth sydd gen ti yma heddiw? Ty llian allan o lysiau. Tyllian allan o lysiau. Mae hwnna werth i weld. Dipyn o waith wneud o hwnna, Gito? Oedd. Fa'n efo gymryd i ti? Rhyw awr. O ti'n bita dipyn wrth fynd yn y flaen? Oedd. Bita hanner y moron o bethau? Oedd. Gwych iawn. A be wyt ti wedi bod yn neud, Gwynfor? Mochyn. Ysgol. Lle da chi'n gael yr ysbryd? Da chi'n byw ar ffarm? Na. Just, hwnna werth i weld. Be sydd gennym ni? Be di hwnna? Hwnna nes di? Ie. So be di hwnna te? Rwdan? Be da chi'n gael hwnna? Swedgen? Ie. Swedgen, da ni ddeud yma chynlle. Bala wyt ti, ynddo? Ie. A wn i mlaen, achos mae yna waith gystadlu yma, dangoswch be arall sydd gennych chi fan hyn wan. Reit te. Da chi'n dal fyny? Iawn te. Gwynfor, ti sy'n bia hwn? Ie. A trydydd wobr? Do. Lle ges i gardd, fetha gardd adre di hwnna? Ie, rhywbeth tebyg. Ti wrth y fodd yn creu? Ynddo. Da iawn ti. Trydydd wobr i ti, ond lle mae'n ti wedyn? Hwn dyn fi. Nes i wneud o cyn dod yn nethod dorri a dymchwel. So nes i gofod ail wneud o ag o'r cyrraedd. Ond mae'n edrych fel newydd. So ti heb ddweud, fyswn i'n callach. Da iawn chi ar y cystadlu. Da chi'n dod o'r blwyddyn nesaf i gystadlu mwy? Yndan. Gawn ni sgwrs blwyddyn nesaf te, ie? Ie. Diolch yn fawr i chi. Codwch bawd ar y camera.
Croeso nôl i chi at gylch y defed ag at y Texel Glas. Derfel Harris, yr werthwr o lan ymddyfri ar mae pethau'n cyffroi yma, y pencampwriaethau. Pencampwriaeth benywaidd yn y cylch nawr. Ie, ni wedi cyrraedd y brig nawr. Mae'r dosbarth hyn nawr. Mae beirniad wedi bod yn fendigedig trwy bob dosbarth. Mae'n bod drylwr iawn a mae wedi cael 3 mynydd nawr. Y brig o'r hen ddafad blwydd a'r oen fenyw. A mae wedi rhoi cur pen golewydd i hunan. Yn dipyn o gamp. Mae 3 yn ei fel o'r safon uwchca fel defed glas. A fel mae'n digwydd, 2 fridiwr sydd da ni yn y cylch. Mae'r 2 nhw'n byw yn agos i'w gilydd, ond mae un yn Sir Gar a mae'r llall ar ei drad yng Ngheredigion. Odi wedi. So brwydr Ceredigion a Sir Gar yw hi? Odi. Mae yn, a maen nhw'n dod lan yn ebyn i gilydd digon aml, fi'n credu bod nhw'n cymdeithasu ar ôl i bod dim problem. Yr oen fenw ar ddafad flwydd o eiddo Geraint Williams a'r teulu Tynllyn Ceredigion, a wedyn yr hen ddafad o eiddo Dylan Jones a'r teulu Beili Bedw Sir Gar. Come on ar Derfel. Fel yr werthwr, le mae'r beiriad am fynd? Ie, dwi'n mynd gwerthu'r ein iddyn nhw, cofio ar werthwr fi. Mae gwerth arian yn y cylch nawr. Mae nhw werth 1 milod, Dwi'n ni'n joio berchen unrhyw un o'n nhw. Ond o ddafad flwydd yn ddafad bert. Mae'n smart. Rhys fyna yn ei dal hi. Odi. A maen nhw gyd, mae 3 o'n nhw. Mae wedi gwneud i benderfyniad. Yn Gwyddel, Mr Clive Richardson o Ogledd Iwerddon. Mae'r rhibannau yn ei lawe, le mae am fynd. Mae tad o'r o'n fenw yn newydd ennill pencampwriaeth gwrwaidd, felly mae'r gwad yn iawn yn fyna, yn dweud. Ond mae'r 2 arall yn bwerus. Odi. Fi'n credu effaith mae'r un flwydd, ti'n bod yr oen fenyw ni'n dda. Mae'n siarp. Mae fe'n mynd amdani yn dweud. Odi, wir. Rhys Williams, Tynllyn Ceredigion, yn ennill gyda'r ddafad flwydd. Felly, ni'n gwybod mai i Geredigion mae pencampwriaeth y Texel Glas yn mynd eleni. Odi, a'r un teulu. Fi ddim gwybod mas fyny. Wel, chwarae teg i'r teulu, arbeniglu. Ac fe gawn ni hoi fach o gylch y defod nawr, ond llonggylchiadau i'r Rhys Williams a'r teulu Tynllyn Ceredigion. Mae Kitty Bodley, y beirniad o Brydfa Glebdale, yn parhau â'i gwaith o feirniadu a wedi dyfarnu yn fuddugol gyda'r ebolion dyflwydd ddod. 2 flwyddyn nhw, ie, yn dife. A mae Kitty wedi tasgu trwy dosbarth hyn wrth rhoi'r wobr gyntaf i Foxhill Farm Prince Cartier i Melanie Arnold yn dwylo a trafod yr ebol hyn fel ni'n gweld Liesl Mead sydd yn dangos y cyffyle i Melanie. So yn y llydd, yr gorau o'r ebolion 2 flwydd yw Foxhill Prince Cartier a wedi fagu wrth y march Ilar Dakota a dyma'r ail enillydd i'r march na fel tad ac allan o Thistledown Princess Charlotte. Os na rhywbeth am y lliw arbennig yma sy'n mynd â llygad Kitty, ti'n credu? Na, wi ddim yn credu wedi gwir. Mae eitha hefasiwn i gael y coesau gwynion a tymor ambell waith tipyn o wyn ar y gwyneb. Ond wrth gwrs mae rai cofio yr lliw hyn, y lliw fel glas, maen nhw'n cael llwyd. Fe ath e'n wyn mewn amser, a wrth gwrs fe welwn nhw ddim y marciau yna. Ond mae rhywbeth Cymraeg amdano fe, tymor y coesau gwynion, a mae tymach o fel contrast i gael, yn dros e. Ond eto, mae hwn yn batrwn. Yr trydydd dosbarth yn ei gweld yr adran a mae fe'n batrwn o anifail. Fi'n credu mae presio fi bod Kitty yn dewis rhywbeth sy'n siwto hi. Yn cipio calon y beirniad ac yn sicrhau'r garden goch. Mae'n i Foxhill Farm Prince Cartier a llongyfarchiadau mowr iawn i Melanie Alford y perchenog. Enillydd yr ebol dyflwydd ddod gyda'r adran A. Well, Liesl Mead, we're on day 2 of the Royal Welsh. You're no stranger to competing here. However, you are holding a red rosette. Yeah, as always, a real thrill to win. And he's a lovely pony, and
he seems to be the kind of right type and breeding that I think the judge is going for, so... And of course, you're producing this one on behalf of Melanie Alford, and you've just told me she is here watching in the grandstand. I believe in the grandstand watching. She's usually in the cattle sheds, but I'm not sure they've actually got any cattle this year, so... So you're doing the job for them in the horse ring. Yeah. Now, you've got a few more championships to come. How many have you brought up with you this week? I've got 9 here this week. Oh, just 9? Yeah. Plenty of running this week, then? Definitely. I have got a little apprentice who is showing a couple for me, so... You get to sit back and watch. Rest for the next class. Perfect. Well, many, many congratulations. Good luck with all of the championships and, of course, the other 8 ponies. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. I ni nôl erbyn hyn gyda'r gwartheg Holstein a mae Becca Reid Downs a Rhys Sorian Evans gyda fi o hyd ac Rhys, wyt ti'n gweithio ar fferm o Dro Fawr fyna yn Dinas Cross. Holsteins gyda chi ar y fferm yma? Ie, rhan fwy o Holsteins bron o fod fos. Fod 95% y fichus yn Holsteins yna, so dwi'n gweld nhw yn yng ngwsg, dwi'n teimlo fel ni. Wyt ti'n gartrefol iawn felly nawr yn gweld y dosbarth yma ac mae yna 4 buwch arbennig o dda mae Rhys yn dod. Odi, arbennig, mae 3-7-9 yn sefyll mas fan hyn. Mae power, good power dau. A hefyd chi'n gweld yn y gader fyna, good lled a good hyd. A mae good os wedyn nhw Cris lawr y ganol. Mae'n sefyll mas a good positioning o'r dethau. A odi, mae honno'n sefyll mas fel un dda i fi. Buwch Castell Hyfryd Seimon yn ei harwen ni. Mae hon yn buwch dda yn dywi Becca. Odi, mae'n sefyll mas. Wel, i gweud y gwir, maen nhw gyd yn sefyll mas, really. Clas galed iawn i'r beirniad fan hyn heddi. Mae'r 4 yn agos iawn. I ni'n gweld y cadeirau'n llawn llath ac y gwythiennau yna hefyd i ni wedi sôn am sy'n mor bwysig y gwythiennau yna sydd ar y gader ond hefyd o dan y bol y milk vein fel mae'n cael ei alw yn y wythien yna sy'n cario'r gwad nôl ymlaen a ti eisiau hwnna'n amlwg iawn yn dwi ti, Becca? Ie, wyt. Wel, sy'n mae'r fuwch yn cael ei classifio, mae'r cader yn mynd na 40% y pwyntiau, so mae'r cader yn bwysig iawn. Ac hefyd un peth sy'n cael ei grybwyll yn aml pan mae'n dod i gystadlu gwartheg godro yw'r asennau, y ribs yn dyfer a pwysig... Allwch chi sôn chydig bach am hynny, be maen nhw'n ei olygu wrth pwysigrwydd yr asennau ac i ni'n gweld yr asennau fan hyn nawr yn cael ei amlygu. Beth yw'r arwyddocad hynna te? Wel, chi moyn depth y body, chi moyn also spring of rib a good width of rib, o ran feed conversion a chi moyn, A ni'n gweld efo ni, yn amlwg iawn yr asennau yna, a'r darn rhwng bob asgwrn hefyd. Ti eisiau bod hwnna'n weddol llydan? Odi, dyna chi gweld bod yn sefyll mas, fyd, mae ddim gormod o condition. Mae ddau wel, oes gormod o condition ar fywch ni ddim digon hefyd fyd. Mae cael y balas a job yn dywiad mewn sioe fel un, Odi, mae'r gwaith sydd wedi mynd mewn i paratoi'r da yma yn, wel, allan ni ddim dychmygu e. Ydy. Mae'n anhygoel yn dywe. Na, cydbwysedd yw popeth yn dywe pan mae'n dod i gynhyrchu stoc a i cael nhw'n barod ar gyfer sioe fel hynna. Mae wedi tynnu 3-7-2 i fewn, dwi'n meddwl i'r... Ie, Matt Jones gyda Wilt Legend Shakira. Odi, mae hwn yn heffer... Ie, fel sy'n nhw'n gweud, ffenomenal, really. O'n dywi, mae'n ticor boxes i gyd. Mae'r cader na... A ta'r gwythennau na i gyd ar y gader. Odi, chi'n gweld nhw'n trwy'r corff a mae Shane dda ar y got. Mae'n sefyll yn browd a When ni'n gweld na be ges i ddysgu amser when ni'n dysgu barnu stoc, ni'n gweld y coesau ffrynt fyna amser maen nhw'n sefyll. Os yw'n gallu ffito mochyn wedi wino trwy'r canol, wedi'n sefyll mas yma. Wedi'n sefyll yn reit. Sa i wedi clywed ar blaen, felly ti'n eisiau bod nhw'n rhy agos, ti'n eisiau bod nhw'n rhy bell. Na, just yn sefyll yn reit. Ie. Ac ni'n gweld i'n cael ei thynnu nôl fewn i'r llinell fyna unwaith eto. Na, mae'n fywch dda, Becca, yn dwi a Richard Lucas yn beirniadu fan hyn. Mae locomotion yn bwysig iawn i'r fuwch odro. Mae rhaid iddi cerdded i fita, cerdded i'r parle, so mae hwnna'n agwedd bwysig iawn o'r fuwch hefyd. A mae'n cerdded yn dda iawn yma heddi. Na, mae'n fuwch a hanner o'r y teg. A'r beirniad jyst yn camu o'i cwmpas nhw'n waith eto, ag ydi, dyma fydd y drefn 3-7-2, felly dwi'n meddwl wedi mynd â hi llongorchiadau mawr iawn i'r teulu Jones. Yn dod yn fuddigol, Wiltod Legend Shakira
Dwi'n meddwl fydd e'n newid rhagor yna fydd. Mae jyst i gofyn nhw gerdded unwaith eto, Rhys, ond dwi'n meddwl mai fel hyn fydd hi'n, dyfe? Ie, dwi'n meddwl bod y bryd nawr wedi gwneud y dwisiad cywir efo nhw, nes chi'n gweld mae 3-7-2-dim yn sefyll mas fel yr un gorau yn y dosbarth. Mae power da, mae'n sefyll yn dda, mae'n dal ei ben lan fyna nawr a Bewe Beca'n gweud beth yw'r locomotion, mae'n cerdded yn dda, mae eisiau cadw lan gyda'r fiches yn enwedig... A hefyd, pwynt arall, mae rear attachment na gyda beth yw ei wiltwr Legend Shgira. Mae mor waid yn y rear attachment. I ni'n gweld efo nawr, sonia bach fwy am hwnna, ti sef bod y lled yn y gader i mynd yr holl ffordd lan at y gwt, yfe? Ie, ti moyn lled, length, a depth wedyn, ynddo fe. Ie, wydd yn y Ni jyst yn gweld y ffordd mae'n cario un am fan'na, no, mae'n jyst yn cerdded mor bert a femininity yn rhedeg drwy gydol y corff. Oes. Naw, cystadleuaeth dda iawn. Un fach arall i ddod i'r llinell. A wedyn dwi'n meddwl mai rhoed y garden goch yn ei lawe fydd y cam nesaf. Ti'n meddwl gyda ti fochyn trwy'r ddwy gos flanna fyna nawr? Gyda ti mochyn bach? Siwr o fod wedyn ni. Ie. Ti'n meddwl na, mae'n... O ti wedi clywed na blaen? Na, ddim wedi clywed hwnna. Wedi gwneud barni stoc am spel, ond wedi clywed hwnna blaen. Ni wedi dysgu'r weddi nawr. Nawr gorau. Nawr te. A dyna ni, fel i ni wedi sôn wrth gwrs y bariau, y garden goch yn mynd i 3-7-2-dim. Shakira wedi dod i'r brig mewn dosbarth hynod o grif arall. Gwych. A dyna ni pinnacle y cystadlu gyda'r texel glas y ben campwriaeth. A Derfel Harris, wel, am gystadleuaeth mae hon wedi bod. Mae hon wedi bod werth i weld. Mae wedi bod bleser watcho nhw'n trwy'r bore, dosbarthiadau, a ni wedi cyrraedd y pinnacle nawr ar hwrdd blwydd a'r ddafa blwydd fan hyn. A chi gweld y dorf sydd wedi ymgasglu yn profi pwy mor bwysig a pwy mor boblogaidd yw'r gystadleuaeth hefyd. Odi, mae tipyn o dorf rown. Fi falch bod fi mewn fan hyn, mi lli gael lle weld yn well. Ond mae un peth yn sicr, ni'n gwybod mae teulu Williams, Tynllyn, Ceredigion sy'n mynd i ennill y bencampwriaeth. Ond y cwestiwn yw, efe y ddafad blwydd neu'r hwrdd blwydd? Ie, wel maen nhw gyd wedi cael, maen nhw wedi bod yn arddangos yn gyson ar hyd y lled lawr, dyn ni nawr yn Gorllewin Cymru na yn ddiweddar, a maen nhw wedi cael cryn dipyn o lwyddiant yn ennill nifer o bencampwriaethau. Ond os fi'n mynd yn ben ar y bloc fan hyn, fel nes i gynnau, fi'n mynd i stico ar ddafa blwydd, bod yr hwrdd yn, mae hwn yn arddangos un yn dda, mae'n cerdded rownd yn dda iawn, ond mae rhyw... mae pasaz, mae rhywbeth yn y ddafad na, mae fflach yn di. A dyma chi deulu sy'n gweithio'n galed tu hwnt yn y cylchoedd arddangos ac am flynyddoedd cyn ni hefyd yn ei paratoi nhw. Mae nhw'n y texels, mae'r beltex da nhw, y texel glas, y Dutch smotiog. Wel, chi'n gweud na, o'n nhw mewn sioe yn Tefisaid, pethefnos nôl, a 4 o brydiau na, a sioe grif ofnadw, a 4 o brydiau na, o'n nhw ar pencampwr yn y 4 o brydiau. Arbennig yn dweud. Mae'n bleser gweld. Mae'n lot o waith, ond dyma beth maen nhw'n gweithio am yw beth maen nhw wedi cyrraedd yn un nawr, yn dweud. Mae'r rhys yma fan hyn, mae fe'n fysi yn cneifio adeg yma o'r flwyddyn ac yn trimio wedyn rhain yn arbennig. A'i dad wedyn wedi bod yn cneifio, mae fe hefyd yn sganio a mae fe'n dipio defed. Maen nhw'n gweithio'n galed fel teulu. Maen nhw'n byw i'r defed yn nhw. Maen nhw'n gweithio yn byd y defed, maen nhw'n gyda'r defed, maen nhw'n nabod i defed. Fel mae'n digwydd, yn y texel glas, maen nhw wedi bod y forwyn briodas sawl tron byth wedi ennill y bencampwriaeth. Felly yn torri tir newydd heddi, yn creu hanes. Wel, heddi, maen nhw still yn mynd i gadw'r forwyn hefyd, twernyn nhw. Ydyn. Ti'n iawn fyna. Maen nhw wedi gadw'r troddodiad da i fi, na mynd ni'n cam ymellach. Ydyn. Ond sim lot o bobl yn gallu gwneud hynny os ennill y bencampwriaeth a'r is-bencampwriaeth chwarae teg iddyn nhw. Anhygoel. Ac maen nhw gwerth arian hefyd yn dyn nhw, y bryd yma. Odyn, maen nhw wedi cydio, mae fwy a fwy yn mynd i gadw nhw, a'i croesi nhw, a prynu nhw, i gadw yn gymersial hefyd. Dim rhaid cadw nhw'n bir, maen nhw'n bryd rhwydd iawn i weithio gyda. Clive Richardson o Ogledd Iwerddon sy'n feirniadu, a dwi'n credu bod e wedi gwneud i benderfyniad. Efer tad neu'r mab sy'n mynd i wneud i. Derfel a gweud y tad. Fi'n gweud ni. Fe gawn ni weld. Pwy sy'n deall mwyaf? Rhys neu Geraint? Eri swopo, fi'n credu, fe dad wedi swopio fe'n cael.
Ond pwy bynnag un sy'n ennill mae'r ddau yn enghreifftiau arbennig o'r bryd. Odi'n wir. A dylen nhw fod yn brawd iawn o beth sy'n gerbron y teulu heddi. Feiriad yn cadw ni ar flaenau'n trad. Mae wedi gwneud i benderfyniad. Mae'n edrych ar yr hwrdd ond ydy'n twyllo ni. Ydy, yna mae blwydd Derfel. Ar ôl fi weithio pawb adre, bod fi'n gweud na fi fath bod fi'n iawn. Am y tro cyntaf, Derfel, am y tro cyntaf. Diolch yn fawr i ti, Derfel, am y sgwrs. Geraint. Pwy godel i nawr. Llongyfarchiadau, da iawn. Mae hwn yn meddwl lot i chi. O, dipyn, dim bod. Im tŵr os ti 40 mlynedd, siwyd. A ti reserv. Ond ni wedi wneud i hefi. Sio deimlad yw e? O, special. A chi'n gweithio yn galed, i chi? A sawl bryd ydych chi'n meddwl 4 efo i gyd? 4 bryd. A gwaith yna rhwng ffordd. O beth nhw? Edrych fodrol, yn saff. Nes ti gael sgwrs gyrraedd, nes ti cael moment fi credu. Da iawn, mae'n meddwl sio gymaint ar anger sydd wrthon ni gyd. Rhys, chwarae teg i ti. Nath dad dy ddwy'n yr un orau, dyma? Do, ti'n ffrigo. Ti'n paratoi nhw, fe'n dwy'n yr un orau? Ai. Pam yr un mor bwysig i ti? Sawa hwn fydd fi joio wneud, so. A ti wrth i'n cynifo nawr o phopeth, mae ti'n mynd waith o'r dyflatu? Adi, byddai fi fynd ôl nawr draw i'r siad nawr i cleo, so. Mae pob lwc i ti yn popeth. Diolch. Y sexel, y Baltex, y cynifo, ond ti wedi gwneud i fan hyn. Good, diolch. Llongyfarchiadau mowr iawn i ti. Da iawn ti. Mae mor braf yn dod i tystio'r holl ddathlu sy'n digwydd ar y maes yma. Rwan, ta beth am y tywyd, dwch i ni fynd draw nesa at Alex. Diolch, Nia. Wel, o'n i'n mynd i ddeud bod y glaw wedi cadw draw, ond da ni newydd gael cawod. Dim ond glaw ysgafn y cymylau. Dwi yn gallu gweld bach o awyr las yn y cefndir yn fan cw. Ond gweddill heddiw, mi fydd y cymylau yn aros gyda nifer fawr ohonyn ni. Mae yna gyfnodau sych a'r haul yn ceisio dod trwy'r cymylau, ond mae yna risg o gawodydd yn bosib. Ond fydd hi ddim yn oer, y tymheredd rhyw 19 Celsius yn y gogledd, 22 Celsius yn y de ddwyrain. A'r gwynt, wel, yn ysgafnu gymhedrol, ond bob yn y hyn, dwi'n gallu teimlo'r gwynt yn chwyddi. Ond heno, mi fydd y cymylau yn aros hefyd, ac risg o gawodydd yn bennaf yn y gorllewin, mi fydd hi'n sychach i'r dwyrain, ac yn noson fwy ner ddim cweit mor gynnes a neithiwr, rhyw 11-14 Celsius. Gwyntoedd yn ysgafnhau rhywfaint. Fori, felly, wel, y cymylau eto yn aros gyda ni, ond unwaith eto mi fydd yr haul yn ceisio dod trwy'r cymylau. Mwy o gyfnodau sych a braf rhwng y cawodydd yn y de, ond mae'r cawodydd yna yn gallu bod yn drwm ac yn darranllyd. Y tymheredd, wel, dim lot o newid yn y tymereddau, rhyw 22-21 grad Celsius ar ei ucha. Y gwyntoedd ychydig yn gryfach y fori, felly falle fydd hi'n teimlo yn oerach. Ond y glaw, mae'n braf. Dwi'n clywed band pres, dwi'n dyfaru, peid o dod am y honed. Dwi'n bell o'r bandstand. Merch y band y pres yn fan hyn. Mae yna atyniadau, mae yna bob math o ddianwch i gael yma'n does. Oes, dwi'n mynd i weld clywed nhw rwan. Maen nhw'n rocio hefyd yn ydyn, o'r gorau. Cyfle i ti fynd i... Ti wedi gweld y chwiorydd eto? Maen nhw draw fan cwn aros amdana i, felly dwi'n mynd i gael cinio rwan. Na fo, ardderchog. Da ni'n mynd i gael mynd rhyw egwyl fer, fydd awr newyddion nesaf Mawrth byddreg, ond da chi pidwch yn gadael ni. Mae gennym ni bnawn prysur iawn o'n blin, da ni'n darlledu'n fyw tan 5, felly pidwch yn mynd yn bell.
Pnawn da I chi. Mae cyn amddiffynwr Wrecsam, Lerpwl a Chymru, Joey Jones, wedi marw yn 70 oed. Wedi fagu yn Llandudno, enillodd 72 cap rhyngwladol. Jones hefyd oedd y Cymro cyntaf i chwarae mewn tîm enillodd Gwpan Ewrop, a hynny gyda Lerpwl yn 1977. Roedd yn cael ei ystyried fel un o'r cefnwyr chwith gorau yn hanes y gêm yng Nghymru. Llai nag 100 o ddefed yng Nghymru sydd wedi brechu yn erbyn y tafod glas. Dyna awgrym y ffigurau diweddara. Nad oes achos wedi gyfnodi eto yng Nghymru, mae cyfyngiadau ar symud da byw o Loegr i Gymru mewn lle ar hyn o bryd. Tra fod Llywodraeth Cymru yn deud bod yn gwneud i gorau i'w atal, mae milfeddygon wedi dechrau ymgyrch yn annog ffermwyr i frechu eu hanifeiliaid. Y camwybodaeth cyntaf sydd wedi bod yn cael ei ledaenu yw y ffaith bod e ddim yn glefyd o bwys, bod e ddim yn cael effaith niweidiol ar anifeiliaid, ond mae fe'n gallu bod yn hynod o ddinistriol. Mae da ni wedi cael tystiolaeth o milfeddyg o dwyrain Lloegr yn siarad i ni am yr effaith mae wedi gweld ar ffermydd godro, gwartheg beef a defyd. A mae wedi cael cryn effaith ar yr anifeiliaid yn ni. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn rhybuddio bod y sefyllfa ar lain Gaza yn dirywio'n gyflym, a fod ymosodiadau Israel yn effeithio ar eu hymdrechion dyngarol yn y rhanbarth. Yn ôl un doctor, mae dros 20 o blant wedi marw yno dros y tridiau diwetha oherwydd diffyg maith a llwgu. Yn y cyfamser, mae ysgrifennydd tramor y Deyrnas Unedig, David Lammy, wedi disgrifio'r sefyllfa yno fel un difrifol gan alw unwaith eto am gadoediad. Mae Cymdeithas Feddygol y BMA yn galw am adolygiad o'r modd mae meddygfeydd yn cael ei hariannu yng Nghymru, gan ddeud bod dros 100 o feddygfeydd wedi cau ers 2012. Dywedodd Llywodraeth Cymru bod yn bwriadu edrych ar sawl elfen o'r cytundeb meddygon teulu gan gynnwys y fformula ariannu. A draw yn Melbourne, mae'n gyfartal ar hyn o bryd rhwng y Llewod a tîm dethol Pacifica. 14.1 ydy hi ar yr hanner. Dyma gyfle ola nifer y chwaraewyr gan gynnwys y Cymro Jack Morgan i gystadlu am le yn yr ail brawf yn erbyn Awstralia ddydd Sadwrn. A dyna'r penawdau am hanner dydd. Cofiwch bod mwy ar wefan ac ap newyddion S4C. A fyddwn ni nôl ar bwletin nesaf am 2 o'r gloch. Tan yni, pnawn da i chi.
yw sioe pryden fawr, rili fe, ond yw sawl chi moyn ennill. Ac os ydych chi ddim yn dod i'r sioe, diolch ar mail order. Yndi tad? Oh, just surreal. Like, these things don't happen every day. It's like the Olympics of the horse world, isn't it? And the atmosphere is just a buzz here, so everyone's behind you, supportive, it's been a blast. Mae'n fraint ennill honna, dwi wrth y modd ennill honna. Mae'n golchi lot i mi fel Cymro. Parti bach ferin, Dechrau da i'r cystadlu yma ar y maes ar ail ddwrnod Sioe Sir Gaernarfon 2025. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Mae'n ddydd Mawrth, da ni'n mwynhau Sioe Sir Gaernarfon, mae pethau yn mynd yn dda. Mi fydd yn golygon ni'n troi y prynhawn yma at bencampwriaeth y tîm o 5 gwartheg byth. Drama, pidwch o sôn, mi fydd yna dipyn o olygfa ynghylch y gwartheg, ond mae yna lot fawr o bethau i ddigwydd cyn hynny, a dyma i chi flas. Cyn bo hir, mi fydd Ifan yn mynd yn ôl amlaen rhwng y byth masnachol a'r gwartheg godro. Felly hefyd mae yn y prif gylch wrth i ni bicio nôl amlaen rhwng y cobia a'r merlod Cymreig. Ac ynghylch y defaid, pencampwriaethau'r Beltex ddaw yn y man. A chofiwch, mae'r ffrydiau byw o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn para tan ddiwedd y cystadlu. Mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth yn ei gyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, y canol neu y de. Ac am y tro cyntaf eleni ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd a'r clic gan fynd yn ôl i fwynhau'r cystadlu a hynny am dridia. Chollwch chi ddim ar blatfforma digidol S4C. Ie, mi fydd yn braf iawn cael eich cwmni chi yma yn y sioe ar S4C, ond os fedrwch chi ddod draw yma i Llanelwedd da chi, dewch drychwch ar y miloedd sydd wedi dod yma heddiw yma yn ei heidia. Mor braf gweld pobl o'r wlad a'r dre hefyd. Mae'r wyl ma'n llwyddo i greu'r bont yma rhwng y wlad a thre sydd yn braf dros ben. Oherwydd mae yna gymaint o atyniadau, mae yna gymaint yn digwydd. Ond dewch i ni weld rwan beth sy'n digwydd i'n tîm ni. Dyma ni. Ein ffenest ni ar y byd, dewch i ni weld beth di hanes Ifan Jones-Evans erbyn hyn. Ti'n iawn, Ifan? Dwi'n dda iawn yn cael modd i fyw yma ni ynghylch y gwartheg. Digon o brysurdeb di bod yma gydol y dydd. I ni'n edrych ymlaen at bencampwriaeth y jerseys a'r Holsteins. Mae rheini yn mynd i ddigwydd draw tu ôl i fi nawr yn yr oriau, yn yr awr neu ddwy nesaf. Mae hefyd pencampwriaeth byth masnachol. Mae yna gystadlu tanbaid i bod yn digwydd fan hyn drwy'r dydd hefyd gydol y bore. Felly mae yna lwyth i ddod yma o gylch y gwartheg. Fel wedys ti, miloedd o bobl yma. Mae'n brysur ofnadw yma heddi eto. Mae'r tywydd yn berffaith a pawb yn twymo i fyny'n llythrenol ar gyfer y tîm o 5 hefyd pnawn yma. Felly ie, digon i ddod ni. Arferchog, edrych ymlaen yn arw iawn. Ac ar wahân i sylwebu a dilyn y cystadlu meinir, ti hefyd yn rhan o'r dathliadau sy'n golygu gymaint i'r bobl sy'n cystadlu. Da ni wedi gweld hynny gyn ti bore yma. Wel, ydy ni am. Mae'r emosiwn wedi bod yn llifo mewn trwy gydol y bore. A ni newydd adael pencampwriaeth y Texel Glas. Teulu Geraint Williams sy'n Llyn Ceredigion yn ennill. Maen nhw wedi bod y forwyn briodas sawl gwaith yn ennill y Gil Wobr, ond yn ennill y bencampwriaeth eleni. Ac oedd yna ddathlu anhygoel i gael yna. A chwarae teg i'r teulu achos maen nhw'n gweithio'n galed iawn. Ond Ria, fe fydd yna ddigon o ddathlu eto'r pnawn yma, dwi'n siŵr, yn ystod yr amrywiaeth eang o fridiau i ni'n mynd i fod yn dilyn. O'r gorau, felly digon yn digwydd ynghylch y defaid. Be sy'n digwydd ym myd Eiron Piws gyn ni? Dwi'n gwybod ych chi gyd ar dan eisiau gwybod pa giamoc sydd gyda fo i ni y prynhawn yma. Eiron, be di dy hanes ti? Wel, ni a crwydro. Dwi wedi bod o'r bloded trwy'r bore. Mae wedi bod yn brysur iawn yn fanna. Dwi ar droed wan. Mae'r cyfri camau'n cynyddu'n gyflym. Ond allai'n bras gamu achos mae'n llaw. Mae bobl yn bob man a pawb eisiau sgwrs. A dwi'n licio sgwrs ni. Ond dwi'n gobeithio cyrraedd y polion yn yr adran goedwigaeth erbyn ganol y pnawn achos dwi wedi cyffroi gael go ar bethau. So, falle weled yna, gwn i'r rest fyny'r polyn. Na neu, neud i fi. Wel, i dim ond o fi'n agos at unrhyw bolyn, ond da ni'n edrych ymlaen at y weld i yn rhoi tro ar y polion i sgwri pa mor uchel y bydd o'n gallu codi i'r uchel fanna gobeithio. Reita, dyna'n hanes ni i gyd. Da ni'n dilyn y cystadlu, da ni'n dilyn yr holl weithgaredda yma yn Llanelwedd yn fyw tan 5 o'r gloch. Felly, sa'n braf cael eich cwmni chitha. Nesa, da ni'n mynd draw i'r prif gylch i ganol y ceffylau. Yn cerdded ac yn sefyll yn bwrpasol
Na chi Mr John Kirk, brydfa Donis o Lanfair y Miallt, y gŵr lleol sy'n beirniadu yr adran dy eleni y cobiau. Yr ebolion dyflwydd ddod, a mae John di bod yn pwyso y mesur yn ofalus iawn, ac Dano i Alessandro di bod ar y brig drwy'r cwbl, ond mae wedi gofyn iddyn nhw gael cerddediad a fe ddath nôl ar y brig. Ond yn sicr, mae fe still yn camo. Yr Palomino wedi symud lawr i'r trydydd safle. O, berhet i ddiosg. Na fe. Ie. Wel, 3 tro i Gymro, ma'n yn gweud. Ar y trydydd pip, mae fi'n deall y Dano i Alessandro wedi cael coron yr ebol 2 flwydd gorau yn y sioe y flwyddyn hyn. A mae fe'n betrwn, dwi'n gallu gweld hwnna mewn car John Kirk. Gros yr hewl o'r maes yma. Mae'n disgwyl yn a pan agos. ti'n gweld nhw o'r ochr, mae e'n ffordd wych ydy fi o weld y llun cyflaw o'r creadur. A mae hwn wedi droi mas a paritoi yn berffaith, a mae hwnna'n bwysig i John. Mae rhaid, gall fod geffil da, ond os ydy e ddim yn cario digon o bwysau, os ydy e ddim yn tyfu'n iawn i'r oedran hyn, bydd e ddim ar y brig. Achos, fel fi wedi gweud, John, un gair am John yw honest ar y diwrnod. Oedd hwnna 3 gair, yn roedd e? A'r Palomino yn y trydydd safle. Wedi cael ei fagu o Ffrainc, wrth gwrs. A mae rhaid gweud disgwyl tyma bach yn llwm, a wy'n deall ni fyd, ond na fe. Trydydd yn y sioe frenhinol, mae hwnna'n rhywbeth special. Let's move on to the field course. Mae mateb y gynulleidfa yn gweud y cwbl ac yn cadarnhau mae Dano i Alessandro sy'n cyrraedd y brig heddi gyda'r ebolion dyflwydd ddod yn y cobiau Cymreig. Llongyfarchiadau mowr iawn i deulu yr atrens. Well, Sam Attrell, you're walking out of this ring with a red rosette. I know this colt means a lot to you and the family. I could tell when you were pulled initially forward. But explain to me how you're feeling. Words can't describe how we feel. As a family, all the team, the effort, even down to the girls cleaning the bridles for me this morning because I was not up together. But it means the world to us. There's generations of breeding that goes into these horses. How important is that part of the prep? It's everything to us, especially because obviously the father's now passed away, who was a legend himself, and hopefully I can fly the flag for him. I'm sure you're doing a grand job. It's off to a great start. Many, many congratulations. Good luck in the championship. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr hosglwm arbennig ar gyfer yr ebolion ebolesi neu adferch blwydd ddod gyda'r adran ec. Ie, o dan Stuart Morgan, a mae'r dewis wrth gwrs rhwng yr ebol gorau. Hwnnw oedd Glynwyn Austin Powers a'r eboles orau, Copperthorne, Glitz and Glamour. Os da ti dyligad ar un ohonyn nhw? Mae ar y spot nawr. A mae, wrth gwrs, mae'n ambell i ail wobr yn gallu cystadlu fyd. Yr ebol i fi'n credu, yr un coch yn y pellter. Diolch i ni gael gweld i le i ffyrhet. Ar rhywbeth bach coch yn y pellter. Ydy fe wedi dewis? Na'r enillydd, mi'n credu. Os dipyn o dasgu i gael na? Odi, mae'n disgwyl fel yr enillydd yw wrth gwrs Kelly Gibbons. Mae'r ceffil yn cael ebol gorau flwyddyn hyn yn cael ei drafod gyda i gŵr Scott Gibbons, Glynwyn Austin Powers. Hwn wedi cael ei fagu wrth Glebdale Ding Dong ac allan o Glynwyn Annie Power. Glebdale Ding Dong wrth gwrs yn farch. Fe fagodd Kitty Bodley. Mae'r teulu yn y cylch hyn heddi yn anferth yn yw i magodd tad yr ebol sydd i ennill y wobryn. A Kitty sydd yn beirniadu yr adran A. Ie. A ni gweld tipyn o nifed rhwng John Kirk a mae pawb yn cadw yn y teulu heddi, dyn nhw. Ond yn yr adran wahanol. A dyna pryd ti'n gweld yr berthynas mewn ffordd yn dyfer rhwng y gwahanol brydfeidd. Odi. Maen nhw'n agos, ond ar y diwrnod heddi mae digon pell ac ystadlu yn y fe. Ac yn Is-Bencampwr wrth gwrs i'r teuluodd Charman a Fuller, Copperthorne, Glitz and Glamour, y gorau o'r ebolesi blwydd yn yr adran C.
Stuart Morgan wedi penderfynu digon cloi fyna, wedyn ni. A rhaid cofio, mae wedi cael golwg manwl iawn ar bob un ohono rei. Odi. O flan llaw yn dywe yn y dosbarthiadau. Odi. A dyma ni felly, in the section C range, special 54 cyfres. Felly dyma ni llongyfarchiadau mawr iawn i Glynwyn Austin Powers yn ennill yr hosglwm arbennig yn adran yr ebolion, yr ebolesu, gyda'r adran ec. Diwrnod i'w gofio'n sicr i'r teulu. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Dyma ni felly cyfle i gael golwg ar gymal rhagfrofol yr adran ganolradd. Ar un mae Ellis Jones, ar stondin 2 Bedwyr Griffith, ar 3 Rhys Lewis, Kai Jones o Hafod yr Esgob ar 4, ar 5 Harry Owen, a wedyn yn y pen draw na fanna mae Morgan Jones. Felly dyna'r line-up i chi, a maen nhw'n gneifwyr o safon yma'n hyn. Mae werth i gweld nhw wrth i ydyn gwir. Mae'r ŵyn yma yn arbennig, maen nhw'n llond i crwyn, felly mae'n rhwydd iawn iddyn nhw gael eu cnifio, ond nhw wedi cael eu cnifio o blaen, cofiwch, neu felly maen nhw'n bethau eitha bywiog, a mi allwn ni weld ambell un yn cael cic o aneswythyd, ond mae'r bechgyn mewn symud ymlaen o un trewyd i'r llall digon cyflym fel bod y ddafad, ddim yn aros yn llonydd yn rhy hir wrth ni'n tybio. Yn ddiddorol iawn, y golwg yn y canol y fan hyn rwan ar pwy sydd gennym ni fanna'n camu drosodd ar rhif 4 mae Kai Jones yn gwneud ystodiau hirion na fanna, yn edrych yn gartrefol iawn o ran i arfus yn dydi, yr oen dan reolaeth llwyr fanna'n gyfforddus. Dwi'n dipyn o waith dod yn fanwl rownd yr ysgwydd ola na cyn mynd lawr i'r trawiadau hir tuag at y gymffon. Golwg ehangach rwan, a tysa ni'n gweld Gwynaf yn dod allan o'r gorlanna. Gethin Lewis ydi hwnna, ac dyma ni olwg manlylach ar mawlwch chi, Gethin Lewis yn gymar corlan i Lewis arall, Rhys Lewis o'r rhaeadr y fanna. Felly, dychmygwch y ffasiwn beth cael torwr y record Brydeinig yn gweini i chi, yn darparu'r ŵyn yma, hollol wych. A mae o rhyw deimlad yma yn y ganolfan gneifio Meirion, yn y shed yma, o un teulu mawr, pawb yn edrych ar ôl ei gilydd, y rhai mwyaf profiadol yn meithrin yr rhai iau, yn cynorthwyo nhw efo'r hogi, neu gwneud y siŵr bod i offer nhw'n gywir yn finiog ac yn ei lle. Dwi'n gwybod, lle'n cweith cyfleu pa mor gartrefol o gynnes ydy bob peth yma. Sut mae pawb yn gwylio ar ôl ei gilydd rhywsyd. 6 allan a Morgan Jones am oen diwetha rwan. Felly mae 4 allan ar hyd yr hes y fan hyn. Mae'n agos iawn. Mae Kai Jones yn cael hwyl ddarni. Mae o'r ystodiau hirion erbyn hyn. Ydy wir mostly ar y blaen o ran cyflymdra o Harry Owen. Ie wir. Kai Jones yn troi ar gyfer yr ochr ddetha yma rwan, yr ochr gyflog fel da ni'n galw o. Wedyn ychydig bach o drawiadau, ychydig yn gil yn fanna. Neu siw bod y lan o dan y gesel na. Wedyn yr holl ffordd efo'r ail un ar lawr y goes. Na ni wrio ychydig bach o ail dorri fanna. Wedyn oen ychydig bach yn anesmwydd, ond mae o'n gwybod sut i setlo hi i'r dim. Ychydig bach o dacluso. Lawr a hi, bwtwm coch. Llongyfarchiadau mawr, Kai Jones.
A dyma ni nawr, y pencampwriaethau'n parhau yma yn adran y Beltex. A ni mewn nawr gyda pencampwriaeth gwrwaidd, Hefin Hughes nawr tre. Mae'r arddangoswyr yn crynu ni sgidiau, yn dyn nhw? Ydy, mae pethau'n dechrau poethi yma wan. Mae'n job gwybod ffordd mae'n mynd i fynd fan hyn, a dweud gwir ydy. Mae'r hwrdd blwydd yn hwrdd mor bwerus, yn dydi, ond mae'n sefyll fan'na. Dweud o'n i'n gynharach yn dod, bod o'n dangos i hun yn dda, yn dydi. So yndi, mae'n job. Wedyn mae'r hen hwrdd yma wedyn, mae o real type o Beltex, so yna i di fynd. Nes ti lygadu'r hwrdd blwydd na o'r dosbarth yn dyfe, o'r cychwyn cyntaf, mae fe yn unigryw yn dywe? Be sy'n gynharach, yn aml iawn, mae rhywbeth yn tynnu lygad i o funud mae'n cyrraedd mewn i'r ring yn dydi. Mae'n perchnogi'r cilch? Ydy, mae o. A mae Aled grwcot swffrod o organig sy'n ymddangos? Mae Alun wan dod ar hwrdd yn sefyll yn ail yn yr hwrdd o blwyddi fewn. So, gwni weld ffordd eithi fan hyn, ond e. Achos mae oen hwrdd arbennig i gael hefyd, mae nhw gyd yn arbennig, yn dyn nhw? Ydy, a mae'n job beth i'n rhoi, so mae rhaid i'r oen hwrdd fod yn andros oen da i meiddi hyrddod fel hwrdd blwydd a hwrdd hen hwrdd. Ond, dwi'n dweud bod o ddim yn amosib, ond mae'r hyrddod blwyddyn yma wedi troi allan yn dda yn dydyn nhw. A mae siwr hefyd cadw mewn cof ar gyfer y prif bencampwriaethau. Mae siwr fe pwerus yn ydyn, does e? Oes, ffordd athyn o'n de. Ydy, mae o wedi dilyn trwyddo. Alun wedi cael ei. Alun o... O, Ynys Môn, o Bodwrdyn. Ynys Môn. Ynys Môn, ie. Yn ennill y gilwobr. Fydd y wili dad o'n brawd iawn, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr fydd e. Mae nhw wedi bod wrth ers blynyddoedd. Ydyn, maen nhw ar y teg ydyn. A braf i weld... Wastad yn dangos stoc o safon uchaf ar y teg nhw. A braf i weld ei ieuenctid yn syrenni'n wrth yr agor. Ie. A dyna ni, llongyfarchiadau mowr iawn i Aled Grwcod o fferm Swffrwd Morgannwg. Maen nhw newydd gyhoeddi pwy yw prif bencampwr y jerseys. 3, 7, 5, 8 sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma. Buwch James Evans, Tequila Spring Tracy yma. A Becca Reid Downs gyda fi o hyd a Rhys Sorian Evans. A dyma hi y fiwch fuddigol, y jersey fuddigol yn y sioe fawr eleni. Becca, beth am hon? Odi, mae fiwch anhygol. Mae tico'r bocsys i gyd, really, o ran y bryd y jersey. Mae dwmder y corff dau, mae cader yr ithrol dau. Da iawn i James. Rhys, beth ti'n gweud am y jersey yma? Byddwn ni'n gweud am y jersey yn enwedig drwchwch yr eich ader. Mae'n sefyll mas am y fryd. Mae good connection ag mewn o dan y corff yna. Mae'n sefyll mas good lle da a dwnder yn y gader fyd. Mae'n dda iawn. James, mor gefnogol i'r sioe fawr wrth gwrs. Ac a wedi cael cryn lwyddiant mae dros y blynyddoedd hefyd fel i ni'n gwybod. Mi fydd hon yn hynod o gystadleol yn y brif bencampwriaeth i'r gwartheg godro yn bydd. Bydd. Mae James wedi bod yn siowan am blynyddoedd maith nawr a fi'n cofio fe. So o'n i'n siowan nôl yn y Cattle Lines. Mae fe'n dyn sy'n gwybod beth i'n neud a buwch. A bydd hon yn good competitor i'r Supreme nawr. Mae'r berthynas sydd gan yr arddangoswyr yma a'i gwartheg yn un go arbennig wrth gwrs. Maen nhw'n fwy na jyst anifeiliaid, maen nhw'n ffrindiau i'r pobl yma, dyn nhw. Odi. Chi'n cael connection dda ar anifel dros y blynyddau. Mae'n enwedig bod James a digon o brofiad wedi bod yn neud dros gwmynt o flynyddau. Mae'n gwybod yn iawn beth mae'r beirniad yn edrych am a beth i wneud a beth i gael. Llongyfarchiadau enfawr i James Evans. Dymuniadau gorau fe ym mhrif bencampwriaeth y gwartheg godro eleni yn y sioe fawr. Da iawn. James, chi wedi wneud you've done it again. Llongyfarchiadau. Thank you very much. Yeah. She's been here before? Yeah, she was champion for last year, and then the year before she won the maiden class. So she won 3 years in a row, yes. What makes her so special, James? Perfect in my eyes. So, yeah, everything about her, I love her. So, yeah, it's been a first time ever a champion in the Royal Welsh. So, I've been coming here for 35 years. So, first time done it, finally done it. So, yes, emotional. What are the emotions? What are the feelings, having that rosette in your hand now? Champion jersey. Champion jersey in the Royal Welsh. Been coming here every year. Keep hoping, keep praying, and, it's people that I owe a lot to that aren't here anymore, so... Means a lot. Llongyfarchiadau, James. Thank you. Da iawn. Wagw rym. Rwan ta, dyma'r stondyn da ni anni rwan.
A'r stondin Cywyn, yn bedi hanes? Wel, dyma brand a cynnyrch arbennig iawn. Mae yna rhywbeth trawiadol iawn am waith Sioned a Meilir yma lle. Da chi wedi hen arfer gwerthu cig, ond da chi wedi, wel, bod yn arloesol iawn yn neud defnydd o'r gwastraff cig mewn ffordd ar gyfer y cynnyrch yma, sef y rym arbennig. Wel, na i adael chdi siarad amdano fo. Do, da ni yn trio edrych ar y carcas yn ei gyfanrwydd mewn ffordd. Wedyn, un o'r syniadau gaethon ni oedd i wneud y wagw rym. Felly mae rhaid i ddechrau fo'r wagw yn does? Oes, da ni'n actually breidio'r wagw'n hynna. Sef? Yr wagw adra yn Gaernarfon. Ia, dwi'n gwybod, ond... Cig geidion. O Japan o freidol. Yndi. Wedyn, wnaethon ni ddechrau efo'r cig amrwd mewn ffordd. Wedyn, jyst datblygu gwahanol ffyrdd o wneud pethau gwahanol neis efo bits and bobs oedden ni ddim yn gallu defnyddio neu ddim yn gwerthu'n dda iawn. Gorau. So, da ni'n gwneud pate efo'r iau. Da ni di siarad o blaen yn y ffair, ia? Do. A wedyn, jyst pethau bach eraill, pethau bresola efo'r joints sydd ddim yn gwerthu a falle. A wedyn, meddwl amdan rhywbeth i wneud efo'r gweddillion sef yr esgyn, yr cig gwast mewn ffordd. A da chi'n cydweithio felly? Da chi... Pwy sy'n gwneud beth a Sioned? Wel, sy'n deitha fi be i wneud fel efer. O, mae'n ofyn y fo, te. Oce, wrth y syniad am y ryms, achos da ni wedi siarad am y patis a'r cigoedd ar blaen, yn do? Do, be da ni gweld oedd o'na bethau mynd i was, ni oedd yn defnyddio'r gwastaff o'r defnyddiau mewn ffordd yr esgyn, yr marobon o'r esgyn, yr fat wash, a wedyn yr wast o'r wneud y burgers. Dyma i gyd mynd un i stil, a dyma mae'n dod allan wedyn yn... Yn be? Yn rym mewn ffordd. Gry iawn, sy'n ni'n meddwl? Yn ddim ar eich gry, yndi. A wedyn, da chi'n ychwanegu'r rym ato fo? Wedyn, ychwanegu'r wedyn y rym ato fo i gael o'n ôl lawr i 40%. Mae dal yn 40%? Ac o lle da chi'n cael y rym? Mae'r rym yn cael ei wneud yn distyllfa yn Geirwan. Felly mae o gyd yn lleol felly? Da ni'n trio cadw bob dim o'r lleol a fydda ni. Ie. A mae'ch gwydra chi'n drawiadol iawn, as gael ei ddeud? Mae eryri yn y gwydr? Yndi, mae'r eryri yn sticio fyny o'r gwylod y gwydr. Pwy sy'n ti cefnir syniadau mae gyd? Pwy di'r dreifar yma? Wel, Sioned i'r rhan fwyaf dreifar. Ie? Ie. A beth ydych chi'n obeithio gael fel profiad yma heddiw yma? O, sydd i farchnata fo a yr help da ni wedi gael mewn ffordd drwy Cywain efo'r labelu ac efo'r graphics mewn ffordd lle de. A dwi'n siŵr bydd pobl nes ymlaen lla'n dod i flasu. Bach i gynnar di rwan ydyn. Ie. Pobl, neis eich gweld chi eto. Sgwni be fydd gennych chi tro nesaf, wyl chi? Ie, fwy awyr. Fwy awyr, wir. Reit, a stond i nesaf yn yr... man. Brysur iawn yma, pwy sgynna ni fan hyn? Pembrokeshire cheesecake sgynna ni fan hyn. A fel oedd Meilir a Sioned yn sôn am Cywain yn helpu efo brandio a helpu efo'r marchnata, dyma rhywun arall sydd wedi dechrau siwrna efo Cywain mewn ffordd, ydy Claire. Hi Claire. Hiya, how are you? Good, thank you. So how did Cywain help you as a business? They've helped me design branding, promoting the business, advice on displaying your products, making your product, shelf life testing, everything. Absolutely everything. So how did it start then? What was the dream? I actually used to work in pensions and investments, so it's a complete change of career. I had children and everything changes. So I went back to just making some cheesecakes for family and friends, and it grew by accident, so we kind of went with it. So how many different types of cheesecakes have you got? I've brought 9 flavours today. Right. We've got small pots, cheesecake jars, as well as then cheesecake large pots. I've got some lemon meringue here for you to try, Nia, if you fancy. Oh, yes, I'd love some lemon meringue. So you know the jars, are they quite long lasting? They've all been shelf life tested, again, thanks to the help from Cywain. Yeah. And if you want to help yourself to that. Thank you. And through Food Centre Wales as well, and because I supply local shops throughout Pembrokeshire, and they've been shelf life tested so that we know that they're safe and good. We've got tested that, and it's really good. The lemon meringue. Nice. That's probably my best seller. Is it? Yeah. But and hopefully you sell out all these. I hope so. Today. Yeah. I'm sure How many have you got?
About 250 with me Gotta get today. started then. Diolch yn fawr iawn, pob hwyl. Ac yn diolch i ti da hefyd am yn cyflwyno ni i'r cwmnïau newydd mae'n ger. Dewch yma eto. Gyffroes, croeso, mae'n gyffroes yn dydi? Yndi, ac os da chi'n busnes bwyd a diod isio dechrau eich siwrna fel mae'r cwmnïau yma wedi gwneud cywain ydy'r lle mewn ffordd efo'r holl gymorth sydd ar gael i gwmnïau. Da ni wedi gweithio wan efo dros 1,500 o gwmnïau ers i prosiect dechrau yn 2018, felly mae'n mynd o'n erth i'n erth. A dyn mae'n, bleser cael, fel ni'n deud, cael gwahodd y cwmnïau yma bob blwyddyn i ddechrau i siwrna efo ni. Gwych. Diolch am y sgwrs. Diolch i chi. A hwyl i ti ar dy ddwrnod. Neis i weld ti yma. Croeso ato ni a golwg o fan hyn ar grefft y ferch o Llanelwedd, Sioe Ffegan. Un o deulu mawr y Ffegans yn credu bod David Ffegan, yr pencampwr byd dirifedi o weithiau yn ewyrth iddi hi a mae'n cael hwyl dda iawn ar ei cnifio'n gyflym dros ben a mae wedi bod yn llwyddiannus yn y cnifio cyflym yma yn y sioe fawr hefyd ac so hi sy'n ar 4 wedyn ni droi'n ôl ar un mae Toby Lagan Mynta'n dod o Llanelwedd hefyd ar 2 Sam Moir Gres Llanelwedd eto Rory Harrigan Llanelwedd Sylwebaeth Ffegan Llanelwedd a Thomas Meirion Jones yn Cymro ar 5 ac Ifan Roberts yr adnabyddus Ifan Roberts o Geredigion yn ta ar 6 felly dyna'r line-up yn fanna ac Toby Lagan ydy hwn yr holl ffordd o Llanelwedd yn agor y bol ar gyfer y trydydd oen golwg yr pen arall rwan ar Ifan Roberts a Thomas Meirion Jones ydy yn un o deulu Hendred Dolwydd Elan wedi ennill ddoe fel y ffarmwr ifanc gorau fel gwellleiddia a rwan mae o wrthi efo'r peiriad felly aml sgiliau yn sicr yn cael ei arddangos ganddo fo fanna ac wrth gwrs mae 2 o Gwynros Jones hefyd wedi bod yn cystadlu ddoe ar y gwellleiddia hefyd felly gwych o beth bod na olyniad yn fanna mae hwnna'n un o'r peth pwysica sydd gennon ni yma y genhedlaeth nesaf ar edrych ni edrych ar ei holen nhw a dyma chi ferch ifanc lwyddiannus dros ben yn fan hyn yn cnifio'n eithriadol o daclus yr oen a ddim cweit yn hapus ond mae hi'n gallu rheoli o wedi cael digon o brofiad o gneifio felly hi yn gorffen y trydydd oen yn daclus iawn yn fanna lawr y llethyr a fo Cymar Corlan yn dal yr oen yn barod yna hi mae'n cael wneud dim mwy na hynny allan a fo wedyn ganddi hi a golwg rwan ar Sam Moir Gres a Toby Lagan yr ddau yna o Llanelwedd wedyn yr oen gan Rory Harrigan ychydig bach yn afreolus ddim yn siŵr iawn lle oedd y llethyr yna yn ta mewn ar gyfer yr oen nesaf rwan cnifio cyflym iawn y fan hyn rwan gan Toby Lagan ar ei drydydd oen chydig bach o drawiadau i orffen yr ochr dalyn a ganddo fo yn y cefndir wedyn ni weld i gymar o Llanelwedd Sam Moir Gres yn tacluso cyn gorffen yr ochr yna chydig bach ar ei holi mae Sam felly ond pen arall y byd wedyn ar y ochr arall y llwyfan mae Thomas Meirion Jones ac Ifan Roberts yn gorffen gyda gilydd o cic y fanna a wedyn nôl â ni rwan i gael golwg ar yr oen yna yn mynd i lawr gan Sam Moir Gres un ar ôl yn y gorlan ganddo fo Rhyn peth y fanna, un ar ôl yn y gorlan gan Thomas Meirion Jones. Pwy sy'n mynd i fynd â hi, tybed? Mae'n mynd i fod yn agos rwan, mae cnifio wedi cyflymu fel mae'r cymalau yma wedi mynd ymlaen yn yr adran ganolradd, da ni'n sbio arno fo rwan. Bydd rhain eisiau mynd i rown gynderfynol eto, felly maen nhw'n edrych ymlaen i fynd i rown derfynol nes ymlaen yn prynhawn yma. Ac wrth gwrs, bob tro da chi'n ennill yn fan hyn, da chi'n symud i fyny mi fydd rhain y flwyddyn nesaf yn yr adran hun ac wedyn ragored pob gwlad ond Rory Harrigan yn fan hyn beth bynnag sydd y gyntaf ychydig bach ar ei hôl mae Sioe Ffegan fawr i ddewis rhwng y ddau na ond Llanelwedd sy'n dangos y ffordd yn fan hyn yn yr adran ganolradd
Erbyn hyn, dwi wedi dod nôl at y dosbarthiadau biff masnachol ac i ni ar dosbarth 668.5 i'r heffrod dros 426 kilo. A mae'r pwysau'n cynyddu, ni sôn am bwysau o ryw 599 kilo i fyny 632 kilo. A mae Phil Reid, fferm Rhosygader, ger Aberteifi gyda fi o hyd a Phil na mae yna 5 effer dda fan hyn yn dos e. Wel, y clas yn eirod welon i gynnau, o'n i'n meddwl, ond mae hon yn un o to, o fair play. Mae heffer arbennig o dda yn y canol yr un goch, mae'n gan Tecwi Jones 3-3-3-2. Mae chwar gyfan i hon wedi cael llwyddiant mae'r blaen yn y sioe ac yn gyfarwydd e cael gardyn coch yn Llanelwedd. Llyr yn arwen, hwnna'n o'r mab Tecwyn ac hwnna'n heffer dda. Mae'r un ddi, mae hefyd sy'n dod ato ni fan hyn 3-3-4-dim. Nia Roberts a Lee Hopwood. Am gystadleuaeth sydd dan ni fan hyn. Pa'n sy'n dal dy sylw di ar y bryd? Wel, wedes i gynnau. I'n ofan gweud nawr, ond mae'n Tecwyn a mae'r anner ddiwetha wedyn. Mae hwnna'n dyn ni'n ligadu. Heffer Simon Hughes, mae 2 gyda gen y dosbarth yma. Y ddwy sydd yn ar ddiwedd yr orymdaeth yma fel petai cohif yn anol mae. Ydy mae'n heffer dda, dwi. Mae'n da Tecwyn. Ar un a... A 2 heffer Simon Hughes war y teg yn 2 heffer arbennig o dda. Yr un goch a'r un ddina, ond... heffer ddaf nad fi'n rhoi Tecwyn mlaen. Fi wedi weid e. Ti wedi weid e? To. Mae heffer Dylan Elen Davies hefyd i ni'n gweld nawr, maen nhw'n dod i fyny fy'n co 3-3-3-6. O'r un goch, ie. Wel, mae hon yn heffer arbennig o dda. Ni'n gweld Dylan yn arwen ni, maen nhw mor gefnogol i'r sioe fawr ac i'r ffair eaf ar y teg i nhw yn cael llwyddiant yn aml. Mae hon yn heffer dda. Ydyn bob blwyddyn ar y teg, ydyn. Ac yn dod fel teulu yn dyfen. Yn mwynhau mae fel teulu. Gynta, fi'n iawn. Ei, mae da ni. Mae di tynnu Dylan fewn i'r ail safle fyd. Ni'n meddwl fydde hwnna'n berig fyd. Da iawn. Wel, ware teg. Mae Tecwyn wedi bwrw ar genetig da fyna. Chwar hon di cael llwyddiant mor blaen. Wedi magu hon unan? Wedi magu adre. Wedi magu hunan. Na'r clod, na'r clod. Dyna'r pleser. Yr un peth a Dylan yn dyfe wedi rhywbeth ti'n fagu adre. Mae hwnna'n rhoi gyfyd mwy o wefr i fi. A ti di fnas ar y jackbook a prynu'r un gorau. Ond pam ti'n magu hwnna yw'r clod. A dwi'n meddwl mai fel hyn fydd i felly. Y beirniad yw John Jackson o Northumberland. Nath e bron iawn newid pethau yn y dosbarth yn gynharach. Fe oedd e bron a newid 1 a 2, ond mae heffer Dylan y dal un yn y dda. Mae ffen yn uchel braf. Mae eisiau fe dala yn y gyntaf i ffenni lan y fach. Mae jyst i weld fel sy'n blino rhywch. Mae cig ar il. Mae dechrau'n cig ar il. Os. Mae'n cael ei ddwylo arni fyna. Ond yr chydi'r ail un, a'i ffenni lan a mae'n gweud edrycha fi. Paid anghofio amdana i. Ydy, mae ffenni lan fyna. Mae'n dod nôl hefyd at ddwy heffer Simon Hughes. Ond dwi'n meddwl mai dyma fydd y canlyniad i chi. Fe ni'n meddwl ni. Clas arbennig o fe. Yn diwedd. Ydy wir. A mae heffer Dylan, hi sydd yn dangos unan orau ar hyn o bryd. Ond y cig a gati sy'n bwysig. A dyna ni. Garden goch ar y ffordd draw. A gallai hon fynd gyd o'r ffordd. O, gallai. Gallai heb os ac o'n i bai. Llongarchiadau Tecwyn ar teulu. A Phil, diolch yn fawr iawn i ti fyd. Na'n iawn i fan, dim problem. A dyma hi'r heffer feddigol Llyr Jones yn arwen i mab Tecwyn. Llongarchiadau Llyr. Diolch yn fawr. Chi wedi cael llwyddiant gyda chwar hon ma o'r blaen dwi'n deall. O, chwaer gyfa, nath i ennill y sioe ag Winterfair do. Wel, mae'r breeding yn iawn dy chi. Ynddi, mae'n iawn di. Beth sy'n ei hon mor special ti mewn Llyr? O, just go gywir a ddigon o gig a, ie. A mae'n braf i weld ti gyda'r gwartheg yn lle bod ti'n eisiau gnefio yna o hyd. Cnefio i ddod nawr fori? Oes, cnefio fori, oes. Dwrnod mawr fori i bawb.
Oes, diw. Ble fyddi di cael y chwsad fwyaf? Fan hyn neu yn y sied grifio? Dwi'n chwysau ddigon hwan ond. Llongyfarchiadau ti, Llyr, arbennig iawn. A Dylan hefyd yn ail agos. Diolch yn fawr ti. Am ddosbarth cryf. Dosbarth cryf yn ymwarae fyna nawr fe. Dim warae fe a mae'n neis i dod i'r brig. Dod yn ail fe. I heffer dda o flaen. Dwy heffer dda o'r teg. A hon wedi magu adre? Wedi magu adre. Mas o'r tarwn nes ni fagu. So home breeding de. Llongyfarchiadau i chi, boes. Da iawn i chi'ch dau. Da iawn. Diolch Llyr, diolch Dal, gwybod. Does dim rhaid i chi fod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wel, os dowch chi yma ar y sioe, allwch chi ddim osgoi y 3 polyn mawr sydd yn y cefndir. Mae'n hela tor fawr yma bob blwyddyn i weld y boes ma'n dringo. A mae gen i rywun sy'n gyfarwydd iawn a dringo'r polio yma efo fi fan hyn. Rhian Griffith-Jones, ti'n iawn? Ynddo'n iawn, diolch Rhian. Da iawn. Ta be, dwi'n cael rhyw dimlad oedd yn y môl yn gwylio hoed mi fyny, ond diolch byd i ti? Wel, so ni'n mynd o'i brodd i'n byd, de. Ond ie, fes i fyny ddoe, practice run. So mae gennym ni competition merched fori, so dwi wedi entro lenni. A ni'n meddwl... Diolch beth newydd y beth merched yma falle? Yndi. Ie, dyn nhw'n wedi rhoi fatha competition merched y blaen, so ie, ni'n meddwl diw, waith i fi wneud. Gael go yn ei ton, de. Lle ddechreuodd y diddordeb, te? So, mae ngwri yn un o'r stewards y forestry, so ddedys i llynedd, diw, gewn ni go, ie? A nhw'n fatha, oce. A nes nhw dalu extra insurance i fi gael go, a wedyn, is i fyny'r top 2 neu 2 gwaith llynedd, so is i fyny ddoe. A ni'n meddwl, diw, ie, dwi'n mynd ofn heights, mae'n troi allan, so mae'n ffain. Wyt ti'n ddiogel, mae'n dweud, mae'n rhaffen dal ti'n does? Oes. Mae'n dechneg, siŵr oes? Oes, mae rhaid bod ti ar rhyw fath o rhythm, so ti'n gorau fatha step, hoop. A unwaith mae gen ti hwnna, ti'n iawn. A pidio edrych lawr, dir. O, ie, mae rhaid ti gael y rhythm yn iawn. Oes, so, ie, mae rhaid ti flicio dy raff i neu'n siŵr, tod. Dal i fynd. Ie. A beth yw'r gystadleuaeth yma, wan? So, mae gennym ni dynion yn completio ar un o bryd. So, mae gennym ni un hogyn yn y wedig fan hyn yn y t-shirt gwyn efo'r cigarette yn y gig, very relaxed. Mae o yn andros o fast. So, ie. Dwi'n bod y polyn yn flammable iawn, neu fyna gwyl certh ma'n oli. Faint mae hyn mynd i gymryd i fi fyny, wan? O, llain o 10 eiliad fydd o fyny. Ie, fydd. Llain o 10 eiliad. Wan, wel, dyn nhw'n gael help falle, maen nhw'n tynnu nhw fyny. O, na, fydd na slac ar y rhaff na, definite. So ti'n gorau betio, wan, te? Pwy fysa dy bres di? Yr un gwyn. Yr un yn y gwyn, definite. Iawn. Gen i weld fan. Da ni'n mynd i ddal nhw'n mynd fyny. Ie. Pawb yn barod. Ar eich marciau. Be di uchder y polyn? O, gosh, dwi'n gwybod. Iddo gwir. Uchel. Uchel. Dyma nhw'n mynd. O, fan ei, right. O, mae'n handicap. Wel, yndi. Achos bod o mor fast. O, mae'n slipio. A fan mynd, y spikes fo ar blaen i draed o, a mae ochr i draed o. So, just a tape o spikes gen fo. O, fan mynd. O, ie, wela i'r sped. Come on, Come on, boy! Ie, mae'n mynd i basio fo fyd. Just that. Mae'n agos. Just that. Come on. Swn i'n pentyd i o, fo! Mae'n i ennill o. Da fi o. O, hwnna'n agos. A'r cigarette yn ei geg o'n amari dim o. A hwnna ar y chwith, dyn yn tarddu o'r wywer, di hwnna. Ie, yndi. Yn union. Rhian, ti'n ma be? Mae'n ges gyda i ddweud hyn. Ond wedi cael awydd me fyny braidd. O, na ti. Newn ni sortio ti allan wan. Sgen ti harnes i fi? Dwi'n siŵr bod na. Helpu di fi, please. Ie. A dal yn sound i'r ref. Ie, oce. Be dwi wedi wneud? There's the potential there, isn't there, with him, to be honest. I think he had a good... Mae'r heti ffwrdd yn rhan ddeheuol y prif gylch sy'n golygu bod na benderfyniad. A fydd e ddim yn symud nawr, Stuart Morgan o'r Gwyr ger Abertawe wedi wneud I benderfyniad ac yr ebol dyflwyddod sydd yn dod i'r brig gyda'r adran ec. Matsfield Legacy, dan berchnogaeth Nelson Fuller wrth o march, Coasted Royal Edition ac allan o Matsfield Lady May. Ac y beirniad Stuart Morgan yn edrych yn hamddenol braidd. Wrth I bodd. A ti'n nabod Stuart yn dda iawn? Yn ffrind agos ac mae wedi bod edrych mlaen yn fawr iawn at y swydd sydd gennym fo heddiw a dydd Iau.
A dyma'i brofiad cynta yn beirniadu yn y sioe? Na, fi oedd o yn beirniadu y cydymffurfiad yn yr adran ECA tancyfrwy rhyw cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac erbyn hyn yn neud y mewn llaw ac yn heiddiannol iawn hefyd. Yn heiddiannol iawn. Wel, Jordan Sainsbury sydd gennym ni fan hyn a'n dangos ar rhan Nelson Fuller. Matsfield Legacy yn mynd â hi allan o'r march Cawston Royal Edition a'r gaseg Matsfield Lady May. Newydd derbyn y riban glas oedd Trefel Creed gyda Michael Cobley. Ac yn trydydd Welena King Charles. Wrth gwrs, oedd yn drydydd. Felly dyma ni ar y brig ar hyn o bryd. Matsfield Legacy. I'r ebol dyflwydd ddod gyda'r adran EC. Ac yn batrwm arbennig o dda gyda'r adran yma, achos dyma yr un wyt ti yn ei fagu. Yndw, a dwi'n meddwl mae'r ddau gyntaf yna yn eitha debyg mewn taip. Dwi'n meddwl falle yr un sydd wedi ennill y mwy ac Dan Stewart falle yn yr ail, ond stam byd llawer ynddi, sy'n ni'n deud. Beth yw ti'n credu sydd wedi cipio o edrych fan hyn nawr? Bach mwy o asgwrn falle, ac jyst wedi symud yn dda byddai'n torri rwan, ond jyst bach mwy o asgwrn yma, falle yn matsio'r ebolis blwydd yn illodd hefyd. A Jordan Sainsbury yn dangos. Nid ar ware bach, mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr. Dyma ni Matsfield Legacy yn dod yn rhifigol ar dderchog a llongyfarchiadau mawr iawn i Jordan Sainsbury fyny ar ben ei ddigon yn dangos yr ebol dyflwydd ddod gyda'r adran EC. Mae'r rhosglymau a'r cardiau yn dod rif y gwlith a dyma ni mynd â hi gyda'r ebolesin i'r adfeirch dyflwydd ddod y Merlod Mynydd Cymreig adran A. Wel ie, dyma ni Dan Williamson ac Ashley Oldroyd, Danash Angel Eleganza, ac wrth gwrs mae'r bois wedi cael llwyddiant dros y 2 blynedd diwethaf. 2 flynedd yn ôl yn pencampwr y sioe yn yr adran A gyda Ideal Expector. Pencampwr y stoc ifanc Llynedd gyda Lynad Dyfenni ac yn dod nôl eleni i ennill y dosbarth i'r ebolis i 2 flwydd efo ebolis maen wedi magu i hunain. Wrth gwrs, yn wreiddiol o Manceinion, ond erbyn hyn wedi ymgartrefu yn Dolgellau ac mae'r ddau ohonyn nhw yn gweithio'n galed ac yn frwd iawn ac yn wrth i boddau gyda'r adran A. Ac llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Dan Williamson wrth gwrs sydd yn dangos yr ebolis yma. Ac mae'n dangos pan wyt ti'n buddsoddi ac yn neud y waith ymchwil, mae yn talu ar ei ganfed. Yndi, ac maen nhw'n sicr wedi gwneud hynna. Mae yna batrwm pan wyt ti'n gweld y cynta ail y trydydd wrth ochr ei gilydd. Mae yna cysondeb yn wir yn y teip mae Kitty wedi mynd ar ôl ac yn amlwg bod yr arddangoswyr hefyd wedi gallu gwerthfawrogi ac adnabod, wel dyma fe fydd Kitty bodlu isio mewn adran A. Mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben. Mae'n swyddogol yn ennill dosbarth yr ebolesi neu'r adfeirch dyflwydd ddod gyda'r adran A. Mae Danish Angel Eleganza ac Dan Williams fyna wrth i fodd yn dangos doniau y creadur arbennig yma. Well, Dan Williamson of the Danash stud. This is becoming a little bit of a yearly thing, this is, isn't it? You haven't come to the Royal Welsh yet and not gone without a red rosette. And you've started 2025 off fantastically as well. How have you been doing in the class and what have you got to come? We've only brought 2 with us. We've brought a yearling filly and a 2-year-old filly, so ideal, yeah. And tell me about this one's father, because I believe there's quite a story here. Well, we were young stock champion with a dad in 2022.
and he was young stock male and overall in 2023. This is his first daughter, so... I think he's done a good He's job. done a good job, yeah. Well, many congratulations. I know how much hard work you and Ashley put into the stud. You come here every year and succeed. Good luck with the rest of your week, and hopefully we'll have another interview. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn I chi. Llongyfarchiadau. A dyma ni, pencampwriaeth y benywaidd y Beltex, Hefyn Hughes, hwnnw hir bach yn lle. Ti wedi bod fan hyn dy hunan yn beirniadu. Sut beth yw ei feirniadu y cystadlaethau hyn nawr? Pan ti'n dod nes at y prif pencampwriaeth y Beltex? Pan ti'n dod i'r stage yma beirniadu, mae'r nyrs wedi setlo a wyt ti jyst yn mynd i fewn i ryw zôn a dwi wedi dy benderfyniad i ydi ond fel beirniad. Fel yn dweud, mae'n gymaint anhwylder i feirniadu mewn sio fel hyn. Wyt ti jyst yn mynd yn gylchau a mynd am byw ti'n licio dy type di, ti'n le? Ydy ni tair yn y ras, y ddafad hun, y ddafad flwydd a'r oen fenyw. Aled Grwcot, Swffrwd Glamorgan sydd berchen y ddafad 2 flwydd neu hun ar oen fenyw.
A wedyn Alex Martin o Gonnwy sydd berchen y ddafaflwydd. Lle fydd y beirniad yn mynd, ti'n meddwl? Fydd i'r hwng yr ddafaflwydd ar hyn ddafas, ni'n meddwl. Mae'r ddafad hun ma'n dydi, mae'n andros o ddafad a i feddwl mae wedi magu oen a mae condition i mor dda. Ti'n gwybod, mae'n job cael dafad sydd mae'n edrych fel bod sy'n lot os pan bod yr oen wedi cael ei tynnu ar ni. Cadar i weld gael. Ac i fod yn y cyflwr mae'n dipyn o ddafad i droi allan mor dda gyfer y sioe fel hyn. A ti'n gweld y cig fyna, mae'n grwn yn Mae'n llawn yn cig yn dydi, mae'n llawn cig sydd beth wyt ti wylio amdano mewn beltex mewn ffordd, achos dyna di'r unweddau'r bryd yn dweud i gael yr confirmation a'r carcas na, ti'n bod... Yr ebanau nwylo ar beirniad, lle mae am fynd, ie? Mae wedi mynd. O, chi'n iawn eto. Wel, na fe. Chi'n cytuno bob tro ar beirniad yma? Mae beirniad yma wedi bod wrthi'n y job ys blynydde mawr, a mae'n edrych yn debyg bod fo a fi'n licio'r un taip, ond ddari fi rioed llwyddo i brynu dim byd ganddo fo, achos oedd y pocedi ddim digon twfn yna. Ond o'n i siarad am y gynharach, mae wedi gwerthu Beltex, so mae am fynd nôl mewn iddyn nhw, mae fe'n colli nhw siw gymaint. Ydy, mae fe, ydy. Pan mae ti cadw nhw mor hir, mae'n job cael gwared nhw'n dyri. Fe oedd y cyntaf yn yr Alban, y fe i gadw Beltex. Ie, na be wedodd ie. Y gwrbon heddig, Mr Jock Macmillan. Ie, a gwrbon heddig ydi o fyd, ydy, mae o. Wel, ni'n gwybod nawr de, Aled Gwrocod am sioe mae fe'n cael. Mae'r ennill pencampwriaeth Benywaidd a'r Gilwobr, ond hefyd pencampwriaeth Gwrwaidd. Felly, ni'n gwybod. Un dyn sy'n ennill y pencampwriaeth. A hwnnw yw Aled Gwrocod o Swffrwd Glamorgan. Wel, da ni am hyd y llyfrau rwan, a mae'n neis cael eistedd lawr am ryw 5 munud bach i gael sgwrs efo'r awdures. Mae fanwy Alexander fan hyn ar golygu'r llyfrau. Nia Roberts, sut mae Nia? Sut mae Nia? Enw comang i ti. Ond te. Rwan ta, mae heddiw'n ddiwrnod mawr, da ni'n mynd i gael nofel newydd arall gan myfanwy Alexander. So heddiw, da ni'n lawnsio y nofel o'r enw Cath Benthyg, sy'n dipyn bach wahanol, achos does na ddim stori detective. Mae yna stori gobeithio, stori gyfeilgar, ond does neb yn cael y lladd, bod mae yna cymaint o cymeriadau sy'n haiddi cael y lladd, bosib. Da chi di werthu yn barod, do? Ie. Achos da ni di bod yn y sioe yn barod efo'r detectives, efo'r pobl yn y sioe, do ni? Ie. Do. Wel, gath hon i lansio flwyddyn yn ôl, a mae hon yn un o gyfres Daf Davies, y detective golygus, dyma fan nhw. A mae hon ydi lleoli ar faes y sioe, mae yna fus yn cael ei ddarganfod mewn bocs o sausages yn y neuadd fwyd, a na i ddim deud i mwy. Felly, lle ydych chi'n cael yr ysbrydoliaeth am o'n i di'r cwestiwn? Wel, mwy na ddim o'r milltir sgwar, achos dwi'n teimlo bod dwi'n nofio mewn môr o straeon. Bod does dim byd, wel, na ddim cwaith, ond ddim byd cyfoes yn y stori yma sydd wedi cael ei leoli neu seilio a rhywun penodol. Mae'r leoliad yn bwysig iawn, ac y ffaith bod dyn ni'n nabod ein gilydd, dyn ni'n tyfu fyny efo'n gilydd, dyn ni'n pechodi am y ddau, a dyna o lle mae'r ysbrydoliaeth yn dod, dwi'n meddwl. Felly cefn coch di hyn? Meifod ydi hyn. O, Meifod fan hyn? Achos mam a dad wedi symud i Meifod wedyn, a mae prif cymeriad Cath yn byw yn hen tŷ mam a dad. Dwi'n gweld. Wrth olygu, beth yw'r berthynas rhwng y ddwy ohonoch chi, Nia? Llawn hwyl. Ie. Mae golygu gwaith myfanwy, dwi wrth y modd yn gwneud, achos dwi ddim yn gwybod beth dwi'n mynd i gael nesaf, a deud y gwir. Achos nofel rhif, beth di hon? Mae hwn ar rhif 6, a da ni wrthi'n gweithio ar rhif 7. Da chi fel machine? Wel, fel dwi'n deud, dwi'n gweld straeon o hyd, a dwi'n feddwl, mi allai roi hwn efo hwn, fel dilyn rhyw recite. Dyn ni'n yn ardal Merched y Wawr. Ti'n rhoi menyn a siwgr a blawd a gwyau, a wedyn gen ti cacen sponge. A dyna beth dwi'n weld. Dwi'n weld y cynhwys fan hyn a cynhwys fan draw, a rwy'n o efo'n gilydd. Ie. A wedyn, mae rhywun arall yn cymryd golwg arall ar y gacan ar ôl i'r allan o'r popty. Diolch byth, dwi'n dibynnu mor gymaint yn ni. Mae'n berthynas bwysig yn dydi. Ond, sut fysa ti'n disgrifio hon, a be welis di ynddi hi pan ddoth i at y ti gyntaf? Wel, mae Cath, y prif gymeriad, yn rhywun sydd yn mor debyg i gymaint o fama ledled Cymru. Mae'n jyglo perthynas, plant, gwaith, gwirfoddoli, stonding ac henna'r ysgol feithrin, a pan mae gŵr i ni gadael i,
am rywun sydd yn hollol wahanol I hi hun. Mae'n ffeindio'r dynion yma yn dod allan o bob twll a chornel, achos mae pethau, yn ôl myfanwy, mae merched sengl yn bethau prin yn Sir Gryfeldwyn. A mae'n ddoniol iawn, os gael ddeud. Yn ôl Dewi Prysor yn fan hyn yn y broliant, mae'r hiwmor yn bownsio o ddiar at tudalena. Felly wrth sgwennu myfanwy, ydych chi'n chwerthin? Ydych chi'n mwynhau'r broses? Mae cymeriadau nid fi'n chwerthin, ond dwi ddim yn teimlo fel jocs fi ydyn nhw erbyn hyn, mae jocs y cymeriad. Ie. A di'n braf gadael y cymeriadau yma am y tro? So ydych chi'n hyreithi amdanyn nhw? Wel, dwi'n mynd yn ôl I Daf, a Daf ydy'r cariad fy mywyd fel petai yn dydyn. Mi fydd y lawnsiad nes ymlaen rwan, so be fydd y drefn? Dwi'n mynd I fod yn choli chi am y nofal. Da chi'n mynd I fod yn darllen rhyw chydig o bytia, amball I ddarn difyr, amball I ddarn dipyn bach mwy difrifol, ella, a mi fydd yna gyfle I bobl holi cwestiynau ynglyn â'r nofal. Prynu llyfr gyn stondin siop inc, fydda nhw yma'n gwerthu copïau'r llyfrau, ac wrth gwrs myfanwy fyddwch chi mai arwyddo copïau hefyd. Ie, dyna fo. Diwrnod arferchog. Wel, mwynhewch y cyfan sy'n digwydd heddiw yma. Dwch yn roed y manylion fel yn gwneud ar ddiwedd yr eithaf yma. Cath Fenthyg gan myfanwy Alexander yn cael ei chyhoeddi gan was Carreg Gwalch. A'r pris... Ydy o'n dweud. Faint dio? Mae fod yn arwla. Ydy, 9.99. O, 10 pint na fi'n ceiniog. Diolch yn fawr iawn i'r ddwy na chi. Lle mae o? Yn y melyn yma. Gret. Diolch yn fawr. I ni'n ôl gyda'r gwartheg Holstein yn hyn ynghylch y gwartheg ac I ni'n symud mlaen at y gwartheg mewn llefrith, mewn llath erbyn hyn. Dosbarth 7-2 sydd o'n blaen ni. Wartheg wedi lloia 2 gwaith ac dwi'n cael cwmni Rhys Orian Evans a Beca Reid Downs o hyd. Mae yna beder buwch a hanner fan hyn o'n blaen ni nawr. I ni'n gweld buwch dda ofnadw fan hyn. 3-7-26 oedd e'n dyfe Hefin Wilson, Tre Gibby, Aberteifi fyna. Mae hon yn fuwch dda yn dwi, 3-7-2-8. O, di mae'n sefyll mas o fuwch lleithog iawn. Mae lot o daldra a drwnder yn ei chorff. Mae'n hefyd, drach ar ni'n cerdded fyna, mae bron o fod... Mae bron o fo'n dod ymlaen ar gos gewn I blewyr i'n ffrant yn gadael off. Mae'n good stance da, a good power. A mae'r gader yn llawn fyd a lled dda yndi a dyfnder dda iawn. Ac I bobl sy'n gwylio'r sioe ers blynyddoedd ac yn ymddiddori yn y diwydiant godrog ati, sy'n angen cyflwyno'r teulu yma o Beca. Maen nhw mor gefnogol wedi cael llwyddiant ysgubol yma dros y blynyddoedd, teulu Wilson. A dyn mae'r teulu Wilson wedi bod yn arddangos y gwartheg nhw ers blynyddau maith nawr. A dyn maen nhw'n un da iawn. Mae stoc werth I weld yn nhw chwarae teg. Lot o amser a commitment yn mynd mewn I edrych ar ôl y fuches. A maen nhw'n edrych yn dda iawn dyn nhw. Yn bob sioe maen nhw'n arddangos yn. Ond mae rhaid I ni sôn am y tair arall hefyd. Mae yna fuwch dda ofnadw fan hyn nawr. Y fuwch mwyaf ole yn y dosbarth ar flaen y gad fel petai. Yr un wen, fynco nawr teulu Jones. Woolsbro Radionelli yw hon. Beth am hon te, Beca? Matt Jones yn arwen hon to. Odi, mae hon yn buwch a hanner hefyd. Mae ddwmder I chorffi fyna, mae cader da iawn de hefyd. A ti'n beth, mae'r clas yma yn mynd I bod yn un tyff I meddwl i'r beirniad. Mae pob un o'n nhw'n dysyrfau lle yma heddi. Mr Richard Lucas o Middle Shorrock Farm yn Lancashire sydd yn beirniadu ac mae Michael Owens da ni wedyn 3-7-3 o Tregaron Fferm y Bryn Tregaron. Braf gweld Michael yn y sioe eleni eto, mor gefnogol i'r sioe hefyd dros y blynyddoedd. Mae hon yn fuwch dda hefyd, yn dwi? O, mae'n sefyll yn dda. Mae Shane fach neis ar ei choti fyna. Mae'n sefyll mas a wedyn ni bod hyd dda yndi. Siwr fod y fuwch ar hyd gorau yn y dosbarth wedyn ni. Ond mae'r beirniad wedi dechrau tynnu nhw fewn I rhyw fath o drefn ar hyn o bryd. A dyma ni y peder o'n blaenau ni fan hyn. Gyn ni'n gweld teulu Thomas ar y chwith o'n llun ni fan hyn nawr. R&B Thomas. Lola yw enw honna, Gatrog Lola. Mae hon yn fuwch dda fyd yn dwi. Mae'r
Di ches gatro gan un enwog yn dwi? O, di, fel ni'n... Yn y cylchoedd Holstein? O, di, wel, mae pob un yn gwybod o'r... Gathen nhw'r sel fod ma nhw wedi mynd dros ledled Cymru nawr siwr o fod a bellach. Beth, ond na enw nabyddus iawn i'r sioe frenhinol. Pam ti'n meddwl bod wedi rhoi hwnna'n y safle na'r hyn o bryd, Beca? Yn gweld i fyny nawr ymlaen y llun. Fi'n credu, mae good depth y body da a'r cader, really, ar diwedd y dydd, y llath sy'n cael ei bilen, dy fe. O, mae wedi newid pethau, dwi'n meddwl. Mae wedi tynnu buwchefin i'r safle cyntaf nawr. 3-7-2-8. Hefyn Wilson. Felly mwy o femininity yn buwchefin fyna, chi'n gweld, mae lot... Mae gorff mwy ffein da i falle mynd mlaen i'r yn y ffen a bethau fel la. Pickles yw ei henw i. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi just gweld nhw fyna'n sefyll a di mynd na. Ie, gath e bach o bicl. Do. A dwi'n meddwl mai fel hyn fydd i, boes. Ie. Ond fel wedon ni gynnu, pan nath i hi bod ni, mae'n llawn llath. Ni'n gweld y llath yn diferu allan o'r tethu fyna nawr yn dyn ni. Mae just yn edrych yn berffaith ar un o bryd yn Mae'n fywch balanced iawn fyd drwy gydol ei chorff. Mae gyd yn sefyll... Mae gywir un peth ar un ochr a mae ar llall. Mae'n ffordd gorau i barnu bywch fel hyn. A dyna chi lun da o'r gweithiennau ar y gader yn dyfe, sy'n mor bwysig. Wyt ti'n cytuno, Beca? Ydw, fi'n cytuno. Werth i weld hon, chwarae teg i'r teulu Wilson. Mae'n tico bob bocs. A dyna ni garden goch wedi cael ei law wedi ysgwyd ar garden bydd yn dŵad nesa. Arbennig iawn. Llongorchiadau hefyd ar teulu. A diolch i chi'ch dau hefyd. Wel Hefyn, ti wedi wneud i lenni to achad? Ie, clas. Fel wedodd 4 waniaeth teip o fywch, ond i fi oedd fywch iawn a top brig i fi no eri to. Ie, safon... Deimlad yw dod i'r brig ma? Ydy, mae'n tyff, mae'n bod wrthos mis o gres, lot o res, lot o paratoi wedi bod e, a ydy, chwa'n galed, ydy. Ond mae'r teimlad o gael y garden goch. Mae e wastad yn special. Ydy, sy'n byd o well ennill fan hyn y dosbarth yn sioe frenhinol Cymru a'r ffilin gorau gallwch chi gael. Wyt ti'n mynd i wneud i nawr yn y bencampwriaeth Holstein? Wel, mae un fywch da ni ddod to, so mae chans da ni efo. Pob lwc i ti. Llongorchiadau. Diolch. Diolch, Ef.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni faes y sioe yn Llanelwedd. Wel, pan o'n i'n sgwrsio yn gynharach efo Eiron Pyw, mi roedd o'n deud i fod o ar ei ffordd i'r adran goedwigaeth draw fanna. Athon ni flaen wedyn i ddeud, illa bys fo'n mynd i fyny un o'r polion yna. Wel, gyfeillion, mae dda gyd i ddeitha chi fod y foment fawr wedi cyrraedd. Rhian, Dwi yma. Ti'n ma, wyt. Wedi cael yn harnes. Oes gen ti unrhyw eiriau olau fi wan ta am be i wneud? Just keep it steady. So fatha ffindio y rhythm. Right. Step, step, hoop. Step, step, hoop. Step. Yeah, a just edrych yn dy flaen. Paid edrych lawr, tan ti cyrraedd y top. Hela pwynt i fydda'n edrych lawr. Na. I'm yn bell mwy o ddweud. Right, dal i wyddyn ar, dwi'n mynd. OK, pob look at it. And he's off. Off. Come on, Aaron. Let's go. Da iawn. Dwi'n y top beth arian. Come on, Aaron, fyny at ti. Step, step, hoop. Da iawn. Ti just halfway. Go on. Da iawn ti. Well done. Dyma'r boi arall arni. Come on, Aaron. Go on. Come on. Halfway. Come on. Come on. Da iawn. Hang on. Yn cymryd seibiant. Cymryd beth nhw. Come on, Aaron. Halfway. Alla'n mynd i fyw. On. Sid. Da iawn. Yay. Da iawn. Sa'n beth yn mynd i bod eto? Keep going. Bryn Will. Da iawn. Right, come on, Aaron. Just na. Sid yn y flaen. Come on. Come on. Through the bird. Go on. Da iawn. Cadw coesau na fynd. Have you been up? Da iawn ti. Da iawn. Just na. Good lad. Da iawn. Just na. Few more steps. Da iawn. Is it 6 foot? Well done, boy. Ring the bell. Ring the bell. Come on, Aaron. Come on. Just now. Hey. Woohoo. Hey. Amber. Amazing. I almost gave up. Eiron Pyw, llongyfarchiadau mawr, ia. Mam bach, a mae Eiron yn canu efo'r band ar y maes yma heno. A swy'n mynd syni na fydd o'n canu dring i fyny yma, dring, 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 a chanu'r gloch. Da iawn chdi, was. Reit ac, o'n i adael y polio yna, a fi mor falch mae Eiron Pyw gafodd y gwahoddiad i fynd i fyny'r rheini, da ni mynd i'r prif gylch nesaf. Adran y Cobiau Cymreig, ebolesu neu adferch 10 blwydd oed, sydd dan ein sylw nhw, y beinydd John Kirk yn camu i'r canol, ac wedi gofyn i'r ebolesu yma cerdded allan unwaith eto. Rob Jones, os na newid yn mynd i fod be? Mae fe wedi newid. Mae e wedi yn y dosbarthu cynt yn dywe, ond newn ni weld. Jyst i atgoffa ni rwan, yn gyntaf mae'r eboles gen Teulu Charman, Geler Tywysoges Cymru, yn yr ail safle'r eboles ddi, cloddiau Brenhines ddi, ac yn drydydd Brodora April Rose, gyda Lee ac Amanda Garvey. Fe oedd John digon clir yn dod e. Oedd e moyn ceffil i ddod i'r cilch. Oedd yn barod i fod yn y cilch. Mae rhaid bod yr berchynog wedi troi'r cyffyle hyn mas yn dda, a mae'n dangos mae gran. Just fel fe, John yn ei siwt, mae bob ceffil yn disgleirio, a mae'r corff a popeth yn disgwyl yn reit yn dywe. Oedd e digon clir, rhywbeth ceffil da, oedd ddim yn disgwyl reit ar y diwrnod bydd e ddim yn ennill. Wel, y cynta, Geler Tywysoges Cymru wedi ddod i fewn i'r safle cynta.
Dwi'n meddwl bod y trydydd wedi symud I fyny i'r ail safle. Gar ni weld. Na. Aros. Y 3 cyntaf wedi aros fel ag y mae nhw. So gen ail oedd cloddiau brenhines ddi. Mae'n drych ar y cyntaf, ar y chwith yna. Mae ar dan yn dwi. A mae boles 2 flwydd. Dim ar hwyddi baratoi o rhywbeth 2 flwydd ydy. Ac yn edrych fel cobyn hefyd. O, mae. Mae'n perchen yr cilch yma. Heiddi y woberin wedyn ni. A fel o ti'n gweud, David, mae ar ôl penderfynu ar y gwbl cyntaf, mae fe'n camu yn dweud. Jyst i'n ei siŵr bod bob anifel yn y cilch yn y spot rate. A dwi'n gwybod, mi fydd y cystadleuwyr yn gwerthfawrogi hynna'n fawr iawn. Ie. O'n i'n trafod yn gynharach un beth o Mighty John, bydd yn onest, am bydd e. Bydd. I bob un. Oes rhyw hanes am giler tywysoges Cymru? Ydy wedi bod mas yn cael ei ddangos? Gath hi ddangos yn sioe Glanysg. Na, dwi'n clwydau Llambed mi oedd hi. Ac wrth gwrs y teulu Siaman yn prynu dipyn gen Briffa Geler. Mae nhw'n dipyn o ffrindiau ac yn... mi oedd hi'n gyntaf yn sioe Feich Llambed. Mi oedd hi dam hi Geler Loti yn cynenillydd Cwpan Siôr Twysa Cymru. Ac mi oedd hi dadi wedyn Ger y Spartacus yn dipyn o enillwr yn llwyddiannus iawn. Yn ennill fan hyn y dosbarthu ebolion blwydd sawl blynedd yn ôl. Felly mae yna llwyddiant yn y teulu. Ydy, mae'r het wedi diosg. Mae John I weld yn ymlacio tyma bach, a mae'r gardyn goch ar ei ffordd. Wel, Tom Fuller yn derbyn y wobr ar rhan teulu'r Siaman, gyda'r eboles buddigol yn dosbarth i'r eboles sy'n arbed 2 flwydd oed, Geler Tywysoges Cymru. Geler Tywysoges Cymru enillydd y dosbarth i'r ebolesu 10 blwydd oed yma yn y sioe frenhinol yn adran y cofiau Cymraeg. Llongyfarchiadau mawr I teulu Siaman ac wrth gwrs yr arddangoswr Tom Fuller. Well, Tommy Fuller, 17 years old and you're winning at the Royal Welsh. Apart from out of breath, how are you feeling? Unbelievable, I can't believe it to be fair. Very proud of this filly. Having won Llanelwedd, Glanysg and now the Royal Welsh. It's a dream come true. She's done the Triple Crown. Dad was behind me whilst you were in the class, very nervous, could barely watch. Tell us how much it means to you as a family, because you're the next generation now coming through, taking over. It means the world. Like the amount of work and graft goes into the horses, and when they pay off, it's the best feeling. Well, huge well done. Many congratulations. Good luck in the championship and go and get your breath back. Thank you. Heaven Hughes dyma ni, pinnacle y cystadlu fan hyn yn adran y Beltex, y Beg Campwriaeth. Ni'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd, ni'n gwybod pwy sy'n mynd I ennill. A'r gŵr bonheddig hynny yw Aled Grwcot, Sofrwd o Glamorgan. Ond, pa anifel sy'n mynd I ennill? A'r chwrdd blwydd sy'n ei llygadu o'r cychwyn cyntaf neu'r hen ddafad? Wel, mae'n mynd I fod yn gwagos rhwng y ddau sy'n ni'n meddwl, achos mae'r ddafad na siw gymaint o teip Beltex yn dydi, ond mae'r hwrdd blwydd mae o'n sefyll ac yn dangos hun y dda yn dydi. Dyn ni wedi deunas y dechrau'n dod mi'n mae'n dal I ben yn dda, mae rhyw look at me yna fo'n does. Oes. Am Beltex, mae'n siarp rhywbeth. Ydy, mae power o'r hwrdd yn does. Gymaint o power o fe, mae o'n
Ydy, a mae o'n dangos un o'r chai bennaf, a mae'r glas yn y trwyddo ni bennaf sydd beth dwi'n hoffi mewn beltex yn bersonol. Mae'n swyno'r dorf, yn dweud? O, mae o. A'r beirniad I hun wedi ennill sioe y pencampwriaeth y Beltex yn sioe'r ucheldir yn 2014 a 19, felly mae'n gwybod yn gwmwys beth mae'n chwilio amdano, yn dweud? Mae'n ei bod na hunan digon. Ydy. A ti'n pan ti'n dod i'r sefyllfa yma yn y siow, gallith unrhyw un o'r pedwar yma mewn ffordd yn gallith fynd â hi, ond i fi, mae'r hwr blwydd na gyda Aled, mae o'n sefyll allan. Ac am sioe mae fe'n cael? O, ddim fawr y teg iddo, mae o'n dangos yn un y sawl blwyddyn wan flynyddau mawr a wedi bod yn dangos I bobl eraill hefyd. A chwarae teg I Aled, mae o'n gwybod ffordd mae'n troi stoc o'r safon ucha allan, mae o'n neud good job o'n I chwarae teg iddo. Fe enillodd yn 2023 a hefyd 2017 gyda Dafad, ond byth wedi ennill y bencampwriaeth gyda chwrdd, felly dwi'n mynd I torri tir newydd heddi. Siwr o fod? Mae'n agos ai eto fynd ydy. Ydy, pa I liw yw e? Ydy, ie? Ydy, chwarae teg iddo fo. Ennill gyda'r chwrdd am y tro gyntaf, chwarae teg. Ydy, da iawn Aled. Arbennig. Yn heiddi'r y wobr yn fawr o'r teg iddo fo. Hefyd, diolch o galon am dy gwmni, o ti'n iawn trwy gydol y dosbarthiadau. Dim yn aml fi'n iawn, ond i'n iawn heddi. Wel, o't glei trwy dydd, o ti ar beiriad yn gwybod yn iawn byddwch chi chwilio amdano. Diolch o galon I ti. Aled. Well done you. Thank you very much. My gosh, third time winning the Beltex. Over the moon, yeah. Thank you. Yeah. He is stunning. He's so sharp, isn't he? He's a flashy boy. He's drawing you in to look at him every time you look at him. Yeah, that's what we want, isn't it? And what are you going to do with him? He's heading to the Premier Sale in Lockerbie in August, so see how we get on there. I'm sure there'll be a lot of eyes on him as well that day. Hopefully, yeah. It'll be a sad sale with this one, though. It really will. Yeah. Well, good luck to you. Thank you very much. Thank you. You'll have to learn Welsh next. I know.
Ar ôl bore brwd o gystadlu, ni wedi cyrraedd pencampwriaeth yr Holsteins, a dwi'n cael cwmni Beca Rhys Downs o Langeitho erbyn hyn, a Rhys Orion Evans o Dinas Cross. Wel, ni wedi cael bore da yma, Beca, ynddo? Ydyn ni wedi cael bore neis iawn, actually. Mae'r standard o'r da yma yn yr ithrola dda, a chwarae teg i pawb sydd wedi cystadlu yma heddi. A i ni yma nawr ym pencampwriaeth fyw chodro. Mae yna bencampwriaeth arall i'r heffrod, ond y tebygolrwydd yw Rhys yn defe, mae buwch mewn llath fel hyn nawr sy'n mynd i gario a i fynd mlaen i'r brif bencampwriaeth. A mae safon y gwartheg sydd yn blaen ni'n anhygoel yma. Mae'r safon heddi wedi bod yn hynod o arbennig. Mae'r perchnog gwir y da wedi mynd mewn i gwmynt o waith yn paratoi y stoc erbyn y siow. Mae'n bod yn bleser gweld y stoc heddi. Ac mae'r cynta a'r ail yn ei dosbarthiadau yn fan hyn nawr yn dyn nhw, Beca? Odyn. So mae first a second placed o, fi'n credu, 3 neu 4 wahanol clas mewn yn y clas yma nawr ar gyfer y best cow rosette. A chwarae teg mae pob un o'n nhw yn edrych yn ffantastig. Oes na un buwch yn benodol i chi'n teimlo falle sydd yn sefyll allan, dim jyst falle oherwydd i lliw hi, ond mae rai fi, mae'r buwch goch a gwyn gan Hefin Wilson tre Gibi fyna. Mae hon yn fuwch dda, ni'n gweld i'n ôl teg at y cefen fyna. Mae hon yn fuwch dda yn dwi, ond falle bod ni'n sefyll allan jyst achos bod ni'n liw gwahanol, Beca, wy'n gwybod. Mae'n buwch pwerus iawn. Yn dwi, just. Mae'n buwch ffantastig, chwarae teg iddi. Fully deserved yn y top line fyna. Ni'n gweld ni'n sefyll yn dda fyna, mae'n sefyll mas a'i ben i lan a femininity trwy chorff i gyd. Mae'n bron yn gwybod bod hi'n drych yn dda. A mae enw hefyd yn gweddi'n berffaith Awesome Roseanne Red. Mae dda awesome, mae rai cyfadde. Mae'n llawn llath yn dwi a mae just yn bwerus. Mae'r dymder na'n di a mae e'n dod draw at y stiwardiad. Dwi'n meddwl bod e'n barod i gyhoeddi ac i weid pam bod e'n mynd i ddewis y fuwch sy'n fuddigol. Felly newn ni daweli am eiliad i glywed beth sy'n gan y beirniad. Before I do my championship, I'd just like to thank the show for asking me. Mawrth rang me to ask me to come and judge. I consider it's a privilege to judge any show, be it my local show or this show, any show. It's an absolute privilege, and I thank you for that. I think just everyone watching, for me, you'll always get people like me who will judge shows. We'll always get sponsors who will sponsor shows. What we won't always get is these people in the middle. These are the ones who make the show, and I'd just like to ask you to put your hands together for each and every one of them. I know the work they put in, and I truly appreciate it. And they've all been respectful today. Whether they will be after I make this decision, who knows? But hopefully, whether you've agreed with me or not today, you can hopefully see the sort of cows I like. I like a balanced cow. I want a dairy cow, but at the same time, I want a cow with strength. I want a cow with power. And as I said earlier, I spend a lot of time milking cows, so I really appreciate good udders. And I feel all these cows have that. Been a super standard today right through. I've been really impressed with your cows, tremendous. So what I'm going to do now, I'm just going to tap out champion and reserve. There is no honourable mention, so I'll just tap out champion and reserve. A dyna ni felly, y beirniad Mr Richard Lucas o fferm Middle Shorrock. Yn barod nawr i fynd ati i ddewis. Pwy mae e'n credu sydd yn heiddi pencampwriaeth yr Holsteins yn y sioe fawr eleni. Lawr mae e'n mynd at y pen pella. A'r fuwch Holstein goch sy'n mynd i fynd â hi. Lawr at Hefin mae e'n mynd. Mae'n dod nôl lan ato ni unwaith eto. Beca, le mae'n mynd, Rhys? Ni fod i'n dod i'r un wen fyna. Mae e wedi mynd am yr un wen yn y blaen fan hyn. Y teulu Thomas sydd wedi mynd â hi. Churchvale Chief Polwla wedi dod i'r brig. Pam hon, Beca? Mae dwmder yn ei corffi a cader y cythroldau fyna. Chwarae teg.
clas gared iawn I judgio. Mae'n edrych yn ffres fyd yn dwi. O, di, mae'n cael... Mae deryn ys trwy gydol I chorff I chi, mae femininity. A chi'n mynd ôl i'r gader ar gweithiau yn y gader fyna. Mae'n jyst yn sefyll mas yn y clas yn fi. Na, llon gorchiadau mowr iawn, a mi fydd hwnna nawr yn mynd ben ar bridiau eraill sydd yma yn y sioe fawr eleni, yn y brif bencampwriaeth, ond Chief Polwla I diwrnod hi yw I heddi yn osbarth yr Holsteins. Llon gorchiadau. Wel, mae'n braf cael dod I stondin Hybu Cig Cymru, wastad, achos mae'r arogl yn llenwi'ch ffroen chi fel yn brysur bob amser. O, ti wedi cael sushi? O, do, rewyn arbennig iawn. Newydd heddiw. Mae di dianc o'r pentre gerddoriaeth, cyfarwyddwr o pentre gerddoriaeth, Adam. Dilyn yn ffroen fi di wneud, fi wrth y modd ac I gôn. Felly, beth sy'n digwydd rwan ta? Beth ti'n mynd I... Beth ydych chi'n neud efo'ch gilydd, felly? Ia, wel, beth da ni'n neud yn amlwg ydi danos, ti'n meddwl, Cig Owen yn wych yn dydi, yn iachus iawn, ond da ni eisiau bita lot o lysiau. Ac yn mae pwy gwell I wahodd Blaw Adam, a da ni'n defnyddio pethau drwy ni dyddu yn y wlad yma. A felly, beth da ni'n neud ydi salad poeth. Fi da ni wedi ffrio'r Cig Owen. Mae Adam yn brysur fan enwan yn torri bob math o bethau sy'n gen ti. Beth sy'n gen ti gyd, Adam? Wel, mae'r rhyddygol neu radis I bobl wrth yn yma, right? So hwn yn stwff I chi bita. A ti'n modd sai beth ti cwca yn dy fe? Ti'n modd fi wastad yn bita fe mewn salad yn y fe. Oedd Elwyn yn gweud bod ni'n mynd I roi fe mewn rhywbeth twym. So mae pawb sy'n tyfu radis wastad a gormod ohono fe. A mae fe'n mynd yn brennog os ydyn ni'n coginio dy fe. Felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n tyfu mewn 3 wthnos, 4 wthnos, glas gwlad, ti'n modd. So os mae fe'n mynd I fynd yn rhyw gydymeth bach neis i'r Cig Owen, wel. A mae'n rhoi lliw hefyd. A di mae'n fendi gallu... dorri hwn. Ie. Beth gen ti fan ewan? So, wi'n amed taw marw neu courgette yw I, cor bwmpen. Does dim byd cor amdani, mewn wampyn yn nhw. Ond mae hwn yn rhywbeth yn yr ardd o hyd. Hefyd, mae rhywun yn tyfu nhw, mae hyn a hyn o courgette mewn I chi bita, Mae'r cymdogion dy fi adre, maen nhw'n rhedeg bant wrthau, achos fi'n cynnig courgette I bawb o bobl y byd, ond mae ffindo ffyrdd creadigol I ddefnyddio nhw, Ydy hwnna'n ddifowr, neu ti'n apus? Da, iawn, fewn a fo. A wedyn mae gennym ni ffa, ac o'n i'n dweud wrth Adam, i'w swydd nesaf fo, dwi eisiau fo bilio bob un wan I ni gan o neis y gywir. O, dyna job. Dyma rhaid wedi paratoi gynharad. Na, dwi yn eri, a dim wneud o. O, mae'r lliw yn neis yn dydi pan ti'n dweud. A dych yn neis, wir ffres, a wedyn cwbl byddwn ni'n neud I gorffen hwn gyda dressing o fel, olewylewydd a lemon, a wedyn just salad fel na, salad neis poeth. A pa beir lysio? Ti wedi bod yn torri'r peir lysio hefyd? Mae Rosmari dy fi fan hyn, so fi wedi bod yn dilyn cyfarwyddiadau i'r lythyrau ola, Fi wedi bod yn tynnu'r rhain bant o'r prenne yma, achos neb eisiau hwnna ni danedd nhw, A wedyn mae'r mintis dy fi fan hyn, so ni jyst wedi bod yn... Mae mintis ac I gôn, ni'n gwybod mae'n briodas perffaith. Cyn ni'n twlu reina mewn. A mae mintis, os ydych chi ddim yn gallu tyfu mintis yng Nghymru, dyfwch chi ddim byd. Mae e'n cedi ym hobman a neisiau Cig Owen neu mojito yn dy fe. Mae lan I chi. O, waw. Y ddau, dwi'n meddwl. Y ddau yn dynnu. Ond Cig Owen rwan, fatha? Cig Owen rwan, ia. So yn hawdd I wneud. Faint o'n rhaid I ddisgwyl nes bod ni'n cael blasu'r... O, os yma beth da ni bron yn barod yn dod Os ydyn mwy mewn, de? Os gyda ni enw ar hwn, Adam? Ni'n mynd I alw, beth ni'n mynd I alw fe? Wel, mae yna swyddogol, ond gei di alw fo beth ti isio. Gwan, beth ti am alw hwn? Rhyw fath o simpan popeth yn yr ardd. Mae rhyw fath o, beth yw'r gair? Ti'n meddwl bubble and squeak pan ti'n rhoi pethau chysi yna I gyd mewn? Ond mae hwn yn iachach, yn ffresach, ac yn fwy exotic I olwg, yn dwe? Ydy, mae gan I daflu popeth I fel, da chi'n di blasu? O ie, bach o betis. Mewn a fo. Iawn. A wedyn mae'r Cig Owen yn di fewn. Yna, da ni just isio rhoi grafod taflu nhw fewn rwan. A mi nôl olew. Feta. O, feta. Ti'n feta? Bach o... O, peidiwch ar hydro, chi gael gorffan y job yn iawn. Ia, bach o feta fyd. Gwres I ffwrdd rwan, a wedyn mae jyst yn gwneud y dressing. Yr syr, a'r lemon, a'r mel. A dyna pryd neis yn dydi, a mynd ar y bwrdd wedyn. A mae'r sait yma'r gael ar y stondin ac ar eich gwefan chi. A beth yw'r enw swyddogol? O, beth gynna ni dweud. Cig Owen Cymru di ffrio gyda ffa betis a feta. A feta pink nawr. Ffa fetis a feta? Wel, awn ni efo enw I ti, dwi'n meddwl, ia? Awn ni efo ber I ti alw fo. O, hyfryd iawn, diolch i'r ddau ddech chi. Mae'n ddrwg I bod fi wedi tarfu ond o. Mae'n iawn. Dwi wedi mwynhau. Diolch I chi, diolch. Mae'n sgwneis, fe? Ydy.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y bif masnachol yn Sioe Fawr 2025 a Phil Reid dros y gader da fi o hyd. Phil, yr eidon yn erbyn yn heffer. Mae'n mynd i fod yn dipyn o pencampwriaeth nawr. Oeddi yna, mae'r safon yn wych. Ond ni gyd yn gwybod ble mae'n mynd i fyny. I ni'n gweld yr heffer na gan Tecwyn Jones yn chwar lawn i heffer ddothi'r brig cyn y sioe llynedd a hefyd yn y ffair eia llynedd. A mae'n debygol bod hon siwr o fod yn mynd i wneud unwaith eto yn y bencampwriaeth yma nawr. Mae'r pŵer yna just yn cario dros yr eidon yn dyfe. Mae'r eidon dod yn smart iawn a dyfodol disglair iddo fe i erbyn dod yn y dolyg. Oes, erbyn y ffair eia, oes, yn bendant. Erfil Edwards o Pencraig Fawr, fferm Pencraig Fawr, Betws Gwerfil Goch sydd ar eidon. A mae'n eidon arbennig hefyd. Ond mae yna rhywbeth am yr heffer, mae'n ni'n gweld y beirniad yn fyna nawr a'i ddwylo ar yr heffer. Mae yna jyst rhywbeth amdano. Mae lle dychryn yn ni. Mae lle dychryn yn ni. John Smith Jackson sydd yn beirniadu a wedi bod wrthi gydol y dydd yn beirniadu'r bif masnachol yma. Niferoedd da yma fyd yn dos e gret gweld y safon cystal hefyd yn dyfu Phil. A Cymru gydl. Ie, yn dyfe. Yn dyfe. Oherwydd y Blue Tongue dod dim boes Lloegr na Scotland. Cymru gyd. A'r beirniad yn camu nôl. Yna pa maen nhw'n gweud, mae cig Gymru yw'r cig gorau stati nhw. Yn dyfe? A mae'n, sy'n eisiau ni edrych ymellach. Ni wedi gweld tystiolaeth o hynny bore ma'n do fe, dim dwywaith. A i'r siow i gyd, dim ond. Mae'r niferoedd lawr, ni'n gwybod wrth gwrs mae'r ambell i adran, ond yw'r safon ddim lawr. O, na di. Dim o gwbl. Na. A'r beirniad yn dod nôl unwaith eto, nôl at yr heffer, dwi'n meddwl i fod yn dod. Fydd e ddim yn hir nawr. Ddim yn meddwl ni. Llyr Jones mab Tecwyn yn arwen hon. Y teulu i gyd yn co'n gwylio. A Erfil yn arwen yr eidon. Yna di. Un edrychiad arall. Yr aner yr heffer wedi mynd â hi. Tecwyn Jones o Sir Fôn erbyn hyn. Llyr yn ei lliwio hi a wedi arwen hi'n gelfydd o gwmpas y cilch mae heddi. A wedi dod i'r brig. Arbennig iawn. Llong gyfarchiadau mowr iawn i'r teulu. A diolch i ti hefyd, Phil. Diolch yn fawr. Diolch o galon. Thank you. Yn rhan ddeheuol y prif gylch, mae'r beirniad Stuart Morgan, Brydfa Blaen Cila wedi wneud penderfyniad. Mae'r het wedi diosg ac yn gyntaf i'w rhif 638 Menai Lady Catalina. Wrth gwrs wrth y march Twyffer Cowla ac allan o'r gaseg Menai Lady Catkin oedd yn prif bencampwr yr adran yma nôl yn 2016 dwi'n meddwl, pan oedd Jeremy Davies yn wyrniadu. Mae'r cof dyn dda, ond wrth gwrs adran diwedd yn dyfe. Ac yn ail wrth gwrs i Joe Mason, Joe Mas She's a Miracle. Wrth y march Savoy Pearly Blinder. Ac allan o'r gaseg Taicwm Zita. Yn drydydd, gan bechnoedd Catrin Davies Jefford o Brydfa Rhyd Carmen. Wrth gwrs y brawd Rhys yn ei arddangos. Wrth y march Glynwyn Giftydd y Gab ac allan o'r gaseg Rhyd Cariad. Ac yn bedwerydd, just yn gornel y shot, mae Lowry Reid yn dangos ar rhan Dawn Gant, Rhoswen Gemma. Lowry'n cael dod yn bach digon da. O'r rhaid wedi wedi cael trydydd a pedwerydd nawr. Os fi'n cofio'n iawn, fe gath i ail yn cilch yr adran A fyd. So, da iawn Lowry. Pwch ar y teg, mae Lowry yn brysur yn arddangos. Ac yn cael dipyn o lwyddiant hefyd. Yn y bylysu deiflwydd yn yr adran ec. Gyn ni weld wrth i'r dosbarthiadau yma datblygu. Dwi'n siŵr bod ni'n cael type Stuart Morgan yn dod i'r amlwg. O'n i'n mynd i weid, mae digon clir tamponi mae'n edrych am yn dife. Dim ond fel yr cobyn Cymraeg. Maen nhw'n gallu mynd falle tyma bach tuag at y ceffil, ond oedd e digon clir yn cael sgwrs beth oedd e'n edrych am. Peth gyntaf wedodd e, rhywbeth sy'n dangos honni tyma bach o'r A, yn dyfe, ar adran A. Ie, yn bendant, ac
Stewart wrth gwrs eisiau poni, ond poni gyda'r asgwrn a chydig bach o maint hefyd. Y substance na. Blaencilla wrth gwrs yn magu yn neud yn dda o dan gyfrwng. Dyn nhw wedi cael cwpl o geffylau o'i enwau nhw i fyny i sioe ceffyl y flwyddyn. A wraig yn marchogaeth fyd yn Do, wedi wneud yn dda iawn gyda Blaencilla Almond, wedi cymhwyso dwywaith i sioe ceffyl y flwyddyn. Abi Bowen, erbyn hyn yn wneud yn dda efo Blaencilla Penny, ac wrth gwrs mi oedd enillydd sioe ceffyl y flwyddyn cwpl o flynedd yn ôl Blaencilla Rodri yn 4 mlwydd oed yn ennill yn Birmingham. Menai Lady Catalina. Enillydd y dosbarth i'r eboles neu arferth 10 mlwydd oed yn adran ec y Merlod Cymreig Teim Cob. Mae'r sioe yn lle delfrydol i ddathlu, a dyna'n gwmws beth sy'n digwydd i'r bryd arbennig yma sydd yn y cylch y Clyn Forest, oherwydd maen nhw yn dathlu 100 mlwyddiant y gymdeithas. Nawr, i fod yn berffaith onest â chi, dwi ddim yn deall rhyw lawer am y bryd yma, ond peidiwch â ffoni dim, dwi mewn dwylo diogel iawn. Glenda Hughes, Ffridd o Gaernarfon, croeso ato ni. A'r person pwysig, yr oer, Elgan Williams. Siwr wyt ti boi, ti'n iawn? Nawr, fi'n clywed bod ti yn gwybod lot am y bryd yma, achos mae mam yn y cylch yn arddangos, a fi'n clywed o ti sy'n neud y gwaith caled i gyd yn paratoi y defed yma, fe? Ie, war y teg ti. Beth ti'n gwybod neud i baratoi nhw, de? Ffidio nhw fo cors mix a pellets, rhoi dŵr iddyn nhw bob noson, neu siŵr bod gynnu nhw wellt glân o danynt, ac neu siŵr bod gynnu nhw air ffres. A mae hwn i gyd ar ôl bod yn yr ysgol drwy'r dydd? Ynddi. O, maen nhw'n gweithio chi'n gael am gytre, dyn nhw? A ti'n un o 5 o blant i gyd, y ti? Ynddo. Ie, a ti'r hynna? Ie. Ie, ti'r bos wedyn, de, fe? Ie. A mae'n gi, mae nes i weld y ferch yn y cylch yn cystadlu. Yn byd, yn byd, dwi'n cofio gwawr yma roed Ilgan. Yn cystadlu, dwi'n bod yn ifanc, a dim mae'n cystadlu liw ti hun, wan. So mae'n reit falch i gwirch eich chwarae teg, yndi. Ni yn nosbarth yr Wyn Hyrddod. Na gweithio fi Elgan, be mae'r ben ar ymwneud chwilio amdano yn nosbarth yr Wyn Hyrddod? Mae'n chwilio am y basics. So, clustia ymlaen. Yn siarp wedyn, de, fe? Ie, clustia siarp. Neu siwr bod nhw'n gorffiog ac yn solid. A dim maen nhw angen neud siwr bod y traed yn iawn. Neu siwr bod i danadd nhw'n gywir. Ie. A'r trad, beth sy'n i'r trad i fod? Mae'r traed fod fatha hyn o faint o'r un ddeiar. Ie, ac yn sgwar, sefyll yn sgwar. Ie. Beth ydy ti'n mynd i bob am dyn hynna, achos eisiau fi ofyn? Ffarmwr. Ffarmwr? A pwy fryd y ti'n mynd i gadw? Ti'n mynd i dilyn yn gi a dilyn y defod dion Cymreig, neu ti'n mynd i fynd am y cryn? Neu os yna fryd arall y ti'n hoff iawn o hwnnw? Defod dion Cymreig ac textiles yn Sysfox. Nawr te. Ti'n cadw yn gi yna beth yna, a fyna, achos fi'n cadw textiles hefyd. Ie, cadw pawb yn hapus fan. Ie. Da iawn. Be di'n bell? Da iawn, Elgan, da iawn. Ti'n i fod yn cneifio pan ti'n enach? Ie. Bydd Elgan yn cystadlu fori byddi yn bigal ifanc gymdeithas y sioe byddi. Byddi efo un o'r clyns, ia. Byddi fori, de? Ie. Gystadleuaeth bwysig iawn chi y plant, yndi. Ydy hwnna yw i fi y gystadleuaeth bwysica y sioe. Mae chwarae teg yn dyn. Ddim dyfodol na fyd, dechrau bod o. Na fyd. Cos fi'n cofio gwawr, Mari Gwawr ac eraill i gystadlu yn y bigil. A chi'n tam yn siwr rhyw dro, fi'n siwr. Neithiwr, nath y Cymdeithas y Balwen cynnal cystadleuaethau ar wahân i'r rhai ifanc y Gymdeithas. Oedd yn joio, oedd yr wyn yn rwlio ar y llawr, oedd pawb yn joio. Wel, mae da ni ganlyniad. Oes. Yn fodus mae gwawr y pen arall ond o fod e. A dyma ni y cynlyniad. Richard Whitcase o Bowys yn ennill y gystadleuaeth. Diolch yn galon i chi'ch dau. Fi'n mynd i gael sgwrs gyda'r enillydd nawr, oce? Diolch yn galon. Diolch. Wel. Very much. Llongyfarchiadau? I can't speak Welsh, no. Of course. No. I'm Welsh, yes, but no, on the board we are just in Wales. On the to-do list now then, learn Welsh. Yes, I got to go, yeah. Amazing though. Thank you, we are lovely. Yeah. The future of the breed, isn't it, Ram Lamb? Yeah, good, yeah, real pleased. Will you be selling him or keeping him for showing? I'll probably keep him for next year now. That's the plan, hopefully. He'll be dangerous next year, I'm sure. Well, I hope so. Llongyfarchiadau mawr i chi. Da iawn. Thank you very much. Wel, sydd dywydd fydd i rwan i fi geiliad ac i bawb arall yn Llanelwedd a Gweddill Cymru. Diolch yn i fynd draw at Alex.
Diolch, Nia. Wel, y cymylau ambell ddiferyn o law, dwi ddim yn oer, dwi ddim yn teimlo bod fi angen cot o gwbl, ac mae'r awyr yna yn ffres ac yn neis. Felly, gweddill y dydd, mae'n gymylogi nifer ohonyn ni ambell gyfnod braf, ambell gawod yn bennaf i rannau o geredigion sydd ar fyrdyn ar hyn o bryd. Felly, y tymheredd y gweddill y dydd rhyw 22 gradd Celsius yn y ddwyrain bach yn is na hynny i'r gogledd. Heno felly, y cymylau'n parhau gyda ni, ond mwy o gawodydd yn cyrraedd rhannau o'r gorllewin yn symud tua'r ddwyrain, ambell un yn gallu bod yn drom, ond yn sychach i'r gogledd a'r tymheredd rhyw 12 Celsius ar ei isa yma yn Llanelwedd dros nos. Y gwyntoedd dros nos yn ysgafnhau hefyd, ond erbyn dydd Mercher, mi fydd nhw yn cynyddu rhywfaint, mi fydd hi'n dechrau'n gymylog, risg eto o law ysgafn, ond fel heddiw a fel ddoe, ambell gyfnod braf eto yn datblygu. Tymheredd o gwmpas yr un peth 21-22 Celsius ar ei ucha, wastad yn gynhesach yn y ddwyrain ar hyn o bryd, ond gyda'r gwyntoedd ychydig yn gryfach o'r gogledd, a falle fydd hi'n teimlo chydig yn oerach na heddiw. Ac yna erbyn dydd Iau, wel, yn dechrau'n gymylog, ond yn dechrau'n troi'n fwy sefydlog, felly mae yna risg o law ysgafn, ond mi fydd hi yn troi'n fwy sefydlog ni, a felly y patrwm erbyn diwedd yr wythnos yn sychach ac yn gynhesach. Arferchog, wel, mae rai fi ddeud, mae'r tywydd heddiw a ddoe wedi bod yn belfrydol ar gyfer crwydro. Ti wedi cael cwmni dy chwiorydd heddiw yma, da chi wedi cael cyfle i fynd am dro fan nhw? Do, da ni wedi bod i'r llyn i weld y kayaks a pysgotwyr hefyd, a'r blodau, mae'n ddigon o'i weld. Ac oedd y chwiorydd yn deud, ers nhw ddod tro dwytha cyn y pandemig, mae yna lot mwy o bethau i blant sy'n beth da i weld. Oes, mae yna ddigon o bethau i bawb. Plant, pobl ifanc, pobl ganol oed a hun hefyd. Reit, da ni'n mynd i'ch gadael chi rwan yn newyddion ddawn nesaf yma ar S4C, ond da chi, dewch yn ôl ato ni, da ni yma tan 5 o'r gloch.
Pnawn da i chi, mae'r aelod ceidwadol o'r Senedd Laura Ann Jones wedi gadael y blaid i ymuno ar Reform. Cafodd hynny gyhoeddi gan arweinydd Reform Nigel Farage ar faes y Sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Hi felly ydy aelod cyntaf y blaid yn Senedd Cymru, gan ddeud fod angen Reform ar Gymru. Dywedodd arweinydd y ceidwadwyr yn y Senedd, Darren Miller, i fod wedi siomi a'i phenderfyniad. Yn ôl y Cenhedloedd Unedig, mae canolfannau dyngarol yn Gaza sydd yn cael eu cefnogi gan yr Unol Daleithiau ag Israel wedi lladd mwy o bobl nag y maen nhw wedi achub. Mewn ymateb, deud fod y canolfannau wedi darparu miloedd o brydau bwyd ers mis Mai me'r sefydliad dyngarol. Daw hyn ar ôl adroddiadau fod dros 20 o blant wedi marw yn y rhanbarth dros y tridiau diwetha oherwydd newyn. Llai nag 1% o ddefed yng Nghymru sydd wedi brechu yn erbyn y tafod glas. Dyna awgrym y ffigurau diweddara. Nad oes achos wedi gofnodi eto yng Nghymru, mae cyfyngiadau symud da byw o Loegr i Gymru ar hyn o bryd. Tra fod Llywodraeth Cymru yn deud i bod yn gwneud i gorau i'w atal, mae milfeddygon wedi dechrau ymgyrch yn annog ffermwyr i frechu eu hanifeiliaid. Y camwybodaeth cyntaf sydd wedi bod yn cael ei ledaenu yw y ffaith bod e ddim yn glefyd o bwys, bod e ddim yn cael effaith niweidiol ar anifeiliaid, ond mae fe'n gallu bod yn hynod o dinistriol. Mae dyn ni wedi cael tystiolaeth o milfeddyg o dwyrain Lloegr yn siarad i ni am yr effaith mae wedi gweld ar ffermydd godro, gwartheg beef a defyd. A mae wedi cael cryn effaith ar yr anifeiliaid yn ni. Rygbi, ac mi enillodd y llewod o 24 pwynt i 19 yn erbyn tîm dethol Pacifica yn Melbourne. Dyma oedd cyfle ola nifer o chwaraewyr gan gynnwys y Cymro Jack Morgan i gystadlu am le yn yr ail brawf yn erbyn Awstralia. A chofiwch bydd eich bwyntiau i'w gweld yma ar S4C am 8 o'r gloch heno. Yn 70 oed, bu farw cyn amddiffynwr Wrexham, Lerpwl a Chymru Joey Jones. Wedi ei fagu yn Llandudno, enillodd 72 cap rhyngwladol. Jones hefyd oedd y Cymro cyntaf i chwarae mewn tîm enillodd Gwpan Ewrop a hynny gyda Lerpwl yn 1977. Roedd yn cael ei ystyried fel un o'r cefnwyr chwith gorau yn hanes y gêm yng Nghymru. A dyna'r penawdau am hanner dydd. Fydd Sara a Bethan nôl ar brif raglen am hanner 7. Tan yny, pnawn da i chi.
byd y well ennill fan hyn, y dosbarth yn sioe Frenhinol Cymru a'r feeling gorau gallwch chi'n cael. Unbelievable, I can't believe it, to be fair. It's a dream come true. Come on, Aaron. Let's go. These people that I owe a lot to aren't here anymore, so... Means a lot. I'm going to have it. You did it, Jimmy. Should do not anywhere. What's been happening? Bore brwd o gystadlu yn Llanelwedd ac am leoliad godidog ar lan yr afon Gwy ar gyfer sioe amaethyddol Frenhinol Cymru. Sioe nawdd Sir Gaernarfon eleni. A mae yna ymwelwyr rhyngwladol yma eto eleni yn gwirioni ar brydferthwch canolbarth Cymru. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chitha yma hefyd. Mae'n berffaith yma. Mae'r tymheredd yn wych ar gyfer crwydro o fan i fan ar faes y sioe yma, ond mi fydd y tymheredd y prynhawn yma yn codi. Tua hanner awr 'di 3 ynghylch y gwartheg, fe fydd yna ddrama. Tîm o 5 y gwartheg beef, pa fryd fydd yn cipio cwpan coffa Dai Jones Llanilar. Da ni'n hen edrych ymlaen, a mae yna ddigon o bethau eraill hefyd yn digwydd yn ystod y prynhawn. Cyn bo hir, mwy o'r defaid Forest Clun fydd yn mynd ger bron y beirniaid. Rhagor o'r enillwyr o'r prifgylch o blith y merlod mynydd a'r cobiau Cymreig. A'r criw ifanc sy'n parhau i chwysu yn y sied gneifio. Oes, fel arfer mae yna brysurdeb ym mhob man. Dwi'n teimlo rwan dipyn bach fel rhyw athrawes yn cymryd cofrestr i wneud yn siŵr bod pawb yn ei le ar gyfer prynhawn o'r sioe yma. Dewch i ni gael yn ffenest ni ar y byd yn Llanelwedd. Wel, mi allwn ni weld na fedrwn ni ymyrryd â gwaith Ifan Jones Evans ar hyn o bryd ynghylch y gwartheg. Mae o'n brysur yng nghanol cystadleuaeth y para beef a ffitiw, felly rown ni lonydd iddo fo, mi gawn ni'r hanes i gyd yn y man. Felly draw ni at Meinir ynghylch y defaid. Be di dy hanes di pnawn yma? Dwi yma, miss. Dwi yma ynghylch y defaid ac yn parhau i fwynhau yma. Diwrnod aled grwcot swprwd Glamorgan oedd hi yn y Beltex yn gynharach, ond mae sylw pawb yn troi nawr at y Forest Clun, achos mae pawb yn eiddgar i weld pwy fydd yn derbyn y rhiban arbennig yna wrth i'r bryd i ddathlu camlwyddiant y gymdeithas. Mae pawb eisiau cael y wobr yna, felly gen i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Wel, i barhau efo'r syniad i fod yn athrawes, mae yna wastad un hogyn bach drwg yn y dosbarth yn does. Rwan ta, Eiron Pyw, ti wedi dod lawr o ben y polyn na? To, mi ddos i lawr, Nia, oedd o'n uchel iawn. Uwch na bu o'n i'n gofio, dyd y gwir, a mi gesi bach a chwysfa yn dringo. Mi ddos i lawr nôl, a dwi wedi ffeindio'r lle perffaith i esmwytho'r cyhyrau wan. Mae gennau wydrad bach neis fan hyn, mae gennau dwel, a dy'r dŵr ddim cweit yn gynnes, felly ai chwilio am yn sbidos a bod o'n cnesu. A welai di wedyn. Digon yw digon. Reit ta, da ni gyd yn brysur iawn ym mhob man, ac wrth gwrs mae gennym ni sylwebwyr hefyd yn y sied gneifio, da ni'n y prif gylch hefyd, ac i'r fan honno da ni'n mynd nesaf. Dyn ni symud ymlaen yn gyflym reit i ganol y prif gylch, yr adran A y merlod mynydd. Yr ebolion 3 mlwydd oed. Ac Julian Williams sydd ar y bryd. A mae'r het wedi dod off. Odi, a dyma, wel, dim yn dod off gyda Kitty, ond yr het special na wedi bod a wedi gadael y garden goch i'r enillydd y dosbarth. Yr ebol gorau 3 blwyddyn i ar enillydd oedd i'r perchynog John Eggleton, Tolly Never Say Never. Cwm hir Wildfire, march i dad, ac hob nwiant. Oedd yr gaseg ac yn ail i Cath Owen Lily, fi'n deall, Cowtoms Jubilee. Hi sydd wedi magu fe, wedi dod yn ail yn y dosbarth bach cryf yma, ac tad hwn. Yn drydydd wedyn yma, oedd Alun Hughes yn dangos ar rhan Lisa Baswm, Lisa Rob Baswm Allen, ac Ascendens Livictus. Dosbarth bach, dosbarth cryf. Ond mi'n gweld y ceffyl bach hyn, yr ebol 3 blwydd gorau, Tolly Never Say Never. Wy'n gallu gweld pam bydde Kitty wedi dywys hwn. Ac enillydd llynedd hefyd, dosbarth 10 flwydd, dan Rhydian Davies.
Llongyfarchiadau mawr i Joan Eggleton gyda toli Never Say Never yn ennill y dosbarth i ebolion 3 blwydd oed. Cael ei arddangos gen Julian Williams. Well, Julian Williams are joining me now after running around that ring. But you have run out with a red rosette on behalf of Joan Eggleton. How are you feeling? Well, it's fantastic because it's the 3rd time he's won the Royal Welsh. He was champion foal with my wife. Then he won again last year, and I couldn't show him because I was in the other ring. So I've eventually been able to show him and win with him. So it's lovely. Well, I'd say they're sort of doing very well. He is. He's on a roll. Yeah, he's doing very well, yeah. So what have we got now more to come with him today? It'll just be the Young Stock Championship now after this class, and then we can put him away then and, yeah, see where we go from there. I was going to say, what are the plans for the future for this one, do you think? Don't know. Hopefully we'll be able to use him as a stud stallion, and maybe he'll have a season or 2 under saddle. Who knows? Well, we may well see him winning more red rosettes here in future years. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you very much. Thank you. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Dyma ni oen 2 allan y fan hyn gan Stan Allan ar stondin 1 o Loegr yn yr cymal cynderfynol rwan o'r adran iau ar 6 fanna. Da ni cael golwg ar Rhyn Lewis, Owen Pengelli. Ond jyst i fynd trwy'r rhestr i gyd o'r dechrau eto ar 1 mae gennym ni Stan Allan o Loegr, Jess Parkhouse o Loegr. Mae hi wedi bod yn driw iawn i'r cystadlu fan hyn ers blynyddoedd, mae'r enw yna'n gyfarwydd iawn. Ilan Hughes wedyn bachgen lleol i fi, ger Talybont Ceredigion. Wedyn Chris Leigh o Loegr, Rhyn Lewis o Gymru ar 5 ac ar 6 Owen Pengelli draw yn y pen draw na. Allan efo'i ail oen i gyd rwan, allan o 3. Felly da ni wedi symud ymlaen rwan i'r rawn gynderfynol. Mae rhaid i nhw gyflymu rhywch ydi bach rwan mwyn sicrhau bod y cyflymdra'n ddigon i guro'r dyn nesaf atyn nhw i fynd trwodd i'r cymal nesaf. Golwg o fan hyn felly ar Chris Leigh ydi hwn o Loegr, just yn setlo'r oen y lawr cyn gorffen y trawiadau yna lawr yr goes ola. Mae rhywun ei fod yn trawiadau eitha hir. Mae'n ail wneud ychydig bach o fanna sydd yn mynd i fod yn rhywbeth yn ei erbyn o yn sicr. Ond lawr ar oen na rwan ac mae'r cymer corlan yn paratoi'r nesaf ar ei gyfer o allan y fod. Yna ni i'r dim. Rwan ta, sy'n mae'n edrych ar Ilan Hughes, y bachgen yma ar ei ffordd, y geia yma, i Zela Newydd pan gafodd ei dad hefyn ddamwain ar y ffarm, ac felly oedd rhaid i llythrenol y noson oedden nhw'n mynd i bwcio'r fflait. Mi ddigwyddodd y ddamwain ac oedd rhaid newid y cynlluniau, felly adref i oedd o, mae wedi bod yn Zela Newydd o blaen Ilan Hughes ac yn gneifio'r taclus dros ben. Mae yna lawr ar oen yna gyda fe, mae'n braf iawn gweld nhw. Wedi cael y profiad nawr fod yn Zela Newydd eisiau mynd yn ôl eto i adeiladu ar y profiad yna, ond yn anffodus y cyfle ddim yna iddo fo, ond mae o yma. Dyna beth sy'n bwysig ar lwyfan y sioe fawr. Ar 5 y fanna mae Rhyn Lewis yn rhoi yr oen yna lawr y sglefr ac yn ôl y nesa. Un goes tu ôl y fanna. Y coesau yn dal y rwyn yma dan reolaeth yn holl bwysig. Mae'r corff i gyd yn gweithio ac yn symud rhyw chydig bach ar yr oen efo bob trawiad o'r handpys na. Lawr y bol, da ni'n mynd i ddechrau. Mae hwnna'n wlad sy'n cael ei daflu o'r neilltu. Wedyn dyma ni Owen Pengelli fan hyn i mewn am ei oen diwetha. Fo'n cynifio'r taclus dros ben draw yn y pen draw na o Loegr. A mae braf iawn gweld y criw mae'n dod o'r gwahanol wledydd i gystadlu yn y sioe fawr. Hon ydy'r un fawr yn meddwl ia llawer iawn o bobl. Nid just yng Nghymru na Prydain, ond ar draws Ewrop a'r byd yn wir. Golwg ar y rhestr i gyd y fanna, yr hes i gyd allan y cnifio yn gyson iawn, ac y daclus dros ben Stan Allan, ar 1 Jet Parkhouse wrth i ochr o ar 2 yn fanna ar ystodiau hirion, ac wedyn Ilan Hughes yn het
hedfan lawr y stodiau hirion, a mae o'n dal fyny rwan ar ei drydydd oen efo pawb arall, ac mi fydd Stan Allan, dwi'n meddwl, i mewn yn gynta, ac yn pwyso'r bwtwm na ydy Stan Allan wedi goffa rhyw chydig bach o flaen Jess Parkhouse ac Ilan Hughes. Fawr i ddewis rhwng y tri yna, ac mae sgoriau bwrdd nhw i gyd yn eitha isel, felly dwi'n siŵr bydden nhw'n ymlaen i'r cymal nesaf. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac at Defed Plum Forest. Glenda Hughes a Elgan Williams, chi'n parhau da fi. Mam yn parhau yn y Cylch Elgan. Ac ar hyn o bryd, yn osbarth y Defed 2 flwyddyn ei hun, mae'n aros yn y trydydd safle. Mae'n neud yn dda. Yndi. Ar hyn o bryd, Glenda, mae 'da ni Mike Beckley yn y safle cyntaf, Geraint Davies, Gareth Brengi, Aberhonddu'n ail a Gwawr yn drydydd. Yndi, mae'n ddosbarth gynnydd fawr, mae'n safon da chwarae teg i'n pawb wedi tre'n allan yn neis chwarae teg. Mae'n anodd efo Dafod Fagu, mae'n afod ti'n gweithio mewn ffordd ydy. Ydy mae'n un o'r anoddau gael yn barod i sioe.
Yndi. Chi'n cytuno gyda'r drefn fel mae'r hyn o bryd? Yndi, maen nhw edrych ei daclus yn mynd ar y funud, yndi. Yndi, mae'n ddafod smart iawn gyn Mike Heckley yn y cyntaf yma ar y funud. A lled yn i, oes e? Lled da, oes. Mae'n sefyll yn smart hefyd, chwarae teg, yndi. A fel mae wedi cael y glân i edrych mor daclus, Elgan, ti'n gwybod? Fel mae wedi cael y glân i edrych mor wyn. Ie. Lot o well. Sut wedi mynd â'n hwnna i gadw ddim daclus? Do. Mae'n waith cael yn barod oes Elgan yr ei gwyn ma'n does, gadw nhw lan, dydi. Sut ydych chi'n ati da i baratoi nhw? Be chi'n neud, fi clywed siwt ti'n paratoi nhw ran bwydo, ond beth am wedyn brwsio a'r trymo? Be chi'n mynd ati? O, da ni'n golchi nhw gynta. Ie. Os yna dal stains, a falle fydden ni rhoi stain remover arno nhw. Dim fysa hwnnw'n gweithio syth, neu very liquid. A wedyn, oedden ni'n neud siŵr bod i coesol nhw digon glân, ac yn rhoi stain remover ar hwnnw fyd. A wedyn, oedden ni'n dechrau brwsio nhw wedyn, a wedyn dechrau cardio, i wneud glân ddod allan, yn digon allan i gall trimio lle. Mae'n swnio'n broses hir yn dweud. A mae Dari yn eisiau nawr. Yna, Mike Heckley. Ie, chwarae teg. O Henffordd. Mae'n reit lleol dydy. Henffordd, ie. Felly, ie, yndi. A mae Rhebana eleni gwerthu gweld achos bod chi'n datlu camlwyddiant. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Na fi'n draw gysgwrdd sefdyn gyda Mike. Congratulations. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Arbennig. A drychwch ar y Rhebana yma. Hyfryd iawn i ddathlu camlwyddiant. Nice to be celebrating 100 years centenary. We go in the oldest flocks in the UK, so it's nice to be part of it. I think we started Show the Row Welsh in 1936, so we've been 89 years, I think. And the question I want to ask you, how many times have you won the championship of the Cluns? Few. Too many to count? Well, a few the last few years, yeah. We've had a good run. Yeah, congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Pencampwriaeth y Fitzhugh ar gyfer y parau beef. Y lims wedi cipio'r ddwy ddiwetha. Mae'n mynd at y limousines! O'n i'n ame. Wel, am Sioe. A'r lim sydd wedi mynd â hi. Tro be, am pencampwriaeth. Felly mae'r cewri cyfandirol yn mynd am y goron drifflig. Ond mae bridiau eraill wedi rhagori dros y ddegawd ddwytha. Wanwyl Charlie, yn mynd â hi. Wel, llongyfarchiadau i'r glas Brydeinig wedi dod i'r brig. Pa bar fydd ar y brig eleni? Wel, mae cystadlu'r gwartheg godro a'r beef masnachol wedi darfod erbyn hyn, ac i ni'n edrych ymlaen at bencampwriaeth y tîm o 5 yn hwyrach pnawn. Ond cyn hynny, wrth gwrs, mae yna bencampwriaeth hynod o bwysig arall yn digwydd ynghylch y gwartheg, pencampwriaeth y Fitzhugh i'r pare. Aled Edwards, Cil y Cwm, eisiau ma pethau? Da iawn wir. Yn cael sioe dda. Ydw. Yn dangos ac yn mwynhau. Ydy. Wel, mae'n dangos ddim yn fwynhad erbyn hyn. Dechrau meddwl pam dwi'n neud. Beth sydd da chi mae gyd, Aled? Mae 3 o deirw ifenc a 1 trisiad 2 flwydd. Da iawn wir. A'r safon wedi bod yn arbennig o uchel o gofio'r rhwystredigaethau sydd yn y diwydiant ar hyn o bryd a'r canllawiau a rheolau newydd ag ati'n dyfe? Bore yma fi wedi cael wac lan lot o'r rhesi maw o wartheg, dyfe, cyfri, ti'n bod lot llai, dyfe. Ond iechyd mae'r safon yn gyson. Mae'n gyson dda, ni'n gweld o yn y limousines, ti'n bod, o ddim rhwng y gweithio ar gorau, am ambell i feirniau, sef wedi mewn, falle byddai gweithio wedi cael carden gwell, dyfe. Wel, na'r peth, chwaith personol yw i. O amrywiaeth sy'n ond mae'r safon yn dda iawn, mae rai fi ddweud. Ag i ni'n edrych ymlaen at y tîm o 5 wrth gwrs, a mae hon y gystadleuaeth yma ni'n hynod bwysig fel wedi Aled, ac yn chydig bach o ryw aperitif ar gyfer y tîm o 5. Mae rhyw gwrs cyntaf ni cyn y prif gwrs yn dweud i'r pare yma wrth gwrs. Wel, ti'n siarad â boi fan hyn oedd yn cyfri'r gystadleuaeth hyn yr un fwy o bwysig? Wel, na ni. Achos amser o'n ni'n dechrau dangos fan hyn gyda'r limousines yn yr
yr 80au, hon oedd y gystadleuaeth. Cyn bod y 5 yn cyrraedd yn dyfe, ar ffit yw, oedd mor bwysig ar Burke Trophy yn y Royal Show yn dyfe. A hon oedd pawb mae'n ennill. Ac esbonio i bobl sydd yn gwylio nawr, mae enillydd bob bryd yma, a wedyn maen nhw'n chwilio am y naill heffer buwch neu tarw wedyn i ddod at yr un sydd wedi ennill. Na'r her sydd fan hyn, felly, yw i matcho par, ond mae rai chi ddechrau gyda'r pencampwr. Reit, mae hynny'n gallu bod yn rwystredig i rai, achos mae'r pencampwr mor dda, mae'n anodd i gael rhywbeth sy'n matcho. Achos i ni'n gweld fan hyn nawr y gwartheg dion, tarw Ken Ellis a'i feibion, a mae heffer Joe Ransom gyda ni fan hyn nawr. Wel, welon ni'r heina ddoi yn ymgybrys am y gobre yn yr gwartheg dion. Yn y pedwar ola. Mae cael a chael oedd hi, a mae rhaid dweud fan hyn, maen nhw yn hynod lwcus. Mae tarw cryd yn nhw. Odyn. Sy'n bob bryd gallu dweud bod tarw cryd yn nhw le ni yn yr rhesym yma, a mae'r match yn dda iawn. Cytbwys iawn bydden ni'n dweud. Fi'n cytuno dy ti. Libby Clark o Ogledd Iwerddon sy'n cael y fraint ar yn rhydedd o feirniadu'r bencampwriaeth yma. Dyma hi fyna yn barod i weld y gwartheg dion yn dod ati. A fel wedys ti, maen nhw'n bar cytbwys iawn ydyn nhw. Mae'r fewch yn dal i thir yn dda yn erbyn y tarw. Hynny yw'r peth. Mewn par delfrydol bydden ni'n edrych, a dwi'n modd o ran maint sy'n ni siarad fan hyn, lle bod y tarw yn domineiddio'r fewch i ryw ychydig. Dim o'r reidrwydd o ran safon, ond bod fel fyddai'n safle yn y ca, bydde'r tarw yn chydig o fwy na'r fiches. Fwy pwerus. Fwy pwerus, a bydde'r tarw yna mynd mlaen i ddylanwadu ar y lloi bydde'n cael ei geni wedyn ni. Na'r model o bar, a mae'r hyn yn ffito'r model yn golew bydden ni ddweud. Dwi'n rhoi rhain yn agos iawn at y brig yn bersonol o'r herwydd, fel wyt ti wedi nodi barod, does am lot o deirw hun yma, teirw cryf yma, mae yna lot o fiwchod cryf eithriadol. Welon ni'r fiwch byrgor newydd mynd heibio ni, y fiwch blond ag ati. Wel, allai i fynd at mryd yn hunan erbyn hyn, Limousin, mae'n her fawr iddo ni, achos mae'r pencampwr oedd yr Richard nath ennill y brif pencampwriaeth o, wrth gwrs, mae hi'n 10 mis ar hugen, jyst o bod. Y tarw hynna yn y shed oedd 2 fis ar 15. Felly oedd hynny'n her fawr wrth gwrs, a mae'r pencampwr o'r hynny. So, na'r gwendid yn syth yn y par hynny, bod at ddoi unigolyn, gwych, dy fe. A mae hynny'n mynd i fod yn gyson rhwng lot o'r par yma heddi. Odi, a dyna pam falle dwi'n meddwl, fel wyt ti wedi sôn eisiau, y bydd y gwartheg dion yn agos ati, achos maen nhw yn dal i tir ym mhob ffordd, ond pidwch anghofio am yr henffordd sydd yn dod nesa fan hyn nawr te. Mae yna glamp o darw cryf gyda nhw, tarw da iawn, a mae yna fiwch gryf iawn hefyd. Mae'r rhain yn bar delfrydol eto, bydden ni'n dweud, fiwch y magu llo eto, bydden tickbox ychwanegol iddo fi bod fiwch y magu llo, cos mae'n dangos beth mae hi'n gallu neud, mae dach chi driawd fyna mewn ffordd, bod y llo ddim dod mewn i'r... Mae'n lo da, yn dwi? Mae'n lo da, mae'n llo cryf yn dwi. Mae'r fiwch yn dod o Carsws fyna, teulu gwastad goed yn dyfe. Mae nhw wastad yn gyson yma, wastad yn agos i'r brif gobre. Mae'r un am bar neis hefyd. Edrychwn ni'n ôl chydig bach at y Charolais wedyn. I ni'n gweld Kevin Thomas yn arwen un o'r tarw fan hyn te o fiches Moelfre. A maen nhw gyda'r fiwch Athar Gil Wobr, y teulu Corbett. Na bod y ddau deulu hyn yn dda iawn. Teuluodd ffermwyr teuluol un o'n dyfe, neis gweld nhw dod i'r brig. Dau fenc sydd fan hyn, wrth gwrs, dyfe, dwi ddim yn siŵr beth yw oedd y drisia dod i beth i'r 2 flwydd fyna, 20 mis i'r 2 flwydd efallai. A'r tarw, dwi'n credu tarw blwydd ar Llagwanwn sydd gyda Molfre. Felly, par ifanc. Maen nhw'n matcho'n golew, dyn nhw? Maen nhw yn matcho'n dda iawn, ydyn, maen nhw. Achos ddim ar chwarae bach, wyt ti'n gallu cael tarw i fynd gyda hon, cystal yn gweud y gwir, ac o gofio i oedran, maen nhw'n neud yn dda iawn. Y blonds wedi'n tu ôl i nhw, Thor Atkinson yn arwen y fiwch blond, oedd hon yn y 4 ola ddoi hefyd. Y tarw falle ddim cweit mor gryf a fydde'r bryd wedi ei hoffi o bosib. O ran... Mae'n syndod o dda o bar erbyn edrych yn ei ond edrych o'r cyfeiriad hyn, ni'n colli'r tarw yn dyn ni, achos mae chydig yn llai na'r gweddill. Dwi ddim fi'n credu teulu Fronfedw sy'n ar tarw efe. Mae'n darw da iawn. Mae'n siŵr bod yn tarw ar ei brifiant yw e. Mae rhywfaint o aeddfedrwydd yn dod mewn i'r tarw, bydden ni'n meddwl ta tarw rhwng 2 a 2 rod yw e.
Dyn nhw'n bar gwael o gwbl y digwydd. Na, dim o gwbl. Ac at y limosans, dyfryd dialed. Mae rhaid I ni sôn am y limosans wrth gwrs. Dyma hi pencampwraig y biff unigol ddoi yw dyn a'r tarw ifanc o Sir Fôn, y tarw Pabo. Ie, mae nhw'n unigolion gwych, dy fe. Mae'r brydwyr I gyd lan y shed na gyda'r limosans yn gwybod beth yw gwendid y par hyn yw y ffaith bod y tarw yn ifancach ac yn llai na'r heffer. Wrth basio, dyma'r un o'n i'n sefyll yn ail iddo ddo, oedd y tarw bach hyn, dy fe. Ond mae'n darw neis hyfryd, mae'n balans hyfryd iddo fe. Fe'n arbennig gweld y tarw yma mewn blwyddyn yn byddai. Bydd. Na, fel mae hi ar hyn o bryd, tipyn o fridiau dal I ddod wrth gwrs, y cementals, y glas, yr angus, hirgorn, y gwyn prydeinig, yr burgorn, ucheldir a'r red pol hefyd. Felly da chi, dowch nôl ato ni I gylch y gwartheg am fwy o bencampwriaeth y ffitsyw yn y man. Dwi yn yr adran cynnyrch a gwaith llaw yn neuadd De Morgannwg. Bron ddoe pan oedden ni yma, mi wnaethon ni sylwi ar un bag arbennig iawn, ac oedden ni eisiau gwybod mwy am y person oedd wedi gwneud y bag, a oedden ni wedi dod o hyd iddi hi, Eirian Humphreys. Na'n da. Dinas Mawddwy. Ie. A da chi'n athrawes yn Ngholeg Meirion Dwyfor. A chi, eich gwaith llaw chi ydy'r bag am oes yma? Ie, bag fi di hwn. Wedi cymryd dipyn bach o amser i'w wneud. Ie.
ac wedi gwneud o fel bag, fel cool bag a deud y gwir, fel allwch chi fynd am bicnic efo fo, neu mynd i siopa. A pa mor anodd oedd gwnïo efo hwn? Oedd hwn yn anodd, achos doedd ddim yn hawdd i fynd o dan y nydwydd y peiriant. Nag oedd. Ond... A ydych chi wedi gwneud hwn yn bwrpasol ar gyfer cystadlu yn y fan hyn, felly? Do. Dipyn o waith cynllunio, meddwl... Ie. Nes i gynllunio'r bag yn hun a gwneud y patrwm. Da chi wedi astudio ffasiwn hefyd yn do? Do. Lle wedi dechrau'r stori yma? Gyda'i ddiddordeb mawr yn sut da chi wedi mynd o'i chwmpas i? Mae yna fwy o'ch gwaith llaw chi nes ymlaen y fanna, ni weld hwnnw. Wrth y modd gwneud dillad, wrth y modd gweld unrhyw dilladyn sydd yn tynnu llygad fi. Dwi'n hoffi manylder yn dillad. Dwi'n fel rhyw bach dillad nag yn anffodus. Ond dwi'n hoffi y gwaith... Gwaith llaw neu gwaith peiriant? Gwaith llaw, gwaith peiriant, un o'r ddau, wrth y modd. Ac wrth eich gwaith yn Coleg Meirion Dwyfor, mae rhai'n deud bod gwaith llaw a creffta wedi dod yn ôl. Ydy'r diddordeb wedi cynyddu, sa'ch chi'n deud? O, yndi, yn wir. Mae wedi cynyddu llawer ers amser, yn anffodus yr amser Covid gafon ni. Mae'r crefft wedi cynyddu yn fawr iawn. A pob math o crefft. O gwnïo i weld, crosio. Ydy, mae crosio. Mae crame wedi dod yn ôl hefyd. Ydy, yn enwedig efo'r bobl ifanc yn dydi? Mae hwnna'n beth hyfryd i weld, yn dydi? A mae'r safon yma'n wir. Ydy, wel, ydy wir. Dewch i fynd at gardyn coch arall, gan Eirian Humphreys yn fan hyn. Dillfedyn plentyn, gwniadwaith ydy'r dosbarth yma. O, mae hwnna'n... I ddechrau, da chi'n edrych yn syth ar y pocedi yna? Diolch i chi. Mae gennau ddwy wyras fach, a felly mae'n neis cael gwneud am beth i ffrog iddyn nhw. A wedyn patrwm penodol neu'ch patrwm chi di hwn? Patrwm penodol hwn, oedd. Ond mae wedi leinio i gyd mewn cotwm ac wedi defnyddio semau Ffrangeg. Mae o'n sem wedi cael i'w just dangos. Ydych chi ddangos hwn, y seams? Ia, maen nhw wedi cael, maen nhw'n sem cry blentyn, achos maen nhw wedi cael i'w gwnïo ddwy waith. Dwi'n gweld, ia. A wedyn, mae'r gwaith o gwmpas y gwylod yr ffril yma, a mae hwnna ar y gwddw hefyd yn dydi, gwaith yna'n hyfryd. Diolch yn fawr. Wel. Da chi wrth eich bod, o dwi'n siŵr bod eich gwiresa chi wrth i bodda. Ddim yn siŵr bod digon o sioe. Mae di hoed nhw? Mae y bach yn dim. Ffrog chi fydd hon? Arfer ffrog. Ydych chi wedi cael ysbrydoliaeth o fod yma? Fyddwch chi'n cystadlu eto flwyddyn nesaf? Byddaf, siŵr rhaid. Ie? Ynddo, edrych ymlaen. Beth sgynnoch chi ar y gweill neu ar y peiriant neu ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, dwi yn gorffen cod geia i byn hyn. Sut un di? Mae trefyn i'n lliw ar hwn a'r lining mwy a flashy allu ffod. O, ffantastig. A ydych chi'n gwneud dilladau i bobl eraill? Dwi yn, ond mae'r amser chydig bach yn brin ar hyn o bryd. Newch chi hun ydw, plesio'ch hun. Ond ydych chi'n gwneud dilladau priodas, dwi'n meddwl, ydych? Wedi bod, do. O, ydych chi'n lwcus iawn yn fedrus efo'ch dilo. A llongyfarchiadau mawr i chi ar eich gobla. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n rhaid cael clod yma yn y sio. Wel, mae'n digon o'r yfeddod. Diolch i chi. Diolch. Yr oen nesaf amdan Becca Jackson yn fanna. Da ni'n edrych rwan ar cymal cynderfynol yr adran iau. A'r un mae gennym ni Dio Jones, trydydd genedlaeth o gneifwyr o Hendred Olwydd Elan. Wrthi ochr o ar ddau mae Hugh Watkins, ar dri mae Tom Evans, ar bedwar mae'r Becca Jackson, un arall o'r teulu adnabyddus y Jacksons o gneifwyr o'r gogledd na o Eryri. Efanstead wedyn, a'r hys pant yn y pen draw ar 6. Dyna chi'n line-up a mae Becca Jackson wedi bod yn llwyddiannus iawn yma dros y blynyddoedd ac yn datblygu ei phrofiad ac mae wedi dod yn gneifwyr da iawn. Ac wrth gwrs dydy hynny ddim syndod i bob pwrpas pan da ni'n meddwl am ei pedigree hi.
Ei thad i gwneud y dda iawn ar y gweseibiau ers blynyddoedd ac wedi cynrychioli Cymru yng ngharfan y gweseibyr ers dalwm bellach. Ac wedyn i edrych ar rhai o'r cneifwyr eraill, dyma chi Evan Stead fan hyn yn cael cleifiau taclus iawn, jyst ychydig bach ar ôl ar yr oen yna. Glân iawn, da ni yn galw fo'n pincio nhw i bob pwrpas. Da chi'n gweld y croen yma, maen nhw'n cneifio'n agos iawn at y croen. Mae bob un ohonyn nhw a 2 handpys gyda nhw rhag ofn bod yna rhyw ddamwain technegol yn digwydd. A nhw wedi paratoi'n drylwyr iawn ar gyfer y cystadlu yma. Ac maen nhw'n dysgu crefft fan hyn yn yr adran iau. Na fo lawr yn 6 fanna. Mae oen rhys pant, un ar ôl ganddo fo yn y gorlan. Lle mae'r lleill arni, mae tyri allan gan Tom Evans rwan. Ac mae Becca Jackson jyst yn gorffen yr unwaith yna cyn mynd mewn am yr un nesa. Wedyn golwg rwan, yma'n ein ar Dio Jones yn tracluso'r ail oen. Gwych iawn, Dio. Da iawn ti, yw y taig yn balch iawn o honna ti. Allan ar oen nesaf gyda fo. Becca Jackson i hon yn gwneud chydig bach o dacluso. Gwybod y bol ar ddechrau'r oen diwetha allan o'r gorlan. Troi rwan symud, gwneud yr oen i orwedd yn gyfforddus ac wedyn i lawr y goes na. Y goes gynta. Gwneud digon o dan y penol, yr undermine, y tansail fel maen nhw'n galw. Wedyn symud ymlaen i'r gwddw. Agor y gwddw nofalus, pidio gwneud gormod yma na. Wedyn tri fan hyn. Dyma lle mae'r partner y gorlan yn bwysig yn galw cyfarwyddiadau yn dweud, ti'n oreit, mae'r boes nesaf ata ti, yn arafach na ti, cadw'r job yn daclus rwan, a dyna be mae o'n neud ar 3 fan hyn, Tom Evans, chwarae teg iddo fo. Bron ag orffen rwan, mae'n edrych yn debyg, mae fo sydd yn mynd i fynd â hi o ran cyflymdra, a mae o'n gneifio'r taclus ar yr un pryd. Gewch chi ddim cyfuniad gwella hynna. Botwm coch o fanna, Tom Evans yn mynd ar cymal yna. Wel, dyma ni te, yn gweld y beirniad Libby Clark o Ogledd Iwerddon yn tynnu'r para i fewn i'w llinell ym Mhencampwriaeth y Ffitsyw. A mae Aled Edwards o Gil y Cwm, Home Farm gyda fi fan hyn. Biches enwog o wartheg Limousin dyfri fo chi adre a wedi bod yn cystadlu Aled. A dyma ni'n gweld y limbs drws nesaf i'r cementals. Odi, wel mae 2 bar da chi fyna sy'n lle mae'r fenyw yn well yn gryfach na'r gwrw. Felly byddai'r beirniad gweld hwnna'n wendid. Mae'n yr unigolion, hynny'n tynnu dim byd oedd yr unigolion wrth gwrs. Mae un peth am y limousins, felly iachub i cam nhw, mae strwythyr y ddoi yn ei fel yn debyg iawn. Mae nhw'n lled y rownd y gynffon fyna'n arbennig o dda yn y ddau. Ac yn gywir iawn y ddau. Gywir, odyn, maen nhw'n sefyll. Maen nhw'n bar digon dar yn hynny, ond os dos rhywun yn edrych am tarw sy'n dominant dros yr dreisiad, na ddim yn digwydd. Ewn ni draw at y glas Prydeinig wedyn o drws nesaf i'r cementals. Yn bar ifanc, ond yn bar eithriadol o dda. Dwi'n credu bod hyn yn bar eitha cry yn y gystadleuaeth. Bob blwyddyn maen nhw'n gwneud yn dda. Odyn, da chi trisiad Rhys Millie Chaps ar y ddef yna oedd yn ennill y bencampwriaeth o. A wedyn i Bee&R Farming sy'n ar tarw. Dwi'n siŵr efo hwn oedd y pencampwr o'r teiro, a mae'n siŵr bod nhw wedi mynd ar tarw chydig yn llai na ambell un sy'n y sied yna mwyn bod nhw lawr i gyfartaledd gyda'r drisiad. Mae'r lliwiau'n matcho'n weddol, dim yn berffaith felly, ond mae'r strwythyr yn debyg iawn yn y ddau, a byddwn ni'n meddwl, wedyn i'r dde'r hyn, mae'r Aberdeen Angus, a byddwn ni'n dweud bod hyn yn bar digon peryglus yn y gystadleuaeth hyn. Yndi nhw, Thor Atkinson oedd yn fuddigol fan hyn efo'r fuwch, a wedyn y tarw eiddo Rebecca Reynolds a John. Fel sy'n hynod o gystadleuol rhaid. Wel, mae'r model o par fel dylai fe fod yn gweithio fan hyn, mae'r tarw yn gry wrth ochr drisiad. Mae'r drisiad yn arbennig o hyfryd, mae rai fi ddweud. Oedd hi yn y 4 ola ddod oedd hi fi'n credu? Oedd, mi oedd. Hi land oedd. Wedyn mae'r hirgor da chi fyna, eitha match fyna, byddwn ni'n dweud, o lle diw'r tarw ddim yn ddigon dominant fyna. British White wedyn ni yn rhywbeth tebyg o ran... Tarw eithriadol o ddad ar hyn. Os. Yn does. A fi wrth yn
digon da o bosib i ateb. Bosib. Pa mor dda yw'r tarwn, yeah. Mae'n anodd chwilio buwch British White sydd yn mynd i batio'r tarw yma. Mae ddi. Trachau siap yn hynna mae. A wedyn ni'n gweld y byrgorn ochr draw, a wel mae'r fuwch. Mach i fuwch. Mae'n enfawr, dwi. Mach i fuwch. Mae hyd iddi, mae strwythyr iddi, mae ffresenoldeb i'n sgrichen mas ar rhywun, yn dwi. O ffarm Mabws Hen yn Llangorifon, Geraint Price a Gesil Tywel. Nhw sy'n ar tarw hefyd, fe'n credu fan hyn. Mae'r tarw'n yn dal i dir bydden ni'n dweud, o'r braidd, ond mae'n neud yn dda i neud ni wrth ochr buwch o'r ansawdd hyn bydden ni'n dweud. Bos, ac o'n i bai Geraint a Gesil Price, llwyn Hywel gynt, ond Mabws Hen erbyn hyn, ac chwarae teg, nhw mor gefnogol i'r sioe dros blynyddoedd, a maen nhw'n yn bar arbennig iawn hefyd. Dyna chi'r beirniad, Libby Clark, a maen nhw wedi dechrau tynnu, mae wedi dechrau tynnu ymlaen. Mae'r gwartheg Dion yr Henffordd a'r Charlie ymlaen, Aled. Odyn, a'r blond yn dod hefyd. Mae'r blonds ymlaen hefyd. Mae geith y lim ddod yma hefyd. Newn ni ddangos tegwch i bob bryd. Newn ni nôl at y ddau fryd, meddwl dy fi ar y pen, oedd y Red Paul a hefyd gwartheg yr ucheldir. Gret i weld y brydiau lleiafrifol yma yn edrych gystal. Doi bar digon cymwys a dwi gwir fan hyn, y tarw ifanc gyda Red Pauls, dy fe. Ond o'n i'n meddwl bod yr Hirgorn yn y Highlands, dwi'n meddwl, yr ucheldir. Ond nhw'n bar digon cytbwys o'n i'n dweud. On. War y teg, mae'n gret gweld y brydiau yma i gyd yn llenwi'r cylch cystadlu ynghylch y gwartheg. A dyma'r 8 sydd gyda ni. Y Burgorn, yr Angus, y Glas Prydeini, y Limosans, y Blond, y Charolais, yr Henffordd a'r gwartheg Dion Cymreig. Fyddwn ni'n mynd o 8 i 4 yn y man. Felly dowch nôl ato ni.
Wel, dyma ni'n mynd o 8 i 4 a mae'r gwartheg dion Cymreig yn aled, Edward. Ydy, dyw hynny ddim yn syndod. Gwartheg glas yn dod nesaf, o mae'r Charlie wedi dod mas hefyd. A hefyd, y Burgorn. Y beirniad Libby Clac, mae'n cadw gwartheg Burgorn a Charlie wedi beirniadu yn y sioe mwyaf dros Bryden i gyd. Mae'n ddynes hynod brofiadol yn dwi. Odi, trwy gwaith, mae'n dod i gyffwrdd â lot o'r bridiau yma yn dyfel. Mae ei ffefrynnedd i fydde'r Burgorn a'r Charlie. Ond byddwn ni'n meddwl byddai'n teimlo bod rai bod rhaid ni'n chydig well na digon da iddo mlaen hefyd, falle, i plesio i chi dwybodi. A dwi'n meddwl bod neb yn gallu anghytuno gyda'r dewisiadau mae wedi gwneud i'r 4 ola yma ar hyn o bryd. Fi'n credu bod hwnna'n... Bydde neb yn tynnu blewyn rhwng o'r hynna. Mae'r par glas Prydeinig, maen nhw'n jyst yn gweddi gilydd yn berffaith hefyd, yn bar ifanc, ond y gwartheg diona fyddai'n dipyn o stori petai nhw'n gallu dod i'r brig eleni. Nôl â hi eto, yn wedi gofio bod ni'n nghysgod yr adeilad ac yn nghysgod adeilad y Charolais fan hyn. Mae yna bar gwych gan y Charolais Kevin Thomas, Biches Moelfre. Mae'n ddiddorol iawn fan hyn nawr, mae'n dibynnu... A hefyd Corbett, wrth gwrs. Mynnu bod y tarw yn gryfach na'r... Wel, ie. Dwi'n bod fach, achos mae 2 bar yn lle mae'r tarw yn gryfach. Oes. Ond mae'n ddiddorol ble i ffeir â hyn. Os eithi am darw sy'n dominyddu, mae rhywun yn meddwl mai rhwng y gwartheg dion a'r glas yw un hynny o beth wedi dyn dyfe. Wedyn mae da chi trisiad a buwch short on a Charlie sy'n gri iawn. Ond dewch i ni glywed beth sy'n ganddi ddweud. Mae'n mynd i afel yn y meicroffon i ddweud ambell i beth wrthon ni. Felly, ie, fe dawelwn ni am chydig bach i glywed beth sy'n gan y beirniad Libby Clac i weid. Thank you for this invitation to judge at the Royal Welsh Show. This is the first time that we have been to this event, and it has turned out to be a very welcoming and sociable show. I appreciate that your cattle numbers are down a little, but it's fantastic to see the quality in the championship here in front of us now. And I'd very much like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for inviting me and my friends across to judge. Wel, dyma ni te. Aros felly i glywed pwy sy'n mynd i fynd â hi. Aled, petai ti yn y set fawr yn cael penderfynu. Ble fydde dy het di'n mynd? Ble fydde dy law di'n taro? Dwi'n credu bod rhain yn dyn iawn i gilydd a dweud gwirth o ti. Mae'r 4 par yn agos iawn i gilydd. Mae'n dibynnu pwy ffordd ystyr ti'n mynd i ddod i'r chi. Os ti eisiau'r pŵer yna, dwi'n meddwl mae rhwng y Charolais a'r gwartheg Burgorn. Byddwn ni'n meddwl ni. Wedyn ni, ond mae'r... Mae'n edrych at y gwartheg dion. Mae'n mynd nôl lawr at y gwartheg glas. Mae'n eithi parau dan ni am y bach, mae'n siŵr. Mae'n mynd at y Burgorn. Mae'n dod mlaen at y glas Brydeinig. Wedi mynd â pencampwriaeth y ffit yw. Ond le mae'r gilwab yn mynd? Mae'n edrych ar y Charolais, mae'n edrych ar y Burgorn. Ond mae'n mynd am... Na, godi fe! O, gallu di fyna. Mae'n mynd at... Gwartheg dion, dwi'n credu. Gwartheg dion, dwi'n meddwl, ie, wir. Ie, fel wedon ni, os o'ch chi'n chwilio am darw iddo mynyddu, dyna'r gau opsiwn o'r Ie, bos. O'n i'n meddwl mae'n Burgorn oedd i am funud. O, arbennig iawn, ie, gwych. Bach o siwm a sip ar y diwedd. Oedd, da iawn, wir. A gall neb anghytuno fo? Na, cydweld yn berffaith. Y glas Brydeinig di mynd y pencampwriaeth y ffit yw. A'r gwartheg dion yn hawlio'r gilwobr. Ond golygon pawb yma nawr o gwmpas y cylch yn edrych ymlaen at bencampwriaeth y tîm o 5 sydd ar y ffordd.
Wel, dyma chi pencampwyr y ffit Sioe Elliw. Llonggorchiadau, Rhys. Llonggorchiadau tith hefyd. Elliw, siwt oedd y nerfau fyna? Do'n i'm yn disgwyl hynna. Tro cyntaf ni ddod â tarw yma neu unrhyw fryd British Blues, so ma di wneud i job anyway. O'ch chi'n matcho'n berffaith, mae rai fi wedi. Oedd y tarw just chydig yn gryfach na'r heffer fel sydd angen. Ie, wel, mae 6 mis hynach, so maen nhw wedi gwneud par da, so do'n ni'n hapus iawn, do'n ni'n disgwyl, so fyna chydig o drinks yma gobeithio. Arbennig, wir. Chi'n heiddi fe ar Rhys wedi cael sioe dda'n barod, wrth gwrs wedi cipio bencampwriaeth y glas a nawr y ffit Sioe. A ddim credu fe, so o'n i'n spectio na, so mae'n dawn di, da iawn. A be mae'n olygu ennill fan hyn te boi? Sio deimlad yw pan ti'n dod i'r brig yn y sioe? Mae just, achos mae'n home ground, mae'n un bach mwy special, so ie, fi'n blissed down. Arbennig, llongfarchiadau chi bois. A gair bach gyda'r beirdd, a word with a judge. Libby, why the Blues? The heifer is a real superstar, I think, in the making. Really good young bull, and the bull dominated the team, which is the way it should be. There wasn't enough strong bulls there today, but this is a lovely pair. 2 stars in the making. And that's why you went for the Welsh Black. The bull just dominates the female. Yeah, you always like a man that can stand up to the woman. They are tremendous cattle here. Have you been impressed with our Royal Welsh Show? I love it. Honestly, it's the most sociable show. If you haven't been to the Royal Welsh Show, you have to plan to come. Oh, wonderful. Thank you very much as well for catching me out. I thought you were going to go for the short horn. So did they, I think. You caught me out there. Diolch, Libby. A gewn ni gael gair... Llongfarchiadau chi beth eto. Ni draw i gael gair sydyn gyda teulu Ken Ellis a teulu Ransom. Ei, llongfarchiadau. David sydd wedi siarad, David sydd wedi siarad, David yma. Ei, llongfarchiadau, congratulations to you all. Da iawn, David. Diolch fawr. Cilwobr yn ffit Sioe i'r gwartheg dio yn briliant. Ie, gwych, ti'n neis gael blaen ar y rei. Mawr na weithio, yn rei. Ydy, ond bar gret yn efer, eich tarw chi wrth gwrs, just yn domineddu digon ar heffer teulu Ransom. Dyna beth hi'n dweud, doedd na ddim llawer o deirw yna. Fel ti'n dweud, mae'n domineddu, mae'n gawr o darw. A fewch neis i fatio fo fyd. Arbennig iawn, yng nghysgod yr adeilad a chwbl. Llongfarchiadau, congratulations to you all. Diolch yn fawr. Does dim rhaid i chi fod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Casgob Welsh Magic sydd ar y brig a'r het wedi diosg yn adran y Copiau Cymraeg. Dyma'r ebolion 3 mlwydd oed. Jessie yn dangos ar ran ffrind agos iawn iddi Jodie Sillet. Ac dwi'n siŵr bod hi'n hynod falch. Bydd ebol yma symud yn dda iawn wrth ddod o fewn yn gynharach Rob ac... A cadw symud yn dda fyd. Mae hwnna'n bwysig i John, wrth gwrs. Fe oedd ei digon clir am y symud. Oedd e'n gweud bod rhaid nhw gadw i symud, i gadw i ligadau trwy dosbarth, yn dyfa. Dyma John yn cyflwyno'r rhosglwm. Welsh Magic wedi cael ei fagu wrth y march, Llan Morlais Star ac allan o caseg o enw Casgob, Welsh Doll. Ac wrth gwrs wedi cael ei magu gan Philippa Owens, brydfa Casgob. Yn yr ail safle, Stuart Watkin gyda Cwmffwrnais Gerallt. A Simon Pring, Pentrefach The Last Kingdom yn drydydd. Gydwerydd Freddie Deacon yn dangos ar ran Sonia Smith, Trefallion S. Zeus. Dogydd Freddie wrth gwrs y llwyddiant sgubol llynedd yn ennill sawl dosbarth yma yn adran y Copiau Cymraeg. Ac, Jessie lawr yn Essex yn byw ac yn gweithio'n hynod galed. Ddaru ni dilyn nhw fewn ar bore dydd Sadwrn i'r sioe ac yna llwyth o loriau, cerbydau, wrth gwrs fydd hi'n cystadlu yn y gyrru. Ar wythnos yma hefyd mae'r teulu ac oedd o fel harîm o bobl a tîm enfawr. Wrth gwrs
Dim ond waith ysgafn o gwbl paratoi rhai'r gyrru i gael y cerbydau, y tac, y staff i fyny hefyd. Lot o waith ydy. Casgob y Welsh y Magic. Cyfarchogaeth Jody Sillett sydd yn cipio'r wobr gyntaf fan hyn yn yr adran cofiau Cymreig. Dyma ni yr ebol 3 blwydd oed. Well, Jessie, you've just told me I need a drink. I'm sure you do, not just one to celebrate, but also to get your breath back. Many congratulations. The breeders were just behind me, but I believe you're showing this on behalf of a good friend. I am. I'm showing this on behalf of some really good friends of mine. It was sort of a, please buy this colt, he's wonderful. We're going to have so much fun, and we have. He's brilliant. Certainly having fun today. What's on the cards now for the rest of the day? Oh, the rest of the day, show wagons, yes. So you're going to be driving later on. You've got the championship, the Young Stock Championship with this one. Yep, can't wait. I can tell when you get your breath back. Well, as I say, it was a real family affair with loads of people here. We had the breeders, the owners and yourself. Huge congratulations. Good luck with everything you've got left to do. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Llond cilch o Dedi Bear sy'n mynd i'n sylw ni nawr, y Roelan Lliw, a drychwch arnyn nhw. Cop mor cute nhw. A un arall cute yw hwn fan hyn, Thomas Evans, coed i'r iard, Llandara, croeso to ni Thomas. Diolch yn fawr iawn. Sef am rywadau fi yn mwylo, se. Nawr te, yr Roelan Lliw sydd da ni ti cefn i ni, maen nhw'n fryd arbennig iawn, ydyn nhw. Maen nhw mor wahanol i'n diweddara sydd yn y cilch. Ydy, maen nhw'n unique, really. Maen nhw'n galw nhw'n teddy bears, a mae pawb yn meddwl bod nhw'n teddy bears, ond na, mae'n neis cael ring llond o nhw. A mae hwn yn clas da iawn, really, o un wrddod. A mae gwlan ym bob man, ar eu pennau nhw, ar eu coesau nhw. Odi, mae yn bob man. A chi wedi bod yn cadw rei nawr ers cwpl o flynyddoedd. Faint o waith sydd wrthyn nhw gael nhw'n barod ar gyfer y cilch achos yr holl lan? Mae'n tipyn o waith i dod i nhw at ei gilydd. O megis, mae siw gwmwyr o glan i trimo nhw, golchi nhw, baratoi nhw, trimo nhw to. Na, mae'n mynd ymlaen. A'r lliw wedyn, y lliw dima, ond mae rhyw fath o arian hefyd yn gymysg yn dos e. Dwi ddim yn ddi, mae'n bach o ddwy liw. Na, mae'n wahanol lliwau, na fel y Roelan lliw yw e, mae rai pobl yn ofyn nhw yn fwy ddi, mae rai nhw'n ofyn nhw bach fwy ole, mae jyst yn siwto beth mae'r judge yn offi a beth maen nhw'n offi efo. Ond y glan, mae nhw yn rhannu nôl o'r merino Sbaenaidd, ydyn nhw? Ydyn. A glan o ansawdd wedyn? Ydyn. Yn beth am y lliw? Ie, mae wel, i ni'n gwerthu lot o glan i bobl i cael spino e. Achos mae'n glan sy'n gwneud lot o dillad a deunydd neis. Yn ôl y sôn, oedd y Frenhines Elizabeth y cyntaf yn hoff iawn o wlan yr Island, ar ôl iddi gael parasanau wedi cael ei gwneud allan o'r glan. O'n i ddim wedi clywed na, ond... Ti'n dysgu'r fel heli? Ti ar hanes i gyd, Meina. Ti wedi dysgu'r fel heli na re. Ond mae dilledyn fas o wlan, mae fe yn rhywbeth fel special yn dweud. Mae fe'n gynaliadwy, mae fe'n naturiol, mae fe'n para'n hir yn dweud. Mae fe'n cadw ti yn gynnes yn y geia ac yn cool yn yr haf. Ydy. Na, megis nawr, mae angen i ni siarad fwy am beth i fe, achos mae'r pris wedi bod siwt... Mae wedi bod ni'n stel ymnadwy yn dweud, a mae'n costi mwy i gneifio'r ddafad nag yw chwyr chi'n cael am y glan. Mae'n galed wedyn, achos flynyddoedd yn ôl, fe fydde rent y ffarm yn cael ei dalu trwy'r siec lath. Dim llath, sori, glan. A nawr mae'r bil y boes cneifo yn fwy na'r glan. Wel, tra bod y beiriad yn cael bach o sbrif yn nawr yn ail-drefnu popeth, nhw'n i adael i am ychydig o gylchadefyd ac fydden nhw'n nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr wy'n herddod y Roelan Lliw.
Merlod Cymreig teip gob sydd yn rhan ddeheuol y prif gylch ac dyn ni'n dod i diwedd y dosbarth i'r ebolion tair mlwydd oed. Stuart Morgan y beirniad sydd ar y sgrin. Yn cael cip bach olwg eto ar yr ebolion yma a Rob sawl un wedi dal llyged yn y dosbarth yma. Mae yna batrwm poni. Beth oedd Stuart yn edrych am o'n i atgofio cyn iddo fe ddewis Crossfield Dynamo oedd gynta ac ar chwith y llun a wedyn ail ar hyn o bryd ond dim ond y dewis gynta oedd ni Popsters Guest Star. Wel, mae'n debyg bod George Mitchell wedi dod fyny cwbl o safleoedd i'r chweched neu'r pumed safle o'r seithfed safle. Oeddi pleser gweld ni, ond oeddi hwnna'n meddwl bod y cyntaf yn ei aros, ti'n credu? Gawn ni weld. Wel, golwg bach arall ar y cyntaf a'r ail. Ydy. Stuart yn bwrpasol iawn ar llawer i hip ar ffon yn mynd a... Stance y teapot. Wel, o'n i ddim yn mynd i wedi, ond ie, Camry. Wel, mae'r het wedi diosg. Crossfield Dynamo sydd yn mynd â hi. Ie, i J.N.R. Williams wrth gwrs, Crossfield. Danny Boy yw'r march ac allan o gaseg Crossfield. Dipyn o emosiwn Joanne wrth gwrs, gŵr partner Derek sydd wedi magu'r ebol yma. Ac mae yna dipyn o emosiwn. Andros e. O, mae'n bles. Yn amlwg yn meddwl lot i Joanne. A ti'n i feddwl, mae hi wedi carthu'r ceffil i mas trwy'r flwyddyn. Wel, wedi edrych ar ôl as arwynebol. Oedd hi'n cael job roedd hosg ymlaen, oedd hi'n crynu. Felly, mae'n braf cael gweld gymaint mae'n feddwl i Joanne. Trich ar y gwyneb. Beth da bod Delyth Simons a'r Stewart ar ei ochr i gadw trefn arno ddi. Wrth gwrs yn ffres o ennill yn Llambed. Ac dwi'n meddwl bod ni wedi gweld yr ebol yma ers hynna. Felly... A dwi'n ffres. A ffres mae'n disgwyl fyd, yn diwe. 660. Crossfield Dynamo, property of J.R. Williams. A mae'n anodd yn dweud David, os yw ti'n ennill, a wedyn mae rhaid cael y llun. Mae rhaid cael y llun i atgofio y foment. In third and judged, 653. Ar y gweithio blyn i gael y ceffil i sefyll yn iawn i gael y llun perffaith yma. Holl bwysig, ond dim o'r rwydd. Sandwyn Enzo, yn byned 648. Crossfield Dynamo yn ennill y dosbarth eborion tair mlwydd oed yn yr adran ec. Joanne Nicholson yn dangos ar ran y perchenog Roland Williams. A llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Golygu gymaint iddyn nhw. Mae'n amlwg. Crossfield Dynamo. Well, I'm joined by not only Joanne, who's slightly emotional and out of breath, but also Derek as well, your partner. Many congratulations. I will ask how you're feeling, because I want to hear the emotion. Well, when you do all the hard work up in the stables, and then you've got to think about having to handle them as well. I'm a bit emotional as well. It's our own bred as well, but it's owned by Roland Greenlands. So, Derek, how much preparation does go in at home, and you let Joanne lead this one? To be honest, there's a lot of work goes in at home, a lot of work. A lot of people don't see it, but with a colt this like he is, there's a lot of work goes into it. And Joanne, why is it so amazing and emotional to win here at the Royal Welsh? I'm never usually on the end of it, he is. So you can win today? He's the handler, not me usually. Why weren't you handling him today, Derek? I was in the 3-year-old cob colt. All right, we'll forgive you, you're already busy. I can't split myself in half. No, you can't, but luckily you've got a very good serve. Yes. Well, many congratulations, guys, and good luck later on. Thank you very much. Mr John Reid o Henffordd sy'n beirniadu yr ŵyn herddod Rylan Lliw a Thomas Evans, coetirion Llandarog sydd wrth fochr i yn sylwebu. A fi'n credu bod e'n awr yn rhyw gosod nhw mewn rhyw drefn a falle drefn terfynol? Mae'n edrych fel ni, o'r beirniadu mae wedi bod wneud yn y classes cyn hyn. Mae'n edrych fel mae yn hapus. Ydy?
Teulu'r Bradbury, Sir Benfro yn gynta, a wedyn teulu Jenkins, Bryn Egli'r Ceredigion yn ail. A mae'r un cynta yna, lot fwy golau, yn diwy? Ydy, ond mae'n dal ei hunan am, mae'n smart a mae lot o bit i fe. A wedyn yn drydydd, teulu'r Rylands, Gwarffordd Ceredigion yn drydydd. Mae'r lliw na holl o wahanol, ddod Ond, mae'n unig rhyw, really. Mewn gyda popeth arall. Sy'n mynd yn, mae'n sefyll mas o fe, ond mae'n neis i'r teulu Bradbury. Maen nhw'n sioan lot i'r shows bach, i'r shows mawr. Maen nhw'n dda i'r bryd, really. A mae'r cael ei trimo'n galed hefyd yn diwy, a mae'r penffrwyth coch yn edrych yn hyfryd. Diolch, Thomas, excuse me. Sorry. Llonggwerchiadau. Diolch. Arbennig, le? Amazing. Beautiful, Ram Lam. Oh, thank you very much, yeah. Very pleased. Yes. Yeah, a bit of a shock, but very good shock. Yeah, have you won before? Yeah, a couple of prizes. Yeah, it's always nice when and you... I love the red collar and the lovely hat as well. Oh. It's all part of it, isn't it? Manifesting. Llonggwerchiadau, da iawn. Dwi'n gwybod ydych chi'n feddwl, llo mewn trailer, ond nid trailer cyffredin mae honno, ond trailer Ifor Williams. Enw byd enwog, a mae genna un o phobl enwog Ifor Williams, o'n Rhys Jones. Ti'n o lew? Iawn, dwi'n ti? Iawn, diolch yn fawr. Ti'n cadw'r dorf i ffwrdd am hynny, mae'n brysur iawn ar y stond yma, wastad, ynddi? Yndi, brysur iawn heddiw. Chwarae teg, a bobl yn dod o bob cyfeiriad o bob oed, hefyd. Yndyn. I weld, bys gennych chi gynnig, mae yna trailer dos i allan o hwnna. Dych chi'n esblygu'r trailers yma bob blwyddyn, mae yna rhyw bethau bach newydd o flwyddyn i flwyddyn, a mae angen, mae'n siŵr, oes? Oes, da ni eisiau newid nhw bob blwyddyn i adaptio a, well, improvio trailers bob blwyddyn i be mae pobl eisiau dyryddio nhw i, so, ie. Trailer cario, cyffylau neu mynd nhw'n all-rounder oedd hwnna. All-rounder, ie. Cyffylau neu defyd neu catan neu be bynnag, ie. Achos mae yna ddywediad does horses for courses, ond mae yna trailers for the horses fan hyn. O, ie. Gan ei sens na, ddim o gwbl. O'n i'n mlaen ffordd hyn, achos maen nhw gyd maen nhw gyd yr un un thema, ond mae yna wahaniaethau bech rhwng bob un yn does. Oes. A bethau, dyn ni'n gweld, mae'n axles o dan. Be di'r gwaniaeth rhwng y ddau yma wan? Pam bod yna rhai ag axles o dan a rhai ar y top? So, da ni'n galw hwn am DP trailers, a dual purpose. Right. So, mae'n gallu gael ei defnyddio am flatbed, ti'n gallu tynnu'r hwd ffwr. O, di'n dod ffwr, ynddi? A defnyddio fel am flat trailer, i cario bales neu beth bynnag. Dwi'n gweld. A wedyn rhoi hwd nôl lawr i cario defyd neu catal neu beth bynnag. Ie. A dim gennych chi rai amrywiaeth i gario pethau heblaw stoc yn fyna wedyn. Oes. Reit te, Rhys, ti'n rhoi gêm? Gen i gael gêm ar hwn i gychwyn. Ie. Cer di ochr yna. Chi'n iawn, boes? Dwi'n eisiau torri ar draws y gêm. Gai chwarae am munud? Reit te, pa ffordd ti'n sgorio? Wel, dwi'n ffordd yma, wyt. Oce, ciciad i'r bel i gychwyn te. Reit te. A ni'n gweld, tra bod ni'n chwarae, mae yna trailer go fancy dra fyna fe reis yr un gwyrdd na. Be di hanes hwnna? So mae yna trail ail i gael ei adeiladu yn 1958. Hwna fyna? Yn fanna, ie. Di o'n dal yn wreiddiol? Yndi. Original parts, o'n maen nhw'n dweud? Wel, mae twy yn original. Mae lot o pren di gael ei newid i, cos o gyda pren di ryddu, ond, ie. A hwnna wedi cael ei greu yn... Yn y factory yn Cymwyd yn 1958, so... Lot di newid ers hynny? Do. So, da ni di wneud y trail yn perffaith o wan, i be ma o wan, i be oedd o 60 mlynedd yn ôl, so... Digon o gwaith. A mae'r cwmni'n tyfu a tyfu. Faint o bobl sy'n gweithio i Ifor Williams ebyn hyn? Tia 700 o pobl, so... 700 o bobl? Oes. Wanwyl. A mae'r factories yn dal i gyd yng Nghymru? Dal yn gyd yng Nghymru. Gyd ond nhw yn dyn. Mae'n beth enfawr i'r ardal, yndi? Mae'r enw Ifor Williams, ydych chi'n meddwl am gorwen a cynnwyd, a mae wych bod yna gwmni o Gymru, a mae o'n enwog yn fyd eang. Dyn ni wedi gweld Wrexham a bobl fel ni yn hyrwyddo'r brand yn do. Dyn ni'n gyrru trailers i Seland-newydd a Australia, so maen nhw'n mynd bob man. Ydych hefyd? Maen nhw'n mynd bob man. Faint o trailers ych chi'n neud mewn wythnos? O, mae'n newid bob blwyddyn. Newid bob wythnos. Mynd yn fwy bob blwyddyn, falle? Mwy, yndi. A mae'r sales yn mynd lawr achos bod fi fan hyn yn siarad efo ti. Ie. Mae yna giw mawr yn ôl, yn aros i brynu trailer. Well i fynd, Rhys. Diolch ti am y sgwrs. Diolch fawr. Gwni ni gêm eto. Ie. Iawn.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni ardal y cyngor y difan hyn, sydd yn ardal reit brysur, ond fe fydd yn golygon ni yn y man ar gylch y gwartheg. Rwan mae Ifan yng nghanol y paratoada. Mae'r pnawn dy Mawrth yma, Ifan, yn dipyn o bnawn, a dwi'n siŵr bod yna dipyn o baratoi ar gyfer y gystadleuaeth tîm o 5. Oes y wir, mae'n wrthi fel ni fan hyn nawr yn adran y gwartheg duon Cymreig. I fi dyma pinnacle y sioe bob blwyddyn. Gweld y tîm o 5 yn llenwi'r cylch. Mae pawb yn ymgasglu o gwmpas y cylch yna. Beth ydy'r sibrydion? Be ydy'r sôn rwan? Sut ysdi? Be ydy'r arwyddion? Pwy ydy'r cwestiwn gwirion? Pwy ydy'r ceffyl a blaen? Dwi'n am yn gwneud sens na di ym byd gwartheg, ond ti'n gwybod dwi'n feddwl? Wel, welon ni'n y tîm yn y ffit Sioe. Mae angen chwilio am darw sy'n gallu domenyddu ac arwen y tîm fel petai. Chi'n chwilio am gapten da. Mae hwn yn gapten arbennig o dda, tarw di tu ôl i ni. Oedd yna gapten da gan y gleision Prydeinig hefyd. Does am lot o deirw hun yma ar faes y sioe eleni yn anffodus, ond mae yna safon arbennig o wartheg yma. Dyna pam falle mae rhain fydd y cyffyle blaen. Ni'n gweld y tîm yn dechrau ymgasglu tu ôl i ni. Mae'r Charles, mae'r Lims, y Cementas. Mae nhw i gyd yn meddwl falle mae i diwrnod nhw fydd hi. A drychwch ar y cyffro sydd o gwmpas yma. Drychwch ar yr holl bobl sydd wedi dod yma i weld y gwartheg yn dod allan. Pawb a'i ffonau allan. Mae yna rhyw deimlad, mae yna buzz yn yr awyr yn wir i chi. Croen gwydd, mae yna ias ymlaen yng nghefn ni gyd ni wir yn edrych ymlaen at hon. Ni gallu teimlo'r peth, Ifan, edrych ymlaen yn fawr iawn at dilyn y gystadleuaeth fawr hon yn dy gwmni di yn y man. Ie, tîm o 5 y gwartheg byth, ac mi fydden nhw'n mynd am tlws coffa, cwpan coffa, Dai Jones, Llanelwedd. Rwan ta, i'r prif gylch yr awn ni nesaf yn ôl at y geffylau. Wrth i ni weld y creaduried ochr yn ochr o'i gilydd, dyma ni y stoc ifanc gyda'r adran A, ac i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y stoc ifanc, Kitty Bodley, wedi bod yn cael golwg ola arnyn nhw i gyd. Ac wrth i ti roi nhw ochr yn ochr o'i gilydd, Owen, mae'n gyfle ardderchog i gymharu. A ti'n rhoi'r cyfle gorau posib. Ydy, a mae wedi tynnu 4 i mlaen y rhes. Mae gyda ni'r eboles 2 flwydd. Mae gyda ni'r ebol 2 flwydd, yr eboles 2 a'r eboles flwydd. I le ele ti? Wel, dwi wedi gweud unwaith yn barod, Teled. Foxil Farm Prince Cartier o bosib yw'r ffefryn gyda fi, ond gewn ni weld. Mae hwnna yn lun effeithiol iawn. Ond i ble neu Kitty Bodley bwyntio. Dyna ni. Mae'n cadw ni ar blaenau yn trad yn dywi. Ac wyt ti yn mynd i fynd am Foxglove, wyt ti? Foxhill Farm Prince Cartier dwi'n meddwl, ond diwrnod Kitty yw i heddi, nid un fi. Ond diddorol fydd gweld lle mae'n mynd. Mae yna drafodaeth rhwng Kitty a'r stiwardied. Ni'n siŵr glywn ni cyn bo hir i ble eiff y garden goch ar gyfer stoc ifanc, y pencampwr gyda'r adran A. Mae'n danfon o'n ôl i'r cefn eto. I ni ddim yn gweld hyn fel arfer, so ddim yn siŵr iawn beth yw'r hyn mae'n gwneud ar hyn o bryd. Methu wneud penderfyniad? Mae hynny'n bosib. Oeddi hwnna wedyn ni'n dangos safon y bencampwriaeth bod i mor agos? Ie, o bosib. Het i ddiosg? Wedi diosg. Felly, dyma ni, yr un sy'n mynd ar bencampwriaeth, y stoc ifanc eleni, Ffraeli Fendi, eiddo Ann Jones, sef yr eboles 2 mlwydd oed. A'r gil bencampwriaeth wedyn yn mynd i'r eboles, flwydd, Popsters Jelly Tots, eiddo i Rebecca France. Mae'n eiliad bwysig iawn yn dwi. Ac un i'w chofio ar gyfer yr heini. Ac yn atgof o'r gwaith tîm sydd wedi cefen i'r magu y
paratoi a wedyn ni y dangos. Ie, mae hynny'n wir. Mae yna flynyddau o baratoi wedi mynd mewn i ambell i linach gyda'r cyffyle yma. Maen nhw wedi bod yn rhai o'r teuluoedd wedi bod yn magu ers blynydde maith. Byddai'n gael y llun holl bwysig hefyd. A gwerth atgoffa o'r gwaith gwych mae Cymdeithas y Cobiau a'r Merlod Cymreig yn ei wneud i warchod y bryd arbennig yma. Ie, mae hynny'n hollol wir. Cynnal y bryd yn dweud i'r dyfodol, sicrhau bod y bryd yn cadw'n byr. Sgwrs fach rhwng y beirniad. A'r Kitty Bodley wedi bod yn effeithiol iawn fel beirniad yn do, ac yn chwym iawn. Profiad hynod o felys i unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y prif gylch. Llon gyfarchedau gwresog a ffraili ffendi yn cipio y wobr gynta heddi a pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r adran A. Wel, dyma fi gyda Ann Jones o Landysul a chi di ennill prif bencampwriaeth yr adran A stoc ifanc. Sut mae'n teimlo? Wel, teimlad arbennig. Does na'm byd i'r arall disgrifio. Mae jyst yn binnacle i'r holl flynyddoedd o waith caled a trio cael bridio ponis neis yn dechrau wedi ddangos y bydda. A sôn am ponis neis, mae'r poni yma wedi cael gyrfa arbennig hyd yma. Gwedwch wrthon ni beth mae hon wedi ennill. Wel, oedd hi yma llynydd yn dyflwydd a oedd hi'n reserve i'r un wobr llynydd. Ac ar wahân i hynny wedyn, mi nath hi'n arbennig o dda yn Sioe Llambed rhyw blwyddyn bytha. Ie. A i fod yn onest, bod tro mae bod mas mae wedi ennill. So no pressure ar gyfer blwyddyn nesaf de? Beth yw cael rest bach blwyddyn nesaf? O, na ni, o'n i'n mynd i gofyn, beth yw dyfodol y ceffyl yma nawr? Wel, da ni'n gobeithio cael ddifagu, ond hefyd mae lot yn meddwl falle'r gellu fynd dan gyfrwyr diwrnod hefyd. Mae rhaid fi fod yn onest, o'n i'n meddwl dan gyfrwy fi hunan. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi fel teulu, mwynhewch gweddill yr wythnos. Diolch yn fawr iawn. Bryd sy'n aml yn syrenu yn ein sioe ni ar hyd a lled o wlad yw'r bryd ffrenig y Charolais. Ac yma ein tywys ni trwy'r cystadlu yma, Mr Heaven Hughes o Fachynlleth. Croeso nôl ato ni. Ie, iawn. Wedi bod ar Beltex bore yma nawr ar y Charolais. Wel, na fe, na si. Ni'n gweld nawr y Charolais, maen nhw yn ennill mewn sioeau yn dyn nhw yn aml y prif bencampwriaethau ar hyd y lled o wlad. Be sy'n gwneud nhw yn bwerus yn y bencampwriaethau? Wel, dim ond eisiau ti edrych ar y corff y Charolais. Mae'r ddafad, mae'n ticio bocsys sawl ffarm o'r yn dweud sy'n iwso y holl Charolais i groesi ar unrhyw ddafad, really. Pa ydy'n ddafad fynydd neu yn ddafad miwlen neu rhywbeth, mae'n jyst yn cynnyrchu'r oen delfrydol i'r bwtcher, ti'n bod. Mae wastad pwysau dan yr oen. Pwysi, a mae hyd yn nhw, a'r confirmation, mae'r carcas efo ti, ti'n bod. So mae'n ticio'r bocsys sawl ffarmwr, ti'n bod. Alli di, good all-rounder fel maen nhw'n dweud. Dim llawer o wlan o'r enw, maen nhw wastad yn edrych yn ffresh yn dyn nhw yn y mart pan bych chi'n gwerthu oen. Ydyn, maen nhw. A ti'n bod, mae'r oen yn dod i bwysi yn gynnar, ac dyna beth, mae lot o'r boys mae Caesars yn cynnyrchu wyn dawd, ti'n bod. Yr unig beth am y diffyg gwlan yw mae'n gallu bod yn problemadau gwyno os mae'r tywydd yn anffafriol yn dweud. Ydy, mae'n gallu bod bach o broblem. Ydy, achos ti'n bod, dim lot o flew ar eu pennau nhw a bethau, ond mae'n rhaid ti cymryd hynna fewn i ystyried pan wyt ti'n moyn am y bridiau yma. Dyn nhw ddim yn bridiau caled yna, maen nhw yna i gynnyrchu oen o safon a bethau. Os nag ydy'r ffarm nhw, di'n ganiatau ti iwsio'r teip ma o dwi ti ddim yn mynd i iwsio nhw. Ond fel ni'n dweud, maen nhw yn ticio'r bocs i lot o ffarmwyr. Ac yn syrenu yn ein sioe ni, fel o'n i'n gweud yn gynharach, maen nhw wedi ennill y prif bencampwriaeth y sioe Balmoral eleni. Ie, maen nhw wedi dod i'r brig yma yn Llanelwedd sawl gwaith hefyd. A ti'n bod mond eisiau ti edrych ar y bwns o ddefed sydd fan'na nawr. A maen nhw'n dangos dros eu hunain, pam bod nhw'n dod i'r brig.
Maen nhw'n gywir iawn a maen nhw'n just y ddefed sydd yn dangos hynna dda yn y cylch dangos. Wel, fel fi'n deall, maen nhw wedi ennill y brif bencampwriaeth yma yn y sioe 6 allan wrth 17 mlynedd diwethaf. Fi'n credu mae nhw yw'r bryd sydd wedi ennill mwyaf. Fydden ni ddim yn syni na, achos sawl gwaith pan dwi wedi bod yn gwylio'r prif bencampwriaeth, maen nhw wedi bod yn uchel iawn yn y line-up, ti'n bod. Mae'r arddangoswyr yn cael sbri nawr. Maen nhw'n cael gwaith dal nhw, maen nhw'n ddefe ffit iawn, dydyn nhw, maen nhw'n ddefe cryf. A maen nhw'n bwysau mawr yn ddyn nhw. Maen nhw, ydyn nhw'n teg, maen nhw'n gryf. A dim llawer o wlan, dim llawer o afel. Dim llawer o afel, nagos, na, ti iawn. Ond mae'n edrych yn debyg bod nhw wedi colani nhw yna wan, so mi gawn nhw gafel yn nhw'n gogolau. Wel, tra bod nhw yn cael sbri yn dala nhw, newn ni ddyn nôl i gylch y defed i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y defed 2 flwydd neu hun yn hwyrach mlaen. Wel, dwi yn Nia Morganog a dwi yng nghwmni gwraig, wel, mae'n fraint cael ei chwmni hi am 5 munud. Mae mor brysur cadeirydd pwyllio'r gwaith y Sir Naws i Gaernarfon Kate Ellis. Ydych chi'n cael sioe dda, dim ond dim Mawrth di? Mae wedi bod yn lot o waith paratoi a tîm da yn cynnyrfwyo, ond cael mynd i moliant y maes na nos Sul a cael dechrau. O pawb o ffrindiau fi'n deud, o'n i ar y llwyfan, Kit, o werth gweld y wyneb di, o ti'n byblo. A fi o'n i yn gwybod, a chi be, oedd y cor, maen nhw'n gweud bod canu dda, ddo chi. Chi be, ddarfu fe, roed ysbrydoli fi i, chybod, o weithiau, mae'n job cadw'r ddisgyl y wastad, ac o'n i'n cael mynd i'n cor yn o Sul, ac o'n i'n dod ôl na wedi cael rhyw... Nerth i ymlaen. Mae Catrin Alwen a Elin Angharad wedi bod yn anhygoel. Da iawn. Wel, rwan ta, ar ben bob dim, ydych chi wedi bod yn beirniadu? Do, ges i'n ofyn i beirniadu, o'n i'n meddwl, falle gael beth y cyfle to, ni'n nabod cystadlu 10 mlynedd yn ôl. Pa ges i'n ofyn, mae fe fel ennill carden coch yn tydyn y sioe cael beirniad. Dwi dal i wisgo'r bathodyn, dwi dal fe'n tynnu off. Ond, a cael neud y jams, fy hoff, chybod, peth dwi'n licio neud. A mae'n aresiad o preserves, mae'n i ati yn y munud, ond dychlwn ni at yr hamper ar gyfer siwrna ar y tren i fyny'r Wyddfa. Oedd o Sir Gaernarfon yn cael dewis chydig bach o eitemau i gael cystadlu a mi benderfynwyd cael hamper ar gyfer tai tren fyny'r Wyddfa. Ac mae ansawdd y bwydydd sydd wedi cael ei greu, mae 9 hamper wedi trio a wedi cystadlu, ac mae'r ansawdd y bwydydd i gyd yn dda, ond o'n i'n meddwl, beth sy'n ymarferol i fi fyny'r Wyddfa, a mi oedd hon sydd wedi cael cynta yn sefyll allan. Mae'n fasged, mae'n dangos y cynnwys i gyd, a mae wedi gwneud pethau swmpus, a wedi, os welwch chi, wedi arddangos, wedi pacio nhw'n ddel. O'n i'n meddwl bod hwnna'n benni gamp, ac oedd hi'n sefyll allan. A wedyn, oedd yr ail un wedyn, eto yn hawdd i gario, cae fyny, hawdd i gario, a'r trydydd rhywun peth yn fanco efo fel backpack, da chi'n gwybod? So, ond maen nhw gyd, mae'r ansawdd y bwyd y wych, ond ddim mor ymarferol i gario fyny. Rwan, da ni'n mynd rwan draws y jammi a'r marmalades a'r chutneys a falle. Sawl jar oedd na di llun? 127 pot o jam o welad. A dych chi wedi gorfod blasu nhw? O, mi nes i mwy na lai gyd. Mwy na lai gyd. O'n i wedi ordro ar Amazon llwyau te plastig, a wedyn o'n i'n cael llwy de glan bob dim. A chi be, ac oedd y stiwardiaid yma a'r croeso ges i efo nhw, a'r stiwardiaid, oedd o'n hwyl, ydych chi'n gwybod? Felly, dewch chi ddechrau efo'r relish. O'n i'n gwybod am y jar o enllyn, mae hwnna'n enw newydd i mi, ond y relish. Relish, dych chi'n edrych am darnau ddim rhy fach, ond bod nhw gyd rhywun seis, a pan dych chi'n bita nhw ac yn blasu, bod nhw'n rhaid crunchy, mae'n rhyw grunch yn efo. Dyna ni'n edrych yma ni. Ac mi ges i, oedd y beetroot a'r ionyn coch na. Oedd e'n crunchy neis pan o'n i bita fe. Yn fanna. Dipyn o jariau fanna, doi. Oed tad. Chymod, mae yn bwysig bod y cystadleuwyr at eto yn neud siŵr bod y pot wedi selio a bod o'n llawn. Mae yna yn bwysig. Be oedd rhaid ddim di llenwi potia?
A welwch chi, wel na, maen nhw wedi llenwi fe pan maen nhw'n neud e, ond sbiwch chi, mae o'n shrincio fel mae o'n oeri. A'r secret yma ni ydy bod chi yn cael ceiad pan mae o yn boeth, ydy mae o'n selio wedyn, a wneud o'n shrincio wedyn. A'r un sydd wedi ennill ar y jar o chutney, ydy chutney banana? Ie, ar i fi rioed dastro fe'n y mywyd a wyddoch chi be, ond a flas, o'n i'n disgwyl rhywbeth. Melis, bland rwsyd, ynde, o chi be, oedd e fendigedig. So fe'n fendigedig, dwi'n meddwl, efo criw iar. O'n i yn licio hwnna. Wel, llongyfarchiadau Joanne Lewis, banana chutney. A sbiwch chi wan, fel mae wedi presentio'r pot. Mae o'n edrych yn urddasol, a mae hynna'n bwysig, byddwch chi weld. Mae'r labeli mae o gyd yn rhan o'r cystadlu. Mae o'n berffeth syth yn dydi, ac mae pethau fel am bwysig. Da ni wedi cael seibiaeth bach rwan, achos yna resiad o jariau eraill o'n blaenau ni. Part 2 to come. Okay, iawn? Diolch. Nôl am Anghylch y Defed, gyda'r Siarley 2 flwyddyn ei hun. Fi'n credu hefyd mae yna ganlyniad. Oes, mae'n dod i penderfyniad war y teg, ydy, y lafad ar y pen fanna sy'n mynd â hi. Ac do, fi oedd pen dwmpian am sbel rhwng yr cyntaf a'r ail na, ond wedi dod i benderfyniad war y teg ac yn llawn heiddiannol o'r wobr gyntaf. Arwyn a Jane Thomas Bryn Gwyn Sirgar yn ennill y wobr gyntaf. Dyma chi gymeriad Cylch y Defed. Ie. Mae mwynhau ma bob blwyddyn. Wedi dod i'r brig sawl gwaith. A Jonathan Aiken Cumbria oedd y beirniad sy'n deall i Ddefed. Wedi bod yn arddangos digon dros y blynyddoedd. A dyma ni, y cymeriad. Arwyn. Siwmai, Arwyn. Very good, thank you. Llongyfarchiadau enfawr. Wel, mae nes i weld yr unig pensioner yn y clas yn cael carden. Ni wastad yn gweud pa mor dda i weld yr ieuenctid ar ddangos. Ond mae eisiau hen ben weithiau hefyd. Mae'r pen i'n mynd eitha hen nawr. A'r holl profiad sydd gyda chi? Odi wir, na, diolch yn fawr ti'n mynd. Mae'n wastad neis cael carden yma, ond fi'n siafft iawn o'na. A chi wedi bod yn neud yna dros y blynyddoedd, ennill y grŵp o 3 ryngfryd a nifer o wobre? Odi, nifer o ochr arall digon o fyd. Neis bod ar y pen i cha? Odi, mae'n change bach neis. A Jane, fydd hi'n dathlu heno, mae'n siŵr o wraig. Gobeithio ni. Llongyfarchiadau fawr i chi. Ac i mynd, da iawn. Y tima o 5 gwartheg beef yn araf yn gasglu. Chollwch chi ddim eiliad o'r cystadlu efo ni tra maen nhw'n gosod y llwyfan ar gyfer drama fawr y prynhawn fe gymerwn ni egwyl fer ond da chi. Dewch yn ôl ato ni.
Croeso mawr yn ôl ato ni, da ni'n edrych ymlaen at eich chafbwynt y pnawn ynghylch y gwartheg y tîma o 5 dal I osod popeth yn ei le. Ma' yna waith gosod hefyd, ma' 13 o fridiau, 13 o dîma, felly 5 o nifel ym mhob tîm. Fedrwch chi wneud y sym 65 o anifeiliad, a ma' 'na dipyn o waith gosod, felly tra ma' nhw yn parhau i wneud y gwaith yna, fydd y chwelwn ni at gystadlaethau diwedd y bora o'r prif gylch. Mae di bod yn olygfa penigamp yn y prif gylch drwy gydol y bore ac i ni yn cyrraedd y pen llanw mewn gwirionedd gyda y pencampwriaethau. Mae'r bencampwriaeth y tro yma yn rhan ogleddol y prif gylch. Dyma ni stoc ifanc a pencampwriaeth y cobiau Cymreig. Ac Owen, y o'r gorau yn dod nôl ochr yn ochr a'i gilydd ac unwaith eto y cynta a'r ail o bob dosbarth yn cael gwahoddiad iddo nôl. Ie, mae hynny'n wir, mae modd i'r rhai sy'n ail ddod nôl i'r gystadleuaeth yma hefyd. Dyn nhw'n bob tro yn gwneud, ond maen nhw yn cymhwyso I gystadlu. Yn gyffredinol o edrych yn ôl ar gwrs y bore, beth wyt ti'n gweud am safon y dosbarthiadau sydd wedi bod o flaen y llygen ni? Ie, mae'r niferoedd wedi bod yn fawr iawn o flaen y beirniad Mr John Kirk, beirniad y cobiau Cymreig eleni. Mae wedi mynd drwyddi, wedi bwrw drwyddi yn reit dda, ond fel wyt ti'n sôn, mae e'n cyrraedd pen llanw'r cystadlu y bore yma gyda'r bencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r cobiau Cymreig. Ie, yr ebol blwydd, yr eboles, yr adfarch, blwydd, y dyflwydd a'r tair blwydd o'd. Pob un ohonyn nhw yn dod nôl. Teulu'r atrals fyny, ar Danaway. Ac oedd hi'n braf cael rhyw hoi fach gynnau I gerdded o gwmpas y maes a cael y cyfle I fynd lan I weld le mae'r ceffylau yn cael eu cadw. A ti'n gweld wedyn ni y daith maen nhw'n neud o y stable lawr mewn i'r cylch casglu cyn dod i'r prif gylch. Ie, maen nhw'n dod lawr y cylch i'r cylch. A'r het I ffwrdd. Mae'r het I ffwrdd ydi. Aled y steward, dwi'n meddwl mae'r ebol blwydd Llanmorlais sy'n mynd â hi. Christian Harris. Nath John Kirk y beirniad ddim har yn biti bore yma. A mae yna benderfyniad wedi dod ac I ni wedi gweld pencampwr y stoc ifanc gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Ie. Yn mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc teulu Charman, Geler, Tywysoges Cymru o ochrau Aberystwyth, ond yn cael ei berchen gan deulu Charman. Felly yn mynd nôl I ochrau Aberystwyth. Wel, Robert gynta. Brydfa Geler, Will a Wendy Lloyd, sydd wedi magu'r ceffyl yma, ond cael ei berchen gan deulu Charman erbyn hyn. Ar gil bencampwriaeth? Ie, dwi'n meddwl mae'r ebol blwydd, Mark Swiston, Llanmorlais Temptation, o'r gwyr, Christian Harris yn arddangos. Felly, yr eboles dwy flwydd yn mynd ar bencampwriaeth a'r ebol blwydd y gil bencampwriaeth. Beth wyt ti'n credu ath a llygad John Kirk gyda'r eboles dath i'r brig? Felly mae'r eboles yma, yr eboles Geler, mae hi yn sicr yn dal llygad. Mae thad I Spartacus wedi ennill yma yn y gorffennol ar fam Geler Lotti, felly mae'r gwad yma wedi cael ei brofi droion a throion yn y cylch yma ac wedi dod i'r brig yn aml iawn. Mae'n eboles sy'n dangos ei hunan yn dda iawn. Mae'r ddau yma yn debyg iawn o ran I golwg. Maen nhw'n benychel iawn yn dyn nhw. Digwydd bod yr un lliw, ond dyw hynny ddim yn cael dim ymhariaeth ar y beirniadu wrth gwrs. So mae'r eboles yma yn eboles sy'n dal llygad. Mae'n Gymraeg iawn ac yn draddodiadol yn ei golwg. Yndi, ti'n gweld wrth y pen yn dweud. Felly llon gyfarchedau mawr iawn I deulu'r Charman a Geler Tywysoges Cymru yn ennill pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r cobiau Cymreig.
Lle fi nerfe, bellach mae gorfoledd a geler tywysoges Cymru yn cipio y wobr gynta heddi. Newyddion gwych i deulu y Charmen a'r ferchog. Well, Tommy Fuller, what were your words to me just now? What were your words? I just can't believe it. I'm absolutely speechless. It's a dream come true. An absolute dream come true. Well, anyone who knows you knows that you being speechless is a very big deal. Many congratulations. You have just taken the Section D Young Stock Championship at the Royal Welsh. And actually, your dad is currently in a championship over there, so I'm not even sure he's realised. I don't think he has yet. I can't wait until he looks over and he can see what I've got. And what you look a bit shell-shocked, I can't lie. What do you think this is going to mean when Dad suddenly sits down later, when the horse is back in the stables, and you just sit down and you think everything you guys have achieved today? Of course, it's... Like I said, I'm absolutely speechless. It is a dream come true for all of us. So... Well, there's a lot of people who are very proud of you behind. There's a lot of things going on over there. Many congratulations. Thank you very much. Good luck. Enjoy the rest of your week. I will do. Thank you. Thank you. Well done. I'll see you. Pencampwriaeth y tîm o 5 i'r gwartheg beef, y 5 anifel wedi dewis gan gymdeithas pob bryd. Da ni'n mynd am y Burgorn! Bryd cynhenid y Burgorn yn creu hanes y llynedd wrth ennill am y tro cynta. Ond fel arfer, y bridiau cyfandirol sy'n rheoli hon, cipio 8 o'r 10 ddwytha. Wedi mynd am y lim! Pwer y gwartheg coch wedi mynd â hi. A mae'n mynd efo'r Charlie! Wel, am gamp! Simental ydi bryd y beirniad, a dyn nhw ddim wedi ennill ers tro. Y conwr Simental i chi. Gwartheg arbennig. Ha dîm fydd yn cipio cwpan coffa Dai Jones. Mae'r foment fawr wedi cyrraedd hir i'w bob aros, pencampwriaeth y tîm o 5 yma ym mhrif cylch y gwartheg, a dwi mewn cwmni da dwyr. Manon Lewis o Sir Fôn, Buches Salbury, siwr di chi Manon? Champion, diolch yn fawr iawn. Wrth y modd bod yma heddiw yn y gylch a chydig bach agosach na'r arfer. Dynes Henffordd i chi, chi'n croesi bysedd yn fawr iawn. Soniwch am y fiches i gynnwch chi. Ie, Buches Henffordd, nath yn had i gychwyn y fiches yn y 70au cynnar, a da ni'n dal heb nhw erbyn hyn, lle Buches wedi 100% o ddichod, a dilynwyr yn gwerthu yn commercial ac yn byr hefyd. Arbennig, newn ni drafod mwy ar y Henffordd nes ymlaen. A Jessica Williams, Buches Gerddi Bliog, siwr wyt ti? Ie, good deal. Ac y sioe brysur wedi bod yn arddangos yn y sioe eleni hefyd. Mae da'r gwartheg Dion dîm da, Jess. Oes, tîm da iawn. Dwi prawd iawn o weld. Wyt ti'n ffyddiog bod eich bryd chi y dyfryd dîm yn ei wneud i? Gobeithio, dwi'n rili yn gobeithio. Dwi'n meddwl bod gen nhw jans reit dda heddiw. Mae'n rhywbeth am y tîm o 5 man, does? Beth yw chi'n meddwl? Mae hwn yn special. Mae hwn rili yn. Yndi, mae'n wirioneddol arbennig. Mae'n flynyddoedd ys wysi'n arddangos yn y tîm o 5, ond oedd y teimlad yn wefreiddiol. Y gorau o'ch bryd chi'n cynrychioli yn y gylch. Y diddordeb fyd, pan i chi'n gweld y tîm o 5, mae pobl jyst yn stopio ac aros a gwylio. Mae'r gerddoriaeth, maen nhw'n chwarae yn y cyn. Mae'n emosiynol, dydy? Mae yn. Ac i ni'n gweld y brydiau i gyd yn cerdded o gwmpas, yn dangos y gorau sydd gyda ni yma yng Nghymru eleni. Stoc o'r safon ucha. Bob un bryd yma, a beth am ddechrau yn dechrau yn deg, wrth gwrs, gyda'r gwartheg Dion Cymreig sydd yn cerdded yn y cornel pella o gwmpas y cylch. Beth am y 5 yma, Jess? Mae rhain yn 5 o safon. Mae'r rhai sydd wedi cael yr pencampwriaeth allan fama, a maen nhw'n tîm da chwarae teg gyda nhw. Y beirniad yw Stuart Stronach Junior o'r Alban, dyma fe yn ei gilt. Wel, mae'n edrych yn smart yn dwi. Mae o. Mae o'n rili yn edrych yn smart. Yn ddyn simental sydd gyda fe adre fwyaf. Simentals yn dal i tir yn gryf yn yr Alban o hyd wrth gwrs i ni'n efo'r simlings ag ati. Maen nhw'n fryd hynod o boblogaeth. Y Buches ail y feil wedi i sefydlu yn yr 80au cynnar. Mae'n ddyn hynod o brofiadol. A fydd e'n chwilio am bwer. Mae wedi sôn eisoes bod e'n mynd i fod yn chwilio am dîm sydd â tarw cryf, sydd yn arwen y gad fel petai. Mae hynna'n rhoi y gwartheg Dion mewn safle
go ffafriol fydde rhywun yn tybio, Jess? Yndi, a dwi'n meddwl bod mae'r heffrod, wel, mae'r heffrod yn matcho'r tarw fyd, so gobeithio, mae'n senior bull. A beth am yr henffordd te nawr, Manon? Welon ni'n lun ohonyn nhw nawr, ni'n gweld y gwyn Prydeinig ag ati'n fyna, ond dyma nhw te'r henffordd. Yndi, maen nhw'n dim eithriadol o smart dydyn, ac yn eitha cyson o ran maint a math. Dim yn siŵr am heddiw, os fydden nhw di'r brig. Dwi yn lecio golwg y gwartheg duon, i fod yn onast, mae'n edrych dda iawn. Ond hefyd, yn fan yma ran, mae gennym ni darw eithriadol o dda, felly mae o wedi cael ei fewnforio o Werddon. Mae'n byw yn Cymru ar hyn o bryd. Wirioneddol yn darw da. Felly, gobeithio nawn y dda. Beth ti'n meddwl amdani nhw, Jess? Maen nhw yn smart. Oedd gen nhw heffar ifanc allan yn yr bore yma yn edrych yn smart. Mae hi'n eithriadol. Dwi'n meddwl mae hi wedi fewn o Werddon hefyd. Ofnadwy smart. Maen nhw yn gyson yma nawr. Yndi. Dwi eisiau cymryd cyfle i sôn am y burgon sy'n newydd fynd heibio ni fan hyn yn ble ni'n sefyll o flaen yr adeilad cylch gwartheg. Maen nhw yn dîm arbennig, maen nhw wedi bod yn glyfar iawn. Dyn nhw ddim wedi dod ar fuwch enillodd pencampwriaeth y burgon. Mae'n gymaint o fuwch, ond mae'r tarw ath ar gil wobr yma ac yn arwen y tîm yn dda iawn. Odi chi'n cytuno? Yndi, sicr. Da ni'n edrych yn o'r tu cefn rwan. Mae sgwario nhw'n wych yndyn, ac yn gyson rhyd i faint. Felly, yn dibynnu ar be mae'r beirniad yn mynd edrych amdano fo, maen nhw'n eithriadol o gyson. A mwyafrif yn gry iawn ac yn symud yn eithriadol o dda hefyd. Nhw enillodd hon llynedd hefyd yn dyfed, Jess? Do. A maen nhw wedi pigo tîm dda fan'na yn gyson dydyn. Maen nhw'n mynd i fod yn berig, dwi'n meddwl. Maent dar draws yna. Mae'n neis weld y bridiau cynhenid yn edrych mor dda. Fel na mae'r diwydiant yn mynd fwy dwi'n teimlo, ond mae pobl yn troi nôl fwy at y bridiau cynhenid, yr henffordd, y dion, y burgor nag ati, am lot o resymau gwahanol. Yndyn union, maen nhw yn bridiau sy'n gwneud ar llai o dwyswyd, a da ni'n gwybod hynny. Ond wedyn, wedi dweud hynny, mae'r bridiau cyfyndirol, mae pawb efo'i system a mae pawb yn abod i dir a beth sy'n gyda dda nhw, dydy. A dyma nhw'r gwartheg dion te. Wedi cerdded o gwmpas y cylch a nawr erbyn hyn yn dod i sefyll o flaen y beirniad Stewart Stronach Jr. Mae'r tarw sy'n gynnwch chi, tarw enillodd Ken Ellis a'i fibon sy'n berchen wrth gwrs Brysgaga, ond fe wedi fagu gan Buches Brysgaga. Mae'n arwen y tîm yn gelfydd iawn a maen nhw'n dîm da. Dîm da. Maen nhw'n symud yn dda fan awan. Yndyn. Maen nhw'n dîm mae Britfwrau Cernffordd ydw i lle. Fedrwch chi'n tynnu dim ohonyn nhw, i fod yn onast, yn gweld nhw'n y gylch y fyma rwan. Maen nhw'n matcho mor wych. Da ni'n gweld nhw'n symud amdana ni ffodus lle da ni'n sefyll rwan. A mae'r lled, maen nhw, coes ar bob congol i bob un ohonyn nhw, maen nhw'n edrych y dda. Da ni wedi bod yn lwcus yn y bryd, mae yna safon dda yn y shed na lenni. Mae'r niferoedd wedi bod yn dda, ond na ddigon o ddewis. Gath y beiniad ddewis be oedd osio yn y tîm. Ac ond na ddigon o ddewis yn y lenni. Mae yna waith curo mynd i fod arnoch chi, Jess? Gawn ni weld, gobeithio. Mae hynny'n siŵr. Mae dibynnu ar y beiniad, a be mae o'n pigo, be mae o isio. Dyma'r henffordd yn dod at y beirniad felly. Y 5 ohonyn nhw. Maen nhw yn dîm da, maen nhw'n dîm cryf. Mae yna gysondeb trwy dyn y does. Maen nhw'n edrych yn dîm da. Chydig bach wahanol fatha o fewn y tîm sydd yn gen nhw matcho cydgyslad o bosib, ond wedi dweud un o hynna, mae bob un yn ifal sydd yn y tîm a 5 wedi rhagori yn y sioe hefyd. Felly, gan i weld beth ydy'th y beirniad. Symudwn ni nôl at gwartheg Charlie te, i ni yng nghysgod adeilad y gwartheg dion ar Charlie fan hyn yn ble ni'n sefyll, a maen nhw yn y cornel bellan yn aros i ddod at y beirniad. A yw'r tîm yma'n ddigon cryf, falle yn ddigon cyson te, maen nhw ddigon cryf, ond os na ddigon o gysondeb rhwng y 5 tybed, dyna'r cwestiwn yn dyfe, Jess? Maen nhw wedi rhoi'r tarw, y lleoliad lle maen nhw wedi rhoi'r tarw, dydyn. Tarw moelfre yn y canol. Mae'n job cael galw'n, gan i weld o'r cefn.
ond mae'r fuwch sydd gyda nhw yn y blaen fel petai yr anner fwyaf. Mae'n anodd cael tarw i ddomenyddu ar hwnna. Mae'n mor fawr yn dwi. Yndyn, hollol. Eto, mae'n dîm da, ond ella ddim digon cyson drwy'r tîm unwaith eto bosib, ond da ni edrych yn un o'r cefn y fanna rwan, maen nhw'n edrych yn ddaf nadwy fanna, dydyn. Dydyn, maen nhw. A mae yna lled yn y fuwch na. Oes, mae yna goblin o led yn ei. Gosod yn y lle iawn. Pincar yn ifal go iawn, de. A'r lliw gwyn yna jyst yn sefyll allan yn disgleirio yn dwi yn y cylch. A dyma nhw'n cerdded fyny tuag at y beirniad. Stewart Stronach, fel wedes i, Stewart Stronach Junior o Banffshire yn yr Alban. Wedi bod yn dipyn o daith i fe i ddod lawr yma i Llanelwedd. Ond dyna beth yw apel y sioe fawr, ynddo fe. Mae pawb eisiau dod i Llanelwedd, mae pawb yn gobeithio am garden goch. Mae'n golygu siwt gymaint yn dwi. O, ynddi. Mae yna misoedd, os ddim blynyddoedd o waith yn mynd fewn i'r anifeiliad yma. Mae'n golygu, pan mae gennych chi glasys criw, mae'n golygu rhywbeth jyst i gael carden yma, ond os gewch chi'r carden goch, mae'n golygu lot. Ynddi, sicr. Mae yna gymaint o waith yn mynd i fewn i gael y gwartheg yma. A beth sy'n gael onogol ydy bod Cymru neu gwartheg sydd yn Cymru ar hyn o bryd wedi gallu cynnal y safon. Ac, mae'n godi calon ac fel yn sied o blaen, mae'n rhywbeth eitha emosiynol weld o hefyd. Mae'r stoc ni wedi gweld yn y deuddydd cyntaf yma yn y sioe fawr. Ellai byth ac amol pobl fel chi, y stocmen, y pobl sydd wedi troi'r gwartheg allan yn cadw'r brydiau amrywiol yma ni'n gweld, y brydiau lleiafrifol ag ati yma yng Nghymru fach, ac i ddod â safon o stoc fel ni wedi gweld, mae wedi'n syni, mae rhaid i fi weid. Mae jyst yn rhyfeddol y stoc ni wedi gweld yma, a safon a cysondeb y stoc. Mae'n glod enfawr i chi gyd. Ond pan i chi'n gweld y shot yma nawr, mae rhaid i fi weid. Mae nhw'n edrych yn berig y fanna, dydyn, pan ti'n gweld nhw o'r cefn, yn sicr. Waw. Fydd y ddorol gweld nhw sydd yn y basio ni rwan, dwi'n meddwl. Ond beth am y gwartheg blond, te? Mae ganddi nhw darw sydd yn arwen y tîm fel petai. Mae nhw yn y cornel bellan aros i ddod i fyny. Mae yna glamp o fuwch gan Thor Atkinson yn fan hyn, yr ail i ni fewn. Tybed yw'r tarw na'n ddigon cryf yn erbyn y fuwch fawr na. Lled yna fan fanna. Tarw ifanc yw wrth gwrs wedi'r cwbl yn dyfe. A dyma nhw'n dod felly. Y blonds yn dod i fyny. O bosib yr heffer ar y pen ddim cweit falle digon pwerus. Cyn ifanc iawn y fanna does. Mae'n dipyn llai na'r gweddill o'r tîm sydd gen nhw. Felly ella dyna be fydd yn penderfynu'r canlyniad iddyn nhw o bosib. Ond unwaith eto, argo maen nhw'n anifeiliad da, dydyn sgwarian nhw. Dod lawr ar yr ail glin na, wych. Mae'n job i gael nhw gyd i gerdded yr un. Mae yn anodd. Dwi'n cofio wneud y tîm o 5. Mae o'n job i arwain nhw. I gael nhw fel tîm. Achos dos yma marfar cyn y gystadleuaeth nag oes. A mae hyn yn anifeiliad perchnogaeth gwahanol. Dyn nhw ddim di arfar. Ni gweld chi'n gret ohoni nhw fan hyn nawr. Pan i chi'n gweld nhw o'r ongl yma'n agos, mae rhywun yn gallu gweld pa mor bwerus i nhw a gweud y gwira. Na, tîm da iawn arall. Ofnadwy dda. Arbennig. A mae mor anodd weithiau dydy'r rhaid far yn tu allan i'r gylch. Mae'r beirniad yna, mae'n gweld, mae'n teimlo nhw edrych yn union beth i maint nhw. Mae rhoi dwylo rhywbeth yn rili newid. Mae'n newid y far ni gallu bod. I weld arbenniadau'n iawn. Y gwartheg Limousin fydd nesaf o flaen y beirniad. A dewch i ni gael cibolwg sydyn arnyn nhw cyn i nhw symud i fyny tuag at canol y cylch cystadlu. Aros yn eiddgar ma nhw. Tarw ifanc sydd ganddyn nhw ar yr ochr chwith. A dyma nhw'n dod. A dyma nhw i chi. A fel o ti'n gweud, Jess, yn anodd cael nhw i symud efo'i gilydd. Mae'n anodd.
Ond maen nhw'n dîm mor gryf, yndyn nhw. Mor bwerus. Mae yna anifiliad gwych dydyn, a felly mae yna bobl o Sir Fôn yn y grŵp y 5 na hefyd, a byw llichiad carag bron y bod o lle dwi'n byw. Ac maen nhw'n edrych y dda dydyn, o'r cefn y fanna rwan efo'r camera. Mae yna 3 o'r anifiliad yma'n dod o Sir Fôn. Oes, gwlad y metra. Ie, yn union. A heffer gan Dylan Elen Davies hefyd o Geredigion, a Thor Atkinson a un o'i anifeiliad hefyd. A dwi'n ni'n edrych ar y 5 yma nawr. Yr anifel sydd gan Thor yn y grŵp yw'r un enillodd y Beef Unigol ddoe, pencampwriaeth y Beef Unigol. Mae hi sy'n arwen y tîm yma. Ie. Yw dain, dwi'n meddwl, yw e? Dyna hi. 3-1-4-4. A maen nhw'n dîm cyson, pwerus, maen nhw'n dîm cryf, ond dwi'n gwybod o be mae'r beirniad wedi ddweud o'r blaen, mi fydde fe yn lwco cael tarw yn arwen y tîm, a falle dyna fydd man gwan y lims eleni, pwy o wyr. Maen nhw'n edrych y dda hefyd ydyn. Ond y tarw sydd gyda nhw, mae o'r llia yn y grŵp dydy, felly o ran maint ylla, mae hwnna'n rhaid bach o bwyntio i ffwr. Mae'r fywch mor fawr fyd, dydy. Mae'r fywch mor fawr ochr yna. Mae'n wych, mae'n wych yn ei fel. Mae'n wych. Wel, mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd. Mae'r cementals i ddod, y gwartheg glas, yr angus, yr hirgorn, y gwyn Prydeinig, y burgorn, gwartheg yr ucheldir hefyd. Mae'n bencampwriaeth a hanner. Drychwch ar y dorf sydd yma wedi ymgynnull. A pwy bynnag eitha hi, mi fydd y dathlu yn ddathlu a hanner eleni eto. Felly dowch nôl ato ni i gylch y gwartheg ar ôl Gwylfer.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Wel, mae'r ddrama, mae'r llen wedi codi ar y ddrama ynghylch y gwartheg. Fel y gwelwch chi, mae dipyn o waith ger bron y beiriad yn does, ac mae'n camerau ni ym mhob man a phrysurdeb eithriadol yma heddiw, a dweud y gwir, yn y sied gneiddio. Mae'n camerau ni hefyd, ydych chi'n gallu gweld yn y Nia ddwy, mae yna bobl ym mhob man. Felly, cyn i ni ddychwelyd at y ddrama ynghylch y gwartheg, mae'n y gyfle rôn i ni gau pen y mwdl a'r gystadleuaeth ola yn y prif gylch ar gyfer y ceffylau. Na chi o'r sydd wedi bod wrthi ers 8 o'r gloch bore yma yn y canol yn edrych yn hynod o smart. Stewart Morgan o'r Gwyr, ochrau Abertawe, yn beirniadu yr adran ec a wedi cyrraedd y lan bron y bod wrth edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig Tape Cob. A dyma ni y stoc ifanc. Cyfle i bob un ohonyn nhw sydd wedi dod yn gynt ac yn ail ym mhob un o'r dosbarthiadau i ddod nôl i gystadlu yn erbyn ei gilydd ar gyfer y bencampwriaeth. Ac Owen, mae pob un gwobr wyt ti'n ferbyn, wyt ti'n dringo'r ysgol fel petai, yn dwyt ti, a mae rai bod hwnna yn neud rhywbeth i'r frydfa ei hunan o ran yr enw? Mae hynny'n sicr wir. A gyda'r cystadlu, wyt ti'n sôn am fyny'r ladder, mae gyda ti dosbarthiadau'r stoc ifanc heddi, fyddan nhw wedyn yn dod nôl ddydd Iau i gystadlu am y brif bencampwriaeth. Stewart Morgan yn cael cipolwg ola nawr wrth fynd lawr y linell. Ac oedd David yn gweud gynne bod Stewart, wyt ti'n gallu darllen i feddwl e bron, mae'n eitha agored fel mae'n dimlo ar ei wyneb. Fi'n credu bod hwnna'n wir i ni'n gweld ambell i edrychiad ar ei wyneb. Mae'r het yn cael ei diosg. Mae'n chwarae. Chwarae gyda ni'n diwe. Ond i le ti'n credu eitha hi? Mae'n anodd iawn dweud. Ni'r heddo bant Owen. Stan fi ddim clem i fod yn osti. Tria. Dim syniad. Lawr y gwylod. Lly dyma ni. Geithon ni'r ateb wrth Stewart. Do'n wir, dwi'n meddwl mae Nelson Fuller, Matsfield Legacy yw'r ebol 2 flwydd yma. A wedyn yr ebol blwydd wedyn yn mynd ar gil bencampwriaeth eiddo Kelly a Scott Gibbons, Glynwyn Austin Powers. A mae'n bwysig tanlinellu bod y gil wobr yn bwysig hefyd yn dywe ac yn... Bydde ti'n gweud bod dod yn gynta ac yn ail yn y bencampwriaeth yn ychwanegu at y diddordeb yn y bryd a'r brydfa arbennig? Ydy, mae ennill yn y sioefer yn hun, mae hyd yn oed y dosbarth yn dda i enw dy frydfa di, ond mae'n mynd ar bencampwriaeth neu'r gil bencampwriaeth yn adio at hynny wedyn eto, ond mae bob un o'r rhain yn enillwyr ac yn heiddiannol iawn o hynny hefyd. Wyt ti'n gallu gweld y patrwm pam bydde Stewart wedi dewis Matsfield Legacy sydd o'n blaen ni fan hyn fel y pencampwr? Ie, mae wedi mynd am deip eitha cryf fydden ni'n dweud, ond ar yr un pryd mae'r ansawdd y poni na yn amlwg iawn ynddyn nhw hefyd. Ond diwrnod yr ebolion gwrw yw i eleni gyda'r adran ec. Gyda Matsfield Legacy, eiddo Nelson Fuller a Glynwyn Austin Powers, Kelly Gibbons yn mynd ar gil bencampwriaeth. A rhannu gwen, a rhannu gair bach. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed a Matsfield Legacy yn sicrhau y wobr gynta yn y prif gylch heddi. Dyma ni enillydd y stoc ifanc y bencampwriaeth Merlod Cymreig Tape Cob yn mynd i'r ebol dyflwydd. Bencampwriaeth y tîm o 5.
bob blwyddyn yn plesio ac yn byw fyny'r disgwyliadau. Drychwch ar y cannoedd miloedd o bobl sydd wedi ymgynnull, mae cyfle perffaith i ofyn i ambell un pwy maen nhw'n meddwl falle sy'n mynd i fynd â hi yn y bencampwriaeth yma. Helo, pnawn da, good afternoon. Pwy chi'n meddwl sy'n mynd i ennill? Who do you think's going to win? I would like to see the Polled Herefords, and then I'd like to see the Welsh Blacks. Who's the best, do you think? The best. Who do you think's the best today? The Welsh Blacks. Okay, the Welsh Blacks. Shirley. Shirley. I like your loyalty. We've got to be loyal. Da iawn, diolch yn fawr i chi. Pwy yw tîm sy'n mynd i ennill? Who do you think's going to win? Aberdeen Angus. Okay, they've got a cracking team. Diolch yn fawr iawn i chi. Ni weithiau'n ffordd nôl fan hyn yn ara deg. Mae yna bobl fan hyn, o bwyda ni fan hyn. O, helo, siwmai. Helo, pwy chi'n meddwl sy'n mynd i ennill? Mewn gair, pa fryd sy'n mynd i ennill? O, Charloes i fi. Charloes? Yeah, Charloes. Charloes. Pwy chi'n meddwl? Wel, mae rhaid gweud Charloes, o falle mae'r blond sydd o da hefyd. Gewn ni weld. Mae yn bencampwriaeth hanner. Who do you think's going to win? Quickly, who's going to win? Charloes, of course. Are you not biased, are you? No, I'm not biased. You sure now? No. Who do you think's going to win? Charloes. Charloes, wel, okay, cymysgedd o atebion fan hyn. Gewn ni weld, wrth gwrs, tipyn o ffordd i fynd fan hyn o hyd. Dwi'n meddwl falle bod fi wedi dewis bwrdd anghywir fyna o bobl sydd yn cefnogi Charloes. Ond, na, mae na safon anhygoel yma'n does. Wrth i ni weld y cementals fan hyn te. Y tîm o 5 sydd ganddyn nhw. Just 4 tarw, fel wedes ti wrtha i, ar ôl i nhw gerdded heibio. 4 tarw, dim ond un buwch sydd ganddyn nhw. Dim bod och. Anarferol, ond maen nhw'n dîm da. Yn anarferol, ond maen nhw wedi pigo oherwydd bod nhw'n matcho. So ie, fydd o'n diddorol i weld be ddigwyddith efo hynna. Maen nhw'n dîm cryf yn dyn nhw. Mae'r tarw'n enfawr pan nath e heibio yn hyn. Tarw'n glamp o'n i fel. Ond ydy o wedyn yn rhy fawr i'r gweddill o bosib fel grŵp o 5, illa. Beth am y glas Prydeinig te Manon sy'n sefyll tu ôl iddyn nhw fyna nawr yn dîm ifanc yn dyn nhw? Tîm ifanc, maen nhw yn dîm rhagorol o ran cynrychioli'r bryd a'r math. Heddiw, mae'n anodd gwybod unwaith eto dydy beth sy'n dymaen yn ben y beirniad, ond maen nhw yn gyson drwyddyn nhw. Maen nhw'n matcho gwych o ran maint hefyd, ond ydy'r tarw cryn am ar beirniad yn edrych amdano fod i myna bosib heddiw. Mae'r Angus yn sefyll tu ôl iddyn nhw wedyn, Jess. Mae'r hyn yn dîm da, yn dîm ifanc eto i weld. Yn edrych yn tîm ifanc. Maen nhw gyd yn reit gyson fyd, ydyn. A dyna nhw y 5 ohonyn nhw, yr Anguses. A un nhw ddigon cryf i herio pwer y brydieraill sydd yma. Falle ddim ar y diwrnod. Dyw'r pwer yn cweit yna o bosib na gyw. Ond yn dîm cyfartal iawn yn dyn nhw. Cyfartal, a maen nhw wedi pigo'n dda. Swn i ddweud pwy bynnag sydd wedi pigo. Do. Yn tîm da. Wedyn ni'n gweld gwartheg yr hirgorn tu ôl iddyn nhw wedyn. Chi dîm da fan hyn nawr? Maen nhw yn matcho. Maen nhw rhywbeth really sweet am Yn dos e just? Yndyn. Oedden ni siarad rwan, maen nhw wedi altro fel bryd dros blynyddoedd hefyd ydyn, a mae yna sgwariau a siap i hein dyn ni weld efo yma. Gydaeth eto eithriadol o gyson yn y math yn y grŵp o 5. Gair sydyn hefyd am y gwyn Prydeinig. Ni'n gweld nhw y tu ôl wedyn yn dod tu ôl ati nhw. Gret i'w gweld nhw yma. Tarw arbennig o dda ganddyn nhw. A ie, mor braf i weld y gwyn Prydeinig yma'n cael ei cynrychioli eleni eto, ynddo fe. Symudwn ni ymlaen wedyn at y Burgorn sydd gyda'r beirniad ar hyn o bryd. Stewart Stronach Jr o'r Alban sydd yma yn beirniadu yn ei gilt ac yn edrych yn hynod o drwsiadus a smart war y teg iddo fe. Newn ni aros i nhw gael y 5 nôl at ei gilydd, ond mae yna 5 arbennig o dda. Dyma'r pencampwyr presennol. Nhw atha hi llynedd yn dyfe, Jess. Yw'r tîm yma mynd i wneud i Lenny to? Wel, maen nhw'n berig eto Lenny, swn i'n dweud. Maen nhw'n trio cael nhw nôl fewn i'r llinell wan. Efo defo'i gilydd. A dyna nhw y 5. O, mae'r tarw na just yn arwen nhw'n braf yn dywe ac yn gwthio nhw ar ei ffordd man nhw'n. Yndi, mae'r tarw'n unwaith eto hynod bwerus a mae gen nhw'n y gefna fel byrddau, does? Mae'r cig drostyn nhw dda, edrach yn ofnadwy gry fel mae'n dod ato ni rwan yn y gelch. Felly, unwaith eto, mae'n fewn efo siawns ydyn.
Dwi'n cael y teimlad bod nhw'n mynd i fod yno yn rhywle. Pan ddaw i lawr i'r glo ma. Swn i'n tybiad. Maen nhw'n mynd i fod yno gyda'r dion sy'n rhywun yn tybio a hefyd y brydiau sydd i ddod, yr ucheldir sy'n dod nesau. Ni'n edrych lawr i'r cornel pella. Dyma'r bryd ola wedyn fydd yn dod tuag at y beirniad. Ond ni'n jyst yn gweld y burgon yn y shot beth yna. Wel, am dim o 5. A dyma nhw, gwartheg yr ucheldir. Yn fryd niferus yma ar faes y sioe eleni eto. A mae dan nhw dîm arbennig o dda. War y teg, tarw gwych yn arwen y gad. Oes, mae'n taro da. Maen nhw'n edrych y dda iawn, dydyn, a mae'n cymryd gymaint o waith i gael hyn yn barod i'r sioe hefyd. Ac bryd eithriadol o wedyn, ac mae yna le iddyn nhw. Maen nhw'n boblogaidd, dim ond maen nhw'n cynyddu niferoedd, ac unwaith eto, maen nhw'n edrych yn dda iawn fel grŵp y 5. Mae cyrn rhain yn ffantastig fyd, ydy. Ydy, mae'r cyrn yn edrych yn dda, ydy. Maen nhw'n edrych yn dda, dydyn. Dwi'n cofio cael beirniadur unwaith mewn sioe. Ac gorau dysgu am yr rhinweddau'r bryd cyn mynd i ferniadur, yn edrych siŵr mae wedi'i gwneud peth cywir, lle. Ond na, maen nhw'n wartheg gwych. Dwi'n cofio mynd i helpu Ewyth efo profi diciau, oedd e'n cadw nhw. Na beth oedd profiad y hanner. Cael nhw lawr y res mewn i'r... Wel, dim crush oedd e, oedd i cyrraedd rhy fawr i fynd i'r crush. Ond oedd angen clistiau'n cefn eich pen efo nhw. Mae rai fi weid y cyrraedd yna'n fflio hi bo. Ond na, maen nhw wartheg hyfryd, mae rai fi weid, ac yn gwneud jobyn bwysig ar ucheldiroedd Cymru mewn aml i fferm erbyn hyn. Lot o bobl yn troi ati nhw ar gyfer, wel, pori'r y glaswelltir sydd gyda ni ar y topi, yn dyfe, maen nhw'n gallu gwneud gwaith da, yn dyfe, a byw allan ym mhob tywydd. Yn union, maen nhw'n gwneud gwaith gwych ar yr ochr cadwraethol, ond hefyd mae cig nhw dda, a mae cig nhw'n boblogaidd, felly mae yna sicr le iddyn nhw. A cyn i ti weid, Jess, mae'r gwartheg dion hefyd yn gallu gwneud gwaith gwych. Dwi'n gwybod hynny fyd ar yr ucheldiroedd yma, wrth gwrs. A'r gwartheg Cedffordd hefyd, wrth gwrs. A dyn maen nhw hefyd, ond dyn wrth reswm, bendant. Gwir y gair. A dyna nhw felly'r bryd ola sydd wedi bod o flaen y beirniad. Bob blwyddyn dwi'n edrych mlaen at hon, a dwi byth yn siomi pencampwriaeth y tîm o 5. Mae'n olygfa drawiadol yn dwi yma yn Llanelwedd. Ac i ni wir yn edrych ymlaen i weld felly pwy fydd yr 8 fydd yn camu ymlaen ac yna o 8 i 4 a wedyn pwy fydd yn mynd â hi yn y tîm o 5 eleni. Dewch nôl i Llanelwedd yn y man.
Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni yma i faes y Sioe yn Llanelwedd. Ac ar y prynhawn dydd Mawrth, dyma'r lle i fod yn y cylch gwartheg yn gwylio pencampwriaeth y tîm o 5. A dyna'r bridiau i gyd, y 12 ohonyn nhw'n cael eu tynnu fewn i un llinell hir. Dwi'n cael cwmni da, dwi'n cael cwmni Jessica Williams a Manon Lewis o Sir Fôn. A dyna nhw. Y gwartheg dion Cymreig, Jessica, dyma'r bryd sydd gennych chi adr wrth gwrs biches gerddi bliog. Un nhw'n mynd i wneud i? Gobeithio. Maen nhw'n tîm dda, maen nhw'n tîm creu. Dwi'n meddwl bod gen nhw jans reit dda, ond yna rei eraill yma sy'n dda fyd, so gawn ni weld, mae dibynnu ar y beiniad, ar dewis y beiniad, byd mae o ar ôl, ond... Manon, ni'n gweld y 5 yna nawr, y gwartheg Cenffordd, eich 5 chi. Ie. Ydy nhw'n mynd i wneud i Lenni, felly? Dim Lenni, dwi'n meddwl. Mae nhw'n grŵp rhagorol ac ddim i twrn nhw Lenni. Dwi'n meddwl bod y gwartheg dion a amball un o'r bridiau continental o bosib wedi wneud i'r rhestr fer, cos mae nhw yn grŵp cry dion a'r burgorn hefyd yn eithriadol o greu. Mae'r beirniad Stewart Stronach, mae wedi gweud yn gyhoeddus bod e'n mynd i fod yn chwilio am darw ar dalcen y tîm sydd yn mynd i fod yn arwen y 4 arall. I ni'n gweld tarw eithriadol o grif gan y Cementals o bosib yn rhy grif i weddill y tîm. Ond mae yna dimau peryg iawn. Ni wedi sôn am y burgorn, y gwartheg blond hefyd. Mae'n agos yn dwi. Mae'n mynd i fod yn agos eithriadol. Ella i fynd i rywle yn gallu? Gallu hollol. Swn i ddim yn lecr i darian ar hyn o bryd. A swn i wrth y modd mynd tu cefn i'r linell na rwan i edrach arnyn nhw. Achos dyna lle mae'n neud i feddwl rwan. Mae wedi cymharu nhw dydy'n lot llawer iawn gwell. Ac mae'n mynd i fod yn anodd dydy. Ynddi. Ond beth sy'n dda, mae rhain gyd yn stoc o Gymru. Yn union. Dyma beth sy'n Gymru i gynnig. Mae'n wych. Mae'n anhygoel bod yna 12 o'r bridiau allan yma heddi nawr. O'r bridiau mwyaf poblogaidd i'r rhai lleiafrifol yn dyfa. Mae'n glod i bob un ohonyn nhw. Dyma nhw y gwyn Prydeinig a'r bwys gwartheg Hirgorn. Mae'n edrych tipyn ar y Hirgorn. Ces i'n syni am lesion fawr gan rhain wrth i nhw fynheibio. Tîm ifanc o'n nhw, ni wedi gweld nhw ar y chwith o'r llun fyna nawr, y gwartheg Hirgorn. Ond nhw'n dim hynod o gryf wrth gwrs. A'r burgorn fyna nawr, ni'n gweld nhw, mae yna 5 cryf efo nhw. Mae nhw wedi dewis tîm da yn dyn nhw eleni eto. Mae nhw'n tîm cry. Dyma nhw, waw. Mae nhw'n mynd i fod yn beryg. Yndyn, mae nhw'n difod yn agos yn swn i'n dybio. A gwartheg yr ucheldir hefyd. Mae rhain yn dîm arbennig iawn hefyd, war y te. Ac yn hanesyddol yn y blynyddoedd diwetha, wastad wedi wneud yn dda iawn yn y bencampwriaeth yma, do? A mae'n cymryd gymaint o waith i gael nhw'n barod yr anifiliad. Dwi'n meddwl bod neb yn gwerthfawrogi a gweld yma heddiw. Fel nes i ddeud, mae nhw o Gymru hefyd bob un sydd yma. Codi calon rhywun. Mae e wir yn sicr maen nhw'n. Mae e'n... Dyna ni'r beirniad yn cyrraedd tu ôl i unwaith eto. Nawr, be fydd yn digwydd nesaf? Mi fydd e'n tynnu y 12 lawr i 8. Ac yna yn tynnu'r 8 lawr i 4 cyn dewis a penderfynu pwy sydd yn mynd â hi. Mi fyddwn ni hefyd yn cael clywed ganddo fe fydd e'n anerch y dorf a'r gynulleidfa sydd yma. Megis dechrau ni o ran y tensiwn a'r drama mae rhywun yn tybio. Mae di edrych, arosodd em sbel fyna i edrych ar y gwartheg burgorn y short horn yn do. Mae'n edrych ar yr angus fyna nawr yn y canol y gwartheg dion yn y canol y llun. Tîm da arall. Nôl at y glas. Cemental sydd gyda fe adre, wrth gwrs, fel o'n i'n sôn y gynharach, biches ail y feil. Sydd yn aml iawn falle yn gallu cyfri yn erbyn y bryd hynny'n dyfe, Jess? Ynddi, maen nhw'n gorfod bod yn... Dwi hyd yn teimlo, maen nhw'n gorfod bod yn rili greu i roi bryd eich hun ymlaen. Neu fydd bobl yn beirniadu. Ie. Mae rhaid medru rhaid rhesymau da iawn os rhywun yn dewis bryd ei hun, does? Ac hyd bod rhywun yn gallu gwneud hynny,
Ac un dod efo'r rhesymau, mae yna rhywun yn mynd i anghytuno fydd oes, felly, ond gyda fo joban anodd iawn ei flaen heddiw, sy'n ni'n credu. Chi'n mynd i blesio pawb, a dyw pawb byth yn mynd i gytuno chwaith yn egin. Debyg iawn i steddfod yn hynny o beth. Ie, y cythral sioe fel ma'n y ddeud, ie. A mae wedi digwydd yn osbarthiadau'r limbs eleni'n barod y mewn sioe amrywiol. Rhai'n curo un wthnos neu un mis neu heddi a rhywun arall yn dod i'r brig a mae chwaith personol yw ei gyd wrth gwrs yn dyfe. Ond, petai un ohono ni nawr, petai ni'n tri yn cael beirniadu yma heddi, Jess, pwy fydde ti ddewis? Di roi fi ar y spot fan efo. So ni'n tynnu mlaen yr gwartheg duon, sy'r blonds yn dod mlaen. Yr beef short horn wedyn. Mae'r longhorns wed. Chwarae teg. Manon? Y duon, y burgorn, y blonds. Swn i'n licio gweld y limbs unwaith eto, ond dyna'n fras ysyn ni, o ran fy rhestr feri. Wel, dyma ni ar y gair, y gwartheg duon wedi tynnu mlaen. Yw'r gwartheg henffordd, ydy, mae'r gwartheg henffordd ymlaen Manon. O, da iawn. Di falch. Mae'r gwartheg Charolais ymlaen. Ble mae e'n mynd nesa? 8 o'r bridiau yma, cofiwch nawr, yn mynd i gael ei tynnu ymlaen. Mae'r limosans, dwi'n meddwl, wedi cael ei tynnu ymlaen. Ond ni'n meddwl bod ydy ar Siaredi. Felly mae'r gwartheg duon, henffordd, Charolais ymlaen. Ond ble nesa tybed? Dyna'r cwestiwn mawr. Yw e'n mynd i fynd am... Mae wedi mynd am y semental. Dwi'n meddwl, na. Felly mae'r gwartheg duon, henffordd, Charolais, y limbs ymlaen. Mae 4 bryd arall i ddod. Pwy fydd y 4 nesa tybed? Dyma ni gwartheg hirgor. Mach chi dîm da. Ni'n gweld y 5 fyna nawr, y gwartheg hirgor yn y canol. Mae'r cementals wedi cael ei tynnu ymlaen. Yw e'n mynd i fynd am y burgorn? Mae rhaid iddo fe, bosib. Ynddo, ma'n dod yn ei mlaen. A dyn. A gwartheg yr ucheldi, wel ie. Tîm da arall. Arbennig iawn. Dyna chi tein i lawr o 12 i 8 yma y mewncampwriaeth y tîm o 5. Tipyn o ffordd i fynd o hyd. Felly ewn ni nawr nôl at ni am y tro. Dwi dal yn neuadd, Tim Organwg. Mae Kit Ellis chwarae teg wedi oedi yma nghanol i prysurdeb sydd wedi bod yn beirniadur y chutneys a'r marmalades a'r cyfan i gyd. Rwan dyma ddosbar sy'n, wel, tynnu dŵr o'r dannedd i mi. Saws melys ar gyfer hufen ia. Ie, ac o'n i, chymod, o'n i'n neud ymchwiliad cyn dod i mewn, ac o'n i'n edrych am rhywbeth sydd a dim hadau yno fe, a sydd yn medru, sydd yn smooth ac yn, chymod, ac yn rhedeg, a bod e ddim yn gwahanu. Chymod, welwch chi weithiau saws yn gwahanu, ac na'n y gystadleuaeth greu iawn chwarae teg, ond y cynta oedd mefus a sir saws elderflower ac o chi be, oedd o 2 flas yn cyfathrebu a mi o'n i'n glasu'r 2 flas a llai weld o efo a gweud i gwir oedd e fel rhyw oedd o llai weld o efo llai weld yr hufen ia rwan a dweud y gwir mae mor brysur, da chi'n cael prin cael amser gan i di tynnu chi oddi wrth rhyw bwtyn yn rhywle rwan, da chi'n cael rhyw damod. O'n i yn. Ta waith. Dwi wedi warnio, bydwch yn symud o bwr yma, dwi'n dod nôl y munud. Mae Joanne Lewis, mae'n cael hwyl an i'n dydi, mae'n bob man. Ydy mae, a mae hynna, dych chi'n gwybod,
wel, yn compliment i fi tyma bach. Ydi. Achos dangos bob un... O'ch chi'n yr un... Mae'n dangos cysondeb yn diwe. Rwan ta, da ni am symud rwan at y jar o geiled, y curd yn der lemon. Tydi ceiled ddim yn preserve. Conserve yw e, deith o ddim cadw. Ac oherwydd hynny, mae o fod cael disg wax yna fo, a ciad fel un yn iawn. Achos da chi'n mynd disgwyl, ond dwi yn derbyn bod yna rei fel arall yna. Ac dwi wedi gofod mynd am y sawdd, ond sbiwch lliw hwn. Lliw, anhygoel. Wya catre di hynna. Wya catre, a oedd o fendigedig, o hwnna berffaith. Oedd o fendigedig. Jackie Pew. Ie, mae hi'n hen gystadleuedd yma. Pan o'n i'n cystadlu 20 mlynedd yn ôl o hyn. O hi wrthi. Wedyn mae gennym ni jar o jam ffrisa meddwl. Bob lliw a llun ohonyn nhw'n does. Oes yna lot o fanna, de. A befryn fi marmalade. Rwan ta. Da ni'n dod fyny tyfo wan. Be di'r rheola efo pot o marmalade? Dwi wedi paratoi ymlaen llaw, dych chi'n gwybod, dych chi'n edrych am liw sydd yn taro chi bod o'n glir a bod dim gormod o groen yno fo ac wrth gwrs y blas a bod e ddim wedi sut cael ei dweud, bod e wedi mynd fel jeli, bod e ddim wedi cael e llwy mi fewn dy fo'n rhwydd ac bod e ddim yn rhedeg o bod e brom. Ystyr i galed sy'n werth. Ond mae cael yr beth bynnag ydy'r gair consistency yna. A mae'n job i chi gael, mae hwnna'n edrych y dda, ond wrth gwrs mae'r gystadleuaeth yn dweud bod top metal i fod yn yna doedd ddim. Neu o ran edrychiad, mae hwnna'n neis. Ydy, mae hwnna'n neis. Mae'n ti di ennill? Nes i ennill. Hon y Joan, oedd yma, mae'n dwllach, ydy? Oedd yn ysgwyl sifil mae wedi defnyddio, a wyddwch chi be, oedd e fendigedig, oedd e berffaith. Ydy. Wedi dweud sbiwch perffaith. Llongyfarchiadau, marmalade perffaith. Ie, mi oedd o. Swn i licio gael amser brecwast beth bynnag. Wel, gobeithio gwych chi amser i gael rhyw brecwast bach am fenol cyn bo hir. Mi oedd hi'n fraint o freintiau cael bod y feirniad yn y sioe frenhinol. Mi oedd hi. A wedi cystadlu yma am 20 mlynedd. Ac cael y fraint yma, chi be, dwi yn... Fydda i ddim... Oedd y dywys awgys an yma bore ddoe, a wedys i na bod fi rifisi fan hyn. Eitha reit, hefyd. A iawn. Kate, mae wedi bod yn hyfryd gael sgwrs fach efo chi. A diolch i bawb yn Sir Gaernarfon am y sioe da ni wedi mwynhau. Gai ddiolch i pawb sy'n bod wrthi fel cadeirydd. Gai ddiolch, dwi'n newy fod yn... Da ni'n ganol cynio'r llywydd y deud y gwir, a dwi'n diolch o wylod calon yn enwedig un ysgrifennyddau sirol fi. Mae wedi bod yna fel sant i fi Bethan war y teg fi. Ac ar ben hynny y ffermwyr ifanc. Maen nhw wedi dod allan i fi. Diolch i chi gyd. A diolch Kate am y sgwrs. Diolch. Nôl at y pwdin na wan. Maen nhw wedi cadw mwd i ni. A glas o wyn. Oce, boys, ta-ra! Wel, dyma ni te. Mae'r tensiwn yn parhau. Mae'r ddrama yn parhau fan hyn ynghylch y gwartheg. Ni wedi mynd o 12 i 8. I ni mynd nawr o 8 i 4. Unrhyw eiliad. Dyna chi'r beirniad o'r Alban. Stuart Stronach Jr. A mae Jessica Williams a Manon Lewis gyda fi yn gwmni o hyd. Pwy fydd y 4 nesaf? Bosib fydd y gwartheg Dion yna, Jess, dyfryd di? Gobeithio. Dwi'n meddwl y byddan nhw. Dwi'n ffyddiog y byddan nhw. Tybed a fydd y henffordd yna Manon eich bryd chi fyna, Sir Fôn? Mae nhw wedi gwneud yr rhestr fer i fyny i'r pwynt yma, felly gobeithio, ond ella ddim heddiw. Mae'r gwartheg Dion ymlaen. Da iawn. Pwy nesaf? Mae e ymlaen, mae e wedi galw'r Charolais ymlaen. Mae yna bwer yn y tîm Charolais na. Mae yna bwer dychrynllyd yna. Ond pwy fydd y tîm nesaf i ddod ymlaen? A'r limbs fyddan nhw. Yw em ni fynd am y cementals. Dyna mae'n gadw adre. Na, mae'n cerdded heibio, mae'n dod lan at y glas. Dwi'n meddwl bod e'n mynd at y burgor, Jess. Dwi'n meddwl fyd. Manon? Belgian Blue. Mae'r glas Prydeinig ymlaen. Ie, mynd ymlaen. Ond pwy nesa? A'r burgorn! Na fo'r burgorn hefyd. Nawr te. Dyma chi'r 4 felly. Mae'r gwartheg Dion mlaen, mae'r Charolais mlaen, mae'r glas Prydeinig ymlaen, a'r burgorn. Yw'r burgorn yn mynd i wneud i eleni eto? Dwi'n meddwl bod gen nhw'n jans dda. Mae'n yn dîm eithriadol dydyn, a
dos a ddim ti'n gallu dynnu allan ohonyn nhw, debyg iawn i'r tîm gwartheg duon. Mae'n dod yn agos. Byddai'n dipyn o stori os eich nhw lwyddo i ddod i'r brig. Mae'r tarwr y pen fyma, ti'n gweld i ail goes, mae'n edrych yn ofnadwy o ddan y gylch. Maen nhw'n tîm mor gywir, yn dîm hynod o gyfartal ac o gytbwys. Ond dwi ddim fyny ni wrth gwrs yna gyw. Na, di ddim heddiw. Mae e fyny i'r dyn yma, Stewart Stranach o'r Alban. A mae e jyst yn mynd i gael un edrychiad ola, mae rhywun yn tybio. Mae e'n mynd i afel yn y meicroffon yn y man. I anerch y dorf sylweddol sydd wedi crynhoi yma ac amgylchynu'r cylch gwartheg, a fydd hi'n ddifyr i glywed be fydd dag ei ddweud prynhawn yma. A siŵr i fod e wedi mwynhau, pwy fydde ddim yn dweud. Mae'n fraint enfawr yn dwi. O, ynddi, mae'n rili yn fraint. Hwn ydy'r un, fraint cael gwneud yr tîm o ben. A mae'n dangos parch ofnadwy at y beirniad bod wedi cael gwahoddiad i ddod yma hefyd ydy. Felly swn i'n tybiad bod safon i wartheg o adran wych hefyd. A dyma ni te. Mae'n dod nôl at y gwartheg dion, un edrychiad ôl arnyn nhw. Jess, siwr barner fe? Gobeithio. Mae'n rhoi chwarae teg i bawb. Ydy mae yn dwe. Yn rhoi di amser i bob un bryd. A mae hynna'n golygu lot pan ydych chi'n arddangos bod rhywun yn rhoi yr amser i mynd drwydden nhw a bawb yn cael amser cyfartal. Gweld y Charles fyna nawr yn mynd heibio. Maen nhw'n dim mor bwerus. Ni'n gallu weld pam bod nhw wedi tynnu nhw ymlaen hefyd war y teg. Dyma nhw fan hyn. Beirniad yn dod ymlaen unwaith eto. Mae yna rhywbeth am y tîm y gwartheg dion yna hefyd. Mae yna ffordd mae'r taro jyst yn tanio'r tîm ymlaen. Mae'r tarw na wych, dydy, a mae goesaf ar y blaen am berffaith sydd. Mae'n berffaith, dydy. Mae hynna'n anodd i gael. Felly mae o'n edrych yn rhagorol. Ond fel mae tarw hefyd y burgor, mae e'n darw ifanc arbennig iawn fyd yn dwi. Siapus fyd. Fyswn ni'n gwrthwynebu'n dy hwnna adro fy fi, dwi'n meddwl, mae gwartheg enfawr sgynnau. Oedd hwnna'n gret o shot, wylwn ni fyna nawr o'r cefn y tîm burgor nhw'r tu ôl fyna. A mae e'n ôl gyda nhw nawr, mae e hefyd ar hyn o bryd. A wylwch chi fyna, edrychodd e draw at y gwartheg dion a nôl. Mae ei wyn cymharu'r ai dyma'r 1-2 fathe, ond ym mhadrefn. Ie. Swn i'n tybiad bod nerfa'r cystadleuwyr na'n racs y byn hyn dal i ddisgwyl. I chi bod yn y sefyllfa yma, eich dwy? Do. Siwt fydde'n eich nerfau chi ar y pwynt yma nawr yn rhan o'r tîm yn y pedwar sa'n halon i'n yngwyddo fi. Bydde fe wir? Sa'n carlamu. A pa mae'r llawn yn mynd lawr ar grŵp neu ar anifal unigol, mae jyst y teimlad yn golygu gymaint, yn enwedig y fyma. Yr holl waith calad. Chi jyst yn treol cadw'r anifel mor llonydd a gallwch chi a jyst cadw... A cadw llygod ar y beiniad hefyd. Wel, hefyd, yn dyfe. A dwi'n meddwl bod e'n barod i'n hanner chni, felly dyma ni. Dewch i ni gael clywed gan y dyn i hun, y dyn pwysig yn y canol, Stewart Stranach o'r Alban. It gives me great pleasure to introduce our judge to say a few words. So therefore, with little ado, I give a warm welcome to our judge to say a few words in anticipation of our champion. The Stewart Stranach of Paisley East in Banter. Hello everyone, I hope you've enjoyed watching as much as I have judging this today. What an amazing show of cattle we have in front of us today. When you're standing in this ring with this quality of cattle around about you, it's very humbling. And I've been very honoured, and I would like to thank the Royal Welsh Agricultural Society
for allowing me this privilege. It's been a hard job singling them out, getting them down to 4. We're leaving a lot of good cattle behind. But out of this 4, I think I have got a very good champion and reserve. And I'm quite stuck for words. Is this a time? Can I phone a friend? But no, without further ado, I'll go and tap out my champion. Geiriau hyfryd iawn gan y beirniad Stuart Stranach yn fyna o'r Alban. A mae'r foment fawr ar y ffordd, bobl. Pwy sy'n mynd i fynd â pencampwriaeth y tîm o 5 yn Sioe 2025? A'r gwartheg Dion eitha hi, a'r Charleys, y glas neu y burgorn. Mae e'n dod nôl at y burgorn. Yn gobeithio ennill y pencampwriaeth yma am yr eildron olynol. Bydde honno'n dipyn o stori. Mae e'n cerdded wrthyn nhw. A'r glas yw i fod felly. Na. A'r Charley, i'r gwartheg Dion. Mae e'n mynd i fynd un cyfeiriad yn y munud, ond i ba gyfeiriad. Mae e'n dod nôl, a mae e'n mynd am y burgorn! Wel, wel, wel. Na chi gamp. Eleni eto. Jess. Chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw'n neud hynna. Beth amdani, Manon? Maen nhw yn rhagorol, dydyn. Fel sydd o blaen, cefna fel byrda, edrych yn ofnadwy gystal fel grŵp, a'r tarw cry perffaith ar y pen. Bendigedig. Mae'n anodd angytuno. Ne, fedrwch chi ddim angytuno fanna. Ond y gilwobr, sydd hefyd mor bwysig mewn pencampwriaethau fel hyn. Mae rhaid peidio diastyru pwysigrwydd y gilwobr na hefyd. I ble tybed? Mae e'n dod at y gwartheg Dion, Jess. Mae wedi aros am eiliad. Mae'n edrych draw at y glas. Chi wedi mynd â hi, Jess! Y gilwobr i'r gwartheg Dion Cymreig. Ffreidiau Prydeinig di wneud e. Wel, i ni'n tri di cael rhywbeth yn iawn heddi. Gwych, ie. Beth yw'r teimladau, Jess? O'i gweld nhw ar y brig hefyd, law yn llaw ar burgor. Really hapus, mae'n briliant. 2 bryd cynhenid. 2 bryd cynhenid, a mae'n just yn dystiolaeth ydy o'r ffydd mae gymaint honna ni wedi gael yn y bridiau cynhenid. Wedi dal i fridio nhw a mae'n ar y brig heddiw, gwych. Mae wir wedi bod yn fraint ac yn bleser o'r mwyaf i rannu'r profiad yma fel chi'ch dwy eleni eto. Gwaith arbennig o dda gan y beirniad, yn stori a hanner fan hyn. A dyna chi felly. Y burgorn, pencampwyr y tîm o 5 yn y Sioe fawr, eleni eto. Llongyfarchiadau mowr iawn iddiw. Dewch nôl am fwy o ymateb ac am fwy o ddadansoddi ar ôl egwyl fer.
A dyma chi, tîm buddigol y tîm o 5, y gwartheg Burgorn, y beirniad Stuart Stranach from Scotland. Yes, pleased to meet you. What a pleasure it was for you and a privilege, I'm sure. Did you enjoy it? I thoroughly enjoyed it. It's one of the best things I've ever taken part in. Wow. Sheer spectacle here today. Why did you go for the short horn? Was that a silly question? They're such a great team. They are a super team, well balanced, moved well, and went as a team. Just the outstanding winners here today. Arbennig out. Diolch, thank you very much. You look wonderful, by the way. I love that kilt. Cheers. Boys, chi wedi wneud i, sio mae'n teimlo, de? Good, very good. Ail flwyddyn yn olynol, Geraint? Ail blwyddyn nawr, so mae'n competition mawr i ennill, a mae'n fraint i gael ennill. Dim lot o fridiau sy'n gallu dod nôl yma'r ail flwyddyn a cipio'r tîm o 5 ma. Mae'n rhywbeth special iawn. Ac i fod yn rhan o'na, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch i ti, Geraint. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you. What a great feeling for you. Yeah, truly. Some big celebrations tonight. Yeah, definitely. Wonderful. Esill wedyn, Geraint y gŵr, fyna llongyfarchiadau tippau hefyd. Dream come true. Siwt oedd y nerfau? Racs. Mae'n dadu fi trwy dydd, a mae hwn yn competition ti moyn ennill, yna fe. A i gael 4 o anifeiliad ni di magu ni hunain gatre i fod yn y grŵp o 5 yn joino un James, mae fe'n anrhydredd ofnadw. So'n emosiynol iawn i chi fyd? Mae fe'n, achos mae lot o waith mewn mewn a brido nhw, a i dod i fan hyn, mae fe'n neis. Llongyfarchiadau anfer. Rhiannydd, da iawn ti, wedi gwneud gwaith da. Aelod ifanca'r tîm, dwi'n meddwl yn arwen yn dyfu. A gair sydyn da James ar y pen fan hyn hefyd. James, gyda i sgwrs di Sil yn gofyn, oeddech chi'n wneud i lenni twrist i offsain gori. O'ch chi wedi? Wel, Sioe wedi colli geir unwaith eto. Sioe beth i weid, war y teg arbennig, gweithio fel tîm unwaith to. War y teg iellus ar tîm fyd, gael 4 mas yn y tîm o 5, yn arbennig, war y teg nhw. Llongyfarchiadau enfawr i chi. Mwynhewch y dathliadau yn sydyn iawn, ddwy draw at o Geraint fan hyn. Geraint sgai afel yn tî'n sydyn, llongyfarchiadau i chi boi. Y gwerthfawr Ion ar y brig gyda'r Burgorn. Dim hwn yn ei olygu chi fel bryd a fel cymdeithas? Mae'n fraint iawn yn mawr iawn, ac na dîm da iawn efo tîm y Burgorn, a 4 o'n nhw'n wedi deall yn dod o Geredigion, a 2 yn dod o fan hyn. Ond na, o'r teg, o'n fe'n drwch blewyn, ond trio ni to. Arbennig iawn. Llongyfarchiadau i chi gyd, da iawn, a dyna ni felly. Diwrnod a hanner yma ynghylch y gwartheg unwaith eto, ac i ni nawr yn mynd o'r gwartheg at y defed at o tîm Einir. A dyma ni nawr, pinnacle y cystadlu yn adran y Charlet, y bencampwriaeth Heaven Hughes. Chi wedi bod yn iawn trwy gydol y dydd, Eni? Lle mae am fynd? Wel, fi'n gwybod, o'n i siarad fo beiriau gyda, fi'n gwybod bod e'n licio roi'n hwrna, ond mae yna rhywbeth y biti rafa flwydd, mae'n does. Mae yna rhywbeth y biti hon, mae'n dangos unan dda. Dau sy'n y ras, mae un o Sir Gar, teulu'r Davies, gan Brydan gyda'r ddafad flwydd, a wedyn Gareth Jones a'r teulu Robertson Hall, Sir Benfro gyda'r oen hwrdd. Ie, dwi'n gwybod, bersonol fi'n licio'r ddafad flwydd, ond dwi'n credu mae'r oen hwrdd sy'n mynd i fynd ag efo fe heddi. Felly beth o'ch chi'n beirniadu y ddafad flwydd? O'ch chi'n meddwl falle mae'r oen hwrdd sy'n mynd i gario? Ie, swn i'n meddwl mae'r oen hwrdd sy'n mynd i chario. Pa bynnag un sy'n mynd i gario heddi, mae'r ddau yn y siample gwych. Cofio mynd amdani, mae'r ffon o'n i law. Le mae'n mynd? Ie, wel, fi'n credu mae'r oen hwrdd eitha hyd, dwi'n credu. Teulu'r Glambrydan! Ie, mae'n smart yn dydi, mae'n sefyll allan. Fel edrych i gynnau, mae'n dangos unan, dydi, mae'n dal i ffen fyny. A war y teg, mae'n gredit iddyn nhw fel brydwyr. Maen nhw'n gweithio yn... Yn galed iawn, ydyn. Wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith yn dyn nhw? A dim peth bach, i ddod â defed i lle fel un, mae fe'n commitment, a mae fe'n lot o waith. Mae'r wedi ennill yn 2014, 2016, 2022, a hwn ar y pedwerydd trwydd nhw ennill. Mae'r record aruthrol iddyn nhw'n dydi. War y teg nhw fel teulu, tybod. Dim pawb sydd â'r record fel yna. A maen nhw wedi ennill y prif bencampwriaeth chwarae teg. Ydyn, maen nhw. Anhygoel un ddyn nhw. Reit, le mae'n mynd i fynd troi'n da? Yes, felly mae'r ddafad 2 flwyddyn neu hun mewn yn y ras, a hi sy'n mynd â hi. Arbennig, diolch yn fawr iawn hefyd. Arwyn a Jane Davies, Thomas o Fryn Gwyn, Sir Gar yn ennill y gil wobr. Ond dyma ni, yr enillwyr. Cwmni Dynbia nawr yn noddi'r gystadleuaeth ac yn rhoi'r rhibannau yn ei dwylo nhw. A nawr, yn i mlaen i gael sgwrs gyda'r teulu. Ifan, llongwrchiadau! No, I'm good. Very good. Siwr oedd yn nerfau fyna? O'n i yn. Crynu? O'n i yn crynu. Dwylo siglo? O'n i siglo.
O'n i yn siglo. A ti Sio'n browd iawn? Na, very good, very A good. dad, ti Sio'n browd iawn Ydw. hefyd? Ydw. Yr emosiynau eitha chael? Na, mae'n pob tro ni'n dod, mae'n anodd ennill, mae'n god i ennill, dwi. Ond dim rhwng o'r tro cyntaf chi di ennill? Chi di ennill chi weithio yn y gorffennol, chwarae Fi teg? di ennill gyda'i weithio, ond Chi gweithio'n galed? still yn anodd wneud e, mae'r quality'n uchel y bawb, mae dwi. So, na, ni'n ddiolchgar iawn, a bod y show wedi mynd mlaen, dwi. Good job. Cymru yn neud yn dda. Chwarae teg i chi. Good job. Llongyfarchiadau yn dda. Diolch. Da iawn. Ie, fel da chi'n ymuno efo ni rwan, mae'r adran iau yn dod i'r derfyn. Dyma'r cymel terfynol, does na ddim nunllai fynd o fan hyn wan. Hwn ydy'r un mawr, yr un mwyaf yn y prynhawn, y sicr. Pa un o'r hein sy'n mynd i fod yn bencampwr yr adran iau? A'i Brian Keeley o Iwerddon ar un ydi o, a'i Meirig Rhys y bachgen lleol ar 2, Rhys Williams ar 3, Sean Dunn o Iwerddon ar 4, Tom Evans ar 5, neu Becca Jackson ar 6. Dyna'r dewis sydd gyda ni, ond feina ni ar hyn o bryd y golwg o fan hyn ar y cneifio'r Meirig Rhys y bachgen lleol mab i Ruth Rhys yn ei gofyn iddi hi gyna fach faint o gneifwyr sy'n gennych chi'n y teulu erbyn hyn. Wel, mae'r hen rhain rhoi fyny ac mae'r rhain newydd ddod trwy a dda hwn di'r dwytha medda hi, felly oedd hi falch iawn bod o wedi dod i'r fai i gymryd drosodd yr awennau yn cneifio'r defed. A dyna ydi hanes yr cystadlu yma ynddi. Mae'r bechgyn yma'n edrych i fyny ac yn dysgu'n gyntaf falle ar ychydig gan i'r rhieni ac wedyn maen nhw'n mynd ar gyrsiau yn cael ei darparu gan yr gwlân Prydeinig a trwy hynny maen nhw'n gwneud i cymwysterau ac yn dod i fyny yn ddigon da i gystadlu yma'r lwyfan y Sioe fawr. Yr adran iau, maen nhw'n gymharol ddifrofiad ac eto wedi cneifio twr o ddefed yn ystod y tymhorau blynyddoedd dwytha ma'n siŵr ar 6 fan hyn. Dyma chi gneifio'r taclus ydi Becca Jackson y fan hyn yn dod o deulu'r Jackson wrth gwrs sydd yn adnabyddus ym myd y cneifio gwellifia. Ond Becca hefyd yn cneifio efo gwella, ond yma'n hyn yn ymarfer ei chrefft gyda peiriant. 5 wedyn ydi Tom Evans, fo allan efo ei 5 oen y fanna. Dyna yr oen diwetha yn y gorlan iddo fo. Felly am anferth o foi mae o'n cneifio rhwyd dros ben. Mae'r bachgen talad yn ei weld ymysg yr iau a weithiau mae bod yn dal yn broblem i gneifio'r achos mae'n gorfod ymestyn yn bellach, ond mae'r bachgen yma yn gwneud efo edrych yn rhwyd dros ben Meirig Rhys wedi. Ac ar 4 y fan hyn mae Rhys Williams i mewn am oen arall yn fanna. Wedyn Meirig Rhys yn croedyn lawr na fo, mae o mewn ar gyfer ei 5 rwan. Fe gawn ni olwg ar bach o crefftwyr yn fan hyn rwan. Beth ydy'r dechneg? Pawb yn agor y bol efo'i gilydd yn fanna, Rhys Williams ac un ar ôl, ond ar 4 ar hyn o bryd yn ni'n edrych ar Sean Dunn yn fan hyn yn agor y gwddw ac wedyn golwg ei hangach ar lle maen nhw i gyd yn gymharu a'i gilydd. Wel, fawr i ddewis rhwng y 3 yna yn sicr mynd am y gwddw. Pwy di'r gyntaf i dros y gwddw? Dio ddim ots achos mae'r bachgen yma, Tom D. Evans, ar fi'n gorffen i 5 oen mae o, bell ar y blaen y bawb arall ar hyn o bryd ac yn mynd yn rhwydd ac yn hamddenol rhywsyd, be maen nhw'n galw yn ddill cruisy, a dyna fo, botwm coch, Tom D. Evans yn mynd â hi o ran amser, cofiwch. Dipyn o feirniadu i ddod cyn y canlyniad terfynol eto. Dyma chi olygfa urddasol. I ni wedi cyrraedd diwedd prynhawn ddydd Mawrth ac i ni yn croesawu am y tro cynta cystadleuaeth newydd sbon i'r prif gylch. Cystadleuaeth sydd yn rhoi goleuni ar y creaduried urddasol bendigedig yma. Y cyffyle trwm, y cyffyle gwedd. Beth mae hon yn dipyn o eiliad y gweud y gwir yn y sioe fawr. Croesawu'r rhain a rhoi bri arnyn nhw a rhoi lle iddyn nhw wrth gyflwyno cystadleuaeth arbennig i'r cyffyle trwm. Fi'n credu bod yn mor bwysig bod ni yn neud na mwyn neud yn siŵr bod i dyfodol nhw'n saff, heb bwrpas, heb reswm i'w cadw nhw a yr un peth gyda'r cerbyd, heb reswm i'w cadw nhw a edrych ar eu hole nhw, wel, does dim angen i cadw nhw wedyn. Pan wyt ti'n meddwl yn ôl am eu pwrpas nhw yn ystod yr hyfel byd amleth,
cyment o'n nhw'n wneud droson ni. Wrth gwrs mae pethau wedi newid gyda dyfodiad gwahanol gerbydau a pheiriannau. Wel, na'r peth, pan chi'n meddwl ti beth o'n nhw'n wneud yn ystod rhyfel, o'n nhw'n troi'r tir i ni cynna, neu'n siŵr bod ni'n lli bita, maen nhw wedi gweithio mor galed i ni dros trwy hanes bod i nawr yn really bwysig bod ni fel pobl yn gweithio'n galed dros dyn nhw a neud yn siŵr bod na ddyfodol iddyn nhw, fi'n credu. Maen nhw ar rhestr bridiau prin ydyn nhw? Odyn, maen nhw, a eto mae na'n reswm eto bod angen bod ni'n gallu gweld nhw yn y sioe yma, bod y cyhoedd yn gallu gweld nhw, bod yn dynnu sylw atyn nhw, bod na bobl yn ymwybodol ohonyn nhw ar ffordd, mae pethau'n mynd arnyn nhw mewn ffordd. Mae'r Rhys Seifion Griffith Lenny yn lys gennad y Gymdeithas yn 2025 ac wedi cael ei fagu yn Rhosowain ym Mhenys yr Wain. Ac fe, ei hunan, diolch iddo fe, mae da ni y gystadleuaeth yma, mae da ni bentre cyffele trwm am y tro cyntaf eriod yn y sioe, ac oedd e am i bobl i agor i llyged ac i groesawu'r rhain, felly diolch iddo fe, mae yna fwy o gyfleon ar hyd y lled y maes i weld y creaduriad yma. Ie, a chwarae teg iddo fe am allu wneud na, mae fe'n ffantastig i bawb i weld yn dywe. Heb os mae fe di cyflawni rhywbeth eitha special yma wrth edrych ar beth sy'n y cylch o'n blaenau ni. A hefyd mae wedi dod â brydiau gwahanol yma. Fi'n credu wythnos hyn fyddwn ni'n gweld, fydden ni'n meddwl, Clydesdales yn y cylch, yn y sioe brenhinol. Am y tro cyntaf eriod, ni wedi gweld cyfle Shires, ond anhebyg bod ni eriod wedi gweld y Clydesdale enghraifft yn y cylch o blaen. Mae yna dipyn o waith yn dos i sicrhau a gwarchod y bryd yma. Wi'n meddwl am y cynllun Sparks. Mae'r cynllun Sparks mor ddiddorol. Felly, ond oedd un o'r enw Andy Dell a nath ddechrau cadw Cleveland Bays a ffindo bod na mond rhywbeth fel 19 ohonyn nhw ar ôl pan ddechreuon nhw edrych mewn i'w bridio nhw. A nath trial neud rhywbeth ar eu cyfer nhw, felly nath ffindo ffordd o neud siŵr bod nhw yn enedig ddim yn perthyn i'w gilydd a di neud system ar eu cyfer nhw. A mae'r un peth, mae'r Shire Horses, mae'r Clydesdales, mae lot o ponies hefyd wedi addasu'r system. Mae'n ffantastig achos mae gobeithio am ni cael dyfodol y bryd. Chi'n fawr be, dwi'n ffindio fi'n mewn sefyllfaoedd od, a mae hon yr odia heddiw'n sicr. Dwi wedi cyrraedd stondin y fyddin, a dwi'n uchel fyny, ond lwcus mae gennau gwmni edrych ar yn ôl i. Colonel Sean Walker, hyn o lew. O, diolch, ie. Tithe? Wyt ti'n teimlo'n iawn? Dwi wedi bod yn well, ynddo. Dwi'n gweithio bod y clips ma'n dal. Ma' nhw on. Wyt ti'n sylweddoli bod rhaid y gweilod, mae yna bus. Ti'n mynd lawr fan hyn, mewn i'r bus, a off mewn i basic training. Beth sy'n lle hwnna fo, ond i ddim yn sylweddoli hynna. A chi'n fawr be, mae yna giwio, ti'n sôn am ciwiau i fynd ar fys, mae yna lot o bobl ma'n does? Ie, ni wedi bod yn poblogaidd iawn, ie. A mae tywydd wedi bod yn gwych y blwyddyn yn y sioe, so dwi ddim yn rhy cymolog, dwi ddim yn rhy haelog, so mae bobl yn dod mewn, mae'n moyn gweld beth sy'n mynd ymlaen, a siarad i bobl ag ati, wedi bod yn gwych. Llwyth o beriannau, cŵl a bethau a stondinau ar plant, a'r bobl ifanc wrth i bod yma hefyd? Yn bennod, ie, maen nhw'n gofyn cwestiynau a beth allwn nhw'n neud ag ati, so ie, mae'n wythnos gwych, ie. A beth dwi'n sylweddoli hefyd, lot o Gymraeg i'w glywed yma, ac o'n i'n deall bod chi'n cwrdd yn eitha reoledd i ymarfer y Gymraeg, hyd yn oed pan dych chi ffwr? Ie, so ti o pob 6 wythnos, ni'n cael clonc amser cinio, so coffi a clonc, ond dwi ddim amser coffi, mae amser cinio. A mae yna bobl yn deilio mewn o, wel, trwy Prydain i gyd, ond hefyd mas, mae fi cael rhywun mas yn Greece, rhywun arall mas yn Saudi, a rhywun yn Romania yn diweddar. So, ie, pe bynnag mae Cymro yn ymddiffyn yn gweithio, maen nhw'n trio deilio mewn, ie. Gorau Cymraeg oedd ei gartre, ynddo? Odi. Os o'n i'n mech Cymraeg, chi'n berffaith yn barod beth bynnag. Da chi'n angen ymarfer, jyst dal i siarad, ynddo? Wel, wy'n trio practeu, so ie. A fi, wel, syniad fi oedd i dod i fan hyn heddiw, achos nes i sesiwn siarad mis yn ôl, a nes i sôn am dod i'r Llanelwedd a dod o'r sioe. So, ie, mae'r criw nhw wedi troi lan heddiw, so mae'n gwych cwrdd nhw a siarad fyw ag nhw yn y lle dros Teams ag adi, ie. Mae'n iachach yn dydio. Odi. A mae'r Zipworld ma'n
yn rhywbeth newydd i'r stondin hefyd. Mae Zip Weld yn bwysig yn ni, achos maen nhw wedi arwyddo lan i'r Armed Forces Covenant. So maen nhw'n cefnogi bobl sydd dal i bod yn syrfo, neu rhywbeth sydd wedi syrfo. A mae'n cryn dipyn o bobl sy'n gweithio i Zip Weld. Maen nhw wedi bod yn cyn bod yn y fyddin, neu yn yr Air Force, neu yn y Navy. So mae'n gwych cael nhw'n fan hyn yn cefnogi ni a helpu ni mas. So Reit, sôn am hynny, dwi'n sylwi mae'r grisiau yma arwydd one way yn nhw. Wel, wi'n cael mynd nôl lawr, ond ti ddim, ti'n mynd lawr y weir. Reit, diolch am y sgwrs, Don. Pob lwc efo bob beth sy'n digwydd yma. A welwch chi yn perp right ar ôl basic training. Reit, Carwyn, diolch, Don. Carwyn. Da ni'n barod i fynd. Da ni'n barod i fynd, dwi'n meddwl. Da ni'n barod i fynd? Dwi'n meddwl. Reit, Da chi'n dod trwy'r gael twyn un? Rhaid bod wedi dal arna fi. Joiwch y siwrna lawr nôl y grisiau, Sion. Naf. Reit. Hwn yn mynd ar y linell. Ti'n deall bod fi ddim yn licio uchder? Da ni'n iawn. Cewch yn dygyd, ydych chi'n iawn. O, mama. Dwi wedi gweithio mam bach, ddigon o weithiau heddiw yn barod. So fe nhw'n i alw'r beis i just codi'r linell i fyny. Mae'n dod yn... Mae'n edrych yn llac braidd i fi. Ar y funud yn di. Lle dwi fod i gydiad? So ar y ffordd lawr. Hanno ti? Na, dwi'n mynd dod. O, reit. So, 2 ar y straff di. Oce. A wedyn hanner ffordd lawr, os ydych chi'n teimlo'n cyffyrddus ac yn digion hyderus, chi'n fynd. Gollwng. Dwi'n mynd gweld fi'n gollwng, Carwyn, ond gwni weld. Rwy fod yn rhaid y pwysau ar yn hun gynta. Rwy'n just yn hael linell yma. Mae'r gollwng cynta na, pan mwyn i'n parasiwtio stalwm ond i'r un peth. O, na welliant. Mae'n gwmffon ei thir ar hwn, sy'n ofn i chi afel hwnna hefyd. Oce. Atgoffa fi o'r ceffil dwi'n o blaen. Da ni'n barod i fynd? Da ni'n barod i fynd. Da ni wedi cael y dawd i fyny gan y gwelod. Wela i chi ochr arall. Just gadael yng nghoesau fynd, ie? A wedyn, coesau fyny'r holl ffordd lawr. Ti'n siŵr? Barod, oce. Reit, dwi'n mynd. Mae hwn yn mynd i binsio. O, mama. Reit, ma ni. Da ni'n mynd. Dwi'n weithio bod o'n mynd i stopio. Ian! Reit, dwi'n mynd o fyny, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn. Fyddi di byth yn iawn i'r o'r bach. Da ni mynd! Da ni mynd o fewn rhyw funud bach rwan, dyna'n ma'n darllediad ni'n dod i ben, ond am brynhawn yma, a maen nhw dal i ddathlu yma ynghylch y gwartheg. Y lluniau yn cael eu lluniau di tynnu wrth gwrs, a mae wedi bod yn brynhawn. I'w gofio yn do fan hyn, i'w tjadinad. Dwi'n saff! A'r to mae stori a hanner fyd y gwartheg Byrgor wedi dod i'r brig eleni eto, a'r gwartheg Dion Cymreig yn ail agos iawn hefyd. Gwartheg cynhenid! Yn union, y brydiau cynhenid ar y brig, a'r gorau, y stoc o Gymru gyd ar y brig hefyd. A mae chaddu'n beth braf, achos o'n i'n y pafiliwn rhyngwladol, mae yna ymwelwyr yma o 4 ban byd o Giwba ar ariannu nath o i weld hyn, ynddo? Ie, ac ni'n gallu dangos yr hyn ni'n gallu neud yma yng Nghymru, y stoc gorau posib o'r brydiau cyfandirol i'r brydiau cynhenid, a dan i'r stoc mae'n gorau yn y wlad. Mae yna gynnyrch go lewn yn neuad fwyd hefyd, ac o'n i'n deimlo bod chdi angen dipyn o siwgr ar ôl y diwrnod ti wedi gael. Felly mae yna rhyw ddonut bach neu ddwy ti fan'na. O, Nia. Iawn? Am berffaith. O, maen nhw wedi gwasgu dipyn bach, sori. Ond dyn nhw'n edrych ar ei gorau rwan. Ond mi gadwn nhw chdi fynd tan heno. Eich bwyntio heno am faint y gloch cyn sy'n mynd am dy geg. 9 o'r gloch, fydda i am ar un ôl, chi am 9 heno. Cofiwch chwilio. Ech di, wedyn, mae nhw'n ôl am 9 heno yma. Di'n da? A mi fydd y tîm i gyd yn ôl efo chi bore fori am 9 bore. Diolch ymlaen, diolch cwmni chi. Diolch, Nia. Diolch am eich cwmni heddiw. Tan fori. Ta-ra.
Ydych chi rioed wedi breuddwydio am farchogaeth neu am gael eich ceffil eich hun? Yn y gyfres yma, da ni'n cyfarfod ar rhai o blant Cymru sy'n caru ceffyla. Agridos, treaty time. Ac yn fodlon gwneud pob dim sydd ei angen i gael y fraint o'i marchogaeth. Mi fydd ambell un yn anelu at gystadlaethau mawr. Y prif ddeuddwyd yw'r 2028 Paralympic. Tra fod rhai eraill yn breuddwydio am gael y ceffil cyntaf erioed. Fel mae mam yn gweud, good things come to those who wait. 4 blwyddyn, wi still yn aros. Mae angen sgil, cryfder a guts i farchogaeth ceffil. Ond mae'r gwaith caled werth bob eiliad. Y tro yma, mae yna gynnwrf ar gair sioe i hariau ffrindiau. Pan fi'n cystadlu, fi jyst yn meddwl am y ras yna a ennill. Ac mae Lily'n gobeithio y gall Hagrid ei Shetland bach drwg ddihafio. Hagrid! O gorau! Hagrid! There's some board of ti. Come on! Come on! Wait, then I'm going to treaties. Enw fi yw Harry, rydw i'n 11 mlwydd oed a dwi'n dweud o ceffyla. Fi wedi bod yn marchogaeth bron gyd o bywyd fi. Fi'n really joio bod yn marchogaeth. Enw pony fi'n reidio nawr yw Artie. Mae fe'n 12 hands 3 a mae fe yn dark bay. Fi wedi cael ers biti blwyddyn nawr. Mae fe yn really hoffi treats. Lot o bwyd a mae fe yn hoffi lot o ffas. Mae fe yn lot o waith i edrych ar ôl ceffil. Ti byth yn cael lions na dim byd. A mae rhai o pobl jyst yn eistedd yn gwely trwy'r dydd yn neud dim byd. Bita snacks a chwarae PlayStation, ond mae bywyd fi ddim fel hwnna a fi'n hoffi fe fel y bywyd fi. Os ti'n mynd i cael pony, mae rhaid ti bod yn committed, ddim jyst gadael fe yn y stabl a gweithio fe pam ti moyn. Ti eisiau gweithio fe dim pob dydd, ond bron pob dydd. Rydw i'n aelod o'r Pony Club Amman Valley ac wedi cael lot o llwyddiant yn cystadlu. Hefyd, rydw i wedi cynrychioli Tîm Cymru. Mae'r rhain doi yw Tîm Cymru. Fi wedi cael am 2 mlynedd, fi'n meddwl. Mae hwnna yw Europeans. Fi gobeithio bydd fi'n ennill mwy. Hwnna bydd fi'n ei mam. Dros y haf, byddai yn gobeithio mynd i championships gyda'r Pony Club. So fi'n really edrych ymlaen at hwnna hefyd. Am fod gan Harry haf prysur o gystadlu o'i flaen, mae o ar ei ffordd i glwb Dyffryn Aman mwyn ymarfer. Enw fi di Lily a dyma'r Shetland bach drwg Hagrid. Mae Hagrid yn 11 ac mae'n 10 hands. Mae Hagrid yn hoffi treats. Hagridos, treaty time. Ac mae'n andros o drwg. Hagrid! Na! Hagrid! Does yn bod efo ti? Weithiau mae'n edrych o dda hippopotamus. Does gennau mwy. A mae'n hoffi mynd yn y ceia. Ac yn neidio yn ceia. Mae'n hoffi neud cross country.
Dwi'n hoffi rasio Hagrid a fynd i lot o sioeau. Fel pob ceffyl, mae lot o waith gofalu a pampro Hagrid, ac mae Lily'n cael help llaw gan ei mam. Si yn engrwysio mwng Hagrid pob dydd. Neu mae'n mynd yn fydur ac yn afiach. Na Hagrid ddim yn hoffi fi'n deud hynna. Gwrdwd. Mae'n rhaid cael y ger iawn i farchogaeth, sy'n cael ei alw'n tac. Mae hwn yn cynnwys y cyfrwy, sef beth ydych chi'n eista arno i farchogaeth, a'r gengl neu'r girth sy'n mynd o gwmpas bol y ceffyl i gadw'r cyfrwy yn ei le. Mae hefyd angen ffrwyn neu braidl. Dyma'r darn o offer sy'n mynd dros ben y ceffyl wrth farchogaeth, ac mae o'n bwysig mwyn gallu cyfathrebu'n iawn efo'r ceffyl. Da ni'n dod y gel pads i stopio sapl pad a sapl o ddod i cychwyn stopio. Hagrid, da ni'n dod y stirrup cyfyd i stopio'r stirrup sy'n scratcho sadle. Dwi fel arfer yn defnyddio stirrup leathers gwahanol. Mae hein ar rhyw fawr i wneud jockey stirrups. Gys mam rygys o ar chyfan dew. A mae'n brisio allan. Mae'n Gwn Hagrid. Dwi'n gorfod cael range gwahanol, mae gennau un llaw. So mae gen i loops bach arnyn nhw, so dwi'n gallu gafel arnyn nhw. Hagrid. Mae'n helpu fi, so wedyn fi yn gallu gafel ar range. Di llaw fi beth yn stopio fi. Mae gan Lily a Hagrid haf prysur o'i blaen, ac mae gan Lily gynlluniau mawr. Dwi'n neud y Shetland Performance Show. Wrach na i neud ras, a bach o showing shows a stwff. Wan dwi'n mynd i neidio'r hurdle thingy jump. A dwi wedi neidio hein o blaen. So, gobeithio bod fi yn disgyn. Dwi'n meddwl bod fi wedi disgyn off Hagrid rhyw 2 filiwn o weithiau. Da iawn. Dwi wedi disgyn off o mwyaf mewn un go rhyw 10 gwaith. Come on. Wee! Ymarfer da i Lily a nath hi ddim disgyn i ffwrdd, diolch byth. Felly ymlaen i'r sioe Shetland mewn ychydig wythnosau. 2 waith yr wythnos, mae Harry ac Arti yn ymarfer gyda chlwb Dyffryn Aman. Fi wedi gwneud lot o ffrindiau trwy Pony Club. Mae fe'n rili neis i socialisio fyna. Un fi o Efan, fi'n 11 oed. Fi'n dod o'r Pondarman a fi'n reid o cyffylau. Mae Charlie'n pony da. Mae'n kind of grumpy. Beth gorau yn Charlie, mae'n really cute. A legend, really. Oedd Harry wedi bod yn reid o amser na fi, ond ni wedi bod yn ffrindiau ers fi wedi dechrau. A ni jyst wedi bod yn agos hefyd, just y Pony Club a just popeth fel na t'ma. So Pony Club i fel organisation ble mae plant yn just gallu enjoyo gyda'r ponies, achos chi'n just yn neud fel practice o mynd a fel camp pethau. Mae Harry ac Efan yn rhan o dîm Dyffryn Aman sy'n cystadlu ymyd y gemau ar gyfrwy. Mae gemau ar gyfrwy, neu Mounted Games, yn gamp tîm sy'n cyfuno cariad at geffylau a rasys amrywiol. Mae tîma o 4 neu 5 o farchogion a cheffylau yn cymryd rhan mewn cyfres o rasys sy'n cynnwys cymysgedd o droion, trosglwyddo, sgil, llofneidio a charlamu yn erbyn tîmau eraill. Barod? Ready? Ready? Go! So mae Rhiannon yn helpu ni treino a cael y gorau mas o'n ni gyd fel tîm. Cofio nawr pam ti'n mynd, Rose? Para tynnu di nôl achos you're giving her a check. She's going and you're checking her. Na, ni ddim yn ôl chwarae hi. Mae'n mor dda. No kicking, you've got plenty of speed. So, yr aim heno yw bod plant yn ymarfer. Pan maen nhw'n ymarfer rhywbeth mor gymaint, maen nhw'n dod o gyfarwydd yn neud maen nhw'n gallu neud yn rwydd ac yn gloi. That's the aim of the game, basically.
Mi fydd gan y plant nifer o gystadlaethau mawr dros yr ha, felly mae gen nhw lot o waith i'w wneud. So, heddi, ni'n mynd trwyddo hwn unwaith. Mae dyn ni 5, dim ond 4 sy'n cael ei defnyddio mewn ras, ond fi fel arfer yn 35, just in case bod un plentyn yn cael damwain, neu mae ceffil yn mas, o leia wedyn mae plentyn yn gallu slotio mewn pryd bynnag. Ni moyn bod e'n slick, really slick. So, pan maen nhw'n mynd mewn i'r ras, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud, neu gen nhw'n gallu donto. Os maen nhw'n wneud mistake, maen nhw'n gallu cywiro'n gloi a mynd mewn i'r ras. The aim of the game is to win, basically. Good boy, lovely. Hyfforddi, mae fe yn helpu lot. Os ti ddim yn treino, bydd ti ddim yn dda unrhyw beth. Mae popeth yn bywyd ti eisiau treino am i bod yn dda eto, ddim just ceffyla. Mae'r cydweithio cyfathrebu gyda'r pobl arall yn really bwysig. Mae eisiau chi bod yn abod o'r ponis nhw a beth maen nhw yn hoffi wneud, t'mod? Chi'n gallu gweld, os chi'n watcho rai ifanc, maen nhw'n jyst yn sefyll yn llonydd a wedyn ni'n disgwyl am mam neu tad nhw a gweud beth i fynd wneud nawr. Ond pan maen nhw'n dod yn henach wedyn, maen nhw'n jyst yn gyfarwydd ar games. Na pan mae'n bwysig jyst mynd trwyddo gyd o'r skills trwy'r amser. Maen nhw'n gwybod fel i cwiro, maen nhw'n gwybod fel i wneud pethau. So maen nhw'n gallu mynd nôl yn y gêm gloiach. Mae fe'n teimlo'n rili dda pan ti'n gwella. Ti'n gallu teimlo pryd ti'n gwella. Ti'n teimlo'n rili hapus a jyst yn teimlo'n accomplished, really. Dyna ni wedi benni am heno. Y sesiwn eitha dda. Cwpl o mistakes. Fi'n credu mae plant wedi blino ar ys bod yn yr ysgol trwy'r wythnos, ond all in all, good practice. Efo llai nag wythnos i fynd tan i cystadleuaeth nesaf, mae tîm Dyffryn Aman yn barod i fynd amdani. Rhywun arall sy'n barod amdani yw Lily. Heddiw mae hi wedi teithio i Malvern i sioe Shetland arbennig. Mae'r Shetland show jyst efo lots o Shetlands a mae lot o Shetlands drwg ada. Cystadlaethau yn y Shetland show ti allu gwneud showing, working hunter, show jumping, in hand, dressage, agility a rasio. Gyda'r cylch cystadlu'n galw, mae angen cael Hagrid yn barod. Hagrid, mae gorau. Ond dydy Hagrid ddim mor awyddus. Hagrid o, come on. Mae gan Lily syniad sut i gael Hagrid ar ei draed. Hagrid o, treaty time. Cystadleuaeth gyntaf prynhawn i Lily a Hagrid yw'r gystadleuaeth Working Hunter. A chyn cystadlu, mae angen i Lily i gerdded y cwrs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Weithiau mi'n bwysig i cerdded y cwrs. O blaen, dwi wedi ddim cerdded y cwrs, a nes i gorau wylio rhywun arall. Rwan bod Lily'n hapus ac yn gwybod lle i fynd, mae'n bryd iddi hi a Hagrid gael ei hunan yn barod. Mae yna ddwy ran i'r gystadleuaeth Working Hunter. Yn gyntaf mae'r neidio, ac yna mae angen dangos neu sioan y ceffyl i'r beirniad. Mae'r judge yn edrych am ceffyl sy'n rehafio, sy'n sefyll yn sgwar, so fatha cwestiwn nhw fewn yna. Ag pa'n sy'n mwyaf cute, basically. Mae'r gystadleuaeth wedi mynd yn dda ar ddau'n cipio'r ail wobr. Ond does dim amser i'w golli achos mae angen i Lily i newid gwisg ar gyfer y gystadleuaeth nesaf. Ar gau sioe yng Nghaerfyrddin, mae Harry hefyd wedi deffro'n gynnar. Mae clwb Dyffryn Aman, sef Clwb Harry, wedi trefnu pencampwriaeth gemau argyfrwy arbennig. Mae'n benwythnos o gystadlu ac yn denu tîmau o bell ac agos. Mae Harry wedi bod yma drwy'r penwythnos. Ond lle mae wedi bod yn cysgu? Mynd i'n aros
Mae stwff ni'n storio mewn y pethau rheina. A wedyn, yn y bac fan hyn, ble ni'n cysgu. Mae'r bwyd a pethau mewn fyna. Mae sink a stof mewn fyna. A wedyn ni'n cysgu mewn fan hyn. Mae gyd o'r pethau arall mewn fyna wedyn. Cyn cystadlu, mae rhaid i Harry roi'r tac ar arti. Unwaith mae arti'n iawn, mae hefyd angen i Harry i gael ei hun yn barod. Fi'n rhoi big piano i dangos pwy tîm fi mewn. Mae pob un tîm yn gwisgo big gwahanol i cynrychioli pa tîm maen nhw mewn. Rwan bod Harry ac Arti'n barod amdani, mae'n amser i ymuno gyda gweddill y tîm. Wel, ar y tîm da fi yw Evan, Rowan, Willow a Ginny. So, by ni'n gyd yn cystadlu heddi, so gobeithio by ni'n neud yn dda. Un arall sy'n gobeithio bod nhw'n gwneud yn dda yw hyfforddwraig tîm Harry, Rhianwen. Ni wedi bod yn gweithio rili galed. Chi'n gallu gweld wrth y plant pa mor dda maen nhw wedi gwneud, y sgiliau maen nhw wedi dysgu a maen nhw'n dod fet ar y test mewn yn y ring. Right, okay guys, so you all did amazing yesterday. We're going to ride exactly the same. Yeah? Mae 7 ras a mae pob ras yn gwahanol yn dangos sgil gwahanol. So mae rai ble maen nhw'n goffa jwmpo off, jwmpo nôl arno, mae rai maen nhw'n gallu mynd yn gloi, rai maen nhw'n gallu stopo poni. Mae'r ponis yn mor dda bod nhw'n gallu gwneud popeth. It is a jack of all trades, basically. Go Baxters! Ddoe gorffennodd tîm Harry a'i ffrindiau yn ail yn y gystadleuaeth. Ond tybed fydden nhw'n gallu gwneud digon i gadw eu lle heddiw. Come on, Harry, skip! Quick, quick! Mae Mountain Games yn bach fel mabolgampau ar ben ceffyl. Ti eisiau mynd trwy y pole, trwy boteli lawr o'r bins a pigod stwff off y ddaear, a mae hwnna jyst yn mynd mor gloi ti gallu, ond cael yn reit achos os ti'n neud mistake, mae rhaid ti mynd off y pony a dechrau eto. Pan fi'n neud y ras, fi yn mynd bach yn nerfus cyn y ras, ond pan ti'n dechrau y ras, ti'n iawn wedyn. Mynd mor nerfus. Maen nhw wedi treino mor galed, a pob wythnos maen nhw'n dod i 100% mewn. We've got a button on the floor for Alan Valley. Os maen nhw'n gwneud mistake, ti'n gallu gweld wrth y gwynebau nhw, maen nhw wedi dynto, maen nhw'n fel, gutted, maen nhw'n gutted. Ond mae'r games yn troi drosto mor gloi, mae rhaid nhw'n gallu pigo un yn lan a ngofio'r mistake a cario ymlaen to popeth arall. Don't worry. Let's regroup, come on. Hanner ffordd drwy'r gystadleuaeth ac mae'r tîm dan bwysa. Ond mae dal amser i ennill eu lle fel pencampwyr. Nôl yn y Sioe Shetland, mae Lily'n paratoi ar gyfer un o'i hoff gystadlaethau. A dyma'r tro cynta iddi rasio Hagrid mewn ras fel hon. Y Shetland Racing pan mae Shetlands yn rasio, mae yna hurdles bach. Yr un beth ti eisiau gwneud yw mynd yn andros o gyflym. A dim disgyn ffwrdd. I wisgo hefo Shetland Racing, dwi'n gwisgo racing boots, white racing jumpers, a dyn mae yna racing silks, racing goggles i edrych o jockey iawn. Efo gweddill y Shetlands ar frys i ddechrau, mae gan Hagrid syniadau eraill. Dim ond anogaeth Lily sydd ei angen ac mae Hagrid yn mynd fel roced i drio dal fyny. Pan ti'n reidio Hagrid yn trot, mae'n mynd yn canto mae'n mynd ac yn galw mae'n mynd stop. Ond y tro yma, dydy Hagrid just ddim isio stopio. Pan ni'n disgyn ffwn, nes i fynd yn ôl ac yn mynd off yn ôl. Gweitha drygioni Hagrid yn y rasio, mae Lily nôl ar ei gefn ac yn gadael yn ffrindiau.
Nôl ar y cae yng Nghaerfyrddin, mae tîm Harry dal yn ail, ond mae ganddyn nhw gyfle rhy dda i'w golli yn y gystadleuaeth nesaf. So, this is our joker race. Yn y ras joker, mae'r hyfforddwr yn cael dewis y ras mae nhw'n teimlo bod y tîm yn rasio ora. Ond dydy'r tîm ddim yn cael gwybod pa ras mae'r hyfforddwr wedi dewis. Os ydyn nhw'n ennill y ras yma, bydd y tîm yn cael pwyntiau dwbl. Steady! I ddîm Harry, mae'r Rhianwen wedi dewis y ras casglu rosets. I y ras roset, mae rhaid ti casglu roset, a wedyn ras o lan i'r top, hwco fe arno y hwc, a wedyn ras o mor gloi ti gallu gytre. Ni yn fel arfer yn neud eitha da yn y ras hyn. Harry! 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 Steady now, Jenny! Steady! Good boy, Harry. Don't get it, Jen! Guys, that was our joker race! I'm sorry, you're excited. Ond does dim amser I fwynhau'r fuddugoliaeth just eto. Mae ras Apolion I ddod, ac mae gan Efan ffordd arbennig o baratoi. Beth eisiau chi wneud yw just ffocuso, meddwl am bethau what's next, timod? Os fi just yn mynd a negwy'n meddwl, byddai just yn meso fel yna. Yeah, da iawn! Come on, Harry! Pan fi'n cystadlu, mae fe'n rili anodd I disgrifio sut mae fe'n teimlo fel. Fi jyst yn neud a wedyn ti jyst yn meddwl am gorffen y ras yna a ennill e. Yn credu ni'n dau yn tymla'n really competitive. Quick! Hit him, Daddy, round! Stand. Yes, it's in. Come on! Oh, look at it swinging. Look at it swinging. Woo! Da iawn! Woo! Da iawn. Mi'n really chuffed myna. Good. Ar ôl deuddydd prysur o gystadlu yn erbyn rhai o'r tîmoedd gorau, mae tîm Dyffryn Aman yn gorffen yn ail yn y bencampwriaeth. Maen nhw wedi bod yn really dda. Maen nhw wedi wario really dda, maen nhw wedi reidio really dda. Fi'n really, really blessed yn nhw. Really, really blessed. Ond ydy'r bechgyn yn hapus efo'r canlyniad? O'n i wedi rhoi pressure ar pawb fel erbyn ni. Oedd e'n hwyl hefyd. Ie, oedd e'n hwyl. Oedd pawb yn neud ei gorau glas, so pawb wedi neud yn eitha dda. Oedd e'n hwyl. Well done, guys. Really proud. Y tro nesa, mae Malen yn breuddwydio am gael ei cheffil ei hun. Mae fel yn mynd I siopa, ond so ti'n gallu fel prynu fe, so mae fel window shopping. Ac mae Elan yn estyn am y ser. Yn y teimlad anhygoel yn mewn i'r arena, oedd yr atmosphere yn amazing.
Ha, doniol iawn. Helpa fi fo'r pwmpenni yn lle chwarae hendricia gwirion. Nid bod i di dychryn chwaith. Ha, paid cellwair ni di. Oedd ti ofyn drwy'r dysmyrf. Please, Penyog. Neu di o llwng fynd ofnes. Wi angen cadw'r pethau hyn i tad a smurf cyn i'r parti ddechrau. Na, please paid yn gadael i'n hunan heno. Ti'n gwybod sy'n gymryd fi'n cysau gael y geia. Sio ti'n disgwyl i fi fod yn barod y tithau'n smurfio'n choesau? Sdim byd i wofni. Dim byd i wofni? Be am y zombies? Ar ysbrydion? Ar gwrechod? Ar sgarbadau yn llefus? O, paid â gorweid. Mae rhaid i ti aros dy fi yn y parti. Please. Iawn, mi na i aros da ti yn y parti. O, diolch. Na, ddigon wir. Ond ma un peth allu di wneud i fi. Unrhyw beth ti moyn. Cer ar hein i tad a smurf. Mae e gatre. O bydda'n ofalus, mae'r diferion hyn yn beryglus. Iawn? Ti moyn i fi fynd nawr? Dim angen i ti fod ofn. Yw cael yn geia heb ddechrau to. A mewn. A mas. Gadw'n ni ddim yn gyrraedd yma! O, mae hyn rhy hawdd. Ie? Treiglau smurf! Dwch rwnsyd iawn i. Dyma chi rolan Perisi. Mwynhewch. Sori, dwi'n hwyr! Smurflin iawn. Fi yw bwystfil y gasgen. Mae'r sydd smurfin mor flasus ar chalen. Iawn. Medfys, cacen pwmpen. Zombie smurf i fi, ymenydd ar dost, please. Yn hynna'n sain hoffi cael angea. Ond pa un ohonoch chi di'r smaliwr iawn? Fi. Twmffat, dyd wrthai, be wyt ti fod? Smurfanosaurus Rex. Hei, be wyt ti da fewn fanna? Pam wyt ti'n cuddio? Dylsech ddod allan at y lleill. Waw, mae honna'n wisg a hanner. Brawychus ac ofnadwy o smurfiog. Hei bawb, dewch i weld y wisg ma. Enillydd y wobr am y wisg ora. Wo, anhygoel. A ffasiynol ti hwnt. Iawn, pwy sy'n cuddiad fewn fanna? Wedyn ni, mae'n medrus yw em. Wi'n nabod peth o'i offer e. Hoffi'r wisg na? Fi yw e, mae da fi broblem. Smurfed! Hei, bydd yn ofalus. Bron i ti frifo rhywun medrus. Pwy? Fi? Os wyt ti man hyn, pwy sy'n mewn o fanna? Smwch yn ynglywed i? Bwyst fel go iawn! Pidwch gadael! Wy'n sôn mewn o!
Mae'n swnio fel San Smurfs bach chi'n cael hwyl yn y parti. Mae'n gwrthod ni! Dewch nôl! Wi angen eich help chi! Hei, gloi! Helo. Pyramid! Dwi'n licio Calan Gia. Be wyt ti'n feddwl ar Chalen? O dwi'n edrych yn debyg i'r smurf bach a nifyr na fo sbectol? Pwy sy'n meiddio cnocio'n rwsi? Rhain beth a da neu dric na. Baw ci neu pryg enwair? Still? Be da chi smurfs yn neud yn hofal i? Sori, allwn nhw ddim aros. Mae'n y barti arall heno. Wel, pam na gawn ni gyd barti fama? Dewch yma, smurfs bach. Be am ddawnsio yn... Aw! Aw. Na'r bwystfil mwyaf od fi wedi gweld yn y mywyd. Ie, oedd gyda fo fwy o ofn craca hyll na ni. Dewch, well ni smurfio am adra. Chi wir yn credu bod ni'n saff rhag y bwystfil nawr? Wi ddim yn gweld trwy dallaf y smurfio i ffordd nôl i'r pentre. Mae'n iawn, bawb. Gewch chi ddod allan. Chi'n siŵr? Yr hynna'n sa'n hoffi bwystfilod. Cor pentre, mewn un darn. Braf. Fi? O, ni ddim ofn o gwbl. Ti'n disgwyl i ni gredu hynny? Y bwystfil! Mae fe'n trio ni mewn I di ofnydd. Pidwch mynd! Help! Mawrth! Mae fe wedi nawlau! Help! Please, paid am y dau. Pwmpen ddiflas ydw I. Peniod, mae rhaid ti wneud rhywbeth! Gadlonydd iddo fo'r bwysfil y chydlyd! Gadlonydd iddo fo! Smurf yn gefn I bob un smurf! Beth oedd hwnna? Nag e bwysfil I fi! Ofnus,
I fi ti sy'n na? Drian a ti. Nes ti'n neud fi smurfio allan o'n rhoi. Be ddigwyddodd i ti? Mae flin dy fi, hyd y lledrith tan y smorff oedd ar fai. Bendydd y smurfiad. Wydach chi'n cael amser da yn y parti, weld? O, byddwch yn ofalus. Mae'r ras yn parhau. Mae ti'n datod y ffôn! Fi jyst yn rhedeg. A dwi'n yn gwybod i lle. Fi dod hew! Gwylio'r gyfres i gyd ar YouTube Stwtch. Mae'n nos Mawrth a chi'n gwylio S4C. Croeso cynnes ato ni. Yn cychwyn ein rhaglenni hwyr rwan, holl gyffro uchelbwyntiau ras sprint eiconig Llanelwedd. Mae hwn yn fatha bucket list event erbyn hyn, mae'n iconic. Nofio yn y llun padan.
beicio a draws Eryri. Mae nhw rhedag yn y chwaral. Da ni yn canol Eryri yndan. Mae'r wyddfa yn fanna, mae'r chwaral yn fanna. So World Heritage Site. So sa ddim llawer o triathlons mewn ardaloedd fel hyn. Croeso i Lamberis, pentre Antira enwoca Cymru yng Nghysgod yr Wyddfa ar gyfer ail rownd cyfres triathlon Cymru. Mae Llanellechi yn dathlu phenblwydd yn 15 mlwydd oed eleni, ond dyma'r tro cynta erioed iddi gael ei chynnal yn y gyfres. Ras sprint, gloi a thechnegol fydd hon, a ras y merched yn argoeli fod yn frwydr arall rhwng dwy ath benben a'i gilydd yn y rownd agoriadol yn Llanelli. Emma Palfrey, di ddim yn mynd i reid gorau fi. Mae'n mynd heibio i Emily Hanlon eto. In a race situation, it's just head down and sort of focus on what I'm doing. I know what my strengths are and work to that. Mae hon yn datblygu i fod yn dipyn o ras. I kind of knew on the run I'd have her because I'm a good runner, so I was quite strong and I sort of knew where she was, and so it was a good race. Yeah, I enjoyed it. Emily Hanlon, hi sy'n ennill yn Llanelli. Do fe gawson ni ras fenywod arbennig yn Llanelli i ddechrau'r gyfres mewn steil, ac mae Emily ac Emma yn ôl i ailgydio yn y frwydr. I swim here quite a lot. It's quite local. It's about half an hour drive, so it's not too bad. I don't mind hills, it's all right, but I've had a bit of a knee injury for the past 3 weeks now, so I'm just going to see how it goes. I'm just trying to enjoy it, really, see if I can get a podium, then great. If not, it is what it is, so... Looking again at the profiles last night, I hadn't realised quite how hilly the run's going to be, so I think, but I like that. And I think the challenge will be different to Llanelli. Never done this one. I did Sandman last year, really enjoyed that, and I love the sort of the trail, forest run on that, so I'm hoping today's going to be similar to that. Excited, nervous, a little bit of both, but like looking at the lake this morning, looks nice, just hoping it's not too cold. Hopefully it'll be a good race. Yn ymddangos yn y gyfres am y tro cyntaf mae Ciara Cest o Fai Colwyn, a bydd hi'n gobeithio am ras dda yma heddi. This swim I'm just going to take it out hard and try and come out first. And on the bike I'm just going to hold on because it's my weakest discipline. And then the run I'm just going to give it everything I've got left. It's not often you get to race on a course as nice as this, so I'm really excited. Yn y ras agored, mae Ros Hoskin wedi teithio i fyny o'r de yma i rasio, a bydd e'n gobeithio am well look yma yn Llanberis yn dilyn ni anffawd yn Llanelli. I think I had a 20-second lead out the water, 7k into the bike. I felt really good. And then I had a puncture, I just hit a pothole. I had the fastest swim of the day and the slowest bike of the day. Feeling all right today. I've been ill for the last 2 weeks and I haven't done any training, so today's the first day I'm actually feeling all right, so we'll see how we go off no training. Of all the races I've done, I haven't done a race in a better location, so it's going to be amazing. Dau athletwr cryf sy'n sicr am ddod â chyffro i'r ras, a sy'n hefyd yn wynebau cyfarwydd i ni ar S4C, yw anturiaethwr a chyn enillydd y ras yma, Hugh Jack Brassington. A'r cyn-seiclwr proffesiynol a chyflwynydd y Tour de France, Griffith Lewis. Fi'n credu i pobl sy'n dod o bant i weld y lle yma, mae fe'n real mecca o seiclo a triathlon, Sleitman yn ras nawr sydd wedi bod yn mynd mlaen ys blynyddoedd maith. A fi'n falch i fod yma am y tro cyntaf yn rasio Sleitman, i'n gallai rhoi tic mawr yn y bocs. Dwi wedi cael llon bol ar poeni amdan fatha, dwi'n digon barod i'r ras yma, dwi'n mwyn cerio mwy. Dwi'n licio neu hwn, so dwi'n mynd i wneud os dwi'n barod i feidio, so mae'n ras neis. Mae'n deimlad gwahanol i rasio rôl arall. Mae'n anodd rhoi bus ar pam hwn fa ma'n eisiau ddechrau 15 mlynedd yn ôl. Dwi'n hen, oh my god. 15 mlynedd yn ôl yn, so mae dod nôl yma'n special ni. Ti ddim o'r hyn o fi, Hugh, so just meddwl amdano fe'n positif fel na. Cysur. So chdi dal probably cyrra fi fy ras yn hwnni. Sa'n siŵr am hynny, Hugh. Mae nifer y glybiau wedi teithio yma o bob cwr o'r wlad yn gobeithio ennill, ond un clwb sy'n heb orfod dod yn bell yw'r Gogs. Gobeithio bod hyn y ras leol i ni, bod ni'n neud da heddiw. Mae yna digon o athletes dda yn y clwb. I think you'll see a lot of bright gold colours out there today. We've got some hard hitters in there today, so I'm hoping we might see a few on the podium. Ydy nhw mewn dros pen y pas heddiw bore yma. Ie, mae'n gallu fod yn eitha llithrig falle os ni'n mynd i fwrw nes ymlaen. So, gysyn nhw ras da yn Llanelli. A ie, dwi'n gwybod pawb yn edrych ymlaen as heddiw.
There's 4 of us here from the club today, but those of us who are here are just going to give it our best. Edrych ymlaen I nofio, beicio, redeg. Wel, fel ni eisiau sydd wedi sôn, y ras sprint fydd hon yn Llanberis heddi. Cwrs beicio heriol o 20 km gan ddringo I fyny at ben y pas cyn troi ym Mhen y Gwryd. Rhedeg 5.8 km I gam o gam trwy chwareli, hanesyddol Dinorwig a Vivian, ond I ddechrau 750 metr o nofio yn ŵr croiw, ond o'r iawn Llyn Padarn. Mae'r ymodau, fel I chi'n gweld, mae'r glaw wedi cyrraedd, mae'r dŵr yn wastad, ond bydd y ffyrdd yn slick iawn i'r athletwyr. Pawb yn yr un cwch, felly heb oed I dim, draw ni at ein sylwebydd ni, Gareth Roberts. Diolch yn fawr iawn I ti, Lowri. Wel, dyna I chi olygfa. Ar weitha'r tywydd, Eryri yn edrych yn odidog, ac fel sydd wedi cael ei grybwyll, mae llanc y llechi yn dreiathlon unigryw ar safle treftadaeth y byd. Nid fod rheini sydd yn y dŵr ar hyn o bryd yn mynd I werthfawrogi'r golygfeydd yna, cofiwch. Maen nhw yma I gystadlu ar cymal cynta ar Lyn Padarn dros 750 o fetrau. Ac fel y gwelwch chi, nifer yn nofio ar y cyrion. A hynny, mae siŵr gen I Lowri I osgoi y trafferthion yn y dŵr. Ti'n lle gyda le Gareth, ond mae yna hefyd lif o'r afon yn arwen mewn I Lyn Padarn sy'n golygu bod yna ddarnau oer iawn yn yr llyn yma, ond rhywun bydd yn hen gyfarwydd â hynny yw Ross Hoskin. Swim, it's about settling down as early as possible. Even over 750 metres, it's about being efficient as possible. A lot of people go in and just attack the swim, but it's get in there and work with the water, don't thrash about, don't splash. If you just attack it, you're going to make a lot of splash, you're going to make a lot of energy lost, and you're not going to gain a lot from it. So it's about being really smooth, being really efficient, getting more out of every stroke. Mae Ross Hoskin yn nofiwr arbennig o dda. Mae'n braf gweld yn nofio ac yn barod mae di ennill mantes fawr iawn dros y gweddill, Gareth. Di wir, ac mi fydd hi'n ddiddorol gweld sut bydd o'n siapio ystyried nad ydio wedi bod yn ymarfer am bythefnos a hynny oherwydd salwch. Rwy'n arwyn sy'n cystadlu yma'n Llanberis am y tro cynta ydy'r athrawes ysgol uwchradd o Aberystwyth, Emma Polfri, a mae hi'n ymwybodol iawn o'r heriau sydd o'i blaen ni. I know it's going to be a cold one, and I think just try and get in before the start just to sort of acclimatise to that cold, because that can be a real shock sometimes if you're straight in and trying to race and cope with the cold shock. So get in, try and keep myself clear. I tend to swim on the outside just to keep out the sort of madness of the swim, and just, you know, get through it without spending too much energy, because you don't want to come out the swim sort of fighting the swim and then get into T1 and be sort of tired before you've even started the bike. Dwi'n credu bydd y cwrs yn siwtio hi. Mae'n licor dringfeidd ar gefen beic ac yn rhedeg, felly bydd yn ddiddorol I weld sut bydd hi'n perfformio. Ross Hoskin fan hyn yn ei cwpl o ddeifie dolffin. Mae'n ddigon bas o gwmpas Llyn Padarn, felly yn ceisio cadw'r cyflymdra yna I fynd. Dwi wedi rasio yn Llyn Padarn sawl gwaith. A'r tro diwetha mi wneud triathlon fan hyn, o'n I ddim yn gallu timlo'n rhadi tan y cymal redeg. A sut mae rhywun yn dygymod â hynny ta? Yn yr amser prin sy'n rhwng dod allan o'r dŵr a chyrraedd yr ardal bontio? Bydd nifer enghraifft yn dechrau cico cyn bod nhw'n cyrraedd y lan, ond mae rhaid chi just cario ymlaen a just gobeithio bydd y trad yn cynnesu, bydd rai falle'n cymryd mwy o amser yn y parthau roi sanau ymlaen ac ati, ond I rein sydd ar y blaen, dyn nhw ddim eisiau gwastraffu amser yn gwneud hynny, felly just gallu dygymod gyda'r poen a'r trad o'r. Ia, beicio am 20 kilometr sydd yn gwynebu'r athletwyr yn yr ail gymal. A dyma Nia Roberts, y ferch gynta allan o'r dŵr, amser eitha da ganddi hi 11 munud 51 eiliad. Ie, mae dy hi fantes reit iachus dros gweddill y menywod, ond dyma chi Ross Hoskin, mae fe wedi gwneud y parthau yma sawl gwaith. Andrew Jones o dîm Traigog yn yr ail safle, ac y tu ôl iddo fo mae Emily Hanlon a Ciara Cust. Ie, mae'n argoeli fod yn dipyn o frwydr rhwng y ddwy yma ar y brig. Ciara yn
Athletraig hynod dalentog sy'n wrthi yn creu marc yn y gamp yma. A rwan ta, bydd dros Hosgyn gobeithio wedi cofio yr offer trwsio puncture yn Llanberis. Fe gafodd o drafferthion yn y cymal cynta'r gyfres yn Llanelli. Nawr te, dyma i chi enghraifft, mae'r trad yn o'r, felly mae'n mynd i fod yn anodd iawn i gael y trad na mewn i'r sgidiau. A mae hwnna'n enghraifft o siwd mae oerfel yn gallu effeithio trad yr athletwyr yma. Hugh Jack Brassington, 12 munud a 7 eiliad am y cymal cyntaf. Mae o'n y pedwerydd safle yn y ras agored elite. Dyma Emily Hanlon sydd yn cynrychioli tîm Traigog. A da ni'n rhagweld ras agos rhwngthi hi. Mae'r ferch yma Emma Palfrey eto y tro yma. Dwi'n credu bod hi wedi cael ei effeithio rhywsut gyda'r oerfel, ond rhywun sy'n edrych yn digon ffres. Mae Ciara Cyst, mas gynta o'r parth, felly mae hi'n hedfan. Hugh Jack Brassington yn paratoi. Ciara Cyst, fel oedd ti'n deud, athletroig ifanc 17 oed, ond nid beicio di chryfder hi. Na, a bydd hon yn sialens go hegar iddi hi. Hefyd i Emma Palfrey, ond fel o'n i'n dweud y gynharach, mae hi'n hoffi'r bryniau, a rhywun sy'n sicr yn hoffi'r beic, yw Griff Lewis. Just cyn i'r ras ddechrau, oedd Griff yn gofyn fi am dap, achos oedd hi siwt nofio fe wedi torri, felly bydde fe'n sicr wedi teimlo'r oerfel, ond hefyd wedi cael bach o drag sy'n fod yn y llyn na. Wel, os ydi wedi colli rhywfaint o amser yn llyn padarn, mae Griff Lewis yn siŵr o wneud i fyny am hynny ar gefn y beic, ar y ffordd i fyny i ben y pas o bentre Llanberis. Yr athletwyr elite ar ei ffordd allan o'r ardal bontio. Yr athletwyr eraill yn cychwyn y daith. Dwch yn ôl wedi'r egwyl i weld sut wyl y bydden nhw i gyd yn gael yn Rhaiathlon Llancellechi.
Croeso nôl i ras sprint Llanellechi yma yn Llanberis. Ail rownd cyfres Triathlon Cymru 2025. Mae'r cwrs y prysuro wrth i'r athletwyr clwb wneud i ffordd allan o'r dŵr ar gyfer y cymal beicio. Dyma gymal sydd yn heriol hyd yn oed i'r athletwyr profiadol, a dringfa eithafol Pen y Pas o'i blaenau. Ia, a dringo y byddan nhw yr holl ffordd o'r pentre i Ben y Pas. Ross Hoskin ar y blaen yn y ras elite agored. A Lowri, sut mae'r glaw yn diffeithio'r beicwyr? Wel, yn gyntaf, mae'n ddiddorol i weld e'n chwarae ar ei gyfrifiadur efo'n hyn. Yn amlwg, gyda fe wedi bod yn sâl, mae'n mynd i eisiau gwythio i'r eitha, ond hefyd bod o fewn i hunan, achos bydd e'n gwybod bydd na athletwyr cryf yn ei gwrso. Andrew Jones ar ei olo, ond fel ydych chi'n gweld, mae'r lôn yn mynd i fod yn llithrig. Odi rhai wedi penderfynu mynd ar feiciau TT fel Hugh Jack Brassington fan hyn. I ni'n gwybod bod e'n dipyn o bwerdi, mae'n hoffi mynd flat out o'r chwiban gyntaf. Felly bydd e'n ddiddorol i weld bydd sy'n fod jyst yn chwarae i'w gêm i hunan, yn dilyn i gynllun i hunan, yn hytrach na dilyn cyfrifiadur fel bydd y nifer o'r athletwyr yma. A mae di cael bwlch yn barod, mae o heibio i Andrew Jones, Hugh Jack Brassington felly yn yr ail safle bellach. Mae di ennill y cwrs yma o'r blaen, felly nabod y ddringfa sydd i ddod. A mae fe hefyd yn byw yn yr ardal. Rwy'n sy'n byw yn lleol hefyd yw Ciara Cys. Ond dyma yw ei champ gwana hi yn y triathlon. Ie, athletroig ifanc a ddawol. Ond heb os nac oni bai, dyma'r ffefryn Emily Hanlon yn enwedig ar ôl ennill yn Llanelli, ac mae yma'n Llanberis am y tro cynta. I've not done the bike course before. I've not even practice there, so I don't know what it's going to be like. I do enjoy hills, so I should be okay, and it's not too long, so it should be all right. Mae Emily fel Ciara wedi penderfynu dewis beiciau dringo, sef beiciau hewl, ond chi'n gallu gweld cryfder Emily fan hyn yn pasio Ciara, sydd hefyd yn gwythio'n galed, wel, fel bod nhw ar sprint bach gwahanol. A dyma Simon Cole o dîm Trai y Gog. Mae o'n y pedwerydd safle ar hyn o bryd, ac mi fydd i werth cadw llygad ar y gŵr yma. A dyma i chi olygfa godidog. Dwi wedi gwneud triathlon, dwi hefyd wedi gwneud rhasys rhedeg i fyny tuag at Ben y Pas, a mae'n anodd, Gareth, ddim jyst yn gorfforol, ond yn feddyliol hefyd, achos mae yna gymaint o gorneli a triciau sy'n chwarae ar y meddwl, enghraifft y fake summits ac ati. Ac mae hynny'n siŵr o'i ffeithio nhw ar y ffordd yn ôl tuag at bentre Llanberis, ond dringo a dringo a dringo maen nhw yr holl ffordd hyd at Ben y Pas. A dwi'n gallu gweld trwy lygad y Ross, mae fe'n torri'r cymal yma mewn i un gornel ar y tro. Mae bach o cliché, ond mae'n un cam ar y tro. Dyna'r unig ffordd i chi gallu taclo'r mynydd yma. Ia, cipolwg sydyn dros i ysgwydd gan Ross Hosking. Ond mae gen fo dipyn o fantais Pen y Pas ar y gorwel iddo fo, ond tipyn o waith dringo i'w wneud eto gan yr athletwyr eraill, gan gynnwys y gŵr o Aberystwyth, Griff Lewis. Mae yna bont bach cil, ar ôl y bont mae fe yn seithi fyny eitha serth. So oedd e'n tipyn o dewis iddo fi pa feic, beic rhewl neu beic time trial, ond fi di mynd am y beic time trial. A pam oedd yna wedi cymryd y ffefryn? Fi'n credu fyddai'n colli amser ar y ddringfa ar y beic time trial, ond fi'n credu fyddai'n ennill digon ar y tir gwastad cyn ac ar ôl. Ac fi'n credu ar y ffordd nôl fewn cyn rhedeg, fyddai'n cael gorffwys fwy ar y beic time trial a jyst cael pethau'n barod. Ond mae'r gwynt yn dechrau codi, felly mi fydd yn ddiddorol i weld shwd fydd yr athletwyr sydd wedi dewis mynd ar beiciau TT yn cael ei effeithio gan yr ymodau, ond rwy'n sy'n mynd amdani nôl yn yr ail safle yw Hugh Jack Brassington. Mae'n argoeli i fod yn dipyn o frwydr rhwng y ddau yma, ond fel o'n i'n dweud, mae fe'n nabod y cwrs yma fel cefn i law, yn gwybod lle i wthio, lle i gymryd saib fach. Yn sicr mi fydd hwn yn ffafrio Hugh Jack. Mae'n bron yn negeitio'r mantais o time trial bike, bod gennych chi Pen y Pas yn ffordd, so diolch just amdan tycio fewn fel la. Mae amdan pweru fyny'r all, disendio yn dda fyd, so mae profiad ar y cwrs yn helpu fyd. Ac mae ganddo fo ddigon o brofiad, fo enillodd yma y llynedd wrth gwrs
ond mae Ross Hosking o'i flaen o. Felly mae yna ddipyn o frwydr yn gwynebu Hugh Jack Brassington. Ac mae yna ddipyn o frwydr yn wynebu y ferch yma hefyd, Emma Palfrey. Dwi ddim cweit yn taro'r pwer mae fel arfer yn bwrw, Gareth. Felly so'n rhi siŵr beth sydd wedi digwydd fanna i Emma, ond wy'n gwybod bydd hi'n gwythio o hyd Emily. Mae'n edrych yn reit gyfforddus, ond mae'n edrych fel mae llygad, chi'n gweld mae llygad i'n edrych bob man, mae'n trial meddwl ble mae'r copa yma. Ia, mae fel tasa hi'n mynd rhyw ling di long, ond mae'n gwybod yn iawn be mae'n neud, mae'n ffocysu ar beth sydd o'i blaen ni, a mae gen hi dipyn o fantais ar Ciara Cyst erbyn hyn. Mae gan bawb i'r reswm dros gystadlu yn y triathlon, boed i fod yn gystadleuol, i orffen, neu i fwynhau y diwrnod. Ac mae gan Alison Donnelly o Ddinorwig reswm hynod bersonol, a hynny i godi ymwybyddiaeth at achos teilwng. Alison Donnelly dwi. Un o Yorkshire dwi yn reiddiol, yn dwi'n byw yn Dinorwig jyst i fyny o Lanberis. Dwi wedi bod yn neud y ras yma ers 2012. Mae'n lyflu jyst cael un lleol Cymru Tran efo pawb chi'n nabod. Ond ella dwi'n mynd neud ar ôl y tro yma, ella ddim. Ges i y diagnosis Parkinson's 2 flynedd yn ôl. Nes i sylweddoli yn y lle cynta, roedd yna problem efo balans. Roedd hi'n teimlo yn isel hefyd. Roedd hi'n deud wrth pobl dwi wedi colli sparkle. Yn y lle cynta, roedd hi'n feddwl, mae pob dim yn stopio wan. Ond does dim raidd iddo fo. Dwi jyst yn licio Cymru Tran yn y ras yma eto. A dwi'n codi arian i Parkinson's UK. Dwi'n teimlo mor falch o mam fi, bod hi'n dal yn trio wneud pethau fel hyn. Mae'n dal i rhedeg, mae'n dal i fynd ar y beic a nofio. Yw inspiration fi. Just pethau dwi'n neud, dwi'n just meddwl amdano hi. A pethau mae hi di neud, dwi'n just yn meddwl, waw. Da ni rili falch o mam. Mae hi di bod mor positif drwy'r holl beth. A just efo outlook rili da am y peth. Mam nath ysbrydoli fi i gychwyn i'r triathlons yn y lle cynta. So, mae'n neis wneud y pethau yma efo'n gilydd. Mae'n gwych weld y merched dod trwodd i wneud y ras dwi wedi wneud o'r blaen ac yn wneud yn dda efo nhw. Mae'n falch dwi. Dwi'n jyst yn eisiau fwynhau a wneud fy ngorau ac yn codi'r bres i Parkinson's UK. Ia, mae'n ddiwrnod arbennig iawn i Alison ag i'r merched Cle gyda llaw yn cystadlu yn y ras diwathlon, a Catrin yn gymryd rhan yn y triathlon pellter Olympaidd. Ond mae ras Alison dros y pellter sprint newydd ddechrau. Yn y cyfamser, mae'r athletwyr elite tua pen draw y daith, maen nhw wedi mynd heibio i ben y pas a maen nhw'n troi ymhen y gwryd, a dyma Griff Lewis yn dod ar wyb. A mae hon am fod yn ddarn holl bwysig i'r athletwyr, achos dyma lle fydden nhw'n gallu cymryd splits, amseru'r gwahaniaeth rhwng nhw a'r person sydd o'i blaenau nhw. Bydd Griff yn gwybod yn union nawr faint o eiliadau mae Ross Hosking o'i flanau. A mae o'n ymddangos fel bod Griff Lewis yn amseru pethau'n eitha da. Mae o'n newydd fynd heibio i Hugh Jack Brassington, ac mae o wedi codi bellach o'r 9fed safle i'r 3ydd safle. Gallwch chi ennill amser, falle lan at munud ar y disgyniad. Sa'n credu neithiau y ras yn cyfan gwbl. Mae yna lot fwy i'r cwrs na just y disgyniad, ond gallai pob peth mynd yn anghywir os ydych chi'n cael rhywbeth allan o le. Mae rhaid i chi cofio heddlu bod bobl mynd i fod yn dod fyny i'r all, so chi'n golli torri'r rhewl. Mae rhaid i chi aros i ochr chi o'r rhewl. A mae hynny, Lowri, yn siŵr o fod yn anodd i rywun sydd wedi arfer rasio ar gefn beic. Ie, yn union. Yn reddfol, ti eisiau ffindio'r llinell mwyaf syth i lawr,
ond dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn bosib fan hyn, felly bydd yna lot o bwysau ar dechneg a sgiliau. A drychwch ar y cyflymdra fyna, 43, dros 43 milltir yr awr. Ydy, mae Griff yn bendant yn mynd amdani, ond un sydd yn dal i ddringo, bod ti dal ar y blaen, Emily Hanlon. Os ni am ddarllen iaith y corff yn hyn, chi'n gweld bod Emily yn gweithio'n galed iawn o ben y gwryd. A dyma chi'n hedfan i lawr Emma Palfrey sy'n y trydydd safle. I think I'm more confident on the road bike, so hopefully I'll be quicker on the descent then. I'm not great on descending. I'm better climber than I am descender, so hoping to sort of make advantage of the strength on the hill going up and then hold on coming down. Wel, lawr all ydy hi o ben y pas i'r pentre, a gan i weld sydd fydd Emma Palfrey yn ymdopi. Dyma yn yr ail safle Ciara Cust. O, Gareth, mae rhaid mi gyfadde, mae'n dor calonus pan i chi yn sryfflaglio i ddringo a mae rhywun yn hedfan i lawr. Mae hwnna'n anodd iawn i weld, ond wy'n siŵr bydd Ciara yn hynod falch i gael y dringfeydd caled neu drosodd. Ond y ffefryn Emily Hanlon, mae hi'n gwybod fod yr ardal bontio yn dod yn weddol ddian ac mae gen hi gryn dipyn o fantais ar y ddwy sydd ar ei holi. A fel chi'n gweld, mae'n spinio'r coesau yna, mae'r ceidrs yn uchel wrth iddi drial cynhesu'r coesau ar gyfer y cymal nesaf. Ia, mae'r athletwyr elit ar fi'n cwblhau yr ail gymal, ond i'r athletwyr clwb, mae'r ddringfa yna i fynnu pen y pas yn ei gwynebu nhw, ac mi fydden nhw'n falch, dwi'n siŵr, o fynd y lawr yr all ar y ffordd yn ôl am y pentre. I Alison Donnelly, mae hi allan o'r dŵr, ac mae'r dorf yn ei chymeradwy o hi wrth iddi hi fynd yn agosach at yr ardal bontio. Gan i weld sut wyl gaeth hi ar y cymal beicio wedi'r egwyl. Ydy wir, mae rasio yn cyflymu ymysg yr athletwyr elit. Ac mae Alison Donnelly erbyn hyn allan ar y cwrs beic ac yn joio. Dwi'n teimlo'n iawn, dwi'n fwynhau mewn ffordd. Dwi wedi licio'r ras. Mae wedi bod yn braidd yn gwyntog weithiau, ond mae wedi bod yn syth. Dwi'n fwynhau. Ac yn mwynhau fel Alison, mae'r holl gystadleuwyr sydd yn cymryd rhan yn y rasio arbennig yma. Ond ni fysa hyn yn bosib heb yr holl wirfoddolwyr. Dwi yma fel technical official heddiw, so un o criw sydd yma yn neud siŵr bod y ras
yn deg, yn saff, ond hefyd yn hwyl I bawb sy'n cymryd rhan. Trio helpu bobl I wybod lle maen nhw'n fynd, sut maen nhw fod yn gosod I beics wrach. Gyda ni siŵr bod y rheolau'n cael ei dilyn o ran helmedu ac bod nhw'n bod yn deg I bobl eraill. We also do water temperature checks as well to make sure that we aren't putting them in danger of hypothermia and problems like that. And then there'll be wetsuit mandatory, optional. Today, absolutely wetsuit mandatory. Siarad gyda bobl, neu siwr maen nhw'n mwynhau y dydd, bod yna a helpu pobl. In Saesneg, someone ought to do something about that, but we are that someone. Byddwn ni'n gweld yr un bobl yn aml pan ni'n dod y cystadlaethau, y rai sydd yn gwneud yr ôl yma, ond hefyd y cystadleuwyr, dod o'r clybiau gwahanol, mae'n neis I fod yn rhan o'r gymuned yn gyffredinol. Ti'n gwybod beth maen nhw'n meddwl ar ôl dipyn bach yr amser? Ti'n weld rhywbeth yn digwydd, a dwi'n meddwl, mae Rhys yn mynd I dweud rhywbeth amdan hynny. I love doing this. Just seeing these guys. They are incredible. They are all doing wonderful things and all happy and smiling and they want to come back and yeah, it's brilliant. Bysen sy'n ni dweud bod ni yn cael hwyl, a neu fysen ni ddim yn fel arall. O'n I bai am y gwir foddolwyr a'r stiwardiaid fydda pethau ddim yn mynd cweit mor hwylus ac mae pethau yn mynd yn hwylus i'r gŵr yma, Ross Hosking, dim puncture yn Llanberis. Yn union Gareth, a dwi'n siŵr bydd yna bach o ryddhad wrth fe sylweddoli bod Griff Lewis ddim wedi dala lan dy fewn. Ni'n siarad dy Ross cyn i'r ras ddechrau a dde'n poeni am hynny, ond bydd yn ddiddorol I weld sut bydd yn ymdopi nawr gyda'r tirwedd anghyfarwydd iddo fe. Bydd ar o ryw lithro chydig bach ar y glaswell, bydd rhaid bod yn wyliadwrus â hynny, achos mae'n eitha slic o dan draed, a dyma Griff Lewis yn cyrraedd yr ardal bontio. Dwi'n meddwl bod gen Ross rhyw fantais o ryw 4 munud ac 11 eiliad ar Griff fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Ross Hosking yn gwneud I ffordd ar y cwrs 5.8 km o'r hyd. Dwi'n nabod y cwrs yma yn dda iawn. Nes I fynd drosti y diwrnod cyn i'r ras ddechrau a mae'n mynd I fod yn slic dan drad. Mae'n mynd I fod yn heriol, Gareth. A ti'n dringo fwy neu lai o'r cychwyn cyntaf. Simon Cole wedi cyrraedd yr ardal bontio a mae Griff Lewis wedi bod yn yr ardal yma am bron I funud. Wedyn mae Simon Cole wedi llwyddo I gair bwlch rhyw fymryn ar Griff Lewis. Rhywbeth ddim cweit yn iawn fan'na, ond chi'n lli gweld mae yna rhyw fath o siongrwydd yn perthyn I redeg Simon. Chi'n lli gweld yn glir fan'na yn pasio Griff Lewis yn barod mewn i'r ail safle. Simon Cole o glwb Traigog, a mae yna ddigon o heini'n cystadlu yma yn Llanberis heddiw. Hugh Jack Brassington, rwan ta. Bydd o'n edrych ymlaen at y cymal ola yma. Bydd yn ddiddorol I weld sut bydd Hugh yn ymateb i'r cymal nesaf. Mae fe yn arbenigwr ar y tirwedd sy'n anwadal lot o ddringo a chi'n gweld mae wyneb mae'n ffocus sy'n llwyr ar kilometre sydd I ddod. A mae fe bant yn hedfan, drychwch fel mae'n trial dala lan gyda'r person o'i flaen yn barod. Andrew Jones ydi hwnnw. Ac mae wedi bod yn dipyn o frwydr rhwng y ddau ohonyn nhw. Hugh Jack Brassington yn y 4yd safle. Ac yn mynd amdani. Emily Hanlon yn cyrraedd yr ail barth yn Llanberis. Dwi'n siŵr bydd hi'n falch o weld a roi sgidiau rhedeg mlaen wedi'r cwrs heriol na. Mae'n dipyn o redraig hefyd, Emily, ond sa'n rhy siŵr faint o brofiad sydd â chi o fod ar dirwedd anwadal gyda dringfeydd eitha heriol. Fel oedden ni'n deud, dyma'r tro cyntaf I hi ddod I gystadlu I Llanberis, a dwi'm yn gwybod os ydi I yn gwbl ymwybodol o'r hyn sydd o'i blaen I yn ystod y cymal ola, ond mae genddi chi ddigon o fantais yn arwain ras y merched. Ac fel rhywun sydd wedi dioddau o anafiadau i'r pengliniau, dwi'n gwybod bod anaf gyda Emily, felly bydd hi yn poeni bach ar sut bydd hwnna'n dygymod gyda'r tirwedd sydd I ddod. Ciara Cyst yn cyrraedd yn yr ail safle, ond go bryn y bydd neb yn dal hon. Na, bydd rhaid I Ciara redeg ras gloi ofnadw I ddala Emily, ond yn y rases yma, ni byth yn gwybod beth all ddigwydd. Rwy'n sy'n hen gyfarwydd ar redeg traws glad yw Emma Polfrey, felly bydd yn ddiddorol I weld os mae choesau hi wedi cynnesu erbyn hyn. Wel, cwmni lleol camu i'r copa sydd yn gyfrifol am lwyfannu a threfnu'r rasio campus yma yn Llanberis
bob blwyddyn. Ac mae'r cwmni yn tyfu ac yn mynd o nerth i nerth. Tim Lloyd di enw fi oedd yr founder os lici di o camu'r copa Always Aim High. Nathon ni setio'r cwmni i fyny 15 mlynedd yn ôl. Ges i'r syniad oherwydd o'n i wedi bod yn trafeilio'r byd efo tîm o athletwyr. Felly o'n i'n meddwl, pam fydda ni'n cael yr un fath o digwyddiadau yn fan hyn? Sleitman oedd yr un gynta erioed. Oedden ni'n trefnu fo o'r stafell ffrynt. Nathon ni uchra fo un aelod o staff. A wedyn nathon ni just tyfu yn ara deg. Erbyn hyn, da ni wedi symud i fewn i swyddfa Newydd Sbond yn Llanberis. Da ni falch iawn bod ni wedi creu rhywbeth arbennig iawn i'r ardal. Triathlon Caerdydd, da ni mor falch ohoni oherwydd cwmni bach a gweithio yn y dde a rhoi digwyddiadau yn y brif dinas. Fel arfer, cwmnïau o tu allan i Gymru, o Lloegr neu Tramor, oedd yn dod yma a rhoi digwyddiadau mawr ymlaen de. Hon oedd y gynta, hon Mawrth, Llanberis ar, wel, Cymru, dwi'n meddwl, ar y map triathlon. So dros y byd, mae yna pobl wedi trafeilio o bob man i wneud y ras yma. Mae hwn yn fatha bucket list event erbyn hyn, mae'n iconic. Mae nhw'n rhedeg yn y chwaral, mae nhw'n beicio ar draws Eryri, nofio yn y llyn, so dyn llyn Padan. Mae'n ffantastig. Be sy'n tynnu nhw i fan hyn, yw'r ffaith bod o'n rhywbeth gwahanol a bod o'n challenge, de. Mae nhw'n cael mwy o fatha teimlad o achievement, de, ar ôl i'n edu. No pain, no gain, dyna mae'n dweud, de. Gynharach flwyddyn yma, nathon ni werthu Always Aim High i Run for Wales, cwmni Cymraeg, lawr yn Gaerdydd, a da ni falch iawn bod ni wedi cadw fo yn Cymru, a da ni gweld y dyfodol i Always Aim High yn ffantastig i fod yn onast. A dwi'n edrych ymlaen yn bersonol i weld y bartneriaeth yma yn datblygu. Ros Hosgyn ar y tirwedd anghyfarwydd yma iddo fe ac yn cwestiynu sy'n fod ble mae'r boes cloi rhedeg yma. I went and walked the run course. There's some steep hills on there. Yeah, the way down on the run seems all right. It seems quite open, quite less technical than the way up. So it should be pretty quick on the way down. Just got to, again, make it up the hill first. A dyna yr her, Lowri, achos reit o'r cychwyn cynta yn y cymal ola yma, wyt ti'n dringo am y 2 kilometr cynta. Ie, yn union, ac os i chi ddim yn gyfarwydd ar fath yma o redeg, mae'n mynd i fod yn anodd i allu peiso, i gyflymu a rafu yn y llefydd cywir. Fel i chi'n gweld, mae Griff yn dda iawn dros y creigiau slic yma. Simon yn gynharach yn wych. Chi'n gallu gweld pwy sydd wedi cyfarwyddo gyda'r fath yma o redeg? Ond oedd Ros yn cyfeirio'n gynharach at y gwahanol technica wrth ddringo ac wrth ddisgyn. Be oedd o'n feddwl wrth hynny, Lowri? Wel, dyw e ddim just am y cyflymdra. Mae'n holl bwysig gallu darllen y ffordd. Mae Hugh Jack yn profi'n union sydd mae'n gwneud e. Camau bach sydyn, yn sgipio dros y cerig slic ac fel rhedwr mynydd, bydd e wrth i fod ar y cymal yma. Mae'r rhedag ti'n neud o drwy chwaral, to. Mae'n gyfuniad o trail eitha neis, ond wedyn gennych chi llechi hollol llyfn sy'n just fatha slick, so ti'n gorau gwachod hyn yn fanna. Ie, a mae yna rwynt o law wedi bod yn gynharach yn y dydd, a mae rhaid iddyn nhw fod yn ymwybodol o hynny. A fel o'n i'n dweud y gynharach, Gareth, mae angen darllen y ffordd, a dyma beth mae Hugh yn neud. Mae'n gwybod pryd i ddal nôl, pryd i wthio. Gewn ni weld os mae Emily yn gwneud gwmpas yr un peth. Bach o slip fyna sy'n dangos, mae angen i chi ffocysu yn llwyr ar y cymal yma, sim lle i wneud un camgymeriad bach. 2k uphill to start off with, which I don't mind hills, it's all right, but I've had a bit of a knee injury for the past 3 weeks now, so I'm just going to see how it goes. Ie, mae hi wedi bod o dan ddylanwad Rhian Roxburgh, un o sefydlu'r clwb trai gog. A dyma Ciara Cust yn yr ail safle, dipyn o waith dringo eto ganddi hi i wneud cyn bod hi'n disgyn. Ond mae'n edrych yn weddol gyffyrddus. Ydy wir, mae'r rhythm yn gyson gyda hi ar anadlu hefyd. Mae Emma hefyd yn edrych fel bod hi'n gyfforddus ar y trails yma. Ia, cymal ola, triathlon sprint Llanberis. Ac mae'r athletwyr elit yn tynnu tuag at y terfyn. Emily Hanlon ar y blaen yn ras y merched, Ros Hosgyn ar y blaen yn y ras agored elit. Yr athletwyr clwb yn dal i ddringo pen y pas gan gynnwys Alison Donnelly. Fe gan i weld y diweddglo yn llanc y llechyd wedi'r egwyl.
Mae ambell i greadur bach newydd wedi ymuno yma yn y rasiwn Llanberis, ond yn anhybygol o wneud i'r brig falle. Dyma gwrs fwyaf heriol y gyfres, y dringfeydd, y llechi a'r goedwig yn sialens heb i debyg. Ond sgwni pwy fydd yn dod i'r brig wrth goncro llanc y llechi. Wel, mae'r gŵr yma wedi arwain ers diwedd y cymal cyntaf yn dod allan o'r dŵr ar y blaen a mae'r Hosgyn dal i fod ar y blaen. A nabod Ross bydd e'n neud y mathemateg yng nghefn i Bened, trio gweithio mas os gall yr hedwyr cryf yma fel Simon Cole ddal lan ag mae Simon yn edrych yn gyfforddus iawn. Ni'n sôn am rywun sy'n rhedeg parker mewn 16 munud, felly rhedwr ofnadwy o gloi. Chi'n gallu gweld fan hyn wrth i fe dim straflagio gwbl, ond mae fe'n pweru i fyny y ddringfa yma heb golli dim amser o gwbl. Ia, fe ath o'i mewn i'r ail safle wrth adael yr ardal bontio mae'r eildro, mynd heibio'r gŵr yma Griff Lewis sydd wedi ymdrechu yn wych o styried ar un cyfnod oedd yn y 9fed safle. A chofiwch, mae Griff yn rhedwr cryf hefyd wedi rhedeg 2 awr yn fardd yn yr eri sy'n sicr ddim yn gwastad. Rhywun sy'n hedfan hefyd, Hugh Jack Brassint yma fe wrth i fod gyda rhasys byrrach yma. Ia, yn hen arfer ar cwrs yma yn gyn enillydd wrth gwrs, ond mae o hyd yn oed yn dioddau o dro i dro. Ond mae fe hefyd yn dangos hyder bod e'n gwybod bod e ddim yn mynd i golli lot fawr o amser wrth gerdded neu power hiking i fyny fan hyn, mwyn gallu dyla lan ar amser ar yr ochr arall pan mae fe'n cwympo lawr. Emily Hanlon, dwi'n siŵr bod hi'n falch fod y cymal dringo wedi dod i ben. How you feeling? Yeah, not bad. My knee's a bit sore, but it's all right. I'm getting a bit of stitch, but should be all right. Are there any more hills? So many hills. Sorry, I don't know. Dim cweit yr ateb oedd Emily yn chwilio amdano, ond mae yna fwy o ddringo, a dwi'n siŵr bydd hwnna ddim yn newyddion gret i'w ffenglin hi, ond mae'n dringo ar hyn o bryd, a mae'n amseru cyflymdra yn berffaith. Mae'n cerdded, rhedeg yn cyfuno'r ddau yn berffaith mwyn peidio colli lot o amser, Gareth. Ie, dwi ddim yn colli gymaint o hynny o amser. Mae gen i hi digon o fantais ar y ferch sydd yn yr ail safle. Dyma hi, Ciara Cys, sydd wedi creu cryn dipyn o argraff. Mae'n rhaid deud, nid y beicio oedd i elfen cryfa hi, ond mae di ymdopio'r cymal ola yma yn dda iawn. Ie, dwi ddim yn edrych mor gyfforddus yn rhedeg lawr Hugh. Mae yna dechneg i rhedeg yn gloi fan hyn hefyd, a wy'n gallu gweld bod hi falle ddim mor hyderus yn gwneud hynny. Emily yn edrych lot fwy llyfn, ac Em yn sicr yn gyfarwydd iawn gyda'r fel y tirwedd slick yma sydd o dan rad. Ie, dyna'r drefn ar hyn o bryd. Emily Hanlon yn y prif safle, Ciara Cust yn ail, ac Emma Palfrey yn drydydd, a Ross Hosgyn yn loncio heibio'r hen ysbyty. Mae o'n gwybod bod y llinell derfyn ar y gorwel. Bydd ei gallu gweld y llinell derfyn o fan hyn ac yn gwybod taw rhedeg i lawr sy'n rhaid iddo e wneud nawr i gyrraedd y cae lle mae'r llinell derfyn yn aros amdano fe. Ond drwchwch ar Simon Cole. Dyw e ddim yn arafu o gwbl. Os unrhyw beth, mae fe'n cyflymu. Ia, ac yn cydnabod un o'i gyn aelodau o dîm Traigog. Griff Lewis yn y top gwyn. Mae o wedi gwneud yn arbennig o dda i fod yn y trydydd safle. Ac ar ôl y drama cyn i ras ddechrau, dwi'n siŵr bydd e'n hapus iawn gyda sut mae hwn wedi troi mas. Ia, ond Ross Hosgyn, cipolwg sydyn yn ôl, mae o'n gwybod bod o'n mynd i ennill. Siomedig iawn oedd o ar ddiwedd y triathlon yn Llanelli. Oedd o'n mhell ar y blaen, fe gafodd o buncture. Fe welodd o'r cyfan yn llithro o'i afal. Ond yma yn Llanberis i ddwylo yn yr awyr yn annog y dorf. Mae o'n fuddigol ac wedi arwain o'r cychwyn cyntaf. Llanc y llechi eleni, Ross Hosgyn. Really good feeling. It wasn't feeling good at the time. But yeah, that's a brutal course. Bike felt good, swim felt good, but that run was horrible. Really happy with that though, really happy, and redemption from Llanelli. No punctures, yes! Ac yn brwydro i orffan yn yr ail safle, yma Simon Cole. I am delighted, yeah. Normally I'm a bit slower on the swim, but I came out with one of my teammates who's a bit of a quicker swimmer than me, so I thought, okay, I'm in good stead here. As you can see, I kind of pushed it a little bit too much and had a little bit of a tumble on one of the slippery rocks on the way down, but it's all part of the fun, yeah.
Ac ar ôl bod yn y 9fed safle ar ddiwedd y cymal cyntaf, mae Gruff Lewis yn gorffen yn drydydd. Nes i joio mas draw i fod yn hollol onest. Oedd e cwrs hollol wahanol ac tro cyntaf i wneud triathlon mewn llyn. A casau neu esgus, ond pan o'n i roed y wetsuit fi mlaen, nes i rhwygo fe holl ffordd lan i fy ysgwydd, a wedyn o'n i'n meddwl ti anghofio amdano fe cyn mynd fewn i'r dŵr, ond pe bai, nes i bwrw mlaen ar y beic do. Llongyfarchiadau i Gruff Lewis. Pencampwr y synedd wrth gwrs oedd Hugh Jack Brassington. Eleni, mae o'n gorffan yn y 4 safle. A chdi'n gweld oedd y caliber o bobl yn hwn yn uwch na'r arfer. A dwi'n meddwl na hwn sy'n dod ar ymfa, y Super Series ma. Mae'n beth da, mae'n beth gwych i Llanber, i rhasys ma'n Gogledd Cymru. Un peth sy'n 100% ti'n gorffan yma, ti'n dyn da. Mae'n cymryd bod dim allan arna chdi. Campio fel hyn, ond gwen. Mae'r athletwyr elit wedi dyfal barhau ac mae Alison Donnelly o Dinorwig wedi dyfal barhau hefyd. Mae'n cwblhau yr ail gymal yn barod ar gyfer y cymal ola. A mae hi, wrth gwrs, yn codi arian at Elusen Parkinson's UK. A hyd yn hyn, mae wedi codi tua 2,500 o bunnoedd. A dim ond 5.8 kilometr sydd i fynd, Alison. Alison yn ysbrydoliaeth anferthol i bawb. Heb anghofio hefyd rheini sy'n cystadlu ym mhob un o rhasys Llanelwedd dros y penwythnos. Wrth gwrs, merched Alison yn cystadlu hefyd. Claire yn y diwathlon, Catrin yn y triathlon pellter Olympaidd. Mae'n dipyn o benwythnos, a dyma Emma Palfrey sydd yn dal i fynd, ac mae hi'n drydydd yn ras y merched. Oedd hi'n ail yn Llanelli yn y cymal cyntaf, ond mae gen i hi ddipyn o ffordd i fynd. Mae Emily wedi cael y ras mwyaf perffaith iddi hi. Ddim cweit y cyfryma mas o'r dŵr, ond yn gynt allan o bawb yn y menywod ar y beic ac yn rhedeg o ran y splits y cyflyma hyd yn hyn. Ond mae Ciara Cyst wedi cael y ras da iawn i feddwl mae ond 2 ar 15 yw yn hyfforddi gyda Academi Cymru ac di ennill Harc Eirias nôl ym mis Ebrill. Ond Emily fydd yn gwenu fwy ag Gareth. Heb os nac o'n i bai. Cipolwg sydyn yn ôl dros ei hysgwydd yn gwybod bod yna neb ar ei chyfylu. Ac mae'n ennill am yr eildro yn y gyfres eleni. Yeah, it went really well. I had a really good swim, which I haven't had for quite a while. So I felt really good coming out of that. And then I just thought to see how it goes on the bike. I saw Ciara behind me. On the descent, I managed to get quite ahead of her and then just sort of kept it. And then the run, I wasn't expecting it to be that hilly, to be honest. I don't know what I was expecting, but it was really hard and quite slippy. But yeah, I just carried on, enjoyed it, tried to keep smiling and just, second win, so not just a fluke. But yeah, I'm enjoying it, so it's going well. And my knee held up as well, so that's good. Ac ar ôl creu argraff, mae Ciara Cyst yn gorffen yn ail. It was a really fun race, I really enjoyed it. I put in a good performance, but just the run more than over, but yeah, it was alright. I had a really strong swim. I mean, me, Emily and Andy in the swim really helped working together. And the bike, it was really tough on the way back with the headwind, but I really enjoyed it. It was fun. Ail yn Llanelli, trydydd yn Llanberis i Emma Palfrey. Position-wise, I'm pleased with third, but I feel like I couldn't get going. I got really cold. I enjoyed the swim, but it was cold. And then it was cold on the bike. Really nice course. I'd do it again, just to come back and do it properly, I think. Really enjoyed the run, but it was more like a hard training run because I just, again, felt like I just couldn't get going on it today. Ac ar ddiwedd ail gymal y gyfres, does na ddim newid ar frig tabl y merched elit. Emily Hanlon yn ennill am yr eildro yn y lynol, ac Emma Palfrey'n aros yn yr ail safle. Simon Cole ac Andrew Jones o dîm Traigog sy'n arwain y ffordd yn y gystadleuaeth agored elit. Ac am y tro cyntaf mae Ross Hoskin ymhlith y 10 ucha. Llongyfarchiadau i Emily Hanlon ac i Ross Hoskin. Llongyfarchiadau hefyd i Alison Donnelly. Mae'r cymal ola ar fin dod i ben ac mae hi'n gwybod y bydd na dorf yn cymryd i hi agosau at y llinell derfyn. Alison Donnelly, diolch chi, Alison Donnelly. Nes i ddim feddwl o'n i'n mynd i fwynhau ras yma, ond nes i fwynhau. Ar un cyflymach no o'n i'n feddwl hefyd.
Roedd cymdogion o gwmpas hefyd, dwi'n byw yma, a nhw i gyd allan yn deud, come on Alison, mae'n peth da, ond efo Parkinson's, ti'n meddwl, dwi'n medru wneud pethau. Ond os ti'n trio, ti'n teimlo lot gwell wedyn. Dwi'n licio deud, dim y diwedd ydi o. Rhaid cario ymlaen, just wneud beth bynnag ti'n medru wneud, just triwch, a gobeithio fydd yn teimlo yn positif hefyd. Alison yn ysbrydoliaeth i bawb gan gynnwys y merched Clare oedd yn chweched yn y diwathlon a Catrin oedd wedi gorffen yn y trydydd safle yn y pellter Olympaidd. Llongyfarchiadau i'r dair. A mae hi wedi bod yn ddiwrnod cofiadwy i'r holl athletwyr sydd wedi teithio i Lanberis o bob cwr o Gymru. Mae pawb mor hapus i fod yma, mae pawb yn siarad gyda'i gilydd, sgrechen at ei gilydd, mae fe'n briliant. Un o'r rai gorau ni wedi bod at lan at, so. Mae'n lyflu cael fod mor agos i Bala. Fi'n cael dod i gwneud triathlon sy'n mor wahanol i unrhyw beth arall. Well, it's a local event. Love to get out and support it. And of course, show the GOG colours off as well. You know, the GOG team were absolutely, so supportive. It's been wonderful. And also ladies in triathlon, we all support each other, which is just brilliant. Den ni'n ail ar hyn o bryd, jyst rhyw dwtch bach tu ôl i Celtic Triumph. So, mae pob ras yn cyfri, so... Rhaid 40-15 ar ni fan yma o'r de, so... criw da. Wel, erbyn hyn, mae criw Sir Benfro wedi llwyddo i gamu i'r brig. Mae nhw wedi disodli tîm Celtic Tri sy'n drydydd, a mae clwb Tri GOG wedi camu i'r ail safle. Llongyfarchiadau anferthol i Ros Hoskin ac i Emily Hanlon. Buddugoliaethau swmpus i'r ddau yna. Nawr, mae cyfres triathlon Cymru yn teithio nôl lawr i'r de ac i'r brif ddinas. Adeiladau eiconig y Senedd a chanolfan y Millennium yma i Caerdydd fydd yn llwyfan trawiadol ar gyfer y drydedd rownd. Gobeithio allwch chi ymuno gyda ni bryd hynny. Hwyl fawr! Dim ond ar gefn i beics fydden nhw henw am 10, ond am dros 171 o gilometre. Uchafbwyntiau cymal 16 y Tour de France. Henw am 10.
noswaith dda ar newyddion S4C heno. Aelod o'r Senedd, Lauren Jones, yn cefnir y cydwadwyr ac yn ymuno ar Reform UK. Mae'n diwrnod dda ar gyfer Reform achos mae ganddyn nhw nawr aelod seneddol yma yng Nghymru. Mae ganddyn nhw rhywun sydd mynd i fod yma pob dydd. Ar faes y sioe fawr, mi fyddwn ni'n clywed pryderon ffermwyr Cymru am y cynnydd mewn troseddu yng nghefn gwlad. Dega yn marw o newyn yn Gaza a'r Cenhedloedd Unedig yn rhybuddio bod cymorth yn garol yno ar fi'n dod i ben. Cyn amddiffynwr Cymru Wrecsam a Lerpwl, Joey Jones yn marw yn 70 oed, y Cymro cyntaf i chwarae mewn tîm enillodd Gwpan Ewrop. Tîm yn ennill 72 o capiau i Cymru. Os na ti'n un o'r goreuon, ti'n mynd chwarae un o'r clwbiau fwyaf yn y byd, sef Lerpwl, os na ti'n dda iawn chwaith. Y straeon yn llawn ar ôl heno. Helo, noswaith dda, croeso cynnes ato ni unwaith eto yn fyw o faes y sioe frenhinol yma'n Llanelwedd. Owain y Fynnes sy'n gwmni chi heno to ar ddydd Mawrth y sioe. Mae wedi bod yn ddwrnod gwych arall. Y gwartheg yn cael y prif sylw ar ddydd Mawrth fel arfer, ond yn y prif gylch ar hyn o bryd, wel wrthi'n paratoi i fynd o gwmpas, mae'r cyffyle wrthi yn disgleirio. A da ni mewn cwmni da ar y balcony heno, dau sydd wrth i bod efo'r gwarthag ag efo'r cyffyle. Sbiwch arnw'n gwenyn ddel yma wrth yn ochr ni. I ddechrau un o wyneba cyfarwydd iawn y sioe, Sian Cothi, sydd wyt ti? Fi'n dda iawn, diolch yn fawr. Fi yn dy seithfed ni Owain am Ari, achos mae'r cyffyle yn y prif gylch yn dy. Joio'r siow. Perffaith i ti, ac un o wynebau cymarol newydd y sioe yn rhannu'r balcony hefyd gyda ti, Sian. Y Rhys Sorian Evans, siwr i ti. Very good, diolch. A o'n i'n clywed yn gynharach bod ti yn falch iawn, mae Miss Cothi oedd ar y balcony gyda ti heno. Rwy'n apus, ni ffindio mas bod ni'n perthyn a nabod bob un yn yn ardaloedd ni, so mae gwrdd cwmni da fi yno fa. I ni'n falch iawn bod y gwrdd yn hanner awr yn ôl yn awr yn un. Ni'n nabod yn gilio spentir. Ni'n falch bod chi'n ymuno ni am yr hanner awr fach nesa. Croeso cynnes ato. Diolch yn fawr. Heno hefyd mi fyddwn ni yn dathlu 40 mlynedd o waith gwych ar elusen gysta sy'n gweithio gyda phobl ifanc yng Ngwynedd. Am Owain Gwynedd di bod i Portsmouth. Mi oedd un o rasys hwylio mwy'r byd yn digwydd yno dros y penwythnos, a mi oedd y Cymro bleddyn môn reit yn ei chanol i. Ond ychydig oriau yn ôl te, fan hyn yng Nghorlan 2 Llanirar, oedd y lle dan i sang wrth lawnsio gwobr goffa arbennig iawn yn enw y diweddar Dai Jones Llanilar. Mi oedd hi'n gyfle felly i gofio y cawr o Gymro oedd mor amlwg yma yn y sioe dros y blynyddoedd. Dyma sydd athi. Helo, swyd i chi? Cymeriad arbennig, cymeriad unigryw o dau, ac wrth gwrs oedd o'n anryddawn iawn ac o gydweithio efo fferm ffactor yn ein sylweddoli, bod chi'n meddwl bod yn ein helpgar, oedd o'n broffesiynol arbennig. Mae'r cyfryngau yn rhoi cyfle i bobl y byd i weld y sioe yma. Cymeriad oedd yn gwneud gymaint o ran cefn gwlad ac amaethyddiaeth, a'i ddawn wrth gwrs o flaen camera. Ac un o'r bethau oedd S4C yn teimlo, a hefyd y gymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru a'r teulu, byddai'n braf cael rhywbeth fydde yn rhoi cyfle i bobl ifanc i ddod mewn i'r diwydiant y cyfryngau, naill ai o flaen y camera neu tu ôl y camera. Felly beth ni'n gynnig fan hyn yw cyfle i rywun ifanc rhwng 17 a 30 oed i gydweithio gyda un o ddau gwmni, telesgop y rhaglen ffermio a slam wrth gwrs a chefn gwlad mwyn datblygu sgiliau. Ac wrth gwrs sy'n un ffordd gwell o lansio'r wobr mewn gwirionedd na gweld beth sy'n gallu cael ei wneud. Hynny yw fodcast yn cael ei ffilmio, yn cael ei recordio yma heddi. Wel, systema meddygol gwahanol. Beth allwn ni yma Nghymru dysgu o wledydd eraill? Felly mae'r fodcast yma ar gael yn digidol, a mi oedden ni trafod amdan heriau sy'n i ffermwyr ifanc, fel y cynllun ffermio Caneladwy, y dreth etifeddiant ac yn y blaen, a chyfle i glywed i hanes nhw, eu sefyllfa nhw. Diddorol iawn cael rhoi'n llais drosodd, gobeithio dros pawb o bobl ifanc sydd yn trio amaethu yma yng Nghymru. Lwcus iawn o ffôls dynnu oherwydd mae'n rhoi gwaith i fi ar y brawd gytre. Mae'n neis bod S4C yn gwneud rhywbeth wahanol oherwydd fi'n gwrando lot o podcast gytre o wahanol bethau. Yn ar dyfodol, rili.
Mae'n hynod o bwysig bod gennym ni y genedlaeth nesaf yn llais yma yng Nghymru. Felly, chi'n gwneud cais ysgrifenedig i ddechrau gyda beth yw'ch syniad chi, beth ych chi eisiau gwneud, a wedyn mae hwnna i'w gyflwyno erbyn yr hydre, a wedyn bydd y person yn cael ei gwobrwyo yn y ffair eia. Oedd y mor gefnogol y bobl ifanc a ffermwyr ifanc, bydde fo'n falch iawn.